Fundur settur á Alþingi. Nú verður minnst látins fyrrverandi alþingismanns. Þær fregnir bárust í morgun að séra Ingiberg J. Hannesson, fyrrverandi alþingismaður, hefði andast á hjúkrunarheimilinu Sóltúni hér í borg síðastliðinn sunnudag 7. apríl. Hann var 84 ára að aldri. Ingiberg Jónas Hannesson var fæddur í Hnífsdal við Ísafjarðardjúp 9. mars 1935. Foreldrar hans voru hjónin Hannes Guðjónsson, sjómaður og verkamaður þar, og Þorsteina Guðjónsdóttir, húsfreyja og verkakona. Ingiberg lauk stúdentsprófi frá Menntaskólanum á Laugavatni 1955 og embættisprófi í guðfræði frá Háskóla Íslands 1960. Hann var við námslok blaðamaður og framkvæmdastjóri blaðsins Frjálsrar þjóðar í stuttan tíma, en var síðan vígður prestur í Staðarhólsþingum sumarið 1960 og sat á Hvoli í Saurbæ. Hann varð síðar prófastur í Dalaprófastsdæmi 1969 og sameinuðu prófastsdæmi Snæfellsness og Dala frá 1976, uns hann lét af störfum 70 ára aldri eftir 45 ára prestsþjónustu. Ingiberg J. Hannesson var þegar hann vígðist prestur virkur í félagsmálum í héraðinu, í skólamálum, í barnaverndarmálum, bindindismálum og atvinnumálum og sat meðal annars í fræðsluráði Vesturlands 1974 til 1978. Ingiberg varð varaþingmaður Sjálfstæðisflokksins í Vesturlandskjördæmi við kosningarnar 1974, sat þá þrívegis á þingi sem slíkur, en hann tók fast sæti á Alþingi sumarið 1977 við andlát Jóns Árnasonar alþingismanns. Hann sat því á 4 löggjafarþingum og átti sæti í efri deild og sat í samgöngu- og sjávarútvegs- og landbúnaðarnefndum deildarinnar. Ingiberg J. Hannesson þótti prúður maður í allri framgöngu, hógvær og lítillátur. Hann var vinsæll prestur í sinni heimabyggð, góður og áheyrilegur ræðumaður og ritfær vel. Til hans var leitað mörg framfaramál í sveitinni og nágrannabyggðum og þeim fylgdi hann fast eftir af trúmennsku. Nokkuð liðið síðan þingsetu hans lauk og hún var stutt. Eigi að síður eiga þeir sem muna séra Ingiberg góðar minningar hann í sölum Alþingis. Ég bið þingheim að minnast séra Ingibergs J. Hannessonar með því að rísa úr sætum. Nú verður gert hlé á þessum þingfundi í 5 mínútur.
Fundi fram haldið á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Borist hefur bréf frá 9. þingmanni Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrési Inga Jónssyni, að hann geti ekki sinnt þingstörfum á næstunni. Í dag, þriðjudaginn 9. apríl, tekur því sæti á Alþingi sem varamaður fyrir hann, annar varamaður á lista Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs í kjördæminu, Álfheiður Ingadóttir, en fyrsti varamaður hefur boðað forföll. Hún hefur áður tekið sæti á Alþingi og boðin velkomin til starfa að nýju. Forseti lítur svo á að samkomulag sé að þingfundur geti staðið lengur í dag en þingsköp kveða á. Forseti vill tilkynna að borist hefur bréf frá dómsmálaráðherra þar sem óskað eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 1113 vinnu afplánunarfanga frá Álfheiði Eimarsdóttur. Útbýtt á fundinum á þingskjali 1266, þingsköp Alþingis, frumvarp, flutningsmaður Halldóra Mogensen og fleiri, á þingskjali 1310, stjórn fiskveiða, nefndarálit með breytingartillögu atvinnuveganefndar, á þingskjali 1318, ábyrgð á vernd barna gegn einelti, skriflegt svar dómsmálaráðherra, á þingskjali 1324, nefndir, starfshópar, faghópar og ráð á vegum ráðuneytisins, skriflegt svar forsætisráðherra, á þingskjali 1325, flotvörpuveiðar á norsk-íslenskri vorgotssíld, fyrirspurn, flutningsmaður Inga Sæland, á þingskjali 1327, rannsóknir á flotvörpuveiðum á síld og loðnu, fyrirspurn, flutningsmaður Inga Sæland. Tekið fyrir annað dagskrármálið, störf þingsins. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, ábyrgð okkar þingmanna sem tökust á við það starf og þá skuldbindingu að vinna heill þjóðar mikil. Og hún ekki síst hvað mest í því hvernig við háttum störfum okkar og hvernig við háttum umræðu okkar og hvernig við háttum upplýsingagjöf okkar til þjóðarinnar þau mál sem við erum að fást við hverju sinni. Það veldur manni þess vegna alveg ólýsanlegum vonbrigðum þegar maður horfir upp á þingmenn halda hér fram slíkum rangfærslum sem haldið hefur verið frammi hér það mál sem núna til umræðu í þinginu þriðja orkupakkann. Og þegar að umræðan loks hafin, en þá kemur svo berlega í ljós hversu innistæðulausar fullyrðingarnar til þess að hafa verið. Við erum búin að sitja hér undir árásum af hálfu ákveðinna aðila og afla í samfélaginu að þingmenn í þessum sal sitja hér að einhvers konar svikráðum við þjóðina með því að styðja þetta mál. Að hér sé verið að brjóta gegn stjórnarskrá, hér sé verið að framselja auðlindir þjóðarinnar í hendur erlendra afla og svo fram eftir götunum. Og svo þetta kemur á daginn þegar að hinir sömu aðilar standa hér upp í pontu og halda hinnar efnislegu ræðu málið, að það ekki nokkur leið að rökstyðja þær fullyrðingar sem settar hafa verið fram. Það væri óskandi að menn vönduðu betur málflutning sinn í þessum málum. Og það algjörlega óþolandi sem þingmaður að sitja undir ásókunum það að ganga á bak drengskaparheiti sínu við stjórnarskrá Íslands. Að sitja hér að svikráðum við þjóðina með því að styðja við það mál sem að þriðji orkupakkinn snýst sem í öllum einfaldleika neytendavernd fyrir almenningi í landinu í orkumálum. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, nýlega voru nokkrir þættir á dagskrá Ríkisútvarpsins sem báru heitið Kverkatak, þar sem fjallað var heimilisofbeldi og afleiðingar þess. Þetta eru afar áhrifamiklir þættir sem ég hvet alla háttvirta þingmenn til þess að hlusta á. Þar var meðal annars rætt við konur sem hafa búið við heimilisofbeldi
og þá erfiðu lífsreynslu sem fylgir því og langvarandi áhrif á líf þeirra sem fyrir verða. Þar kemur fram að hægara sagt en gert að losna úr slíku ofbeldissambandi. Sem betur fer hefur lögreglan tekið upp nýtt verklag við afskipti sín af slíku ofbeldi og tekst á við þau af mikilli fagmennsku og það vel. Hitt er að enn að mestu óplægður akur að takast á við eftirmála þess að ofbeldissambandi lýkur. Þar mikið verk óunnið og lítur það ekki síst að því að endurskoða reglur forræði barna og umgengnisrétt þess sem hefur beitt ofbeldi. Þá sömuleiðis pottur brotinn í kerfinu þegar kemur að frágangi lögskilnaðar og eignaskiptum. Því miður það þannig að oft lýkur ofbeldi, líkamlegu en þó aðallega andlegu, ekki við það að fólk býr ekki lengur saman. Sá sem ofbeldinu hefur beitt heldur því áfram með þeim aðferðum sem tiltækar eru, svo sem með þrætum forræði og umgengni við börn, berst gegn lögskilnaði og tefur búskipti. Þannig viðheldur hann ofbeldi sínu og tökum á lífi þess sem var þolandinn í ofbeldissambandinu. Herra forseti, það undarlegt að hjúskaparbrot skilnaðarástæða en ekki ofbeldi. Hvernig má það vera að sá sem beitir ofbeldi geti tafið lögskilnað? Nú segir ósamlyndi og samvistarslit í hjúskaparlögum. Nú hafa hjón slitið samvistir vegna ósamlyndis og getur þá hvort þeirra krafist lögskilnaðar þegar að sambandsslit hafa staðið í 2 ár hið skemmsta. Þetta hróplegt ósamræmi og óréttlæti og þetta verðum við að laga. Forseti biður hv. þingmenn að virða tímamörk. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Góðir hlutir gerast með breiðri samvinnu og vil ég hér byrja á því að fagna lífskjarasamningunum sem eru afurð margra mánaða samvinnu fjölda fólks og eiga eftir að skila fjölda fólks ávinningi. Samningunum eru tillögur starfshóps að auðvelda ungu fólki og tekjulágum að eignast húsnæði og þær falla vel að nýju hlutverki Íbúðalánasjóðs. Þröskuldur ungs fólks og tekjulágra inn á húsnæðismarkað of hár. Ráðstöfunartekjur ungs fólks hafa hækkað minna en annarra síðustu árin og verð á hentugu húsnæði hefur hækkað mikið. Stór hluti leigjenda vill komast í eigin íbúð, hlutfall fólks í leiguhúsnæði hærra en fyrir áratug og hlutfall lágtekjufólks í þeim hópi hefur hækkað hlutfallslega. Langflestir leigjendur vilja búa í eigin húsnæði og við þessu verið að bregðast. Meðal tillagna eru 2 nýjar tegundir húsnæðislána, startlán og eiginfjárlán. Með startlánum myndi ríkið veita viðbótarlán með háum veðhlutföllum og hagstæðum vöxtum til afmarkaðra hópa. En með eiginfjárláni myndi ríkið veita lán fyrir 15–30% af kaupverði og það án afborgana. Báðar þessar leiðir nýtast hópum sem nú eiga erfitt með að standast greiðslumat og gætu einnig nýst sem hvatar til byggingar hentugs og hagkvæms húsnæðis. Meðal annarra tillagna eru rýmkuð skilyrði fyrstu kaup og frestun afborgana af námslánum. Ég trúi að þegar tillögurnar komast til framkvæmda hafi það mikla þýðingu fyrir þessa hópa og þarna erum við meðal annars að tala heimili barna, ungt fólk, öryrkja og fólk sem vegna einhvers konar áfalla hefur tapað eignum. Það verður áhugavert og verðugt verkefni þegar tillögurnar koma nánar útfærðar sem frumvarp til umfjöllunar Alþingis. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Inga Sæland. Virðulegi forseti, hvar erum við stödd þegar Sjúkratryggingar Íslands neita að greiða fyrir tannréttingar og meðferð lítils drengs sem fæddist með skarð í vör og klofin góm við fæðingargalla? Það eru 4 slík börn á Íslandi í dag sem þurfa þessa meðferð. Og hvernig á maður að geta staðið hérna
á hinu háa Alþingi hluti af löggjafanum og sagt í alvöru, það ekki verið að koma til móts við foreldrarnir eru sjálfir að greiða fyrir þetta, allt saman. Vegna þess að Sjúkratryggingar Íslands neita að borga. Þrátt fyrir það hefur hæstv. Heilbrigðisráðherra með reglugerð í fyrra ætlað, minnsta kosti virtist vera svo, að hennar góði vilji á þeim tíma hefði verið til þess einmitt að girða fyrir nákvæmlega þetta. Ég las þessa grein í Morgunblaðinu í gær og ég bara verð að segja það, ég eiginlega algjörlega orðlaus. Það sem þessi unga móðir 9 ára gamals drengs í Vestmannaeyjum að spyrja hvað í gangi? Hvers lags eiginlega mismunun þetta? Ég meina, getum við verið þekkt fyrir það, virðulegi forseti, í alvöru getum við verið þekkt fyrir það, að hjálpa litlum börnum sem að fæðast með fæðingargalla, hjálpa þeim að eignast eðlilegt líf, hjálpa þeim með tannréttingar. Ég segi nei og ég vil bara, virðulegi forseti, skora á okkur öll að koma í veg fyrir svona lagað. Þetta óréttlæti og þetta á ekki að líðast í neinu siðmenntuðu samfélagi. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, 10. kannski, já, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, í febrúarmánuði síðastliðnu lagði ég fram þingsályktunartillögu ásamt 9 öðrum þingmönnum Samfylkingarinnar, Vinstri grænna, Viðreisnar og Pírata að bannað verði að nota pálmaolíu í framleiðslu lífdísels á Íslandi. Í tillögunni lagt til að ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra verði falið að leggja fram frumvarp eigi síðar en í lok árs 2019 að bannað verði að nota pálmaolíu í lífdísel á Íslandi. Eins og kom vel fram í síðasta þætti af hvað höfum við gert á RÚV, þá eru regnskógaruddir þegar pálmaolía unnin, en það hefur verulega slæm áhrif á umhverfið og lífríkið sem brýnt að girða fyrir. Með tillögunni fylgir einmitt ítarleg greinargerð sem byggð á umfjöllun Rannveigar Magnúsdóttur vistfræðings. Þar kemur meðal annars fram, með leyfi forseta, að í dag langstærsti hluti pálmaolíu á markaði ósjálfbær og valdur að eyðingu regnskóga. Talið að hið minnsta 15 milljónir hektara af regnskógi sé nú þegar búið að fella fyrir framleiðslu á pálmaolíu, aðallega í Indónesíu og Malasíu. Slíkt landflæmi, til að setja það í samhengi, jafnast á við 1,5 Ísland af stærð. Framleiðsla á pálmaolíu hefur tvöfaldast undanfarinn áratug og mun líklega tvöfaldast enn fram til ársins 2020. Auðvitað væri freistandi að ganga lengra og banna einfaldlega allan innflutning á pálmaolíu til Íslands, en í lífdíslunum liggur umtalsvert magn og því þetta talið vera gott fyrsta skref. Hefð hefur verið fyrir því að líta á lífeldsneyti sem kolefnishluttlausa vöru, en sú einföldun hefur í raun blekkt stjórnvöld til þess að trúa því að pálmaolía í lífeldsneyti sé betri fyrir loftslagið en jarðefnaeldsneyti. Því miður raunin þveröfug. Þá lífdísill framleiddur á 3 stöðum á Íslandi í dag og þar nýtt tækifæri til að framleiða eins umhverfisvænan lífdísill og mögulegt er. Herra forseti, ég hvet þingheim til þess að kynna sér tillöguna og greinargerð hennar og styðja málið þegar það kemst á dagskrá í vor. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, stór skref voru stigin við undirskrift lífskjarasamninga sem aðilar vinnumarkaðarins komu sér saman með stuðningi stjórnvalda í síðustu viku. Þessi samningur ný nálgun á þeirri staðreynd að lífskjör á vinnumarkaði kemur við alla þjóðina og því verða stjórnvöld að vera í sama takti svo vel til takist. Aðkoma stjórnvalda að lífskjarasamningi felur í sér fjölmargar leiðir sem slær takti með aðildarfélögum vinnumarkaðarins til að viðhalda stöðugleika. Framsóknarmenn hafa lengi barist fyrir lengingu fæðingarorlofs og loks sjáum við hilla undir þessi markmið. Fæðingarorlof lengist nú úr 9 mánuðum í 10 í byrjun ársins 2020 og í byrjun ársins 2021 verður fæðingarorlof komið í 12 mánuði. Áfram verður horft til þess að hvort foreldri fyrir sig eigi sjálfstæða rétt til töku fæðingarorlofs en hluti orlofsins verður til skiptanna. Foreldrar lenda í tómarúmi milli fæðingarorlofs og leikskóladvalar og hefur það bæði skapað óvissu og tekjutap fyrir foreldrana. Þarna líka verið að svara ákalli sveitarfélaga sem hafa haft góðan vilja en stundum ekki getu til að brúa þetta bil. Á næsta ári eiga skerðingarmörk barnabóta einnig að hækka í 325.000. Virðulegi forseti, Framsóknarflokkurinn hefur haft það á stefnuskrá sinni að húsnæðisliðurinn verði tekinn út úr vísitölunni.
Að því skal stefnt í þessari sátt sem undir var ritað. Þetta í samræmi við niðurstöðu starfshóps peningastefnu landsins þar sem segir að húsnæðisverð eigi ekki heima í verðbólgumarkmiði Seðlabanka Íslands. Þetta ýtir undir stöðugleika á húsnæðismarkaði. Auk þess eru komin inn 13 önnur úrræði í húsnæðismálum til stuðnings húsnæðisúrræði fyrir kaupendur og leigjendur með sérstakri áherslu á fyrstu kaup. Sú sátt sem ritað var undir ber merki vor á vinnumarkaði eftir kvíðvænlegan vetur sem einkenndist af óvissu og svartsýni. En það öflugri forystusveit félaga á vinnumarkaði að þakka og framsýnni ríkisstjórn að þakka að vorið víst komið á ný. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Álfheiður Ingadóttir. Herra forseti, ég vil byrja á því að taka undir með hv. þingmanni Ingu Sæland. Þessari mismunun gagnvart börnum sem eru með skarð í mjúkum gómi hjá Sjúkratryggingastofnun Íslands verður að linna. Og ef stofnunin treystir sér ekki til þess að framfylgja reglugerð ráðherra, eins og nú ekki reyndar í fyrsta skipti í þessum málaflokki, að þá verður Alþingi að gjöra svo að grípa inn í og breyta lögum. En ég ætla að ræða hér rakaskemmdir og myglu. Fréttirnar af því að landlæknisembættið neyðist til þess að flýja það sem eitt sinn var flaggskip heilbrigðisþjónustu í Reykjavík heilsuverndarstöðina. Ég átti hlut að máli þegar að embættið flutti í húsið sem heilbrigðisráðherra og það eru mér mikil vonbrigði ef enn og aftur verður engin heilbrigðistengd þjónusta í þessu sögufræga húsi sem illu heilli fór úr opinberri eigu fyrir alllöngu. En það nú önnur saga. Það var líka fyrir skömmu sagt frá því að 400 nemendur Fossvogsskóla voru nánast á vergangi þegar skólanum var skyndilega lokað. En sem betur fer þá eru skemmdirnar minni en ætlað var og þar verður byrjað að kenna aftur í haust. En listinn mjög langur. Tíminn leyfir ekki upptalningu, ég ætla bara að minna á Orkuveituhúsið, Landspítalann, höfuðstöðvar Íslandsbanka og fleira. Herra forseti, þetta alvöru mál því hér heilsa fólks undir bæði heima, á vinnustað og í skólanum. En eins og ítrekað hefur komið fram að þá það 1/3 starfsmanna sem finnur fyrir áhrifum af myglu. Heimili fólks sem skyndilega verða ónýt til íbúðar og flestir innanstokksmunir með valda líka gífurlegu fjárhagslegu tjóni. Og sama má segja opinberar eigur eins og skóla og sjúkrahús sem eru byggð fyrir skattfé. Ég vil hvetja til þess að það verði skipuð sérstök rannsóknarnefnd til þess að greina hvað hefur mistekist og misfarist í byggingu, viðhaldi og umgengni við hús hér á landi, bæði stofnanir og heimili, því hér heilsa og fjárhagur bæði einstaklinga og samfélagsins alls í húfi. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Norðvesturkjördæmis skulu við hafa. Og þingmaðurinn heitir Lilja Rafney Magnúsdóttir. Takk fyrir það, herra forseti. Ég vil koma hér upp og lýsa mikilli ánægju með að hér hafi náðst kjarasamningar á almennum vinnumarkaði. Það hefur legið svona eins og mara yfir þjóðinni að það hafa verið hér harðar deilur og átök og verkalýðshreyfingin á hrós skilið fyrir að hafa staðið vörð réttindi þeirra sem minnst mega sín. Og ég vil líka hrósa atvinnurekendum fyrir að sýna á því skilning og mæta þeim sem verst eru settir með þeim samningum sem gerðir hafa verið, með aðkomu ríkisvaldsins sem kom að þessum samningum sem aldrei fyrr. Það hefur aldrei verið lagt svo mikið fjármagn í að liðka fyrir kjarasamningum eins og gert hefur verið núna, sem mun nýtast þeim sem koma á eftir líka. Og það eru 80 milljarðar í heild sem ríkið leggur til þess að byggja hér upp öflugt velferðarkerfi og mæta ýmsu sem verkalýðshreyfingin hefur barist fyrir og liðkað fyrir þessum kjarasamningum. En svo sannarlega eru lífskjarasamningar og það skiptir máli. Hér í þessum þingsal oft talað það sem miður fer, en minna kannski það sem vel gert. Og það vel gert af öllum þeim sem hafa staðið í stafni fyrir að ná saman og lenda þessum stóru og miklu og erfiðu samningum. Þá spyrja menn, en hvað með aðra stéttir sem eftir koma? Opinberir starfsmenn eiga eftir að semja. Þeir að sjálfsögðu eiga sinn samningsrétt, það tekur það enginn frá þeim. Og við skulum vona það að þeim gangi jafnvel
að lenda sínum samningum miðað við þeirra kaup og kjör eins og tókst til í þessum samningum hér. Og þá líka minnst á aldraða og öryrkja. Og við vitum að það liggur fyrir að það á næsta leiti að koma með frumvarp sem beinist að öryrkjum og við þurfum að mæta því það fjármagn ætlað til þess að bæta kjör aldraðra og öryrkja og við þurfum að koma því fjármagni í vinnu. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, samkvæmt fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar aukast heildarframlög hins opinbera til heilbrigðismála jafnt og þétt á gildistíma áætlunarinnar. Gert ráð fyrir að árleg framlög til málaflokksins verði árið 2024 28 milljörðum króna hærri en þau eru í dag. Það samsvarar til 11% raunaukningar á tímabilinu. Strax á næsta ári eykst hlutdeild ríkisins í kostnaði sjúklinga 300 milljónir. Næstu 4 ár eykur ríkið hlutdeild sína 800 milljónir króna ár hvert. Aukin framlög ríkisins til að lækka greiðsluþátttöku sjúklinga í heilbrigðiskerfinu nema á tímabilinu 9 milljörðum króna. Stefnt að því að greiðsluþátttaka sjúklinga hér á landi verði því sambærileg og gerist hjá hinum Norðurlandaþjóðunum. Það verður líka stórauknum fjármunum varið til að lækka greiðslubyrði sjúklinga vegna heilbrigðisþjónustu og þar áherslan meðal annars á að efla heilbrigðisþjónustu við aldraða og öryrkja. Áfram haldið að vinna á svokölluðum biðlistaaðgerðum, liðskiptaaðgerðum, augnsteinaaðgerðum, tilteknar kvenfæraaðgerðir og brennsluaðgerðir vegna gáttatifs eru í forgangi og til þess eru ætlaðar 840 milljónir króna til þess að stytta bið þessa sjúklinga eftir þessum mikilvægu aðgerðum. Þar að ræða 570 liðskiptaaðgerðir umfram þann aðgerðafjölda sem þær hefðu annars ekki sinnt án sérstaks fjárframlags. Af þeim verða gerðar 250 á Landspítalanum, annað eins á Sjúkrahúsinu á Akureyri og 70 á Heilbrigðisstofnun Vesturlands. Og til samanburðar voru gerðar 523 í liðskiptaaðgerðir átakinu á síðasta ári. Augnsteinaaðgerðirnar verða 1300 fleiri en ella og 140 aðgerðir á grindabotnslíffærum kvenna verða fleiri. Áfram verður geðheilbrigðisþjónustan efld eins og ég sagði og á þessu ári hefur 650 milljónir króna nú þegar verið ráðstafað til þess og áfram verður haldið á næstu árum og nema aukin framlög til að efla geðheilbrigðisþjónustuna 100 milljónum á ári ár hvert fram til 2024. Þetta ríkisstjórn og þetta heilbrigðisráðherra sem lætur verkin tala. Þá röðin komin að hv. 4. þingmanni Norðausturkjördæmis, Þórarni Inga Péturssyni. Þá fyrir þetta verið. Virðulegi forseti, hvaðan kemur varan, hver eru kjör og aðbúnaður þeirra sem framleiða vöruna og hvert kolefnisfótspor notkun lyfja, eiturefna og svo framvegis. Allt þetta hugtök sem vert að skoða. En ég man vel eftir þeim verksmiðjum sem stóðu á sínum tíma á Gleráreyrum, Norður og Akureyri á sínum tíma. Að mörgu leyti blómlegur iðnaður sem stóð síðan ekki tímans tönn í samkeppni við vörur erlendis frá. Í dag stendur á sama stað blómleg verslunarmiðstöð, þannig að innlendur iðnaður burt og ýmis erlendur varningur í staðinn. Hvert stefnum við? Þetta bara allt í lagi? Væntanlega þetta gott fyrir neytendur, en þetta gott fyrir þjóðarbúskapinn? Ég nokkuð viss að svo sé ekki. Allt kostar þetta gjaldeyri og eftir því sem við framleiðum minna, því meira kostar það okkur, þjóðarbúið og neytendur þegar öllur á botni hvolft. Það vel þekkt að þjóðir heimsins reyna að verja sín innlendu framleiðslu með ýmsum verkfærum, verndartollum, stuðningi með beinum eða óbeinum hætti. Aukin samkeppnishæfni gagnast því ekki einungis atvinnulífinu, heldur samfélaginu í heild sinni. Iðnaður enn mjög umfangsmikill í íslensku efnahagslífi og stendur undir 30% landsframleiðslu. Greinin fjölþætt og snertir nær alla þætti hagkerfisins. Greinin hefur átt stóran þátt í núverandi efnahagsuppsveiflu. Mikil tækifæri til vaxtar, ekki síst með frekari virkjun hugvits og nýsköpunar. Virðulegi forseti,
Öll verslun er af hinu góða en við byggjum ekki upp samfélag til framtíðar án blómlegs iðnaðar til sjávar og sveita. Tekur til máls hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, Ísland er lítið eyland í miðju Atlantshafi. Í því felast bæði ógnanir og tækifæri. Lífsgæði okkar byggja að stórum hluta á utanríkisviðskiptum. Þannig hafa alþjóðaviðskipti aukið framleiðslumöguleika á Íslandi og þessi aukna framleiðsla og verðmætasköpun eykur kaupmátt þeirra sem landið byggja. Á síðustu 25 árum hefur verg landsframleiðsla á mann það bil tvöfaldast. Á síðustu 25 árum hefur kaupmáttur heimilanna nærri því tvöfaldast. Á síðustu 25 árum hefur verðmæti útflutnings á mann þrefaldast á föstu verðlagi. Það er þannig óhætt að fullyrða að hagvöxtur og velsæld hafa aukist til muna á síðustu 25 árum. En af hverju nota ég viðmiðið 25 ár? Jú, það er vegna þess að Ísland var aðili að Evrópska efnahagssvæðinu fyrir 25 árum síðan. Og þó að ég trúi því að við hefðum vel lifað af án þess að vera aðili að EES, þá trúi ég því líka að velsæld okkar litla eyríkis sé fyrst og fremst því að þakka að við stundum frjáls og óháð viðskipti við önnur lönd. Aðild okkar að EES gerir okkar fyrirtækjum kleift að hafa 580 milljóna markað sem heimamarkað. Þannig hef ég heyrt fulltrúa atvinnulífsins tala EES sem sína líflínu. EES gengur út á meira en viðskipti vara og þjónustu milli landa, einnig frjálst flæði fjármagns og fólks. Það er líka hluti af samningnum. Og fólksflutningar til og frá landinu jafna sveiflur sem hafa jákvæð áhrif á íslenskt efnahagslíf og fylgni hagvaxtar og fólksflutninga er augljós. Á 25 ára afmæli EES-samningsins er full ástæða til þess að ræða samninginn og mikilvægi hans fyrir Ísland. Samningurinn hefur mikla kosti, án efa líka einhverja galla, en það er okkar að vinna með þá og fullnýta þá kosti sem samningurinn gefur okkur. Hluti af fjórfrelsinu og aðgangur okkar að EES-markaðnum skapast vegna samræmdra reglna með vöru og þjónustu á markaðnum. Stundum er það þannig að reglur sem skipta miklu máli á meginlandinu hafa minna eða ekkert vægi hér og þannig á það við þriðja orkupakkann. Bara hluta því sem hann hefur fram að færa snertir eigin okkar. Þá aðlögum við innleiðingu pakkans þannig að okkar hagsmunir og auðlindir séu tryggar og höldum áfram óhikað inn í framtíðina því þar eru tækifæri. Tekur til máls hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Þorgrímur Sigmundsson. Herra forseti, vegna orða hv. þingmanns Þorsteins Víglundssonar hér í pontu og á miðlum ljósvakans og þeim dylgjum sem þar hafa komið fram vil ég aðeins segja þetta. Þetta er ekki svaravert. En þá að því sem ég langaði að tala um. Mér langar aðeins að þessu sinni að fjalla samgöngur á Norðurlandi og benda þingheimi á tvær af þeim slysagildrum í vegakerfi Norðurlands. Það er meðal annars vegar brúin yfir Skjálfandafljót sem er einbreið og komin til ára sinna, er barns síns tíma og var byggð fyrir það bil 85 ára síðan. Á henni eru þungatakmarkanir og vegna þess þurfa stærri flutningabílar að fara yfir Fljótseiði á leiðinni frá Akureyri til Húsavíkur. Hugmyndir hafa lengi verið uppi að færa núverandi brúarstæði suður fyrir Húsabakka. Ástand brúarinnar er með þeim hætti að festa fyrir vegrið er léleg og talsvert mál og mjög kostnaðarsamt að laga það. Og yrði vart verjandi enda yrði brúin eftir sem áður einbreið. Einnig er hér rétt að vekja athygli þingheims á brúnni yfir Goðafoss sem líka er einbreið og aðkomaði þeirri brú mjög varásum. Þarna hafa orðið endurtekin slys enda Goðafoss sífellt vinsælli viðkomustaður ferðamanna og nú er svo komið að yfir 3000 bílar fara yfir brúna daglega og því brýnt að hefjast handa við byggingu tvíburra brúa á þessum stöðum sem allra fyrst. Samkvæmt samgönguáætlun er áætlaðar framkvæmdir við Skjálfandafljótsbrú á öðru tímabili samgönguáætlunar árinu 2024 til 2028 og ef við horfum til þeirra sviðsmyndar að þetta gangi eftir á seinni hluta annars tímabils sem er nú ekki lögmál, að það er svo undir 2028, þá verður það að teljast óásættanlegt fyrir þá vegfarendur sem eiga þarna leiðir. Tekur til máls undir liðnum störf þingsins hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Páll Valur Björnsson.
Virðulegi forseti. Þessa vikuna sit ég á Alþingi sem varaþingmaður og eru 2,5 ár síðan ég sat hér síðast. Það hefur verið mjög athyglisvert að fylgjast með störfum þingsins þessi 2,5 ár og allri umræðunni í samfélaginu þau störf. Og það er óhætt að segja að sitt sýnist hverjum. Mér finnst umræðan allt of oft einkennast af þjóðrembu og neikvæðni, sérstaklega gagnvart minnihlutahópum. Fólkinu sem mest þarf á því að halda að njóta skilnings, virðingar og verndar. Einn þessara hópa eru hælisleitendur sem hingað leita skjóls úr skelfilegum aðstæðum í von betra líf fyrir sjálfan sig. En þó sérstaklega í von að börnin þeirra fái betri tækifæri en vont stjórnarfar, átök og ofbeldi, spilling og fátækt hafa veitt þeim heima fyrir. Virðulegi forseti, orðræðan þennan viðkvæma hóp á samfélagsmiðlum og út í samfélaginu er oft ömurleg. Enn ömurlegra er þó að hér jafnvel inn á Alþingi og í embættismannakerfinu skuli vera fólk sem vill mæta þessu ógæfusama fólki með stálhnefa. Það er mikið verk að vinna við að efla traust á Alþingi og stjórnsýslunni allri. Og til þess að það megi gerast verðum við að geta treyst því að kjörnir fulltrúar og embættismenn standi við drengskaparheit sitt og láti sér annt og verji hagsmuni allra þjóðfélagshópa samfélagsins, sama hvaðan þeir koma. Höfum það hugfast, hæstv. Forseti, að orð eru til alls fyrst og verstu illvirki og ofbeldisverk mannkynssögunnar spruttu upp úr orðum sem voru gegnsýrð af fordómum, hatri og lygi. Sú saga mun örugglega endurtaka sig. Ef við höfum ekki rænu á eða kjark til þess að standa vörð mannréttindi og siðlegt samfélag. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Forseti, umrót í samfélaginu er oft ógnvekjandi. Fólk bregst við með ýmsum hætti þegar það missir vinnuna, húsnæði sitt eða annað sem það reiðir sig á. Og það hefur verið til fyrirmyndar að sjá skipulagið sem hefur sprottið upp á Suðurnesjum eftir fall WOW. Almenningur hefur því miður vanist því að þurfa að bregðast við mjög vondum aðstæðum, en það á auðvitað enginn að þurfa að lifa við slíka reynslu. En í Reykjanesbæ er að finna annan hóp, stóran hóp, sem á sinn lítils í samfélagi Íslands. Flóttamenn hafa þurft að flýja hrikalegar aðstæður út í hið óþekkta í leit að góðu lífi. En þegar það komast hingað og hjara veraldar mætir þeim skilningsleysi og áhugaleysi stjórnvalda. Það á enginn að þurfa að lifa við slíka reynslu heldur. Í gærkvöldi sá ég lebensku kvikmyndina Kapernaum, eða Óreiða. Myndin sýnir á átakanlegan hátt í gegnum auga 12 ára stráks hvernig hlutskipti fátækra, atvinnulausra, flóttamanna, aldraðra og annarra sem mæta gjarnan afgangi í samfélaginu eru nátengd. En samt eru sumir meðal okkar sem vilja láta þessa hópa stríða hver við annan í stað þess að sameinast gegn því óréttlæti sem þau eru öll beitt. Ragnar Þór Pétursson sagði á málþingi Kennarasambands Íslands í gær með leyfi forseta: Við þurfum að taka stóru máli til umræðu á stóra sviðinu og horfast í augu við það að þau sitja öll pikkfast vegna þess að samfélagið okkar vantar grunnforsenduna, traust. Mikil reiði er í samfélaginu gagnvart stjórnmálunum. Daglega berast þingmönnum póstar þar sem við erum ásökuð allt frá landráði og stjórnarskrárbrotum að vísvitandi árásum gegn almenningi og jafnvel sumir þingmenn hafa talað svona aðra, til að mynda í útvarpsviðtali í morgun. En þessi reiði er gagnslaus og hún er skaðleg og hún grefur undan getu samfélagsins til þess að byggja upp traustið sem við nauðsynlega þurfum til þess að geta tekist á við þessi stóru mál. Það er algjörlega nauðsynlegt að þingmenn forðist að höfða til hagsmuna sumra hópa á kostnað annarra og leitist frekar við að stefna samfélaginu í átt að hagsmunum heildrænar. Að lokum tekur til máls hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, það má segja að þeir lífskjarasamningar sem aðilar vinnumarkaðarins með aðkomu ríkisstjórnarinnar luku núna á dögunum marki ákveðin tímamót. Í raun mikil tímamót. Allir sem að þessu koma eiga heiður skilið fyrir að hafa lagt hönd á plóg. Í þessum samningum felast áfangasigrar fyrir ríkisstjórnina þar sem að mörg af þeim markmiðum sem við höfum sett og eru í stjórnarsáttmála okkar hafa náð fram að ganga, til að mynda skattalækkanir. Það sem að mér finnst þó varða mestu máli í þessu öllu saman og
held ég að geti markað ákveðin tímamót í viðræðum kjarasamninga á Íslandi þegar að það er ákveðið að setja alla launþega á einhvers konar bónuskerfi. Það er að segja að launþegar fái premíu, fái viðurkenningu og hlutdeild í þeim efnahagsbata sem kann að verða á næstu árum. Þar með ætti jafnvel að vera lokið því stagli sem í kjarasamningum þegar verið að rífast hversu stóra sneið hver og einn á að fá af þjóðarkökunni. Og aðilar vinnumarkaðarins ásamt okkur hér á Alþingi snúa bökum saman í því að ræða það hvernig við förum í að stækka kökuna. Þannig að allar sneiðar verði stærri fyrir alla samfélagshópa. Þetta eru algjör tímamót, virðulegur forseti, að mínu mati, og mér kom þetta í hug núna í þessum kjaraviðræðum þegar þessi ágreiningur var uppi hversu stóra sneið hver og einn ætti að fá. Af hverju menn væri ekki að ræða það hvernig við ætlum að stækka kökuna. Það er tímabært að gera það. Við höfum haft hér atvinnugrein, ferðaþjónustuna, sem að dregið yfir hagvaxtarvagninn á undanförnum árum. Það eru ákveðin tímamót þar. Nú vantar okkur greinar og tækifæri sem að skapa verðmæti, búa til verðmætasköpun allt land og stækka þar með þjóðarkökuna, auka á hagvöxtinn sem verður það til skipta fyrir launþega í landinu, jafnt sem að þá sem að atvinnustarfseminni standa. Þá er umræðu störf þingsins lokið. Tekið fyrir 3. dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 93/2017 breytingu á 4. viðauka við EES-samninginn. Þetta er stjórnartillaga, mál nr. 777 á þingskjali 1237. Það er framhald fyrri umræðu. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Ég vil byrja á því í þessari umræðu hv. þingmaður ræðan ekki byrjuð. Ég vil byrja á því að þakka utanríkisráðherra fyrir framsögun í gær. Ég er ekki vanur að þakka þeim manni, hvað þá hrósunum, en efnislega var ræðan góð. Hann sló að vísu Íslandsmet í hraðlestri með hana, þannig að það er ekki víst að þeir eldri hafi náð öllu sem þar kom fram. En þessi tillaga hefur valdið talsverðri úlfúð í samfélaginu og miklum áhyggjum margra. Ég skil þær áhyggjur mjög vel. Hæstv. ráðherra, ég er að halda ræðu. Ég skil þær áhyggjur mjög vel. Sjálfur var ég mjög skeptískur og er alltaf skeptískur þegar að kemur að auðlindum okkar, forræði okkar yfir þeim, og ég vil vera nokkuð viss það að forræði sé okkar og þetta snúist hagsmuni okkar. Það sem þessar áhyggjur voru talsvert miklar fór bæði utanríkisráðherra og ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra í mjög mikla undirbúningsvinnu. Til að tryggja það að það væri enginn vafi á því að tillagan eða orkupakkinn yrði innleiddur með þeim fyrirvörum að við myndum sjálf taka allar ákvarðanir sem varða okkar orkulindir eða orku, hvort að við tengjumst innri markaðnum eða ekki.
Ég verð að segja það að eftir þessa vinnu sem farið var í, að þá hef ég ekki áhyggjur af því að við séum að skaða okkar hagsmuni hvað þetta varðar á nokkurn hátt. Og það er lykilatriði. Og það er rétt sem utanríkisráðherra sagði að þarna hefur heimavinnan verið unnin mjög vel. Þó að vita sé að hæstv. Utanríkisráðherra hafi ekki verið mjög góður í heimavinnu á námsárunum sínum. En þarna stóð hann sig mjög vel í heimavinnunni og ég er sjálfur áhyggjulaus. Það er rétt sem hefur komið hér fram að áhyggjur manna fólust einkum í tvennu. Annars vegar það að við verðum einhverjum hætti skuldbundin með innleiðingu orkupakkans að tengjast hinum evrópska raforkumarkaði. Það er alveg augljóst að það er ekki að gerast. Það er hér lagalegur fyrirvari að Ísland muni ekki tengjast innri raforkumarkaði ESB nema með samþykki Alþingis og þá að undangengi sérstakri skoðun það hvort að slík ákvörðun samræmdist íslensku stjórnarskránni. Það reynir sem sagt ekki á það fyrr en við sem Alþingi höfum tekið þá ákvörðun eða ætlum að taka þá ákvörðun. Þetta er lykilatriði. Þess vegna er ég áhyggjulaus og þess vegna ættu þeir sem hafa haft mestar áhyggjur að kynna sér þetta nú rækilega. Kynna sér þetta rækilega og þá er ég ekki nokkru vafa það að við þurfum ekki að vera að taka þessa hörðu umræðu núna. Hún er ekki tímabær. Hún gæti verið eðlileg á þeim tíma ef hér kæmi frumvarp það að við sjálf ætlum að tengjast innri markaði Evrópu gegnum rafstreng, þá væri eðlilegt að taka þessu umræðu. Núna eins og málið liggur fyrir núna erum við að taka umræðu sem er bara ekki komið að. Við erum ekki komið þangað. Og það er ekki nokkur fræðimaður sem hefur haldið því fram núna með þessum fyrirvara sem hér er að hér sé eitthvað óeðlilegt framsal valds sem stjórnarskráin heimilar ekki. Það er enginn sem heldur því fram. Og ég get alveg fullvissað þingheim það að það myndi ekki hvarfla að mér að samþykkja þennan orkupakka ef ég teldi hann skaða íslenska hagsmuni. Bara aldrei. Og það er alveg fráleitt að ég fari að blekkja þjóðina með einhverjum hætti. Það bara hvarflar ekki að mér að reyna að blekkja þjóðina. Ég ætla hins vegar að reyna að sannfæra þá sem eru efins enn, sem ég skil alveg. Ég ætla ekki að gera lítið úr því. Og ég ætla heldur ekki að gera lítið úr því ef einhverjir telja það að hagsmunir okkar sé ekki betur borgið innan EES samningsins. Þá skulum við bara taka þá umræðu. En þessi innleiðing hér, með þeim fyrirvörum sem hún er, sem er algjörlega skýr, þá er algjörlega ástæðulaust að fara að hafna honum vegna þess að við vitum ekki hvaða afleiðingar það getur haft fyrir hagsmuni okkar samfélags. Það getur nefnilega verið mjög skaðlegt hagsmunum okkar samfélags ef við ákveðum það að innleiða ekki þennan orkupakka. Hann varðar, við erum í samstarfi. Við tókum ákvörðun það í upphafi að vera í þessu samstarfi.
Því fylgir ýmislegt. Og við getum ekki leyft okkur það, nema það við teldum þá hagsmuni okkar í hættu, að ákveða að hafna einhverju slíku, eins og sem við vilja hér, með ófyrirséðum afleiðingum, vitandi það allan tíman frá upphafi að orka, ef við ætlum að tengjast, væri vara á markaði. Og þá getum við fara að ræða það. Yrði það þá óeðlilegt framsal valds sem breyti bága við stjórnarskrána? Ég hef að vísu ekki áhyggjur af því heldur þá. Og við erum nýbúin að samþykkja persónuverndarlög, þar sem framselt er vald til yfirþjóðlegar stofnunar, og enginn hafði áhyggjur af því. Kannski vegna þess að við vorum ekki með auðlind undir, má vera. En þetta er allt hluti af tveggjastoðakerfinu, þannig að ég hef ekki áhyggjur að þetta sé eitthvað framsal, og alls ekki núna, eitthvað framsal á valdi sem fari í bága við stjórnarskrá. Því vil ég bara biðja þingmenn og almenning alla að setja sig nú vel inn í þetta mál, því ég heyri umræðum í samfélaginu. Ég heyri jafnvel reiðina. Og ég get alveg skilið það, en ég bið allan almenning og þingheim að fara nú yfir þessa frábæru vinnu sem hér hefur verið unnið, til að tryggja það með algjörlega öruggum hætti að við erum ekki að stofna neinum hagsmunum í hættu, við erum ekki að framselja neitt vald, við erum ekki að skaða íslenska hagsmuni. Það er lykilatriði, og ég er algjörlega sannfærður um það að almenningur mun breyta skoðun, því ég veit að í skoðanakönnunum hefur almenningur verið mjög á móti þessu, að þegar menn kynna sér þetta í heild, að þá muni afstaðan breytast. Tveir háttvirtir þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er háttvirtur 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Orkupakki 3 felur það í sér að löggjafar og framkvæmdar- og dómsvald í orkumálum flyst úr landi þegar sæstrengur verður að veruleika, og hann mun verða að veruleika. Ef allt þetta mál stendur og fellur með sæstreng, þá liggur það fyrir að sæstrengur verður lagður. Hörður Arnarsson, forstjóri Landsvirkjunar, sagði á aðalfundi Landsvirkjunar 2014 að raforkustrengur verði lagður til Íslands í framtíðinni, og á því leiki enginn vafi. Hann segir mikinn áhuga á þessu í Bretlandi. Hörður hvetur til þess að farið verði í forkönnun á lagningu sæstrengs. Það mun koma sá tímapunktur að það verður lagður sæstrengur til Íslands. Það er ekki nokkur vafi. Tæknin er að koma og það er gríðarlega hagkvæmt í þessu og þróunin er hröð, segir forstjóri Landsvirkjunar. Upplegg ríkisstjórnarinnar í þessu máli er að banna sæstreng til Evrópu til þess að geta samþykkt 3. orkupakkann. Og þá langar mig að spyrja háttvirtan þingmann, hvers vegna á að undirgangast stjórnunarvald Evrópusambandsins á raforkumarkaði í okkar litla landi þegar bannað verður að tengjast honum? Þá svarar andsvari háttvirtur 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Er eitthvað að tala um að banna sæstreng? Ég get ekkert útilokað það að einhvern tíma verði lagður sæstrengur. En það er ákvörðun hér í þessu sal, og menn taka þá ákvörðun ekki nema menn telja hagsmunum sínum best borgið með því að tengjast innri markaði með orku. En ég er ekkert viss um að það séu hagsmunir okkar að tengjast innri markaði Evrópu með orku, allavega ekki svo staðan er núna. Ég veit auðvitað ekki hvernig framtíðin verður.
Og þó við myndum banna sæstreng núna, þá getur Alþingi nokkur ákveðið að fella það bann úr gildi og tengjast. Það er enga þýðingu. Og ég vil ekki banna neitt. Ég vil horfa á hagsmuni okkar á hverjum tíma. Hagsmuni okkar á hverjum tíma. Ég lít svo á að hagsmunir okkar núna eru að vera aðilar að þessum samningi. Ég er algjörlega sannfærður um það og ég ætla að vera inn í þessum samningi, vera áfram aðilar þessum samningi, að minnsta kosti meðan ég hef ekki eitthvað annað betra í boði. Og ég hef ekkert annað betra í boði. Og ég vil uppfylla okkar skyldur eins og hægt er. En ég mun aldrei samþykkja neitt sem fer gegn miklum hagsmunum okkar. Og ef ég tel að það fari gegn hagsmunum okkar núna að leggja sæstreng, þá mun ég ekkert samþykkja. Það er ekki flóknara en það. Þá til andsvars síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Við hvað eru menn hér hræddir? Hvers vegna er ekki hægt að segja nei? Hvað er svona hættulegt við það að segja nei við þessu? Getið þið svarað því, hv. þingmenn? Þetta fer bara þá fyrir sameiginlegu EES-nefndina. Við bara tökum á því þar. Hv. þingmaður sagði hér áðan að umræðan væri ekki tímabær. Hvers vegna þá verið að innleiða þennan orkupakka, hv. þingmaður, ef umræðan er ekki tímabær? Látum bara reyna á máli fyrir sameiginlegu EES-nefndinni. Það er rétti vettvangurinn í þessu máli. En ekki bara samþykkja þetta möglunarlaust. Það eru öll ósköpin og öll hræðslan við það að segja nei í þessu máli. Þetta fer bara fyrir nefndina og við fáum þá undanþágu þar. Það er rétti farvegurinn. En ekki að innleiða þetta og hafa svo ægilegar áhyggjur af því að við ætlum ekki að vera með neitt sæstreng. Hann kemur. Og þá verðum við tengt þessu sameiginlega orkusvæði og þá mun þessi sameiginlega stofnun sem hefur aðsetur í Slóveníu sjáum verðlagningu á raforku og svo framvegis. Kílóvattstundin í Danmörku kostar 43 krónur. Hún kostar 18 krónur á Íslandi. Og haldið þið virkilega að við komum til með að njóta þess? Nei, það verður samræmt verðið á alla línuna. Þessi orkupakki þýðir bara eitt fyrir Íslendinga. Hann þýðir hærra orkuverð til heimila og fyrirtækja í landinu. Og þá svarar andsvari öðru sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstvirtur forseti, við erum ekki að samþykkja hann orkupakka möglunarlaust. Við erum að mögla. Þetta er ekkert möglunarlaust. Hér er bara fyrirvari hafður á öllu. Eins og hæstv. Utanríkisráðherra sagði, þá erum við belti og axlabönd og gott að hann var ekki í smekkbuxum líka. En hv. þingmaður spurði, hvers vegna er ekki hægt að segja nei? Ég hef vísu alltaf verið þannig maður og ég segi nei, við ekki sagt nei. En hvers vegna eigum við að segja nei? Við erum aðilar að þessum samningi. Þetta varðar auðvitað fleiri heldur en okkur. Og ef allir ætla að fara að nota þetta þegar við erum einhver gerð innleiðing sem er hagsmunamál okkar og svo segja bara Norðmenn nei, af því það skiptir þá engu máli. Við eigum ekki að segja nei til að bara segja nei. Við eigum að segja nei ef þetta skaðar okkar hagsmuni. En það er ekki að skaða okkar hagsmuni. Það er auðvitað bara kjarni málsins. Hér eru menn að segja bara nei, af því bara. Nei, nei, af því bara að því einhver tíman síðar eru menn búin að ákveða það að við ætlum að gera eitthvað. Eins og hv. þingmaður sagði. Það mun koma sæstrengur. Ég hef ekki þessa skikningáðu sem þessi ágætu menn hafa. En hér er auðvitað bara verið að gera það sem hægt er að gera, verandi hluti af þessu samstarfi,
til að tryggja hagsmuni okkar. Það er gert með slíkum bravúr, ef ég má sletta, frá hæstv. Utanríkisráðherra, sem ég er farinn að hrósa of mikið, og ég er ánægður með þetta. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna sem var óvenjulega laus í sannfæringarkraft, svo þegar hann er ráðherra. En af því hann sagði það er enginn að tala um það að sé verið að framselja vald, þá dettur mér í hug hvort að þingmaðurinn hv. hafi ekki lesið niðurstöðu greinargerðar Stefáns Más Stefánssonar og Friðrikssonar, þar sem segir á blaðsíðu 42 með leyfi hæstv. forseta verði 8. grein reglugerðar nr. 713/2009 tekin upp í EES-samninginn og innleidd í íslenska rétt í óbreyttri mynd mun reglugerðar ákvæði fela í sér framsal framkvæmdarvalds til ESA sem ella væri á hendi íslenskra stjórnvalda og síðar í sömu málsgrein með leyfi forseta ekki eru fordæmi fyrir slíku valdframsali til alþjóðlegra stofnana á grundvelli EES-samningsins. Og nú verður mér á að spyrja hvort að hv. þingmaður hafi ekki lesið þessa greinargerð eða hvort að hann sé ósammála þessum tveimur virtu fræðimönnum, hvort að hann sé betri lögfræðingur heldur en þeir eða hvernig það nú sé. Ég hefði áhuga á því að heyra frá hv. þingmanni hvað þetta varðar. Hann segir að hér hafi allir talað um sæstreng, því fer víðs fjarri. Það er verið að tala um yfirráð yfir orkumarkað á Íslandi, burtséð frá því hvort þessi sæstrengur kemur, sem hann náttúrulega gerir, en það er bara aukaatriði í málinu. Og nú kallar læknir fram í og hefur betri skoðun á þessu heldur en lögfræðingarnir og allt er lagi með það hefur hver rétt á því. En ég vil spyrja hv. þingmann, hefur hann ekki lesið þessa greinargerð þessara virtu fræðimanna sem hér er í hlut, eða tekur hann einfaldlega kannski bara ekkert mark á þeim? Og þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Það er sitt hvað að læra lögfræði og vera svo lögfróður. Ég tek auðvitað mark á mínu gamla lærimeistara Stefáni Má Stefánsssyni. Það er ekkert en með það. Ég er bara einfaldlega að segja það að með þessari aðgerð sem hér er verið að gera heldur ekki einu sem Stefán Már Stefánsson því fram að það sé eitthvað framsal valds. Þessi umræða er möguleg ef og þegar við ákveðum að tengjast innri markaði. Það er ekkert verið að færa hér neitt yfirráð til einhverja alþjóðlegra stofnana yfir orkunni hér. Það er engin vafi á því að við ráðum orkuverðinu hér. Við ráðum hvar við virkjum, við ráðum því hvar kemur sæstrengur og svo framvegis. Það er engin ágreiningur þetta hvorki milli mín og Stefáns Más né einhverja fræðimanna í lögfræði yfir höfuð. Það er engin ágreiningur það. Við höfum hins vegar alltaf verið að deila það hvar liggja mörkin þegar við erum að færa vald vegna viðskiptanna sem við eigum í Evrópu í hinu og þessu, í fjármálamarkaði og svo framvegis. Það sem eru einhverja stofnanir sem hafa einhvers konar úrskurðarvald. Hvenær við erum farin gegn stjórnarskránni því. Menn deila á um það. Og Stefán Már hefur haldið fram að kannski svona einstök atriði sé ekki brot á stjórnarskránni, en þegar orðin svona mörg, þá sé það hugsanlega orðið brot. En ég ætla ekki að deila það hér. Ég ætla ekki að fara einhverja lögfræðilega deilu hér í ræðustól þingsins. Ég er bara að segja það að með þessari framkvæmd, með þessum hætti, þessi umræða bara ekki tíðanbær. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þetta svar, en vantaði sannfæringarkraftinn. Og ég spyr bara aftur vegna þess að hann hélt í fram að þarna væri ekki verið að tala um þetta sem að þarna kemur fram í greinargerðinni sem ég las áðan. Og mér varst það ekki svarað þessari spurningu sem varðar þetta brot úr textanum á blaðsíðu 43 með leyfi forseta. Ekki eru fordæmi fyrir slíku valdframsali
til alþjóðlegra stofnana á grundvelli EES-samningsins. Og spurningin meinti Stefán Már þetta ekki eða skrifaði hann þetta ekki eða hverju heldur hv. þingmaður fram? Síðan finnst mér að skauta yfir annað. Hann segir við ætlum náttúrulega að ráða hér verði á orkunni og svo framvegis. Og ég velti því fyrir mig hvort að hv. þingmaður hefur ekki lesið það sem fram hefur komið í þessu máli apparat sem heitir Acer eða Acer og yfirþjóðlegt vald sem að mun setja hér upp landsreglara sem beint undir stjórn ESB og við höfum engin áhrif á. Ætlar hv. þingmaður kannski að fara í lögfræðilegt debatt við hann eða þá aðila sem þar verða í staðinn fyrir að taka lögfræðilega debattið á löggjafarsamkundinni? Og hvar annars rétti vettvangurinn, nema þá kannski dómstólum, og það verður örugglega ekki verið til þess eftir að þetta verður samþykkt, en hvar annars rétti vettvangurinn til þess að taka slíkt debatt heldur en hér? Annað mál, ég hjó eftir því að hv. þingmaður sagði hér í andsvari rétt áðan að hann væri við værum aðilar að þessu samkomulagi og hann væri samþykkur því meðan ekkert betra væri í boði. Og nú ætla ég að spyrja hv. þingmann hvernig ætlar hann að komast undan þessum samningi ef eitthvað betra verður í boði eftir að hann kominn á. Vegna þess að vísir menn hafa sagt að undan því verði ekki vikist öðruvísi heldur en að segja EES-samningnum upp í heild sinni. Það að segja ef að menn glæpast til þess eða glópskast til þess að samþykkja þetta eins og þetta liggur fyrir hér. Og nú spyr ég, hvað verður gert ef betra verður í boði? Hvaða útleið eigum við? Og þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Við höfum alltaf sömu útleiðin að við getum sagt upp samningnum, við getum hætt. Hvað? Já, ég meina ef ég tel hagsmunir okkar betur borgið utan EES, þá hætti ég þar. Það ekki flóknara en það. Já. En ég tel bara hagsmunir okkar ekki betur borgið utan þess. Og þess vegna mun ég ekkert fara að leggja til að fara úr EES, nema ég hefði þá eitthvað betra, sem ég sé ekki hendi mér í augnablikinu. En talandi þetta yfirþjóðlega vald og Acer eða Acer, hvar eru þeir að koma inn núna, hv. þingmaður? Hvaða framsal á valdi til þeirra? Ef við ætlum að tengjast einhverju markaði sem varðar margar þjóðir, þá ekki eðlilegt að einhver við slíkar aðstæður eins og bara EFTA-dómstóllinn, eins og Mannréttindadómstóll og svo framvegis, einhver hafi úrskurðarvald þau viðskipti. Hvaða framsal á valdi það? Ég skil það ekki. Það er bara önnur umræða. Við erum í þessu samstarfi. Vísu hefur það engin áhrif á okkur hvað varðandi orkuna fyrir en við tengjumst markaðnum. Og það kjarni mál sem við erum að ræða núna, sem mér finnst erfitt fyrir marga þingmenn að skilja. Við erum ekki að skaða neina hagsmuni, að minnst ekki núna. Nei, sko, eina sem ég finn að þessu samningi, eða þessar orkupakka, það að einhver orkustofnun er að vera sjálfstæð. Allt slíkt fyrir taugarnar á mér. Það er auðvitað frá Evrópu komið. Já, en það er ekki ástæða þess að ég ætla að hætta í EES-samningnum. Hann er ekki fullkominn og verður aldrei. Stóru hagsmunirnir okkar eru þeir að vera í þessu samstarfi. Ég mun segja nei við öllu ef ég tel það skaða okkar mikilvægustu hagsmunir. Þetta er ekki að því. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Norðvesturkjördæmi er það. Hæstv. forseti. Á 7. áratug síðustu aldar réðust Íslendingar í umfangsmiklar framkvæmdir á sviði raforku. Þjóðin fjárfesti í virkjunum og dreifikerfi sem kostaði mikla fjármuni til að tryggja landsmönnum raforku til heimila og innlendra fyrirtækja, en einnig til að laða að erlenda fjárfestingu og til að skapa íslensk störf til framtíðar. Það var ljóst að fjárfestingin myndi ekki skila arði strax á þeim tímapunkti heldur í framtíðinni, sem er núna. Landsvirkjun var stofnuð til að halda utan um þessa þjóðarfjárfestingu og virkjanirnar okkar skila nú arði sem nemur
um 1,5 milljarði króna á ári samkvæmt forstjóra fyrirtækisins og gæti fyrirtækið hæglega greitt 110 milljarða króna til eigandans á árunum 2020 til 2026. Slíka fjármuni hægt að nýta til að greiða niður skuldir ríkisins, lækka skatta eða til þess að fjárfesta í innviðum sem sannarlega ekki vanþörf á. En því að minnast á þetta? Jú, vegna þess að með innleiðingu 3. orkupakkans mun fylgja áskilnaður eignarhald á orkufyrirtækjum eins og Landsvirkjun og líklegt má telja að krafan verði að fyrirtækinu verði skipt upp í smærri einingar og markaðsvætt. Upp frá því mun arðurinn af orkulindin okkar renna til einkaaðila, innlendra eða erlendra, eftir atvikum, en ekki endilega til framtíðar kynslóða landsins. Þjóðin á þessar mundir á milli 80–90% af virkjunum landsins sem framleiða hreina orku, vistvæna orku sem gríðarleg eftirspurn eftir. Hér mikilvægt að gera sér grein fyrir sérstöðu okkar Íslendinga. Við Íslendingar erum jú neytendur raforkunnar sem við framleiðum og við eigum auðlindina. Við förum yfir henni. Þessu öfugt farið víðast annars staðar í Evrópu. Þar eru raforkuverin í einkaeign og langstærstur hluti þeirra framleiðir ekki það sem við köllum hreina orku, heldur mestur hluti raforkunnar framleiddur með öðrum hætti, til að mynda kolabruna, kjarnorku eða olíu. Á Íslandi afhending raforku stöðug, verð á raforku stöðugt og lágt í samanburði við önnur Evrópulönd. Við getum framleitt meiri hreina orku en við gerum nú og það geti laðað erlenda fjárfestingu. Það myndi gefa sér vellaunuð störf og virðisauki framleiðslunnar myndi skila sér hér á landi. Við erum öfundsverð af þessari stöðu og þó að ég sé fylgjandi ábyrgri nýtingu á náttúruauðlindum í því samhengi mikilvægt að gefa gaum að íslenskri náttúru sem óneitanlega verður fyrir raski við viðskiptaframkvæmdir. Í þeirri þingsályktunartillögu sem hér til umræðu þess beiðst af Alþingi að það samþykki heimild til ráðherra og ríkisstjórnarinnar að innleiða 3. orkupakkann. Samþykki með öðrum orðum framsal ríkisins til stofnunar Evrópusambandsins allt í nafni jöfnuðar og neytendaverndar í Evrópu en ekki á Íslandi. Eða hvað það í orkupakka 3 sem svona eftirsóknarvert fyrir okkur Íslendinga? Erum við að tryggja Íslendingum og fyrirtækjum staðsettum á Íslandi hreina og stöðuga raforku og góðu verði? Erum við að tryggja yfirráð okkar frekar yfir auðlindinni? Erum við að tryggja komandi kynslóðum arðinn af auðlindinni og góðu lífskjör? Eða það eitthvað annað? Eru einhverjir aðrir hagsmunir fyrir þjóðina sem ég kem ekki auga á? Það kann að vera það sé svo. En kann að vera að það sé verið að tryggja einhverjum öðrum en þjóðinni hagsmuni og ítök til langra framtíðar sem muni gefa sér góðan arð á kostnað okkar Íslendinga? Getur verið að það sé verið að tryggja samkeppnishæfni iðnfyrirtækja í Mið-Evrópu með auknu hlutfalli grænnar orku? Getur verið að það sé verið að tryggja með salami-aðferðina að við afhendum sneið fyrir sneið sjálfræði og yfirráð til Brussel þar til við erum gegn vilja þjóðarinnar komið svo langt að við getum allt eins gengið í Evrópusambandið? Eða eru þessar spurningar mínar allar bara rugl og vitleysa? Er þetta eitthvað sem ber vott andlega fátækt og örbirgð pólitískra popúlista? Eða hitt líklegra að kannski sé því öfugt farið, að popúlismin sé hinna sem fastast róa í átt að Brussel? Í þingsályktunartillögunni segir, með leyfi forseta, lagt til að Alþingi heimili ríkisstjórninni að staðfesta fyrir Íslands hönd umrædda ákvörðun eigin sameiginlegu EES-nefndarinnar upptöku 3. orkupakkans, samninginn á þeirri forsendu að engin grunnverkið yfir landamæri sem nú á Íslandi sem gera mögulegt að flytja raforku milli Íslands og orkumarkaði ESB ákvæði 3. orkupakkans slík grunnvirki þar á meðal reglugerð EB nr. 713/2009 að koma á fót samstarfsstofnun eftirlitsaðila á orkumarkaði eigi því ekki við og hafi ekki raunhæfa þýðingu hér á landi. Ekki verið að byrja á vitlausum enda hér, herra forseti. Það var sem sagt að innleiða reglugerðir í íslenska rétt og athuga svo hvort þú standist stjórnarskrána. Mig langar að minna háttvirta þingmenn á drengskaparheit þeirra sem lítur að stjórnarskránni og þessi vinnubrögð sem hér boðið upp á eru að mínu áliti í besta falli athugaverð. Sagan segir okkur að einhliða lagalegi fyrirvarar eru lítils eða einskis virði gagnvart EES eins og nýleg dæmi sanna og þessu til fyllingar má nefna að í áliti títtnefndra Stefáns Más Stefánssonar Friðrikssonar Hirst segir, með leyfi forseta, í álitsgerðinni kemur fram að verði 8. grein reglugerðar EB nr. 713/2009 tekin upp í EES-samninginn og innleidd í íslenska rétt í óbreyttri mynd muni reglugerðarákvæði fela í sér framsal framkvæmdarvalds til ESA sem ella væri á hendi íslenskra stjórnvalda. Verður ESA þá falið vald til að taka ákvarðanir sem munu binda íslensk stjórnvöld að landsrétti og munu leið varða mikilsverða hagsmuni raforkufyrirtækja og notenda raforkukerfisins beint og óbeint. Samstarfsstofnunin myndi einnig hafa umtalsverð áhrif á efni ákvarðana ESA í ljósi eðlis og inntags valdframsals til ESA
sem felst í 8. grein reglugerðar nr. 713/2009. Telja höfundar álitsgerðarinnar vafa undirorpið hvort valdframsal gangi lengra en rúmist innan ákvæða stjórnarskrárinnar. Vafa undirorpið. En er það ekki akkúrat málið? Hefur það ekki verið málflutningur ráðherra hér að það sé akkúrat verið að girða sig í brók með belti og axlabönd? Við erum að fara öruggu leiðina. Við erum að fara eins varlega og hægt er. Og við gerum það með hverju? Með því að setja fyrirvara og ná fyrirvara og ná fyrirvara sem við vonum að höldum en við höfum enga vissu fyrir. Það er áhugavert. Hæstv. ráðherra vill liðsvörslu Alþingis til að innleiða orkupakka 3 með viðeigandi reglugerðum en hafna leið hlutans með ónýtum fyrirvörum og fara lakari eða tvísýnni leið en þörf er á. Að sjálfsögðu viljum við Íslendingar vera þjóða meðal þjóða. Auðvitað viljum við taka þátt í alþjóðasamningum og viðskiptum og þjóða í millum og það hefur verið einhugur það meðal okkar frá upphafi. En það er tiltölulega nýtilkomið að við viljum framselja sjálfstæði og sjálfræði þjóðarinnar, auðlindirnar okkar og komandi kynslóða, eða til hvers er það unnið? Hefði einhverjum dottið í hug að framselja yfirráð okkar yfir fiskimiðunum eða nýtingu fiskistofnanna? Innleiða slíkt í íslenska rétt og athuga svo hvort það stæði stjórnarskrána? Nei, auðvitað ekki. Slíkt detti engum í hug. En hvers vegna er þá þessi þingsályktunartillaga komin fram? Af hverju höfnum við ekki orkupakka 3 og sendum málið aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar þar sem við höfum tækifæri á að búa svo hnútana að það káfi ekki upp á okkur, káfi ekki upp á yfirráð okkar yfir auðlindinni og hvers vegna vill ríkisstjórnin í andstöðu við meirihluta þjóðarinnar, í andstöðu við grasrót sína fara þessa leið? Ég hef ekki svöruð því en þætti vænt að fá þau. Í áliti títtnefndra lögspekinga Stefáns Más og Friðriks Árna segir að EES-samstarfið byggist á þeirri forsendu EES-EFTA-ríkin innleiði löggjöf Evrópusambandsins í landsréttinn á þeim sviðum sem EES-samningurinn tekur til. Hvort heldur óbreytta eða með lögum meðal annars að hliðsjónum af forsendum EES-samningsins og sérstöðu hvers ríkis um sig. Í því ljósi virðist nærtækt að Ísland leitir lausnar sem eru fólgnar í því að aðlaga ákvæði 3. orkupakkans þannig að þau fái samrýmst þeim takmörkunum sem stjórnarskráin setur framsali ríkisvald til alþjóðlegra stofnana, líkt og ESA. Slíkar lausnir þyrfti þá að semja á vettvangi sameiginlegu EES-nefndarinnar. Við málsmeðferð samkvæmt 102. grein EES-samningsins ein möguleg lausn gæti falist í því að Ísland fari fram á undanþágur frá reglugerðum 713 og 714 frá 2009 í heild, meðal annars á þeirri forsendu að hér á landi fari ekki fram orkuviðskipti milli landa. Eigi fyrrgreindar reglugerðir því ekki við aðstæður hér á landi, líkt og með járnbrautir eða skipaskurði, og kostur við þessa aðferð er að hún er tiltölulega einföld í framkvæmd og mætti segja að EES-EFTA-ríkin töluðu einum rómi ef slíkar undanþágur fyrir Ísland eru samþykktar. Önnur lausnin, segir í sömu greinargerð, er sú sem valið er að fara. Önnur lausnin. Hún hljóðar svo með leyfi forseta. Önnur lausn geti falist í því að 3. orkupakki verði innleiddur í íslenska rétt með lagalegum fyrirvara að ákvæði hans grunnverki við landamæri, til dæmis 8. grein reglugerðar 713 frá 2009 öðlist ekki gildi. Enda er slíkum grunnvirkjum ekki fyrir að fara hér á landi. Grunnforsenda þessara lausnar væri þá sú að 3. orkupakkin leggi ekki skyldur á Ísland til að koma á fót grunnvirkjum yfir landamæri, heldur sé ákvörðun það alfarið á forræði Íslands. Ef Íslands tæki ákvörðun að leggja grunnvirki við landamæri yrðu ákvæði 3. orkupakkans grunnvirki yfir landamæri tekin að nýju til skoðunar og þá meðal annars með tilliti til þess hvort þau samrýmist stjórnarskránni. Þessi lausn er þó ekki gallalaus. Þannig að við veljum hér að fara lausnina sem er gölluð en höfnum hinni. Í ríkisstjórninni virðist vera pólitísk samstaða það að gera fyrirvara við innleiðingunni á orkupakkanum, sem segir kannski meira en mörg orð. Kannski eru menn ekki sáttir. Ég er sammála ríkisstjórninni í því að auðlindirnar okkar og framtíðarkynslóðir eigi að njóta vafans. Ég legg því til að hæstv. ráðherra endurskoði afstöðu sína, taki málið af dagskrá eða endurskoði innleiðingu á orkupakka 3. Svo háttar til að 4 háttvirtir þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu, bæði í fyrra og seinna andsvari. Fyrst til að veita andsvar er háttvirtur þingmaður Bryndís Haraldsdóttir, annar þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, mér er eiginlega orða vant þegar því er haldið fram hér í ræðustól Alþingis
að stór hluti núverandi þingmanna og væntanlega líka fyrrverandi þingmanna sé að berjast fyrir einhverju öðru en hagsmuni Íslendinga. Hvert er hv. þingmaður að fara með þessu? Og ég spyr á móti, fyrir hvaða hagsmunum er hv. þingmaður að tala? Hér erum við með mál sem hefur verið til umfjöllunar hjá Alþingi Íslendinga í rauninni frá árinu 2010. Það hefur verið tekið fyrir í allavega 3 þingmannanefndum og það oftar en einu sinni. Við erum búin að vera með stjórnsýslu þessara ráðuneyta undir alla okkar helstu sérfræðinga að fjalla um máli. Og hvað heldur að fólk sé ekki að gera annað en að berjast fyrir hagsmunum Íslendinga? Ekkert annað. Svo langar mig að minna hv. þingmann á það að við erum hér í fyrri umræðu um þessa þingsályktunartillögu. Þannig að ef að hv. þingmenn trúa ekki eða treysta ekki þeim umsögnum, þeim ákvæðum sem þegar hafa komið fram hér um þetta ágæta mál, þá er full ástæða til þess að hv. þingmenn spyrja þessara spurninga þegar máli kemur inn í nefnd. Það er einmitt til þess sem þingleg meðferð er ætluð. Og þá svarar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson, andsvari fyrra sinni. Virðulegi forseti, ég er hér til þess að berjast fyrir hagsmunum Íslendinga. Ég vændi ekki stóran hluta þingheims að vera að berjast fyrir hagsmunum annarra heldur en Íslendinga. Það má vel vera að fólk telji sig vera að gera það, en niðurstaðan og heildarmyndin verður sú, ef allt er tekið inn, að það verður ekki niðurstaðan. Það má vel vera að fólk telji sig vera að gera sig í brók, en það er ekki niðurstaðan. Og þegar þú segir hvað er búið að vinna mikið í málinu, þá er niðurstaðan einfaldlega sú að það er ekki búið að vinna nóg í því. Vegna þess að þessir sérfræðingar sem er verið að tiltaka hér núna eru akkúrat þeir sem að ég vitna í. Ég er ekki lögfróður maður, en þeir hafa skrifað þann texta sem ég las hér upp. Lausnirnar sem væri í boði og gallaða lausnin var valin. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ef að einmitt álit þessara ágætu sérfræðinga eru lesin til enda, þá kemur einmitt í ljós að það er sú leið sem verið er að fara hér, leiðin sem að viðkomandi sérfræðingar lögðu til. Ef að hv. þingmenn hafa einhverjar fyrirspurnir og eru að velta fyrir sér orðalagi í þessu, þá er bara kjörið tækifæri til að nota það þegar máli kemur inn í nefnd til að spyrja frekar út í það mál, til að við séum algjörlega sannfærð um það að við séum að gera hér rétt. Og það er nákvæmlega leiðin í þinglegri meðferð. Hér var því líka haldið fram í ræðu að við ætlum að innleiða og kanna svo hvort þetta samræmdist stjórnarskránni. Við erum með ítrekuð álit frá sérfræðingum og frá þingnefndum Alþingis að við teljum það vera svo. Þannig að ég skil ekki, virðulegur forseti, hvert hv. þingmaður er að beina orðum sínum þegar svona er sagt. Ég minni enn þá, við erum hér í fyrri umræðu um þessa ágætu þingsályktunartillögu mál sem ég ætla að leyfa mér að efast að nokkuð annað þingmál, hvað þá EES-gerð, hafi fengið jafn mikla umfjöllun, marga sérfræðinga á málum, marga embættismenn á málum og marga þingmenn og þingnefndir í gegnum tíðina. Og þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, það er áhugavert að vera brigslað það hér hvað eftir annað vegna þess að maður er á móti því sem hér er verið að ræða, að hafa ekki lesið sig til, að hafa ekki kynnt sér gögn, að hafa ekki lesið til enda. Það sem ég vittaði hér í ræðu minni er einmitt niðurlag á skýrslu vegna þess að ég las hana alla, frá staf til staf. Og þegar verið að tala um það að það sé búið að gera svo mikið hér, það er búið að við leggja svo mikla vinnu í þetta. Og af því að við erum í fyrri umræðu, þá eigum við hvað? Að þegja eða ekki koma hér upp í ræðu. Þetta er hinn þinglega meðferð. Hér ræðum við málið bara á málefnalegum forsendum og tökum umræðuna hér í ræðustól, sem er bara hið besta mál. Og það er svo að það getur verið fullt af kostum fyrir stærri hagsmuni að innleiða bara þennan orkupakka og tengja með grunnvirkjum og sæstreng. En þá held ég að við ættum að tala bara afdráttarlaust og gangi í Evrópusambandið. Það má vel vera að einhverjir séu þeirrar skoðunar að þar sé okkur betur borgið til langrar framtíðar. En það verður bara heiðarlegra að segja það, heldur en að vera með svona fyrirslátt. Og þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti,
Ég þakka hv. þingmanni ræðuna og hv. þingmaður kom hér inn á mjög margt í ræðu varðandi orkumál á Íslandi og aðstæðum á Íslandi til samanburðar m.a. við hvað ríkir víða í Evrópu og ef ég skildi hv. þingmann rétt þá þrátt fyrir allt orkupakka 1 og orkupakka 2 þá búum við algjöra sérstöðu hér á margan hátt. Ég hlýt að geta tekið undir það og það ber að verja með öllum ráðum og dáð. En ég skildi hv. þingmann jafnframt þannig að hér værum við í þessu máli sem við erum að tala akkúrat núna að afsala okkur sjálfræði og yfirráðum yfir orkuauðlindum þjóðarinnar. Og ég spyr hv. þingmann, hvar í þessu máli það staf að finna að við séum að afsala okkur því valdi yfir okkar eigin orkuauðlindir? Og þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni spurninguna. Það svo að þar sem við erum að afsala okkur eru yfirráð og það eru aftur álit okkar fremstu lögspekinga og með leyfi forseta að þá segir í 4. kafla álitsgerðar Stefáns og Títnefs Friðriks Hirst eins og áður greinir, og það búið að fara mjög ítarlega yfir þetta. Og þetta það varfærnasta sem að ráðherra fann og vildi nota vegna þess að önnur álit voru vægari. Varða flestar reglurnar sem fela í sér valdframsal til ESA aðgang að grunnvirkjum yfir landamæri og rekstraröryggi þeirra. Slíkum grunnvirkjum, til dæmis sæstreng, hefur ekki verið komið á fót hér á landi. Það breytir þó ekki því að 3. orkupakkinn verður ekki tekinn upp í íslenskan landsrétt eins og nú stendur til, nema að hann standist stjórnarskrána. Verður ákvörðun Alþingis hvort aflétta eigi stjórnskipulegum fyrirvara Íslands við 3. orkupakkann að innleiða hann í íslenska landsrétt að miðast við þá forsendu, herra forseti, að komið verði á fót hér á landi. Ef við þær aðstæður mundi reyna á umrætt valdframsal til ESA, einkum samkvæmt reglugerð nr. 713/2000. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og ég vil nú ítreka það að mér finnst, og ég tek undir með hv. þingmanni í sinni ræðu, að það rétt hér í 1. umræðu slíkt mál eins og öll önnur mál sem varða hagsmuni þjóðarinnar að við veltum upp öllum mögulegum og ómögulegum spurningum til umfjöllunar til að aðstoða nefnd í umfjöllun málið í framhaldinu. Það bara eðlilegt. Ég veit ekki hvort að hv. þingmaður hafi endilega farið inn á þann stað. Hann vitnar hér sífellt í mjög greinargott álit fræðimanna, Stefáns Más Stefánssonar og Friðriks Árna Friðrikssonar. Spurning mín laut að yfirráðum og auðlindum og ég ætla að vitna hér í annað minnisblað sem snýr að því og það í minnisblaði Ólafs Jóhannesar Einarssonar lögmanns. Þar segir að 3. orkupakkinn varðar ekki eignarrétt á orkuauðlindum á Íslandi, né hvort þær eru nýttar og í hvaða tilgangi. Og þar kemur fram að 3. orkupakkinn haggi í engu forræði íslenska ríkisins á náttúruauðlindum og þar vísað bæði til 125. greinar EES-samningsins og 2. málsgreinar 194. greinar sáttmálans starfshætti ESB. Það bara skýrt, hv. þingmaður. Forseti áréttar það að hv. þingmenn virði hinn knöppu tímamörk. Til máls tekur og svarar andsvari síðar að sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti. Þakka aftur fyrir fyrirspurnina. Nú það svo að auðlindirnar, eins og þær eru skilgreindar í dag, eru á forræði ríkisins, flestar hverjar, það að segja þær sem nú eru virkjaðar af Landsvirkjun. Það hins vegar ekkert sem bannar það að virkja annars staðar. Hins vegar mun með innleiðingunni á þessum orkupakka koma til kvöð það að skaffa raforku á
Viltu klára þetta? Á sama verði til allra. Ef að verðið hærra í Evrópu heldur en hér, mun klárlega vera tengt við sæstreng og raminn sem þangað selt gæti valdið orkuskorti hér á landi, sem að síðan myndi leiða af sér það að það þyrfti að virkja hér og það þá gert væntanlega í einkaframtaki. Og ég held að við ættum að horfa til lengri framtíðar heldur en 4 ára eða eins kjörtímabils. Við skulum horfa til 50, 100 eða 300 ára eins og Kínverjar gera. Vegna þess að við verðum ekki 350.000 alla eilífð, okkur fjölgar. Og umfram rafmagn í orkukerfinu núna hvað? Leiðrétti mig ef ég fer rangt með. 200 megawattstundir, getur það verið? Ari Trausti kannski veit betur. En það ekki svo mikið að það þoli sæstreng akkurat núna. Þannig að krafan myndi verða sú að það verði aukið til þess að geta borið upp í sæstreng. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, hv. þingmaður spurði hér áðan hvaða já eða af hverju ættu að vera að innleiða 3. orkupakkann. Ég velti því fyrir mig hvort hv. þingmaður hafi rætt þetta á þingflokksfundum Miðflokksins og farið í gegnum söguna, hvernig var staðið að verki þegar að byrja var að vinna við innleiðingu þessa 3. orkupakka árið 2010, síðan 2014 þegar að Gunnar Bragi Sveinsson var þá utanríkisráðherra og vann með nefndum Alþingis, utanríkismálanefnd, atvinnuveganefnd og stjórnskipun- og eftirlitsnefnd, þar sem að nefndirnar komust að þeirri niðurstöðu að hér væri skynsamlega að verki staðið. Það væru þeir fyrirvarar eða undanþágur sem að við teldum nauðsynlegar, þær væru tryggar og svo framvegis, og þess vegna var lagt til við sameiginlegu EES-nefndina að orkutilskipunin yrði innleidd. Þetta nú staðan. Ég velti fyrir mér hvort að hv. þingmaður ekki að beina þessari spurningu einnig inn í þingflokk Miðflokksins. Og þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þórhallsson. Hæstv. forseti. Hér ég spurður og beðinn að svara fyrir hluti sem voru gerðir væntanlega í þingflokki Framsóknarflokks 2010 og 2014. Miðflokkurinn var ekki til á þeim tíma. En sá sem hér stendur getur varla svara fyrir það. Og jafnvel þó svo að þar hefðu verið gerð mistök eða í hvaða flokki sem væri, myndi það réttlæta mistök í dag? Myndi það réttlæta þau? Myndi það réttlæta að við vöndum okkur ekki við jafn stór mál eins og þetta sem að varða stjórnarskrá Íslands? Og mig langar til að minna hv. þingmann Óla Björn Kárason á það að stjórnarskrá Íslendinga, hún með svolítið öðru sniði heldur en stjórnarskrár annarra landa í EES-samstarfinu. Þar til dæmis í Noregi eða í Danmörku gert ráð fyrir að aukinn meirihluta þurfi til þess að framselja ákveðnar valdheimildir. 3/4 hluta atkvæða í Noregi eða 5/6 hluta atkvæða í Danmörku. Því ekki farið svo hér. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, já, það dugar kannski bara að skipta flokka og þá öðlast með nýja fortíð, en látum það nú liggja á milli hluta. Sko, getur hv. þingmaður ekki tekið undir með mér þegar ég fagna því hvernig staðið hefur verið að verki við vinnu að þessari tilskipun, og núna það þannig að það sem að þingmaðurinn óttast mest, sem lagningu sæstrengs, það tryggt með því sem við erum að gera hér í þessum sal, hér í dag, að það komi ekki til lagningu sæstrengs nema með samþykki meirihluta Alþingis. Það svo. Skiptir engu máli hvað forstjóri Landsvirkjunar eða aðrir hafa það að segja eða hvaða skoðun þeir hafa. Við erum að taka ákvörðun það að sæstrengur verður ekki lagður nema með vilja og stuðningi meirihluta þingsins. Og það breytt frá því sem var gert hér undir forystu þáverandi utanríkisráðherra Gunnars Braga Sveinssonar. Þá
veitir andsvar. Já, nei, fyrirgefið, það er hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson sem svarar andsvari síðara sinni. Hæstv. forseti. Þetta er orðin undarleg rökræða okkar í milli hér og talað um það að það skiptum flokka. Ég get kannski upplýst hv. þingmann Óla Björn Kárason að ég var flokksbróðir hans áður en ég gekk í Miðflokkinn. Flokkbundinn sjálfstæðismaður. Já, sömuleiðis. En kannski ekki flokksins en ég sagna þín. Það er svo að þetta er orðin rökþrot ef við ætlum að fara að gera þetta að umtalsefni hér. Að ótti minn byggist á því að það sé tryggt hér í dag að sæstrengur verði ekki lagður. Hér verður ekkert tryggt í dag. Þetta er þingsályktunartillaga sem fer í 2 umræður. Hún fer ekki fyrir forseta Íslands og öðlast ekki. Við tryggjum það ekki hér í dag að frumvarpið verði samþykkt. Og þetta öðlast ekki lagagildi undir undirskrift forseta Íslands samkvæmt stjórnarskránni. Hér er umræða um það sem á eftir kemur. Og mér langar til að biðja menn að halda sig þá við umræðuefnið en ekki flokkadrættina. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis Njáll Trausti Friðbertsson. Já, herra forseti. Fyrir 14 mánuðum síðan þá kom ég fram með mínar efasemdir þennan pakka, 3. orkupakka. Og hef unnið í því að koma í ákveðinn farveg undanfarin 14 mánuði og með þeirri lausn var kynnt 22. mars síðastliðinn, akkurat ári eftir að Norðmenn kusu 3. orkupakkann í Stórþinginu, þá hefur fundist ákveðnar lausnir þannig að ég verð miklu sáttari við þetta ferli sem hefur átt sér stað undanfarin ár. Og það er þessi sæstrengur sem er stóra málið og ég verð að segja það að í allri umræðinni hér þá hún er ekki mjög djúp. Þetta er álitsgerð, það er búið að ræða fyrst og fremst eina álitsgerð í sólarhring. Ég vil fara að byrja á að spyrja hv. þingmann, telur hann raunverulega það að við séum að samþykkja það að við stýrum ekki orkumálum þjóðarinnar til framtíðar, hvernig við framleiðum orkuna, hvað við virkjum og hvernig við flytjum orkuna í landinu. Ef við myndum tengjast með sæstrengi og hvaða áhrif þetta hefði á öðru leyti ef við gerum það ekki. Heldur þingheimur raunverulega að Norðmenn hafi afsalað sér stjórnir á sínum orkumálum 22. mars í fyrra? Og þá bregst við andsvari Jón Þór Þorvaldsson, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Hæstv. forseti. Hér er alltaf talað um einhvern ótta. Þetta er ekkert ótti. Við erum bara að ræða hlutina eins og þeir eru og hvaða afleiðingar. Við þurfum ekkert að óttast það endilega ef fólk vill ganga inn í Evrópusambandið og vill undirgangast hlutina sem þar eru. Þar er bara annars konar líf í boði. Það þarf ekki að vera ótti. En varðandi spurningu þína, hv. þingmaður, munum við hafa yfirráð, ráðum við hvað við virkjum, ráðum við hvað við gerum. Við höfum það að ákveðnu marki. En, það er stóra enið. ESA mun taka ákvarðanir í deilumálum undir ráðgjöf Acer deilumál. Hvaða deilumál? Já, þau getur nú orðið ýmiss konar, eigum við að fara fabúler það hver þau verða og taka ákvörðun út frá því. Það er nefnilega það. Það sem að mun fylgja þessu er það að við verðum hluti af innri orkumarkaði Evrópusambandsins og þar munu þær reglur gilda líkt og þá hér í lok dags. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti. Er þetta ekki svolítið opinberast akkurat í þessu svari hv. þingmanns? Hvernig menn líta með ólíkum augum á málið greinilega. Þetta sem liggur hér fyrir með 3. orkupakkann snýr að flutningi yfir landamæri, þeir sem eru tengdir saman með grunnvirki yfir landamæri og hvernig menn eru orkunýtni og aðra hluti. Þetta snýst aldrei um það að Acer, þessi stofnun komi og segi, herru, við ætlum bara að virkja þetta í þessu landi
þið er bara að virkja. Þið er bara að framleiða hérna 500 til 1000 megawatt inn á raforkukerfi Evrópu. Ef menn trúa þessu, og ég hef aldrei komið svona langt í mínum hugsunum með mínum efasemdum þetta mál að mörgu leyti síðast í 14 mánuði, en ef menn trúa þessu virkilega að þetta sé málið, þá erum við bara á svo miklu villigötum í þessari umræðu og hv. þingmaður að það furðusækir. Þetta er bara undarlegt. Og þá veitir ansvar síðar að sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti. Þetta voru ekki mín orð og ef að ég gerði mig ekki skiljanlegan þá beðist afsökunar á því að eis ráði því hvort við virkjum eða ekki. En þá væri nú kannski, ég sagði það ekki áðan, en þá væri kannski ráð að fylgjendur þessa máls myndu koma hér upp og útskýra fyrirvarana. Af hverju eru gerðir fyrirvarar? Til hvers eru þeir? Á hverju eru fyrirvarar í þessu máli og af hverju eru þeir? Hvað óttist þið? Af hverju gerið þið fyrirvara við grunnvirkin? Af hverju gerið þið fyrirvara við sæstreng? Af hverju við téðar reglugerðir 713 og 714? Hér kemur maður eftir mann upp í pontu og fylgir málinu eftir með þessari röksemdafærslu að búið sé að gera fyrirvara. Það sé búið að setja þá inn í álitið, inn í þingsályktunartillöguna, frumvarpið sé tilbúið og þar verði þetta gernilt. Og með þessum fyrirvörum sé okkur óhætt. Óhætt frá hverju? Þar með andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég vil í upphafi þessarar umræðu aðeins skoða forsögu þessa máls, nánar tiltekið orkupakka 1 og hvaða afleiðingar hann hafði fyrir heimilin og fyrirtækin í landinu. Fróðlegt er að skoða í þessu samhengi bréf frá iðnaðar- og viðskiptaráðuneytinu frá því í febrúar 2001 í aðdraganda nýrra raforkulaga sem fól í sér innleiðingu á orkupakka 1. En þar segir með leyfi forseta: í iðnaðarráðuneytinu er unnið að frumvarpi til raforkulaga. Í því er meðal annars kveðið á aðskilnað samkeppnis- og einokunarþátta í rekstri raforkufyrirtækja þannig að framleiðsla og sala verður aðskilin frá flutningi og dreifingu. Við það er miðað að félagslegum skyldum verði aflétt af raforkufyrirtækjunum. Hvað þýddi það að félagslegum skyldum var aflétt af raforkufyrirtækjunum? Jú, það mátti ekki lengur niðurgreiða framkvæmdir á afskekkta bæi. Evrópusambandinu hugnaðist það ekki og stjórnmálamenn hér heima samþykktu möglunarlaust, þjakaðir af óttablandinni virðingu fyrir embættismannakerfinu í Brussel. Ekki farið fram á neinar undanþágur frekar en fyrr í daginn. Þessir orkupakkar hafa allir stefnt í þá átt að búa í haginn fyrir markaðsvæðingu og í framhaldinu einkavæðingu orkunnar, fyrst með því að greina í sundur framleiðslu, dreifingu og sölu og nú síðast hvað varðar sjálft eignarhaldið. Frá og með 3. orkupakkanum skal það ekki vera á sömu hendi. Og þá spyr maður sig að því verður Landsvirkjun skipt upp og virkjanir einkavæddar. Er verið að búa í haginn fyrir það? Rétt eins og salan á Hitaveitu Suðurnesja til erlendra aðila með skúffufyrirtæki í Svíþjóð. Salan á Hitaveitu Suðurnesja eru stærstu pólitísku mistök sem gerð hafa verið á Íslandi og allt í boði Sjálfstæðisflokksins. Skoðum annað bréf. Bréf iðnaðar- og viðskiptaráðuneytisins frá 20. ágúst 2001. Þar er fjallað niðurgreiðslur á rafmagni til húshitunar. Þar segir: hefur hlutur niðurgreiðslna aukist verulega jafnframt því sem orkufyrirtæki veita nú afslátt af raforku til hitunar íbúðarhúsnæðis. Þá mun breytt skipan orkumála
sem unnið er að líklega kalla á breytingar á þessum reglum. Orkufyrirtækin veittu afslátt af raforku til hitunar íbúðarhúsnæðis. Hér segir ráðuneytið í bréfinu að líklega muni það breytast. Og þeir höfðu svo sannarlega rétt fyrir sér en vissu ekki hvað þeir voru að innleiða. Orkufyrirtækjum sem höfðu niðurgreitt rafmagn var bannað að gera það. Gott dæmi er frá Suðurnesjum. Þar niðurgreiddi Hitaveita Suðurnesja sérstaklega rafmagn til húshitunar á köldum svæðum á Suðurnesjum. Orkupakki 1 bannaði það. Þetta hafði þar afleiðingar af rafmagn til húshitunar hækkað á einni nóttu 10% fyrir þessi heimili. Hvað kom einhverjum embættismönnum í Brussel það við að orkufyrirtækin á Íslandi niðurgreiddu rafmagn til húshitunar hér á landi? Við eigum auðlindina. Við búum hér. Við ráðum því hvernig við nýtum auðlindina. Við áttum að ráða því hvernig við stóðum við baki á þeim sem ekki höfðu hitaveitu, engin annar. Nei, stóri bróðir í Brussel hafði talað og litlir stjórnmálamenn á Íslandi þorðu ekki fyrir sitt litla líf að mótmæla. Og sagan er að endurtaka sig hér á Alþingi í dag, nú með innleiðingu 3. orkupakkans. Næst verður þá væntanlega kalda vatnið. Brussel mun örugglega fara að skipta sér að því hvað við komum til með að nota mikið af köldu vatni. Með innleiðingu orkupakka 1 var í fyrsta skipti sem raforka á Íslandi var skilgreind sem markaðsvara. Í okkar litla samfélagi leiddi þessi uppskipting orkugeirans til meiri yfirbyggingar og dýrara kerfis, meðal annars með því að aðskilja vinnslu og dreifingu á rafmagni. Þetta var sem sagt til þess að flutningur á rafmagni til heimila og fyrirtækja hækkaði. Athygli vakti að Vinstri grænir voru á móti þessum orkupakka hér á Alþingi og vildu ekki markaðssetningu á raforku þjóðarinnar. Þeir geta verið stoltir af þeim málflutningi. Það vekur hins vegar óneitanlega undrun að nú skulu þeir styðja að við opnum fyrir eina allsherjar markaðsvæðingu á raforkunni okkar. Þeir voru á móti orkupakka 1 og 2. Hvað hefur breyst? Eru þeir að þóknast Sjálfstæðisflokknum? Gefa þeir eftir hugsjónir sínar fyrir Sjálfstæðisflokkinn? Er VG orðinn markaðshyggjuflokkur? Athyglisvert er að skoða greinargerðina með orkupakka 1 og þá sérstaklega hvað varðar 1. grein. Þar segir að lágmarkskröfur tilskipunarinnar séu uppfylltar en auk þess er gengið lengra en tilskipunin krefst á sumum sviðum. Í orkupakka 1 gengum við sem sagt lengra en við þurftum að gera og er þó bara ekki hugsanlegt að við sem að ganga lengra en við þurfum að gera í orkupakka 3. Ef hér gerist ekkert, af því að það er ekki sæstrengur, hvers vegna þarf þá að vera stand í þessu? Mun Brussel ekki sýna því fullan skilning? Það er mikið áhyggjuefni hvað áhrif þetta mál kemur til með að hafa á stöðu Landsvirkjunar. Verður það þannig að hún verður bútuð niður og síðan einstaka virkjanir seldar? Hvernig á til dæmis að mæta garðyrkjubændum en orkupakki 3 mun leggja bann við að þeir fái niðurgreidda raforku? Samkvæmt orkupakka 3 er slitið öll tengsl stjórnmálamanna við orkugeirann sem hér eftir skulu rekin á markaðsforsendum og öll lýðræðisleg inngrip bönnuð. Komið er á fót yfirþjóðlegri stofnun ACER, samstarfsstofnunar eftirlitsaðila á orkumarkaði með aðsetur í Slóveníu. Stofnun sem á að fylgjast með því að þessu verði framfylgt. Hún mun hafa úrskurðarvald í deilumálum sem kunna að verða í viðskiptum yfir landamæri og gefur hún auk þess út fyrirmæli hvernig viðskiptum verði háttað á öllu svæðinu. Nákvæmlega hið sama gerðist með lagabreytingum innflutning á hráu kjöti. Þeir vísindamenn sem mest mark er á takandi, sökum þekkingar sinnar og rannsókna, vara við innflutningnum. Brussel kemur hins vegar ekkert við né dómstólum sem dæma
samkvæmt reglum þar um. Markaðurinn einn skal ráða. Mikilvægt í þessari umræðu að skoða ólíkar aðstæður í orkumálum hér á landi og í Evrópusambandinu. Orkuverð í Evrópusambandinu hátt en á Íslandi það lágt. Skortur á raforku í Evrópusambandinu en á Íslandi nóg af raforku. Óstöðugt verðlag ríkir á raforkumarkaði í Evrópu en hér á landi búum við stöðugt verðlag á raforku. Síðast en ekki síst snýr raforkumarkaðurinn í Evrópu að 28 ríkjum og 500 milljón íbúa en hér á landi markaðurinn mjög lítill í þeim samanburði um 340.000. Aðstæður í orkumálum í Evrópusambandinu eru því gjörólíkar aðstæðum hér. Við sjáum það að hagsmunir Íslands og Evrópusambandsins í orkumálum fara ekki saman. Hér á landi eru 90% af virkjununum í eigu hins opinbera, það sameign þjóðarinnar. Orkupakki 3 felur það í sér að löggjafar framkvæmd á dómsmál í orkumálum flyst úr landi þegar sæstrengur verður að veruleika og hann mun verða að veruleika. Upplegg ríkisstjórnarinnar í þessu máli að banna sæstreng til Evrópu til þess að geta samþykkt 3. orkupakkann. En hvers vegna undirgangast stjórnunarvald Evrópusambandsins á raforkumarkaði í okkar litla landi þegar bannað verður að tengjast honum? Þessu verður ríkisstjórnin sjálfsögðu að svara. En þessi hringlandaháttur viðhefur einungis að ótta við það að við verðum kærð. Látum bara á það reyna og tökum á málinu fyrir sameiginlegu EES-nefndinni. Það rétti vettvangurinn en ekki bara samþykkja málið möglunarlaust. Og því má ekki gleyma í þessari umræðu að 80% landsmanna á móti framsali valds í orkumálum og á það á sjálfsögðu að hlusta. Ef við berum saman hvaða hag við höfum á orkupakka 3 annars vegar og hins vegar hvaða hag Evrópusambandið hefur af því að við innleiðum orkupakka 3, blasir hið augljósa við. Það hagur Evrópusambandsins að við innleiðum þennan orkupakka. Herra forseti, ég segi að tíminn búinn. Ég mun halda áfram í næstu umferð og óska eftir að verða settur aftur á mælendaskrá. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. Hæstv. forseti, það kom mér út af fyrir sig ekki mikið á óvart, þó að óvænt hafi það verið nokkuð að hv. þingmaður Birgir Þórarinsson skyldi dvelja lengur við orkupakka 1 og 2 en orkupakka 3 sem hér til umræðu. Því að það væntanlega hægt að finna meira kjöt á beinunum sem grunn fyrir málflutningans varðandi hina fyrri 2. Ég verð þó að spyrja, því að það búið að vera gegnumgangandi hér í röksemdafærslu þeirra miðflokksmanna háttvirtra að í þessum orkupakka 3 felist með einhverjum hætti framsal eða afsal á valdi Íslendinga yfir eigin auðlindum. Og ég vil enn spyrja, og mun spyrja þá fleiri ef tilefni gefst til, hvar það að finna í þingsályktunartillögu utanríkisráðherra, hvaða greinar eru það sem fela í sér afsal á valdi yfir eigin auðlindum? Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis svarar nú andsvari en andsvör eru 1 mínúta bæði í fyrri og síðari umferð. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og fyrst aðeins að koma inn á það sem hann nefndi, hvers vegna ég dvaldi svo við orkupakka 1 og 2. Ég gat þess að ég óskaði eftir að vera settur á mælendaskrá og mun þá fara nánar í orkupakka 3, þannig að ég hvet hv. þingmann til að hlusta í þeim efnum. En það nauðsynlegt að ræða orkupakka 1 og 2 vegna þess að sporin hræða í þessum efnum og það bara staðreynd sem við verðum að horfast í augu við að með innleiðingu orkupakka 1 og 2 þá hækkaði hér rafmagn til neytenda, heimila og fyrirtækja í landinu. Og það rétt að halda því til haga að hið sama mun örugglega gerast og ég tel mig vera sannspáan í þeim efnum að þegar að orkupakki 3 verður innleiddur og hér verður kominn sæstrengurinn að þá mun verðið hækka vegna þess að rafmagn í Evrópu mun dýrara og heldur en hér á landi og það hagkvæmara fyrir
Evrópusambandið að kaupa okkur rafmagn og þá mun það náttúrulega hækka eins og hv. þingmaður þekkir hvað eftirspurnina varðar. En ég mun koma inn á þetta nánar í síðara andsvari sem að hv. þingmaður spurði um. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Páll Magnússon. Virðulegi forseti, já, ég mun sannarlega hlusta með andakt líka á seinni ræðuna vegna þess að það til nokkuð mikils að vinna fyrir ykkur andstæðinga þessa máls að sýna mér fram á að það felist í því afsal á yfirráðum Íslendinga yfir eigin auðlindum því að ef þið getið bent á mér á þær klásúlur í því þingmáli sem hérna liggur fyrir sem fela það í sér, þá gengi ég í lið með ykkur. Þá mun ég skipta skoðun og þá mun ég fylgja þeim í atkvæðagreiðslu sem segja nei. En þið verðið að sýna fram á þetta. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni. Og hér hafa miðflokksmenn verið sakaðir það hafi ekki lesið og unnið heimavinnuna sína. Og ég vil hvetja hv. þingmann til þess að lesa álit, lögfræðiálit Stefáns Más og Friðriks og þar meðal annars tekið fram að burtséð frá, og nú skulum við bara aðskilja þennan sæstreng, að þá segir þar að innleiðing orkupakkans verði að standa stjórnarskrá. Og það felur það í sér að það liggur ákveðin óvissa það. Og þar á stjórnarskráin að sjálfsögðu að njóta vafans. En það hins vegar ljóst að, og það alveg kristaltært ef að fyrirtæki eins og til dæmis þýski raforkurisinn, E.ON, hefur tæknilegan undirbúning að rafstreng frá Íslandi, þá dugir það ekki fyrir okkur að mótmæla því. Það bara þannig. Málið verður á valdsviði Evrópusambandsins og það hugsanlegt að þetta stangist á við EES-samninginn magntakmarkanir á inn- og útflutningi. Þannig að það ríkir óvissa hv. þingmaður sem við verðum að fá niðurstöðu í. Það snýst málið. Forseti áréttar það enn að þingmenn háttvirtir virði hinn knöppu tímamörk. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, orkumál eru partur af EES-samningnum og hafa ætíð verið, samanber annan kafli hans. Það ekkert nýtt í því, en hvað felst í þriðja orkupakkanum? Í fyrsta lagi komið á samstarfsstofnun og eftirlitsaðila á orkumarkaði, en það liggur fyrir að hvorki sú stofnun né ESA muni taka ákvarðanir millilandatengingar gagnvart Íslandi þar sem við munum ekki tengjast markaðnum nema við ákveðum það sjálf, þar að segja hér á Alþingi og tökum við það sérstaka ákvörðun. Í öðru lagi þá aðgreinir orkupakkinn flutningskerfið frá öðru rekstri orkumarkaði en okkur er veitt undanþága frá þessu ákvæði og það mun því ekki gilda hér. En það sem snýr að okkur, í þriðja orkupakkanum verið að styrkja sjálfstæði Orkustofnunar gagnvart markaðsaðilum og stjórnvöldum og þá neytendavernd jafnframt styrkt. Til dæmis kveða á aukin réttindi neytenda til upplýsinga, gagnsæi og rétt þeirra til að skipta orkusala og það væntanlega þá fólkinu í landinu til góðs. Og nú spyr ég, setur hv. þingmaður upp á móti auknu sjálfstæði Orkustofnunar og bættri neytendavernd? Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni í andsvarið. Að sjálfsögðu setji ég mig ekki á móti bættri neytendavernd. En málum háttað þannig í dag að mönnum sjálfsvald sett hvar þeir kaupa rafmagnið. Þetta þegar til staðar. En þetta hins vegar með þeim hætti að verðmunurinn svo lítill að það svarar ekki einu sinni kostnaði eða fyrirhöfn að skipta raforkukaupanda, raforkusala. Þannig að ég get ekki séð það að það sé nokkur bætt neytendavernd sem fylgir þessum orkupakka. Þetta þegar til staðar og þetta, eins og ég segi, var lagt upp með þetta þegar orkupakki 1 var innleiddur, þegar upp var skipt fyrirtækjunum í framleiðslu og sölu og það hafði bara eitt í för með sér. Rafmagnið hækkaði. Það bara staðreynd, hv. þingmaður.
Og ég held að þú ættir bara að kynna það til dæmis á landsbyggðinni hvað húshitunarkostnaður hefur hækkað þar eftir að orkupakki 1 var innleiddur. Það nú öll neytendaverndin sem hv. þingmaður er að tala um. Og þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti. Eitt af því sem að hv. þingmaður kom inn á var þetta með hvað verðmunurinn er lítill. Það er væntanlega ekki þriðja orkupakkanum að kenna, heldur framleiðendum á markaði og þeim sem að selja rafmagnið og selja orkuna. Það sem kemur eins og nýtt inn í neytendaverndinni, það er aukið gagnsæi gagnvart því hvað neytandinn er raunverulega að kaupa og það kemur einnig inn að neytandinn fær heimild til þess að skipta orkufyrirtæki með 3 vegna fyrirvara. Þar með væntanlega að auka þrýsting á fyrirtækin að halda sig á mottunni og hækka ekki óhóflega verð og gera þeim þannig erfiðara fyrir að koma illa fram við neytendur. Ég skil ekki hvernig hv. þingmaður, hvort sem honum finnst verðmunur á markaðnum verða á lítill og mikill eða hvað. Ég skil ekki hvað hv. þingmaður hefur á móti þessu. Og þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson og hefur til þess 1 mínútu. Takk fyrir það, herra forseti. Ég held að hv. þingmaður sé nú bara að hjakka í sama farinu. Ég er búinn að svara þessari fyrirspurn. Ég þekki þetta eigin raun. Ég kynnti mér rafmagni. Ég hef reynt að skipta framleiðendur eða söluaðila og það bara skiptir engu máli. Ég get ekki lækka rafmagnsreikningi. Það er þriðja orkupakkanum að kenna. Ég er að segja það er fyrsta orkupakkanum að kenna og þú ert að tala um að sé ykkur aukin neytendavernd í þriðja orkupakkanum. Hvaða neytendavernd er það? Þetta er fullkomlega gegnsætt nú þegar. Þú getur skipt orkusala eða orkukaupanda. Orkukaupandi getur skipt en það skiptir hann engu máli því að verðmunurinn er engin. Þetta er nú öll markaðsvæðingin sem þið eru að leggja hér til. Hún skiptir svo miklu máli. Kjarni málsins er þessi: við búum í landi þar sem að raforka er ódýr. Hún á að vera það áfram til heimilanna í landinu en hún mun ekki verða það verði þessi orkupakki innleiddur. Það er alveg klárt hv. þingmaður. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður Brynjar Níelsson. Hæstvirtur forseti. Ég ætla nú að vera aðeins sama stað og hv. þingmaður Páll Magnússon áðan. Þegar maður hlustar á ræðu hv. þingmanns Birgis Þórarinssonar þá var verið að sá tortryggni út um allt. Með innleiðingu orkupakkans þá þurftum við að selja Landsvirkjun, skipta upp orkufyrirtækjum, það að koma sæstrengur og við réðum ekkert um þetta. Og svar hv. þingmanns við spurningu Páls var einhvern veginn á þann veg að þetta væri einhvern veginn brot á stjórnarskránni. Ég ætla að endurtaka spurninguna. Hvað hefur þingmaður fyrir sér í því að við þurfum að selja Landsvirkjun, skipta upp orkufélögum, leggja sæstreng? Hvar kemur það fram í þessari þingsályktunartillögu? Hvar kemur það fram í EES-samningnum? Hvar kemur það yfir höfuð fram? Hv. þingmaður. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni. Ég fullyrti það nú ekki hér, sem betur fer, að það þyrfti að selja Landsvirkjun. Ég varpaði þessu fram sem áhyggjum, hvort að þetta gæti verið það sem myndi gerast þegar að innleiddur verður 3. orkupakkinn. Og við vitum það að þetta snýr alltaf sama meiði, það er að segja að markaðsvæða orkufyrirtækin í landinu. Þessi pakkar, þessi orkupakkar, og þið þekkið það, hv. þingmenn, þeir snúast markaðsvæðingu raforkunnar. Og þetta er nákvæmlega sama og ég nefndi með Hitaveitu Suðurnesja. Það var verið að búa í haginn fyrir það að erlendir aðilar gætu þar með orðið eignaraðilar að íslensku orkufyrirtæki og það gerðist. Og arðurinn á orkuvinnslunni fer út landi. Við þekkjum þetta og þetta er nákvæmlega sömu áhyggjurnar og ég hef varðandi þetta mál. Að það sé verið að búa í haginn, hér sé verið að undirbúa það að síðan þegar að sæstrengur kemur að þá erum við tilbúin til þess að fara í fullkomna einkavæðingu á orkufyrirtækjum í landinu. Þá veitir
Andsvar síðara sinni, hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstvirtur forseti. Það er nú bara þannig að hv. þingmaður hefur ekkert fyrir sér í þessu. Þetta eru bara einhverjar áhyggjur. Ég get alveg sagt áhyggjur af því að sólardögum fækkaði við gengum ef við innleiddum hana orkupakka. Ég hef ekkert fyrir mér í því. Þetta er bara að vera sá endalaust tortryggni, velta upp einhverjum hlutum. Það er ekkert neitt í þessu sem sviptir okkur forræði yfir orkulindunum, skyldar okkur ekkert til þess að fara inn í þennan orkumarkað. En ef við viljum fara inn í hann, þá verðum við auðvitað að spyrja eftir einhverjum reglum. Og það eru þessar reglur. Og það þarf líka einhver, ef það verður ágreiningur á þessum markaði, þá verður einhver að skera úr þeim ágreiningi. Í okkar tilfelli er það alltaf ESA, ekki Acer, eins og er núna hjá Evrópu. Það er mjög eðlilegt að einhver, þetta er bara eins og vísamál með gerðardóm, að menn leysi úr ágreiningi með þeim hætti. Og þá svarar andsvari síðara sinni, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni. Ég held að hv. þingmaður hérna hafi einmitt hitt naglann á höfuðið þegar hann sagði það að vísa málinu fyrir gerðardóm. Og er bara ekki það sem við eigum að gera hér? Eigum við ekki bara að fara með þetta mál fyrir sameiginlegu EES-nefndina? Það er ágreiningur þetta mál í öllu samfélaginu. Hvers vegna á að vera að samþykkja þetta hér eða svona mikill ágreiningur málið? Það er ákveðin farvegur til þess. Hann er sameiginlega EES-nefndin og þá fáum við niðurstöðu þar, sýnum fram á okkar sérstöðu, fáum varanlega undanþágu. Þessi undanþága sem núna er verið að tala um, þetta byggist á einhverju spjalli hæstvirt utanríkisráðherra í Brussel við orkumálastjóra Evrópusambandsins. Þetta hefur enga þjóðréttarlega þýðingu fyrir okkur, ekki nokkuð skapaðan hlut. Við vitum það vel. Þess vegna skil ég ekki hvað stjórnarliðar og Samfylkingin og Viðreisn eru hræddir við þessu máli að það fari fyrir sameiginlegu EES-nefndina. Það er bara gott fyrir bakland ykkar allra, stuðningsmenn þessara flokka. Að þetta fari bara þessa lögformlegu leið, þá fáum við bara niðurstöðu. Loks veitir andsvar hv. þingmanni, það er hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson, 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, þakka hv. þingmanni ræðuna. Mér þykir á málflutningi þingmannsins að megi draga þá ályktun að hann telji ekki nægilega vel hafa verið haldið á málum af hálfu íslenskra stjórnvalda. Ég langar mig að spyrja, og hefur nú svo sem oft verið spurt áður í þessari umræðu, en það verður nú fróðlegt að heyra svarið hér eina ferðina enn. Stærstur hluti þessara vinnu var unnin af hálfu íslenskra stjórnvalda á meðan að forsvarsmenn og samflokksmenn hv. þingmanns voru í ríkisstjórn, forsætisráðherra og utanríkisráðherra, og héldu á þessu máli. Þar sem komið er ítrekað með málið fyrir þingið, leitað álits, beðið að flagga mögulegum áhættuatriðum í því og á endanum ákveðið að taka málið upp í EES-samninginn án nokkurra fyrirvara við það. Er hv. þingmaður ánægður með það hvernig samflokksmenn hans héldu á þessu máli meðan að ákvörðun upptöku í EES-samninginn var tekin? Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni. Ég verð að segja það að ég þekki ekki það sem hv. þingmaður kom hér inn á, en í mínum huga er málið sér lengri forsögu og ég vitnaði hér í bréf frá 2001 sem voru skrifuð í iðnaðarráðuneytinu þar sem er verið að innleiða fyrsta orkupakkann, og það kemur bara greinilega fram að menn vissu bara ekkert hvað þeir voru að gera. Það er bara alveg á hreinu. Og það kemur til dæmis þarna fram í einu bréfinu að líklega muni þetta hafa áhrif, líklega muni þetta leiða í för með sér breytingar á til dæmis niðurgreiðslu til húshitunar. Þeir voru ekki einu sinni vissir það en skrifuðu samt undir.
samþykkt og innleiddu orkupakka 1 sem hafði þessar afleiðingar fyrir neytendur. Þannig að þetta mál á sér miklu lengri forsögu og þess vegna segi ég, það eru svo miklar efasemdir, vafaatriði í þessum orkupakka 3. Við getum ekki innleitt hann óbreyttan, við erum bara að fara með þetta fyrir EES-nefndina og fara þá yfir málstað okkar þar og fá þá varanlega undanþágu. Þá veitir andsvar öðru sinni Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Það er alveg rétt að þetta úrræði sameiginlegu EES-nefndina til staðar ef að upp kemur verulegur ágreiningur. Við erum auðvitað í þeirri stöðu og mér sýnist nú á umræðunum hér að þorri þingheims hér sé í þeirri stöðu að telja þetta ekki þetta stórkostlega hættuspil sem að þingmenn Miðflokksins eru að halda hér fram. Og það er kannski svolítið kjánalegt að ætla að fara í fyrsta sinn með mál fyrir sameiginlegu EES-nefndina sem að þorri þings telur ekki þeim annmörkum háð sem að Miðflokkurinn er að reyna að halda hér fram. En ég tek svarleysi hv. þingmanns við spurningum minni í fyrra ansvari þess efnis að hann sé bara fyllilega sáttur við afgreiðslu sinna samflokksmanna á málinu á sínum tíma þegar ákveðið var að taka það upp í EES-samninginn sem er ástæðan fyrir því að við erum í þessum umræðum hér í dag. Að það hefur bara verið í góðu lagi með þá afgreiðslu og þess vegna skil ég ekki af hverju þetta er svona mikið vandamál hér í salnum núna, víst að það var ekki vandamál þegar þeir hinir sömu voru í ríkisstjórn sem að leiddi málið áfram. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni. Við getum farið í ýmsar vangaveltur hver sagði hvað og hvers vegna menn gerðu hlutina með þessum hætti. Það er til dæmis bara mjög fróðlegt að velta því fyrir sér hvers vegna Vinstri grænir styðja þetta mál. Hvers vegna styðja þeir 3. orkupakkann? En hvers vegna voru þeir móti 1. og 2. orkupakka? Það verður til dæmis bara mjög fróðlegt að fá svör við því. Hvers vegna satt Samfylkingin hjá við 1. og 2. orkupakka? Geta menn svara því? Það hljóta að vera ástæða fyrir því. Þannig að það er hægt að fara í ýmsar svona vangaveltur hvað þetta varðar. En eitt er klárt í þessu máli að EES-samningurinn er gjörbreyttur frá því að við skrifuðum undir hann en þannig hann er í dag. Hann er allt annar í dag heldur en hann var þegar við skrifuðum undir hann. Og þetta veit hv. þingmaður. Það var til dæmis hvergi rætt landbúnaðarmál þegar við skrifuðum undir EES-samninginn á sínum tíma. Við áttum aldrei von á því að við þyrftum að flytja inn hrátt og ófrosið kjöt gegnum samninginn þegar við skrifuðum undir hann. Það sama er með orkumálin. Það var aldrei minnst á þetta að orkumálin kemur til við að verða markaðsvara þegar við skrifuðum undir samninginn. Þannig að það er bara margt í þessu sem hefur breyst, sem er eðlilegt að við förum með fyrir EES-nefndina og fáum bara niðurstöðu úr því. Hv. þingmaður, svaraðu því. Hvers vegna voru Vinstri grænir á móti orkupakka 1 og 2 en styðja orkupakka 3? Enn er áréttað að hv. þingmenn virði tímamörk. Andsvörum er með þessu lokið. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti. Við ræðum hér þingsályktun að staðfesta ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar og geta halda því til haga því hér er oft verið að vísa til þess að við ættum að vísa málinu til sameiginlegu EES-nefndarinnar en þaðan er nú málið komið eftir samráð við Alþingi. Mig langar að segja það, virðulegur forseti, að ég hef nú ekki langa reynslu hérna, kom hingað inn 2016 og ég verð að viðurkenna það að fyrir þann tíma þá hefði ég svo sem ekkert velt EES-málum sérstaklega fyrir mér. Og ég hygg að það sé með marga þarna úti. Við áttum okkur ekki alveg á þeim kostum og þeim lífsgæðum sem við fáum í gegnum EES-samninginn. Og mér þykir ókostirnir oftar meira ræddir. Og ég minnist þess vel áður en ég kom inn á þing að það var rætt Alþingi eins og einhvers konar stimpilpúða fyrir einhverjar reglur frá Brussel og löggjöf frá Brussel. Og eins og það bara flæddi hérna yfir Alþingi og Alþingi tæki engan þátt í þessu annað en þyrfti bara að stimpla og setja máli í gegn. Þess vegna finnst mér nú mikilvægt í þessari umræðu, virðulegur forseti, að halda því til haga hvaða samráð hefur verið haft
við Alþingi Íslendinga í þessu máli. Og það kemur vel fram í greinargerðinni með þessari ágætu þingsályktunartillögu. Þar sem segir, með leyfi forseta, að ítarlega var gerð grein fyrir 3. orkupakkanum í samráðsferli á grundvelli 2. greinar reglna Alþingis þinglega meðferð EES-mála. Í samráðsferlinu sendi utanríkisráðuneytið meðal annars 4 minnisblöð til utanríkismálanefndar Alþingis sem vörðuðu málið og eru þau öll fylgiskjöl með umræddri þingsályktunartillögu. Einnig mættu fulltrúar ráðuneytis á fundi hjá þingnefndum vegna málsins og jafnframt voru send minnisblöð frá iðnaðarráðuneyti, atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneyti til þingnefndanna. Utanríkismálanefnd Alþingis lauk umfjöllun sinni með áliti dagsettu 20. september 2016 og þar voru einnig send með álit stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar Alþingis og atvinnuveganefndar Alþingis. Í áliti utanríkismálanefndar Alþingis kemur fram að sú aðlögun sem samið hefur verið byggi á 2 stoða kerfi EES-samningsins og sambærileg því sem samið vegna gerða evrópska fjármálaeftirlitskerfið. Stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd Alþingis kom jafnframt að þeirri niðurstöðu í nóvember 2014 að innleiðingin feli í sér framsal sem sé vel afmarkað á takmörkuðu sviði og fyrirsjáanlega ekki verulega íþyngjandi fyrir íslenska aðila. Atvinnuveganefnd komst að þeirri niðurstöðu að þörf væri á aðlögun áður en gerðin yrði tekin upp í EES-samninginn og tókst að semja þær aðlaganir. Þá kemur fram í álitinu að svo virðist sem íslensk stjórnvöld hafi haldið ítölsku sjónarmiðum landsins á lofti. Ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar upptöku 3. orkupakkans var enn fremur kynnt utanríkismálanefnd 5. maí 2017. Þrátt fyrir þetta samráð allt saman sem hér var viðhaft og þrátt fyrir álit þessara fagnefnda, þá erum við ekki að fjalla þetta mál fyrr en núna vegna þess að einhverjir hlutar voru enn uppi verulegar efasemdir og færustu sérfræðingar voru fengnir til að fara yfir málið. Þeir lögðu fyrir okkur leið og það það sem liggur fyrir okkur núna. Og hvað felst þá í þessum 3. orkupakka? Löggjöfin lýtur einkum að neytendasjónarmiðum, umhverfisvernd, hagkvæmni í rekstri orkufyrirtækja, fyrirtækjaaðskilnaði, sérleyfis- og samkeppnisþátta, jöfnu aðgengi og markaðsbúskap í raforku- og jarðgasviðskiptum og þá fellur einnig undir orkumál eldsneyti, hiti, raftæki, orkumerkingar og fleira. Við eigum einmitt fyrirtæki sem starfa í þessum geira. Þannig hægt að færa rök fyrir því að það séu bara töluverðir hagsmunir í því fólgnir að innleiða 3. orkupakkann. En vegna sérstöðu Íslands sem einangraðskerfi þá hefur samt sem áður stórum hluta af því sem felst í 3. orkupakkanum verið ýtt til hliðar og á ekki við Ísland og það sem við erum hér að samþykkja. Ég fagna því rauninni að það sé svona mikil umræða þetta mál hér því að sjálfsögðu eigum við að nota þennan sal og þessa umræðu til þessa. En ég verð þó að viðurkenna það, mér þykir miður hvað umræðan virðist fara í marga hringi og það svona bara endurtekin orð yfir orð og ég ímynda mér að virðulegur forseti, ef einhver situr þarna heima og að fylgjast með þessari umræðu, ég ekki viss að viðkomandi aðili verði mikið fróðari það sem hér liggur undir. Þess vegna vil ég hvetja þá aðila sem það eru mögulega að gera að kynna sér málið inn á heimasíðu Alþingis eða heimasíðu Stjórnarráðsins þegar sem öll þessi gögn liggja fyrir. Þar sem öllum spurningum sem velt hefur upp í þessu máli svarað með skilmerkilegum hætti. Og ég skal viðurkenna það að þegar okkur í utanríkismálanefnd var tilkynnt upptökuna í samninginn þá hafði ég ekki sérstakar áhyggjur, þó að margir aðrir hefðu viðrað þær áhyggjur. Nú búið að fara enn betur yfir málið og tryggja það enn frekar að þau atriði sem voru helstu áhyggjuefnin eru núna út af borðinu. Þannig að virðulegur forseti, ég bara bjartsýn fyrir 3. orkupakkann. Ég hef ekki miklar áhyggjur, en mér finnst auðvitað eðlilegt að þeir sem hafi áhyggjur viðri það hér og við förum svo með málið inn í nefnd, fáum þá frekari sérfræðiálit, fáum þá umsagnir og förum betur yfir það. En eins og ég sagði hér í ræðu áður, ég held að það séu fá mál
sem hafi fengið jafn mikla yfirferð, bæði af þingmönnum, núverandi og fyrrverandi, þingnefndum, sérfræðingum og embættismönnum og þetta mál sem hér er. Mig langar líka að bæta því við, virðulegur forseti, því að hér ræðum við auðlindina okkar, orkuna. Og ég skal heils hugar taka undir það mikilvægi þess að við stöndum vörð auðlindirnar okkar. Mig langar líka að benda á það að það skyldi þó ekki vera að það væri jafnvel ennþá meiri auðlind fólgin í hugviti okkar Íslendinga hvernig við nýtum orku, hvernig við mögulega framleiðum orku, endurvinnum orku og stuðlum orkusparnaði. Þannig að ég held að við þurfum líka að huga því í þessari umræðu að horfa svolítið til framtíðar og það sem er að gerast í orkumálum úti í Evrópu og alls staðar í heiminum, þar sem að nýsköpunarfyrirtæki og rannsóknaraðilar eru að finna ótrúlega flottar leiðir til að spara orku og framleiða vistvæna orku. Ég vil að við Íslendingar verðum í þeim hópi. Og virðulegur forseti, við höfum nú þegar töluvert af fyrirtækjum og vísindamönnum sem eru að gera ótrúlega hluti hvað þetta varðar og ég vil að þessir aðilar hafi fullt aðgengi að rannsóknarmiðstöðvum, háskólum og öðru innan Evrópusambandsins og EES-samningurinn er ekki bara grundvöllur undir viðskiptahagsmuni okkar hvað þetta varðar, heldur líka samstarf þegar kemur að rannsóknum, nýsköpun, tækniframförum. En ég skal líka viðurkenna það að ef að ég teldi vera einhverja raunverulega hættu hérna á ferð, þá myndi ég ekki hika við að segja nei. En ég sé enga ástæðu því að enn sem komið hefur engum tekist að sannfæra mig það að hér sé einhver hætta á ferð fyrir okkar Íslendinga. Að þá sé ég enga ástæðu til þess að fara tilbaka í sameiginlegu EES-nefndina í einhverja vegferð sem við vitum ekkert hvað er. Miklu frekar vil ég horfa fram á veginn, samþykkja 3. orkupakkann og brýna svo utanríkisþjónustuna okkar í hagsmunagæslu okkar til framtíðar. Og það er nú kannski eitt af því sem við ættum miklu frekar að vera að ræða hérna. Hvað er í orkupakka 4? Hvað kemur svo? Hvað er næst? Það er það sem er að gerast út í Brussel núna. Það er allir löngu búin að samþykkja orkupakka 3. Við erum allir að síðust. Við erum að rífast eitthvað sem Noregur var að rífast fyrir meira en ári síðan og þau gátu þá leyst þann ágreining með yfirlýsingu. Við göngum ennþá lengra en þeir með okkar fyrirvara. Þannig að virðulegur forseti, ég segi það, ég er bara bjartsýn fyrir orkupakkanum. Svo háttar til að 3 háttvirtir þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er því ræðutími styttur í 1 mínútu í síðara sinn, í 1 mínútu, en áfram gilda þau forréttindi að fá 2 mínútur í fyrri umferð. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég vil nú hefja mál mitt á að þakka hv. þingmanni fyrir hennar ræðu og það var, ég leyfi mér að segja að það var bara gott að heyra svona þann bjartsýnistón sem að einkenndi hana. Það eru fleiri bjartsýnir hér en hv. þingmaður. En þeir vilja stíga gætilega til jarðar, ekki síst þegar kemur að álitaefnum varðandi stjórnarskránna. Við erum hérna með alveg framúrskarandi álitsgerð Herra forseti. Við erum alveg framúrskarandi álitsgerð hér sem að er uppfull af viðvörunarorðum það að hin ráðgerða aðgerð, það er að segja falla frá hinum stjórnskipulega fyrirvara, að hann muni sem sagt fela í sér að sú innleiðing á meðal annars reglugerðum 713, 14 frá 2009 og 37. grein í tilskipun 72 frá 2009 að þetta geti haft sérstök vandamál í för með sér. Í álitsgerðinni fær
reglugerðin 713 sérstaklega viðamikla umfjöllun. En það segir sömuleiðis í álitsgerðinni að ákvæði reglugerðar 714 kunni að vekja upp hliðstæð stjórnskipuleg álitaefni og heimildir ESA til að taka lagalega bindandi ákvarðanir, samkvæmt 8. grein reglugerðar nr. 713 frá 2009. Að hvað miklu leyti tekur sú lausn sem hér er lögð fram mið af þessum ábendingum? Hvernig er tekið tillit til þeirra stjórnskipulegu álitaefna í reglugerð 714? Hvernig ætlar ríkisstjórnin að bregðast við þeim? Veit hún almennt hver þessi álitaefni eru? Þá svarar andsvari fyrir að sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, þetta er auðvitað eitt af þeim málum sem hafa hvað mest verið í umræðunni þegar við höfum verið að innreiða löggjöf Evrópusambandsins og tókum það sérstaklega fyrir varðandi fjármálamarkaðinn og þá flóknu pakka. Eins og ég fór hér yfir í ræðu minni þá komst stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd Alþingis að þeirri niðurstöðu þegar þau fóru yfir málið á sínu tíma að innleiðingin feli ekki í sér framsal sem sé vel afmarkað á takmörkuðu sviði og fyrirsjáanlega ekki verulega íþyngjandi fyrir íslenska aðila. Stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd komst til þeirri niðurstöðu að þetta væri í lagi. Það var fjöldi annarra sérfræðinga farið yfir málið líka og komist á sömu niðurstöðu. En þrátt fyrir það, ákvað hæstv. Ráðherra ekki að koma fram með málið fyrir núna. Og virðulegur þingmaður vitnar hér í álitsgerð Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst og Stefáns Más Stefánssonar sem segir, með leyfi forseta, möguleg lausn gæti falist í því að 3. orkupakkinn verði innleiddur í íslenskan rétt en með lagalegum fyrirvara að ákvæði hans grunnvirki yfir landamærin, til dæmis 8. grein reglugerðarinnar umræddu nr. 713, öðlist ekki gildi enda slíkum grunnvirkjum ekki fyrir að fara hér á landi. Grunnforsenda þessar lausnar væri þá sú að 3. orkupakkinn leggi ekki skyldur á Ísland til að koma á fót grunnvirki yfir landamærin, heldur sé ákvörðun það alfarið á forræði Íslands. Ef Íslands tæki ákvörðun að leggja grunnvirki yfir landamæri, yrði ákvæði 3. orkupakkans grunnvirki yfir landamæri tekin að nýju til skoðunar og þá meðal annars með tilliti til þess hvort þau samræmdust stjórnarskránni. Með öðrum orðum, þetta er eitt af því sem við erum að taka út af borðinu núna. Við erum ekki að fjalla þessa þætti núna við innleiðingu og við erum að tvítryggja okkur með þessu. Að vísu segja þessir ágætu fræðimenn í lok þessara málsgreinar, þessi lausn er þó ekki gallalaus. Og ég, virðulegur þingmaður, mun klárlega spyrja á því þegar þeir koma á fund utanríkismálanefndar til að fjalla þetta mál, hverja teljið þið vera helstu gallana? Þá veitir hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, andsvar síðar að sinni og hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, ég vil nú auðvitað þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Það kannski var ekki alveg skýrt að öllu leyti. Ég leyfi mér að segja að ég myndi leita í ýmsar aðrar áttir heldur en til stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar varðandi álit á lögfræðilegum málefnum. Ég hef sérstakan áhuga á því að það liggi fyrir lögfræðilegt álit það hvort að hinn lagalegi fyrirvari sem hér er ráðgerður að því verði svarað í álitsgerð eða álitsgerðum hvert hald væri í slíkum fyrirvara gagnvart þeirri ábyrgð og skyldum sem við erum að axla með því að samþykkja þennan pakka. Og það er auðvitað það sem vantar algjörlega í þetta mál. Hv. þingmaður nefndi það, ef ég heyrði rétt, að það væri svo að fara í óvissuferð að fara með þetta inn í sameiginlegu nefndina í sáttaferli, en ég spyr hv. þingmann, ég meina, í hvaða óvissuferð er verið að fara með þetta mál eins og það liggur fyrir hér? Og þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni að sjálfsögðu andsvari. Ég gleymdi að þakka fyrir það í fyrri ræðu. Hvaða óvissuferð er verið að fara í? Ég held einmitt, eins og orðalagið sem notað hefur hér, við erum bæði með belti, axlabönd og jafnvel smekkbuxur vegna þess að það er margítrekað búin að fara yfir þetta mál.
Stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd var falið að fjalla þetta ákvæði eins og öðrum nefndum þingsins. Leitað hefur verið til allra helstu sérfræðinga, bæði af ráðuneytisins hálfu núna, en ég æski þess líka þegar þingnefndirnar voru að fara yfir máli að þeir hafi fengið lögfræðinga til sín og rætt máli. Þannig að ég, virðulegur forseti, hef ekki sömu áhyggjur og hv. þingmaður og mæli bara með því að máli fái þessa umfjöllun inn í nefnd, hvort það séu fleiri sem deila þeim áhyggjum sem augljóslega virðast vera upp á borðinu, sérstaklega hjá fulltrúum Miðflokksins hér á þingi. Því ég verð að viðurkenna það að eftir sem að grefur sig meira og meira ofan í þetta mál, þeim mun sannfærðir verði það að það ekkert að óttast. Það ekkert að óttast. Og þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Ég vil spyrja hv. þingmann hér aðeins út í reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins frá 13. júlí 2009 að koma á fót samstarfsstofnun eftirlitsaðila á orkumarkaði, svokölluð ACER-stofnun, eða setur í Slóveníu. Í 5. tölulið þessarar reglugerðar kemur fram að ekki hægt að gera fyrirvara eða hindranir. Og ég ætla að lesa hér upp með leyfi forseta þennan tölulið í reglugerðinni. Það segir: Aðildarríkin skulu vinna náið saman og fjarlægja hindranir í vegi viðskipta með raforku og jarðgas yfir landamæri í því skyni að ná fram markmiðum bandalagsins á sviði orku. Skýrara getur þetta nú ekki verið. Með samþykkt 3. orkupakkans skal fjarlægja hindranir í vegi viðskipta með raforku yfir landamæri. Og þá vil ég spyrja hv. þingmann, hvað telur hv. þingmaður að við getum staðið lengi á því að banna að það verði lagður sæstrengur hingað til lands? Í ljósi þessarar reglugerðar sem segir að við að fjarlægja hindranir í vegi viðskipta með raforku yfir landamæri. Er það þess ekki lagasetning fyrirhugaða? Kemur hún þá ekki til með að stangast á við EES-samninginn, lagasetning þess efnis að hér verði ekki lagður sæstrengur? Og þá svarar andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið. Hann spyr út í þessa margumræddu stofnun hér, ACER, sem er falið það verkefni að skera úr deilumál milli landsbundinna eftirlitsyfirvalda varða grunnvirki sem ná yfir landamæri. Ef að eftirlitsstofnanir í Noregi og Svíþjóð geti ekki komið sér saman einhverja hluti, þá væntanlega myndi, ég ætla að taka frekar Svíþjóð og Finnland, lönd innan Evrópusambandið, þá myndi ACER væntanlega skera úr það. Það auðvitað einn markaður þarna úti á meginlandinu fyrir raforku, en við erum eyland og við tengjumst ekki meginlandinu í þeim efnum. Þar af leiðandi hefur ACER ekkert vald hér. Ef til þess kæmi einhvern tíma að einhverjum myndi taka ákvörðun það að það væri góð hugmynd að leggja sæstreng, þá myndi slíkt vera, þá notast við tveggjastoðakerfi eins og samið hefur þannig að það væri í rauninni ekki ACER, heldur eftirlitsstofnun EFTA sem tæki það til sín. En hv. þingmaður spyr hversu lengi ég telji að við getum staðið á því að leggja hér ekki sæstreng, svo lengi sem það ekki vilji Alþingis til að hér verði lagður sæstrengur, þá verður ekki lagður sæstrengur. Ég held að það sé alveg skýrt. Og skýrara getur það ekki verið með þeim fyrirvörum sem við höfum nú gert. Evrópusambandið hefur engin skipulagsvöld hér á Íslandi. Engin völd til þess að koma hingað með sæstreng og soga frá okkur orkuna og tengja okkur við þá sem hér framleiða orku. Ekki einustu.
Þannig að svarið við þessu alveg skýrt. Á meðan Alþingi Íslendinga vill ekki að hér verði lagður sæstrengur og tengdur við orkuna hér á Íslandi, þá verður það ekki gert. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni svarið. Ég held að hv. þingmaður hafi ekki alveg skilið fyrirspurnina. Hún er ósköp einföld. Er þetta ekki hindrun? Reglugerðin segir að það sé bannað að setja hindranir í veg fyrir viðskipti og með raforku og jarðgas yfir landamæri. Þannig að erum við ekki bara hér með að hindra það? Og er þetta ekki að stangast á við EES-samninginn? Er þessar hindranir þessi trygging sem við erum að leggja hér til, meirihlutann leggja til með því að setja hér sérstök lög það að það verði ekki farið í sæstreng. Síðan kemur hér aðili lögregla og vill fara að hefja rannsóknir og leggja sæstreng. Veifar hann ekki þessari reglugerð bara og segir bara, þetta er óheimilt. Ég má leggja sæstreng. Annars það að brjóta gegn EES-samningnum. Ég held að þetta sé bara kjarni málsins ef hv. þingmaður getur svarað þessu. Og þá svarar andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti. Þetta ákvæði á við grunnverki sem þegar eru til staðar. En það er alveg skýrt hér að við ætlum ekki að leggja slík grunnverki. Þau eru ekki til staðar og það stendur ekki til að leggja slík grunnverki. Þannig að þá á þetta einfaldlega ekki við. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Þorgrímur Sigmundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur fyrir sína ræðu. Ég get þó ekki tekið undir með henni að öllum spurningum hafi verið skýrt og skilmerkilega svarað. Það er einmitt þess vegna sem við erum hér enn. Og þá vil ég einnig benda hv. þingmanni á að það er alls ekki okkar að sannfæra hana að þetta sé svo gott. Það er hlutverk hennar og þeirra sem fylgja málinu að sannfæra þá sem hafa efasemdir, meðal annars þingmenn Miðflokksins og gríðarlega hátt hlutfall þjóðarinnar að þetta haldi. Og enn sem komið hefur það ekki tekist. Mig langar líka spyrja hv. þingmann Bryndísi Haraldsdóttur bara forvitni minnar vegna, af því að ég hef þessar miklu efasemdir. Hvort að stjórnvöld eru búin að gera einhvers konar áætlanir eða meta það og áætlun bótakröfur sem kunna að falla á hendur íslenska ríkinu ef þingsályktunartillaga um orkupakka 3 er innleidd og svo síðar kemur í ljós að reglugerð 713/2009 brýtur í bága við stjórnarskrá. Verði vafinn okkar margra á rökum reistur á seinni stigum og það kom í ljós, hafa þá stjórnvöld undirbúið sig og lagt eitthvað mat á það hvaða bótakröfur kunna að falla á íslenska ríkið í kjölfarið. Og þá svarar hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir andsvari. Virðulegur forseti, hlutverk mitt og annarra þingmanna hér að sannfæra hv. þingmenn Miðflokksins, afsakið, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Veistu það, ef að það er þannig að við eigum að sannfæra ykkur, þá þarf fólk auðvitað að hlusta. Og umræðan hér í gær og að miklu leyti í dag, hún hefur endurtekið sig. Farið í hring eftir hring eftir hring. Þannig að hér eru þingmenn, bæði hv. þingmenn meirihlutans og líka minnihlutans, of uppteknir að tala en minna uppteknir að því að hlusta. En hv. þingmaður, ég hef sannarlega lagt mig fram að reyna að hlusta á áhyggjuefni hjá hv. þingmönnum Miðflokksins sem hafa fyrst og fremst staðið hér og haldið uppi rökræðu gegn því að við eigum að samþykkja þessa þingsályktunartillögu. Og ég hygg að við munum fjalla bara vandlega þessi sjónarmið inn í þingnefndinni. En ég segi þó það að eftir því sem ég les mér meira til þetta ágæta mál, þá verð ég sannfærðari það að það sé ekkert að óttast. Og þau rök og sá ótti við það annaðhvort að við séum hér að brjóta stjórnarskránni
við séum að ganga illum auðlindir okkar eða ekki að tryggja yfirráð íslensku þjóðarinnar yfir auðlindum okkar. Ég er bara ekki sannfærð þau rök. Við höfum mörg álit sem benda til þess að upptaka, innleiðing á þessari reglugerð beri ekki í bága við stjórnarskrána. Og það eru engin haldbær lög enn sem komið sem ég hef séð sem benda til þess. En að sjálfsögðu skrifaði ég eins og aðrir hv. þingmenn undir eið þess efnis að ég fylgi stjórnarskránni. Og ef að fram koma þetta mál einhver haldbær rök þess efnis í umfjöllun þingsins, þá efast ég ekki að við þingmenn hér myndu skipta skoðun eða finna aðrar leiðir. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þorgrímur Sigmundsson. Herra forseti, ég skal reyna að taka til mín ábendingarnar að hlusta betur. Ég hef þó lítið gert annað núna í sólarhring en að reyna að hlusta. Tjáð mig lítillega en mestmegnis setið og hlustað. Og það hefur bara einfaldlega ekki tekist að eyða þessum efa í hjarta mínu og mér þykir málið það stórt að mér finnst eðlilegt að halda áfram að rökræða málið þangað til að ég er sannfærður, sem ég er ekki enn. Enda hefur fram komið í álitsgerð Stefáns Más og Friðriks að reglugerð 714 veki upp hliðstæð stjórnskipuleg álitsefni og reglugerð 713/2009. Þetta hefur komið fram og það kom ágætlega fram hér áðan í ræðu hv. þingmanns Jón Þórs að þeir leggja til og benda á leið en velja svo aðra. Það er auðvitað afar sérstakt. Og við því hafa ekki komið, herra forseti, bara nægjanlega haldgóða skýringar ennþá. Og meðan svo þá verður hv. þingmaður að sætta sig við það að ég held áfram að spyrja. Og þá bregst við andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir, síðara sinni. Já, virðulegur forseti, ég skal vel sætta mig við það að hv. þingmaður haldi áfram að spyrja vegna þess að hér erum við einmitt í þessum sal til þess að ræða máli og brjóta þau til mergjar. En hv. þingmaður vísaði hér í álitsgerð sérfræðinga sem hefur verið margumrædd í dag. Og jú, það er bent á tvær mögulegar lausnir. Annars vegar að segja nei og vísa þessu aftur inn í sameiginlegu nefndina og þá vísaði ég til þess að við erum að tala aftur vegna þess að við hér á þingi höfum í rauninni sagt að það sé í lagi að taka þetta upp í samninginn. Og þess vegna var það gert í sameiginlegu EES-nefndinni. Hins vegar sú leið sem hér er verið að fara. Og það er sú leið sem hæstv. Utanríkisráðherra hefur veðjað á. Það er sú leið sem að ég styð þangað til bent verður á annað, því hin leiðin sem nefnd veit ég ekkert hvað þýðir. Virðulegur forseti, ég veit ekkert hvað það þýðir að fara inn í sameiginlegu EES-nefndina aftur með þetta mál og segja nei, við erum ekki alveg tilbúin, nú viljum við aðeins velja úr súkkulaðikassanum við viljum þennan móla en ekki þennan móla. Því sannarlega stend ég með því að við séum hluti af EES og stöndum við þann samning. Og þetta hluti af því. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, það hefur verið áhugavert að fylgjast með þeirri umræðu sem hefur skapast hér á landi áhrif 3. orkupakkans sem við erum hér loks að fjalla Eins og fram hefur komið í umræðunni þá hefði hún sannarlega verið skiljanlegri þegar fyrri orkupakkarnir voru til umfjöllunar, en í þeim voru mun umfangsmeiri breytingar gerðar á umhverfi orkumála en munu verða með þeim þriðja. Því hefur verið reyndar haldið hér fram að orkuverð hafi hækkað hér á landi eftir samþykki fyrri orkupakkans, en eins og kemur fram í skýrslu Hagfræðistofnunar Háskóla Íslands þá hafa áhrifin verið frekar til lækkunar á verði frá því að sá ágæti pakki var samþykktur, að minnsta kosti stuðla að því að verðið hækkaði ekki í samræmi við verðlag, bara svo það komið fram. Þriðja orkupakkanum er ætlað að klára að skipa innri orkumarkað Evrópusambandsins fyrir jarðgas og raforku. Innri orkumarkaðnum er ætlað að auka samþættingu innviða, stuðla að samkeppni og lægra orkuverði og auðvitað, eins og í sjálfu sér eitt af upphaflegu markmiðum Evrópusamstarfsins, að tryggja orkuöryggi í Evrópu. Í þriðja orkupakkanum er sömuleiðis tenging við 2020 markmiðin, auk þess sem lögð er áhersla á valdeflingu viðskiptavinarins.
Orkupakkar Evrópusambandsins hafa, ef eitthvað tryggt aukna og almenna neytendavernd og aukið gegnsæi á sviði orkumála. Og það eru hagsmunir sem má ekki gera lítið úr. Þannig fær Orkustofnun með innleiðingu 3. orkupakkans aukið eftirlitshlutverk og sömuleiðis sterkara og skýrara umboð til þess að krefjast úrbóta í þágu neytenda. Af umræðunni að dæma mætti halda að þetta sé glænýtt mál og hafi enga umfjöllun fengið áður. En eins og kemur fram í greinargerð þingsályktunartillögunnar þá hafa nefndir Alþingis verið upplýstar efni 3. orkupakkans með reglubundnum hætti með minnisblöðum frá og með árinu 2010. Þannig komst atvinnuveganefnd að þeirri niðurstöðu í október 2014 að þörf væri á aðlögunum áður en að gerðirnar yrðu teknar upp í EES-samningnum sem var gert og tókst að semja þær aðlaganir. Þá tók Acer, samstarfsstofnun eftirlitsaðila á orkumarkaði, formlega til starfa árið 2011 og hefur því nú verið starfandi í 8 ár. Hlutverk stofnunarinnar má í stuttu máli skýra sem svo að hún eigi að tryggja sem besta nýtingu á sameiginlegu flutningskerfi orku milli aðildarlanda ESB og sömuleiðis orkuöryggi. Þess má geta að á ársfundi Orkustofnunar í síðustu viku hélt, og ég vona hann fyrirgefi mér framburðinn á nafninu hans, Alberto Potocnik, starfandi forstjóri Acer, erindi og kom meðal annars fram að aðeins aukin samhæfing við dreifingu orku frá þeim tíma sem Acer tók við hefur aukið hagkvæmni 1 milljarð evra á ári. Starfsemi Acer snertir þó Íslendinga í raun takmarkað, jafnvel þó að verði lagður sæstrengur, enda erum við því miður ekki aðilar að ESB og þar með ekki aðilar að Acer. Þannig mun eftirlitsstofnun EFTA, ESA, sinna hlutverki Acer gagnvart EES-löndunum. Hins vegar verður sannarlega samstarf íslenskra stofnana við stofnunina eins og við aðrar evrópskar stofnanir. Þá má nefna að valdheimildir stofnunarinnar, þar að segja ESA, lúta aðeins að þeim aðstæðum ef að eftirlitsstjórnvöldum, ríkjunum sjálfum, hafi mistekist að komast að samkomulagi atriði sem að lúta að aðgangi fyrirtækja að samtengli milli ríkja virkar sem eins konar gerðardómur. Ýmsir hafa tjáð þær áhyggjur sínar að Acer eigi að hafa skoðun á niðurstöðu eftirlitsstofnunar EFTA og jafnvel skrifa drög að ákvörðunum þó að ferlið verði í höndum ESA. Í álitsgerð Skúla Magnússonar, dósents við lagadeild Háskóla Íslands, hins vegar bent á þá staðreynd að ESA hefur neytendavald gagnvart tillögu Acer og þá farið með málið samkvæmt 111. grein EES-samningsins sem þýðir í raun að engin ákvörðun verður tekin nema með samþykki allra EFTA-ríkjanna í sameiginlegu EES-nefndinni. Það því ansi langt seilst að halda því fram að ESA sé áhrifalaus, heldur þvert á móti ljóst að formlegt ákvörðunarvald í höndum stofnunarinnar. Ég ítreka þó að ekki kemur til þessa nema samtenging raforkukerfis okkar yfir landamæri komist á og ef að deilumál koma upp. Frú forseti, í stuttu máli sagt á mannamáli þá falla hvorki Noregur né Ísland undir valdsvið Acer. Þetta kom sömuleiðis skýrt fram í máli starfandi forstjóra Acer á fyrrnefndum ársfundi Orkustofnunar. Ef að Ísland tengist evrópska orkunetinu einhvern tímann, sem að getur auðvitað gerst, og ef að það kæmu upp deilur á milli eftirlitsstofnunar Íslands, þar að segja Orkustofnunar, og viðkomandi Evrópulands, sem yrði reyndar líklega Bretland, sem að bögglast við að reyna að komast út úr ESB, þá færi það fyrir eftirlitsstofnun EFTA, ekki Acer. Frú forseti, ef þetta snýst framsal fullveldis og stjórnarskrá, þá átti ekki að samþykkja EES-samninginn til þess að byrja með. Þar framsal til ESA og hefur svo verið í 25 ár. Það eina sem að framsali felst í hér að framselja sértækar heimildir gagnvart ríkinu sjálfu á meðan til dæmis evrópskt fjármálaeftirlit snýr að bæði stofnunum, lögaðilum og einstaklingum. Alþingi samþykkti það framsal án þess að hika og athugasemdalaust, þar á meðal núverandi þingmenn Miðflokksins sem sá ekki einu sinni ástæðu til að taka til máls það mál á sínum tíma. Raunar, merkilegt nokk, voru það þingmenn Samfylkingarinnar og VG sem gerðu athugasemdir þá. Annars hef ég lengi velt því fyrir mér, frú forseti, hvað það sé sem svona ofboðslega hættulegt við samstarf með öðrum löndum sem snýst í grunninn ávallt að við leggjum eitthvað fram og önnur lönd leggja fram eitthvað á móti, yfirleitt eitthvað sem við högnumst á.
Fyrir smáríki eins og Ísland má segja að það að fá löggjöf á þennan hátt tilbúna í gegnum EES-samninginn, þá sé það svolítið eins og að fá far með fullbúnum bíl með vönum ökumanni sem á sömu leið og við. Við getum rætt við ökumanninn og haft áhrif á leiðarvalið upp að vissu marki og vissulega þurfum við að leggja til bensínpening, en ef okkur líkar ekki áfangastaðurinn eða ökulagið, þá getum við óskað eftir því að stoppa bílinn og taka stöðuna. Áðurnefndur Skúli Magnússon kemur ágætlega einmitt inn á þennan punkt í álitsgerð sinni með leyfi forseta. Það því óheppilegt að ræða framsal fullveldis sem að þó tíðkanlegt hér á landi og getur skapað þá röngum hugmynd að fullveldi ríkisins sé með einhverjum hætti minna eða takmarkaðara eftir framsal. Raunar má snúa blaðinu við og halda því fram að það leiðir beinlínis af fullveldi ríkis að það geti tekið þátt í alþjóðasamstarfi með öðrum fullvalda ríkjum með því að fela alþjóðastofnunum afmarkaðar heimildir á yfirráðasvæði sínu. Af sömu ástæðum framsal valdheimilda í eðli sínu einnig ætíð afturkræft, jafnvel þótt að milliríkjasamningur geri ekki ráð fyrir uppsögn. Hvað sem líður þjóðréttarlegum skuldbindingum sem fullvalda ríki tekst að hendur, á það með öðrum orðum ætíð síðasta orðið hvaða lög gilda á yfirráðasvæði þess, hvernig þeim framfylgt og svo framvegis. Frú forseti, samkvæmt sérfræðingum á sviði Evrópulöggjafar og orkumála, þá ljóst að það muni ekki verða miklar breytingar sem að fylgja samþykkt þriðja orkupakkans fyrir okkur Íslendinga. Þannig telja sérfræðingar að þriðji orkupakkinn haggi í engu heimildum íslenskra stjórnvalda til að banna framsal og eignarrétti á auðlindum sem í opinberri eigu, né rétti Íslands til að ákveða með hvaða skilyrðum orkuauðlindir landsins eru nýttar og hvaða orkugjafar eru nýttir hér á landi. Staðreyndin að það er ekkert í þriðja orkupakkanum sem opnar á það. Frú forseti, því hefur verið haldið fram að með þriðja orkupakkanum verði opnað á lagningu sæstrengs án þess að Íslendingar eða ríkið hafi neitt það að segja. Í fyrsta lagi það ekki rétt og það meðal annars áréttað sérstaklega í álitsgerð Friðriks Arnar Friðrikssonar Hirst og Stefáns Más Stefánssonar sem hefur verið mjög vinsælt að vitna hér í. Í öðru lagi alveg ljóst að þriðji orkupakkinn fjallar ekki ákvarðanir um nýtingu orku né á nokkurn hátt eignarrétt á orkuauðlindum á Íslandi, heldur einungis flutning og viðskipti með orku. Þannig felur þriðji orkupakkinn ekki í sér skyldu til lagningar sæstrengs eða skyldu til þess að leyfa þær. Í þriðja lagi má minna á að Landsvirkjun í 100% eigu ríkisins. Ljóst að Landsvirkjun tekur ekki ákvörðun án aðkomu ríkisins í gegnum stjórnarmenn sína. Landsvirkjun þess fyrir utan ekki með fjármuni til þess að ráðast í jafn stórt verkefni og sæstrengur nema með aðkomu stjórnvalda. Í fjórða lagi hefur ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra lagt fram frumvarp þar sem verða sett belti og axlabönd og smekkbuxur á það og skilyrt að ekki verði hægt að leggja sæstreng án sérstaks samþykkis Alþingis. Í fimmta lagi er skipulagsvaldið í höndum íslenskra stjórnvalda og getur enginn byggt mannvirki á Íslandi án leyfis viðkomandi sveitarfélaga. Frú forseti, það ljóst að sú umræða sem í gangi núna lýðskrum og því miður gengur einfaldlega bara of auðveld. Okkur þykir öll, og hún skiljanlega sömu leyti út af því okkur þykir öllum vænt landið okkar og ekki síst auðlindirnar okkar og af því að þetta mál varðar orkuauðlindir Íslendinga auðvelt að slá ryki í augu fólks með röngum upplýsingum. Það sömuleiðis því miður þannig að meðan við fáum ekki nýja stjórnarskrá og tryggjum þar með eignarhald auðlinda landsins í höndum þjóðarinnar þá of auðvelt að vera með hræðsluáróður mál sem þessi. Augljóst að við þurfum nýja stjórnarskrá og það erum við í þingflokki Samfylkingarinnar ávallt tilbúin til að ræða, frú forseti. Þeir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Fyrst hnaut ég svolítið það sem hv. þingmaður sagði hér áðan að umræðan væri lýðskrum. Og ég held að hv. þingmaður verði að skýra það nánar út hvað hann á við með þessu. Því að í okkar málflutningi Miðflokksmanna þá hefur lagt áherslu á það að það ríkir óvissa það hvort að málið standist stjórnarskrá. Það að segja að ef það einhver vafi það að málið standist stjórnarskrá þá sjálfsagt að
koma því á framfæri hér og ekki meiri sjálfsagt, það er bara nauðsynlegt. Og ég skil ekki alveg þennan málflutningi hv. þingmanni hvað þetta varðar ef hún vildi skýra þetta nánar út. Ég hef rakið hér í mínum málflutningi afleiðingar orkupakka 1 og 2, innleiðingu orkupakka 1 og 2 fyrir neytendur í landinu, hækkun á raforkuverði og félagslegi þátturinn tekinn út úr samfélagslegi þátturinn tekinn út úr raforkufyrirtækjunum. Það er að segja að óheimilt var að niðurgreiða rafmagn til húshitunar á afskekktum svæðum og niðurgreiða kostnað við að leggja rafmagn til afskekktari staða. Þannig að ég tel þetta nú vera mjög góð rök í málinu og sýna fram á það að sporin hræða í þessum efnum þegar kemur að 3. orkupakkanum. Þannig að ég held að hv. þingmaður verði að skýra þetta nánar út, auk þess sem að vekur náttúrulega athygli að Samfylkingin á sínum tíma sat hjá við afgreiðslu orkupakka 1 og 2 og það væri líka fróðlegt að fá svar við því frá hv. þingmanni hvers vegna Samfylkingin sat hjá á sínum tíma. Þá svarar andsvari fyrir að sinni hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, er það rétt hjá mér? Nei, fyrir ekki, hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Takk hérlega fyrir, frú forseti. Mér þykir mjög leitt ef ég hef sært tilfinningar hv. þingmanns Birgis Þórarinssonar, en staðreyndin er að umræðan þetta mál í samfélaginu og því miður í málflutningi hv. þingmanna Miðflokksins hefur verið bara ansi skökk og þið hafið ekki í umræðunni getað sýnt fram á neina staðreyndir sem að staðfesta eða staðfesta þær áhyggjur sem að þið hafi verið að ræða í ykkar málflutningi. Þvert á móti hafið þið verið að draga fram í umræðunni hluti sem eru allt að því rangir, í besta falli skakkir, sem mér þykir mjög leiðilegt og því hika ég ekkert við að kalla umræðuna, sérstaklega eins og hún hefur verið út í samfélaginu, lýðskrumi. Hitt er annað mál. Þú spurðir af hverju Samfylkingin hefði setið hjá í 1. og 2. orkupakkanum. Þá kom ég inn á það í upphafi ræðu minnar áðan að þar voru stórar breytingar gerðar á umhverfi raforkuframleiðslu og bara raforkukerfisins á Íslandi og þar var sannarlega ástæða til þess að staldra við og velta fyrir sér hvað væri verið að samþykkja. Það var ekki gert þá. En það er ekkert. Nú er ég búin að lesa þennan pakka aftur á bak og áfram og ég sé nákvæmlega ekkert sem að bendi til þess að við ættum að óttast hann eða neitt í líkingu við þær breytingar sem voru gerðar í 1. og 2. orkupakkanum. En þeir eru ekki til umræðu hér. Þeir eru komnir í gildi og hér fjöllum við 3. orkupakkanum. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið og ég verð nú að mótmæla því hér sem að hv. þingmaður sagði að málflutningur Miðflokksmanna væri skakkur eins og hann orðaði það. Þetta er bara alrangt hjá hv. þingmanni og ég spyr þá bara á móti, hv. þingmaður, er það skakkur málflutningur að hafa áhyggjur af því að innleiðing þessa orkupakka standist hugsanlega ekki stjórnarskrá? Ég bara verð að segja hv. þingmaður, ég veit ekki alveg hvað hv. þingmaður er að fara í þessu máli. Ég mótmæli þessu. Við höfum rakið þetta mál málefnalega. Við höfum vitnað hér í álitsgerðir lögfróðra manna og sýnt fram á að það ríkir mikil óvissa með þennan orkupakka og það er fullkomlega eðlilegt að málið fái þá vandaða og góða umræðu og að sjálfsögðu eigum við ekki að samþykkja orkupakka sem að ríkir svona mikil óvissa og það er það sem við Miðflokksmenn höfum lagt áherslu á. Málið eigi bara að fara þessa lögformlegu leið. Við segjum bara nei hér og þetta fer fyrir sameiginlegu EES-nefndina og þar verður það bara rætt og við náum niðurstöðu sem vonandi er það ásættanleg fyrir okkur Íslendinga. En ég vil aðeins bæta við þetta hérna varðandi það sem að komið hefur fram að
EES-samningurinn eins og hann í dag allt annar heldur en var þegar við skrifuðum undir hann á sínum tíma. Og fyrrum utanríkisráðherra og formaður jafnaðarmanna Jón Baldvin Hannibalsson hefur sagt að í aðdraganda samningsins Evrópska efnahagssvæðið og í samningsgerðinni sjálfri var aldrei rætt sameiginlegan orkumarkað. Það var heldur aldrei rætt það að við þurfum að opna landið fyrir ófrosnu kjöti. Þannig að telur hv. þingmaður ekki þetta vera mikilvægt innlegg inn í þessa umræðu að hér eru bara allt aðra forsendur, hér bara allt annar samningur en lagt var upp með í upphafi. Og það hefur nú ykkar fyrrum formaður jafnaðarmanna staðfest og hann þekkir nú þetta mál afar vel. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Frú forseti, ég vil byrja á að þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið en hann einmitt kom inn á nákvæmlega þetta sem ég var að vísa til varðandi áhyggjurnar og ástæðurnar fyrir áhyggjunum. Nú liggja fyrir fjölmargar álitsgerðir og raunar það svo að ég held að það sé ekkert mál sem hefur fengið mikla umfjöllun og mikinn undirbúning í þinginu eins og þetta. Við erum með álitsgerðir til dæmis frá Davíð Þór Björgvinssyni sem telur að það sé engin ástæða og engin vafi kunni að leika á því að valdheimildir EISER séu í ósamræmi við íslensku stjórnarskrána. Álitsgerð Skúla Magnússonar lögfræðings. Niðurstaða álitsgerðarinnar sú að framsal valdheimilda með innleiðingu 7., 8. og 9. greinar reglugerðar EB 713/2019 samræmist íslensku stjórnlögum og svo framvegis og svo framvegis. Þannig að þótt að það henti vel að vitna í eina af ótal mörgum álitsgerðum sem dregur þetta örlítið í efa, raunar ekki meira en svo að með þessari breytingu sem var gerð á með frumvarpi iðnaðarráðherra komið til móts við þeirra skoðun, þá bara verðum við eigum að hlusta á lögspekingana sem einmitt það sem þið að segja. Við eigum að hlusta á alla, ekki bara 2. Varðandi EES-samninginn og þróunin á honum, ef við viljum ræða EES-samninginn og upptöku á honum, þá eigum við að ræða það. Við gerum það ekki hér í umræðu 3. orkupakkann. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og ég tók nú sérstaklega eftir því að ég er nú sennilega ein af þeim sem fær stimpilinn á því að vera lýðskrumari. Mér sárnar það nú ekki neitt, mér finnst það nú frekar að segja meira til þann sem það segir. Ég tók eftir því í ræðu hv. þingmanns að hún talar það að ESA hafi ákveðið neitunarvald gagnvart því ákvörðunarvaldi sem kemur frá Orkumálastofnuninni EISER. Og það nú eiginlega einföld spurning, hvenær hefur ESA beitt þessu neitunarvaldi? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Ingu Sæland fyrir spurninguna og speglunina. En varðandi fyrirspurnina þá það nú þannig að það hefur í sjálfu sér ekki reynt á það ennþá, enda málið svo sem enn til samþykktar hér og annað slíkt. En í öðrum málum, það hefur bara ekki reynt á það ennþá. Það hefur bara ekki komið upp samkvæmt mínum heimildum. Ég náttúrulega ekki sérfræðingur í Evrópulöggjöf og Evrópurétti en samkvæmt mínum heimildum það þannig að það hefur ekki reynt almennilega á það ennþá. En kannski gerir það í framtíðinni og það ekkert sem bendir til annars en að neytendavaldið haldi og enginn sem hefur dregið það í efa að því ég hef séð. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Inga Sæland. Þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Þá langar mig að fyrst að hér á allt að byggjast upp á staðreyndum og rökum og hinum eina stóra sannleika og við öll hin sem viljum fá eitthvað víðari að vita erum lýðskrumarar eða þaðan að verra. Við erum líka hvað heitir þetta, popúlistar, já. Þetta eru og jafnvel þeir sem ekki einu sinni á þingi, sem ég veit nú ekki alveg út af hver ætti að poppa þetta svona rosalega mikið upp. Þá langar mig að benda á það að
Við getum kannski talað ESA sem nokkurs konar, akkúrat eins og hv. þingmaður kemur inn á, hefur neitunarvald gagnvart Acer, sem nokkurs konar kannski viðlíking við 26. grein stjórnarskrárinnar þar sem forsetinn okkar hefur ákveðið neitunarvald. Það í rauninni nákvæmlega á þeim forsendum sem ESA kemur til með að beita þessu neitunarvaldi ef að svo þurfa þykir. En staðreyndin sú að hingað til ESA nánast eins og við gagnvart EES-gerðum, eins og einhver sagði að væri nú ekki rétt að kalla stimpilbúði, þá eru þeir eiginlega að stimpla það sem kemur frá Acer. Það ekki flóknara heldur en það. Svo það sé sagt. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Frú forseti, ég ætla að þakka aftur fyrir andsvarið frá hv. þingmanni og ég ætla að taka undir það. Ég reyndar fagna þessari umræðu. Mér finnst hún svolítið skemmtileg. Mér finnst loksins vera farin að ræða alvöru grundvallarmál og erum að skiptast á skoðunum grundvallarmál. Hins vegar gríðarlega mikilvægt út af því að við berum ábyrgð gagnvart þjóðinni, gagnvart fólkinu, að við séum að fara rétt með og við séum ekki að draga úr eða gefa í eftir því sem að hentar okkar málstað. En mig langar að vekja athygli hv. þingmanns á svari utanríkisráðherra við fyrirspurn Óla Björns Kárasonar orkupakka ESB, eftirlitsstofnanir sambandsins og EES-samninginn sem var dreift, ef ég man rétt, í gær frekar en fyrradag. Og þar meðal annars spurt hvort að ESA, hv. þingmaður afsakar, ég ætla að fara aðeins í fyrri spurninguna aftur. Þar spurt, hefur ESA neitað að samþykkja tilmæli eða tilskipanir eftirlitsstofnana ESB og ef svo í hvaða málum og hvers vegna. Og þar sagt skýrum stöfum, engin tilvik hafa komið upp þar sem málsatvik eru með þeim hætti sem lýst í spurningunni. En rétt að árétta að eftirlitsstofnun EFTA að sjálfstæð í sínum störfum og tekur ekki við fyrirmælum frá öðrum. ESA tekur þannig ekki við tilmælum eða fyrirmælum frá til dæmis stofnunum ESB og einmitt í reglugerðinni, í undanþágunni kveðið á samtal og samstarf á milli ESA og Acer áður en nokkrar ákvarðanir eða slíkt eru teknar og því held ég að hvað þetta varðar sé ekkert að óttast. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Samningurinn Evrópska efnahagssvæðið sem ég mun hér eftir vísa til sem EES-samningsins á aldarfjórðungsafmæli þessar mundir. Hann var undirritaður árið 1992 og tók gildi árið 1994. Í sambandi við það sem ég að skynja hér sem einhvern ákveðinn feluleik nákvæmlega staðreyndir sem eiga sér stað nú hér á hinu háa Alþingi út á orkumálunum, þá einkenndist hér ekki fyrir löngu umræðan fyrst og fremst á því að segja, ja, við bara erum eiginlega nauðbeygð til að samþykkja 3. orkupakkann vegna aðildar okkar að EES-samningnum. En nú vita menn betur. Og það virðist að mestu virðist menn vera hættir að reyna að réttlæta innleiðingu orkupakkans á þeim forsendum. Enda eru þær kolrangar, svo ekki sé meira sagt, og standast ekki nokkra einustu skoðun. Það alveg á hreinu að orkuauðlindir okkar og markaður þeirra var á engan, bara alls engan hátt felldur inn í innri markaði Evrópusambandsins þegar að við gerðum EES-samninginn á sínum tíma. Það gerist ekki í rauninni fyrr en við innleiðingu annars orkupakkans að orkan var skilgreind sem vara og leið þá féll hún undir hið svokallaða fjórfrelsisákvæði EES-samningsins, það frjálst flæði vöru, þjónustu, fólks og fjármuna á milli aðildarríkjanna. Það var einmitt á þeim tíma sem að orkustefna Evrópusambandsins var orðin nokkuð ljós. Sem sagt, EES-samningurinn eins og hann var gerði í engu ráð fyrir sameiginlegum innri markaði á sviði orkumála. Það sem sagt lykilatriði, bara tökum eftir því, það lykilatriði í Evrópska efnahagssvæðissamningnum að öll aðildarríki hafa ótvíræðan og óvefengdan rétt til að hafna löggjöf á tilteknu málasviði og fyrir því eru fordæmi, ekki eitt, ekki tvö, heldur mörg.
og við því eru engin viðurlög. Það er samningsbundinn réttur. Það er ekki flóknara heldur en það. Hvað skyldi þá gerast ef að ríkið hafnar löggjöfinni? Það sem gerist er einfaldlega það að þá afsalar ríkið sér réttindum á því málasviði sem það hefur verið að hafna, alveg eins og það tekur þá ekki á sig neinar skyldur varðandi þann málaflokk. Þetta þarf ekki að semja í sameiginlegu EES-nefndinni. Það er svona, maður er ekki vanur að vera með blað. Já. Með orkumálin þá er málið í sinni einföldu mynd svona. Ísland er eyja út í Atlantshafi, við búum yfir mjög eftirsóknarverðum og verðmætum orkuauðlindum. Við höfum næga orku sem er að mestu leyti endurnýjanleg og okkur hefur tekist að halda þannig á málum að verðlag hér til neytanda en verði því lægsta sem þekkist. Við höfum engin tengsl við sameiginlegan orkumarkað Evrópu, þetta er staðreynd, engin. Til þess að slíkt komi til þá þarf sæstreng. Þá kemur þessi stóra spurning. Af hverju? Af hverju, fyrst við höfum engin tengsl við þennan markað, er okkur svo mikilvægt að innleiða lagasetningu sameiginlegan innri markað í orkumálum úr því að hann er algjörlega óþarfur og er ekki að skipta neinu einasta máli? Af hverju skyldi það skipta EES-samkomulagið okkar máli ef markmiðið er ekki að leggja sæstreng? Er þetta það nauðsynlegasta sem Alþingi á að fást við núna? Að innleiða einhver lög sem við fáum í pósti sem varða ekki Ísland, sem Ísland hefur engin tengsl við, sem er algjör óþarfi ef að trúa má stuðningsmönnum þriðja orkupakkans, þá hreinlega breytir þetta bara akkúrat engu. Það er skiljanlegt út af sjónarmiðum Evrópubúa þeir vilja koma á sameiginlegum orkumarkaði á milli aðildarríkjanna enda er ríkjandi orkuskortur, hreinlega orkukreppa á sumum stöðum í Evrópu. Megin orkuframleiðsla þeirra er bruni á kolum, gasi og olíu. Á Íslandi er næg endurnýjanleg, vistvæn, umhverfisvæn orka. Við verðum að hugsa aðalatriðin, við erum að horfa á stóru myndina, málið er þetta. Hvers vegna í ósköpunum ættum við núna að leggja á það áherslu að innleiða löggjöf sem varðar okkur ekki neitt? En hefur vissulega afleiðingar fram í tímann, því verður ekki á móti mælt. Það er alveg á hreinu að samningurinn, hann veitir okkur réttinn til að hafna þessum orkupakka, hvort sem að Alþingi vill nýta sér þann rétt eða ekki. Við eigum skýlausan rétt á að aðlaga EES-samningi líka að okkur með tilliti til hagsmuna okkar en ekki öfugt. Við búum einnig við það að það er ákveðið almennt viðurkennd. Sú sérstaða okkar varðar EES-samninginn að vegna smæðar okkar þá föllum við undir skilgreininguna að vera skilgreind sem örríki. Nú, virðulegi forseti, ætla ég að venda mínu kvæði í kross og ég ætla að líta hér aftur í tímann. Ég ætla að koma hér í þingsal 22. mars árið 2017 þar sem að hæstv. Fjármálaráðherra, núverandi formaður Sjálfstæðisflokksins, var að svara hér óundirbúinni fyrirspurn hv. þingmanns Þorsteins Víglundssonar og það verður eiginlega að teljast bara alveg með ólíkindum með þá stöðu sem er komin upp í dag, miðað við þá ályktun sem landsfundur Sjálfstæðisflokksins kom með á sínu síðasta landsfundi og miðað við skoðun og stefnu þá sem að skýrlega hæstv. Fjármálaráðherra, formaður Sjálfstæðisflokksins, tók hér í ræðupúltinu 22. mars 2017, þar sem að talað er að þegar svona mál er að ræða, með leyfi forseta, þá segir formaður Sjálfstæðisflokksins á Alþingi síðasta orðið. Það er sá fyrirvari sem menn gera í Evrópusamvinnunni að þeir hafa ekki að stjórnskipunarlögum heimild til að skuldbinda Ísland við samningaborðið úti í Brussel án aðkomu Alþingis. Það er nú aðalatriðið varðandi fyrirvarana. Hvers vegna erum við þá að samþykkja þriðja orkupakkann? Hvar er þá á teikniborðinu sæstrengurinn? Hvar er Æsling staddur í stöðunni núna? Og með leyfi forseta ætla ég að halda áfram að vísa í hæstv. Fjármálaráðherra, formann Sjálfstæðisflokksins, þar sem að segir: veltum því fyrir okkur hvað við höfum með það að gera á innri markaði Evrópu að vera að ræða raforkumál sem er í einangruðu mengi á Íslandi út í Brussel. Hvað höfum við með það að gera að vera að ræða við önnur ríki Evrópusambandsins raforkumál á eyjunni Íslandi? Er það mál sem varðar innri markaði með beinum hætti þegar engin er tengingin? Og áfram heldur
hæstv. Fjármálaráðherra fyrir rúmu ári síðan, með leyfi forseta, það sem ég á svo erfitt með að skilja, það er áhugi hv. þingmanns, í þessu tilviki hv. þingmanns Þorsteins Víglundssonar og annarra hér á þinginu, á að komast undir boðvald samevrópskra stofnana. Hvað í ósköpunum liggur mönnum á að komast undir sameiginlega raforkumarkað Evrópu á okkar einangraða landi með okkar eigið raforkukerfi? Hvers vegna í ósköpunum hafa menn áhuga á því að komast undir boðvald þessara stofnana? Það er greinilegt að það er munur á okkur hér við hinu háttvirta Alþingi hvort við erum Evrópusinnuð eða akkúrat ekki, hvort við viljum standa utan Evrópusambandsins eða ekki, hvort við erum sátt við þá þróun sem hefur orðið í okkar málum, því þegar Evrópska efnahagssvæðið samningurinn er gerður á sínum tíma, þá var okkur talin trú um það að við munum ævinlega vera hér í hinu svokallaða tveggja stoða kerfinu sem er ekki alveg Evrópusambandið, því þar ríkir hið svokallaða þriggja stoða kerfi, þó svo að við séum í rauninni að undirgangast að flestu leyti allt sem þaðan kemur. Og með leyfi forseta, því þetta er nú að verða búið hjá okkur, ætla ég aðeins að klára þetta vegna þess að ég ber virkilega virðingu fyrir því sem að hæstv. Formaður Sjálfstæðisflokksins og fjármálaráðherra sagði hér í pontunni fyrir rúmu ári síðan, og ég fæ bara ekki með nokkru móti skilið hvers vegna staðan hér er eins og hún er í dag. Og seinna hérna eru það rök að það sem að Evrópusambandinu hefur þegar tekist að koma Íslandi undir einhverja samevrópska stofnun sé ástæða til þess að ganga lengra. Og áfram með leyfi forseta, mér finnst vera svo mikið grundvallaratriði að við skilgreinum hvað séu innanríkismál sem við viljum sinna sérstaklega undir Evrópska efnahagssvæðissamningsins og hvað séu mál sem tengjast ekki beint innri markaðnum. Hérna erum við með kristaltært dæmi um það. Raforkumál Íslands eru ekki innri markaðsmál. Þannig ég segi, það má ýmislegt segja um það hvernig við erum að reyna að nálgast þessi mál. En það má líka ýmislegt segja um okkur ef við erum að reyna að kasta ryki í augu þjóðarinnar með því að segja það að þeir sem að tala því máli sem ég er til dæmis að tala núna, þeir séu að gusa hér einhverju ryki. Það eina sem við erum að tala sem erum að berjast fyrir því að þurfa ekki að innleiða eitthvað sem að fólk segir að skipti engu máli, það er bara einfaldlega, málefnalega að vísa í það hver erum við, hvar erum við stödd í þessum samningi sem við gerðum fyrir 25 árum réttum síðan, sem að leiddi okkur inn í Evrópska efnahagssvæðið og gerði okkur kleift að komast með vörurnar okkar inn á hinn opna innri markað Evrópubandalagsins. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, ég held að það myndi taka mig stóran hluta dags að reifa allar rangfærslurnar í þessari ræðu, en ég ætla þá að láta það ógert. En mig langar samt að höfða til hv. þingmanns sem lögfræðings, en þess að hún hefur stúdrað Evrópurétt kannski aðeins meira en ég, og mig langar til þess að það er þetta sem er í 103. grein, 2. málsgrein EES-samningnum. Þar eru sett upp tímamörk varðandi það hvað gerist ef að stjórnskipulegur fyrirvari er ekki afléttur, og hann er upp á 6 mánuði. Þannig er að 3. orkupakkinn var samþykktur í sameiginlegu EES-nefndinni 5. maí 2017, þannig að vissulega eru 6 mánuðir liðnir. Og þá, samkvæmt þessari grein, ef ég skil hana rétt, þá tekur ákvörðunin gildi til bráðabirgða og þangað til að verður gerð athugasemd af stjórnskipulegum toga. Og þá kikkar inn einhver mekanismi sem tekur cirka mánuð og einhver mekanismi sem er í 5. málsgrein 102. greinar EES-samningsins hvernig skuli leysa úr. Mér langar til þess að spyrja hv. þingmann, úr því að hún er sennilega betur að sér í EES-samningnum en ég. Hvernig virkar þessi mekanismi í reynd? Úr því að hún er svo sannfærð það að við getum hafnað þessu og farið þá aftur
til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Það virðist vera, ef ég skil þetta rétt, mögulegt, en ég veit ekki til þess að það hafi nokkuð tímann verið gert. Þannig getur hún útskýrt fyrir mér hvernig þetta kemur til með að virka í reynd með hliðsjón af sérstaklega 5. málsgrein 102. greinar EES-samningsins. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Smára McCarthy fyrir fyrirspurnina. Þó ég sé nú öflug í Evrópurétti þá ég nú ekki með lögin fyrir framan mig og kann alls ekki utan að þessa 5. grein sem hv. þingmaður vísar í. En ég get þó allavega frætt hann það að við höfum mjög marga sérstöðu gagnvart Evrópska efnahagssvæðissamningnum og Evrópusambandinu sem örríki sem ég vísaði til í ræðu minni hér áðan. Tími minn náttúrulega ekki það langur að ég geti farið að taka hv. þingmann í kennslustund í Evrópurétti en mér sýnist honum ekkert veita af því. En það sem við erum að vísa til ítrekað og ævilega, það nákvæmlega þetta. Við eigum undanþágur sem við höfum fengið. Það eru fordæmi fyrir því að í gegnum sameiginlegu EES-nefndina þá höfum við farið fram á undanþágur vegna okkar sérstöðu. Þeim hefur venjulega verið vel tekið. Það er til dæmis ákveðin ómöguleiki í því til hvers ættum við að vera að smíða hér skipaskurði, til hvers ættum við að vera að leggja hér jafnbrautateina eða erum við hér með undanþágur líka gagnvart gasi og öðru slíku. Þessar undanþágur halda allar og hafa tvímælalaust verið látið ganga rétta leið. Við erum að byrja hér á öfugum enda. Við erum að byrja á því að sækja undanþáguna sem við þurfum ekki að undirgangast en okkar því miður, hv. þingmaður, þá hefur það nú verið okkar tilhneiging að skjóta fyrst og spyrja svo. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Frú forseti, nú það reyndar þannig að þriðji járnbrautatilskipunin er ein af þeim sem stendur út af hjá okkur í EES í augnablikinu, en það líka þannig að ég spurði frekar einfaldra spurningar og þetta kannski, ég náttúrulega að vísa í 102. grein EES-samningsins og svoleiðis, en nú það þannig að þegar að málflutningur hv. þingmanna snýst að öllu leyti það hvort við getum með einhverju móti vísað máli aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar, þá eiginlega ekki boðlegt að fólk hafi þá ekki kynnt sér hvernig nákvæmlega sá mekanismi virkar. Með fullri virðingu fyrir hv. þingmanni þá hlýtur það að vera algjört grundvallaratriði í þessari umræðu ef að markmið hv. þingmanns að við höfnum þessu, að það sé einhver skilningur á því hvað nákvæmlega gerist í því tilfelli. Það eiginlega bara frekar fáránlegt og alveg út í hött að við séum einhvern veginn komin á þann stað að það sé verið að ræða það að gera eitthvað sem hefur aldrei verið gert áður í sögu EES-samningsins, að beinlínis boða það við einhvern veginn ökum út í skurð og vonum svo það besta án þess að liggi fyrir nákvæmlega hvað gerist í því tilfelli. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Jú, það væri afskaplega ánægjulegt ef hv. þingmaður kynnti sér mekanisma sem hann að tala sjálfur. Það væri náttúrulega ekki svo slæmt og ef þú dettur út í skurðsmáli þá lofa ég því að ég skal veiða þau upp ef ég verð einhvers staðar nálægt. En staðreyndin einfaldlega þessi. Hv. þingmaður vísar hér í það að það sé ákveðinn tímafrestur í fyrirspurnir á undan sem séu 6 mánuðir. Nú eru liðin rúm 2 ár. Hvað kom fyrir okkur? Hver var aftur refsingi við því? Hver er þessi þrýstingur á okkur að undirgangast þennan 3. orkupakka akkúrat núna og fyrir hvern? Er það fyrir framtíðar sæstrengina? Er það vegna þess að hér verið að selja auðlindirnar okkar bara innanlands? Hér verið að selja orkuréttindi hér á bújörðum út alla koppagrundir? Til hvers? Til hvers eru milljarðamæringar að kaupa inn í orkuauðlindin okkar? Er það ekki vegna framtíðargróðasjónarmiða? Ég hefði haldið það. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, hérna mikið talað undanþágur og mig langar að hafa svona í tvennu lagi. Annars vegar sem sagt undanþágur varðandi hvað gerist hérna innanlands og svo annars vegar hvað sæstrengin verður og milli ríkja samskiptin. Og ég ætla aðeins að hunsa það því að við erum ekki með sæstreng og við höfum engan áhuga að fá sæstreng, gjörsamlega tilgangslaust að fá þann sæstreng. En sem sagt, ef við innleiðum þennan 3. orkupakka og förum að biðja einhverjar undanþágur frá honum umfram þessar svona gastillögur sem eru með undanþágur frá, af hverju ættum við að fá undanþágur frá til dæmis neytendavernd,
auknu gagnsæi og sjálfstæðu eftirliti eða svona þessum auknu kröfum aðskilnað milli framleiðslu og dreifingu, því að þegar allt kemur til alls þá eru það þessi 3 atriði sem að 3. orkupakkinn bætir við núverandi stöðu. Þá erum við ekki að tala 1. og 2. orkupakkann, við erum bara að tala það sem við bætum við með 3. orkupakkanum. Hvað er það sem í honum, að þessum sem ég taldi upp, neytendavernd, gagnsæi og sjálfstætt eftirlit og auknar kröfur aðskilnað milli framleiðslu og dreifingu? Hvað af þessu þurfum við að fá undanþágu frá? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví fyrir fyrirspurnina. Það sem hann að tala hvað það sem við þurfum að fá undanþágu, neytendaverndin, aðskilnaðinn og allt sem þarna hann að vísa í orkupakka 1 og 2, til dæmis orkupakki 2, það hann sem var til þess valdandi að við þurftum að byggja hér, kljúfa hér frá og koma hér með landsnet, þar sem við þurftum í rauninni að aðgreina dreifinguna frá framleiðslunni, þar sem við þurftum með blikka auga að horfa á eftir því að nú 3. stærsta orkufyrirtæki okkar komið í hendur útlendinga og var að fjárfesta í HS Orku fyrir 37,5 milljarða núna bara rétt á dögunum. Það sem lykilatriði í þessu þegar verið að tala hvað það sem 3. orkupakkinn gerir. 3. orkupakkinn að festa okkur nákvæmlega þar. Það fyrsta skrefið, rétt að sagt 3. skrefið í áttina að því sem heitir að leggja hér sæstreng. 3. skrefið af 5. Pylsan var stór, það þurfti að sneiða hana niður, það var ekki hægt að troða henni ofan í okkur í einu bita. Pylsukenningin á vel við hérna. Við tökum einn og einn bita, gleipum þetta allt saman og áður við vitum, þá pylsan farin. Og þá ekki aftur snúið, virðulegi forseti. Það er lykilatriði í EES-samningnum að öll aðildarríki hafa ótvíræðan og óvefengdan rétt til þess að hafna löggjöf í tilefni málefnasviði og leið, ef svo þegar við erum búin að leggja það fyrir EES-nefndina sameiginlegu sem ég hef enga ástæðu til að ætla að myndi ekki taka málum okkar vel. Þess vegna það eingöngu það sem það segir, hvers vegna byrjum við ekki á byrjuninni, virðulegi forseti og hv. þingmaður, og fáum úr því skorið fyrir sameiginlegu EES-nefndinni hvort að það sé einhver krafa í sambandi við samningin okkar hvað lýtur að evrópska efnahagssvæðinu að við undirgöngumst þennan 3. orkupakka. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, nei, ég var að tala 3. orkupakkann, það sem eru auknar kröfur í aðskilnaði framleiðslu og dreifingar. Það er vissulega rétt að aðskilnað kom fyrir en það eru auknar kröfur í 3. orkupakkann, men ég bara tala þessar auknu kröfur. Þurfum við undanþágu gagnvart þessum auknu kröfum? Þurfum við undanþágu gagnvart gagnsæi og sjálfstæðu eftirliti? Þurfum við undanþágu gagnvart neytendavernd sem kemur með þessum pakka? Ekki því sem hefur verið í 1. og 2. Það að tala það á annan veg og við nú erum að tala 3. orkupakkann. Og til viðbótar af því að hv. þingmaður kom inn á sæstrenginn, við getum alveg lagt sæstreng núna, það ekkert sem kemur í veg fyrir það að það verði lagður sæstrengur umfram það sem bætist við í 3. orkupakkanum. Það nákvæmlega sama ferli sem þyrfti þar að koma, það er aðkoma ríkisstjórnar og Alþingis. Það sem bætist við með 3. orkupakkanum, það myndi ekkert gerast. Það nákvæmlega eins ferli sem að þyrftum að segja nei á þingi við að stoppa lagningu sæstrengjar, því að það að setja sæstreng með öllu því sem þar fylgir kostnaðinum og umfanginu og hverju þarf að virkja eða hvernig sem það er algjörlega, það er bara rugl að fara til það. Ég er alveg sammála því. En það er ekkert sem að 3. orkupakkinn bætir við núverandi fyrirkomulag sem að krefur okkur að leggja þann sæstreng. Ekkert umfram það sem við þurfum að gera annars. Við segjum bara nei málið dautt. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ég biðst afsökunar á því, það er rétt. Ég var ekki nógu skýr hvað leitað að muninum á þessum aukna aðskilnaði hvað lýtur að 2. og 3. orkupakkanum. Það er nú ekki síst það ákveðið áhyggjuefni sem að lýtur að því að við eigum okkar frábæru orku og Landsvirkjun sem við eigum að stærstum hluta eins og hv. þingmaður veit. Þessi 3. orkupakki, hann kemur til með að veita nákvæmlega því sem við sáum þegar Hagar fór í málu við ríki á sínu tíma í sambandi við innflutning, þar sem við heldum að við vorum alveg trygg gagnvart samningi Evrópusambandsins það við þyrftum ekki að flytja neitt inn. Nú það nákvæmlega HS Orka sem segir, heyrðu, Landsvirkjun allt of stór á markaðnum, hvenær fáum við það mál í hendurnar? Landsvirkjun allt of stór, það vil að selja þetta frá okkur, þetta liður í einkavæðingu á Landsvirkjun, þá að fara stút henni niður, þá að brytja hana niður, selja frá okkur orkuna, hingað og þangað í smá skömmtum, pylsukenningin að skila sér alveg 150% hér inn hjá Evrópusinnuðum þingmönnum, punktur og basta. Að lokum veitir
veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Ingu Sæland fyrir ræðuna og ég ætla nú að byrja á því að árétta, það sé ágætt hér í þessari umræðu með reglulegu millibili að árétta hvaða mál við erum að ræða. Við erum sem sagt hér að ræða þingsályktunartillögu frá hæstv. utanríkisráðherra þar sem leitað er heimildar Alþingis til að staðfesta ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar. Og ég ætla hér í fyrra andsvari að því að hv. þingmaður ræddi hér mjög margt að taka fyrir og við eigum hér í fyrstu umræðu og tek það fram að velta upp spurningum sem að styðja þá umfjöllun nefndar í kjölfarið en hv. þingmaður ræddi hér af hverju erum við að þessu öllu saman. Til að halda staðreyndum til haga þá ætla ég að reyna að svara þeirri stóru spurningu og vísa hér í svar utanríkisráðherra hæstvirts við fyrirspurn frá Óla Birni Kárasyni, hv. þingmanni orkupakka ESB. Og þar spyr hv. þingmaður hvaða rök lágu að baki því að íslensk stjórnvöld ákváðu að innleiða fyrsta orkupakka ESB hér á landi. Hvaða rök voru fyrir því að ákveða að orkumarkaður á Íslandi skyldi verða hluti af innri markaðnum? Þetta er auðvitað stór spurning og þetta er mjög mikilvægt að við höfum þetta í huga, virðulegi forseti. Svarið er hér: reglur viðskipti með orku hafa verið hluti samningsins Evrópska efnahagssvæðið, EES-samningsins, frá gildistöku hans árið 1994 og það hefur nú aðeins verið, virðulegi forseti, uppi misskilningur þetta í umræðunni. Og orka er skilgreind sem vara og fellur því undir frjálsa vöruflutninga sem er hluti fjórþætta frelsisins en bæði innri markaður Evrópusambandsins og Evrópska efnahagssvæðisins byggja á því. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni fyrir andsvari. Já, við virðumst nú vera svona aðeins að bara velta vöngum pínlítið meira kannski heldur en annað því ég fattaði ekki spurninguna. En mig langar að leiðrétta eitt, það er nú líka annað þegar verið að vísa, þetta er nú annað sinn sem er verið að vísa í þetta svar frá utanríkisráðherra sem er nú með þessa þingsályktun á sínu snæri sem að samflokksmaður hans spyr hann út í og virkar nú ekki rosalega hlutlaust í umræðunni, minnsta kosti hérna á mig þar sem ég stend, en þar kemur fram ef rétt er haft eftir hjá hv. þingmanni að í svarinu komi fram að þessar reglur orkuna og þennan sameiginlega markað okkar hefðu komið fram strax í samningnum 1992 Evrópska efnahagssvæðið. Það er bara alrangt. Orka var ekki skilgreind sem vara fyrr en við löggiltum annan orkupakkann, hvort sem það var 2007 minni mig, við löggiltum það er þá sem að við erum komin inn á þetta fjórfrelsi og allt í einu dettum við í það að með því að ætla að reyna að taka orkuna út úr pakkanum að þá erum við í rauninni farin að svíkja fjórfrelsis grundvöll EES-samningsins sem að lítur að fjórfrelsinu. Þannig að bara svo það sé rétt sagt, en þá er það alveg á hreinu að orkan var ekki skilgreind sem vara fyrr en þarna einum 15 árum eftir við skrifum undir samninginn Evrópska efnahagssvæðið. Það er alveg eins og með landbúnaðarafurðir og eins og með sjávarafurðirnar og annað slíkt sem að við vorum í góðri trú þegar við gengum inn í þennan samning og skrifuðum undir hann 92, tók gildi 94, að það vorum við í góðri trú það að við værum í rauninni að fara að skiptast á vörum og fengjum aðgang að þessum risastóra innri markaði sem var og er okkur afskaplega mikilvægur og skal ekkert lítið úr því gert. En það hefur greinilega á þessum 25 árum ýmislegt breyst á þeirri vegferð og sér í rauninni ekkert fyrir endan á þeim breytingum enn. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni hér svarið. Það er rétt hjá hv. þingmanni að ég var hér í fyrra andsvari með að halda staðreyndum til haga. Það er mikilvægt í þessari umræðu. Það eru miklir hagsmunir
og rétt að velta upp spurningum. Ég ætla aðeins að halda áfram með hér svar hæstv. Ráðherra til hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar við skriflegri fyrirspurn. Og það staðfestir þá bara hér málið. Við lögfestingu, og með leyfi forseta, við lögfestingu EES-samningsins voru orkumál hluti samningsins. Þótt vissulega við stefnumótun og lagasetning ESB innri markað raforku ekki verið komin langt á þeim tíma. En þá það bara staðfest á tímar. Þetta fjallað í greinargerð með málinu að sama skapi. Hv. þingmaður, ég vil segja, fór mikinn í sinni ræðu og ég gæti ekki hér í þessu stutta andsvari farið yfir allt það og spurt hv. þingmann út í alla þá þætti. En mér fannst hv. þingmaður ganga ansi langt oft á tíðum. Ég verð að segja það. Og ég fékk þá tilfinningu að hv. þingmaður myndi jafnvel vilja ganga svo langt að segja upp EES-samninginn sem við vissulega höfum alltaf möguleika á að gera. Og þannig ég, bara svo að hv. þingmaður geti þá komið þeirri skoðun á framfæri ef svo þá spyr ég hv. þingmann að því. Varðandi álit síðan sérfræðinga, ég vil segja það til hróss hæstv. Ráðherra að hafa undirbúið málið mjög vel vegna þess að það mikið vitnað til hér álit sérfræðinga, Stefáns Más og Friðriks, þar sem óyggjandi að þessi lausn fær sem farin og þess vegna höfum við kannski þurft að bíða aðeins eftir þessu máli hér inni í þingi, þannig að móti kemur að þá það vandað og það viðurkennt að þessi lausn getur gengið upp. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, takk frú forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég ennþá jafn ringluð ef að það virkilega kemur fram í svari hv. ráðherra að við höfum verið með orkumálin undir þegar við skrifuðum undir 92 við EES-samninginn. Þá átti ég að leyfa mér að draga svarið í efa, svo það sé sagt. Og hvað lítur að því hvort hv. þingmaður ég sjálf sé tilbúin að segja upp EES-samningnum, þá svarið já. Ef að það á að þýða það að við séum í rauninni að selja frá okkur nánast allt sem við eigum hér og skapar okkur sérstöðu sem litlu eyríki út í Evrópu, þá svarið já. Mér finnst Svisslendingar flottir, þeir eru frjálsir, þeir eru búin að gera 128 tvíhliða samninga, þeir eru ekki í neinum vanda. Og ef á að vera þannig að Evrópusambandið, áður en við göngum í það, eigi að sjá okkar mál og við séum í rauninni bara hreinlega að reyna að stíga skrefið þangað til þess að komast alla leið, þá eigum við líka að ganga bara hreint til vegs. Við eigum bara að leggja hérna fram fyrir þjóðina að það er þjóðin sem á skilið að fá þjóðaratkvæðagreiðslu svona risamál. Við eigum bara að leggja það fram, viljum við gangi í Evrópusambandið eða ekki. Andsvörum lokið. Forseti vill árétta við hv. þingmenn og á þá ekki eingöngu við þá þingmenn sem ræddu hér síðast, heldur fleiri sem tekið hafa til máls hér á fundinum, 66. grein þingskapalaga þar sem segir að ræðumaður skal jafnan víkja ræðu sinni til forseta eða fundarins en eigi áverpa nokkurn einstakan þingmann. Jafnframt vill forseti minna á 72. grein þingskapa sem segir að eigi má nema með leyfi forseta lesa upp prentað mál. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Ég les hér upp prentað mál eftir sjálfa mig. Nú á dagskrá hér á hinu háa Alþingi stórt grundvallarmál okkar Íslendinga sem snýr að umráðarétti okkar yfir auðlindum og náttúru landsins. Þetta mál snýst hvort innleiða eigi hinn svokallaða þriðja orkupakka. Ríkisstjórnin hefur gengið mjög hart fram að sannfæra okkur að upptaka þriðja orkupakkan skipti okkur ekki máli þar sem ekki hefur verið lagður sæstrengur á milli Íslands og Evrópu. En hins vegar hefur ekki verið nefnt hvers vegna við ættum að taka þriðja orkupakkan upp nema þá til að þóknast ESB og af því að við tókum upp orkupakka 1 og orkupakka 2. Ef orkupakki 3 skiptir okkur ekki máli, eigum við þá ekki bara að hafna honum. Mig langar í þessu sambandi að rifja upp upptöku fyrsta og annars orkupakkans, en orkupakki 1 var lögleiddur hér á landi 2003 og fjallar
að raforka væri söluvara eða markaðsvara. Orkupakki 2 varð að lögum árið 2007 og segir til aðgreiningu og framleiðslu og dreifingu raforku. Að þessu sinni erum við að ræða 3. orkupakkann sem sagt að skipta ekki máli og endurtekið þá eigum við þá ekki bara hafna honum. Nei, svarið, hann skiptir ekki máli nema að lagður sé verður sæstrengur, sagt. Allir þeir fyrirvara sem við gerum með tilskipun hafa enga þýðingu. Það sýnir reynslan, til dæmis eins og kjötmálið títt rædda. Margar spurningar hafa vaknað meðal annars sem víkja að stjórnarskránni. Ein af þeim spurningum er þessi: ef við samþykkjum orkupakka 3, erum við að afsála okkur þá valdi yfir til yfirþjóðlegar stofnunar. Í 39. grein raforkulaga nr. 65/2003 segir: ráðherra leggur á 4 ára fresti fram á Alþingi tillögu til þingsályktunar stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku. Núgildandi stefna stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis kemur fram í þingsályktunartillögu nr. 26/148 frá 11. júní 2018. Þingsályktanir eru viljayfirlýsingar Alþingis sem sæta sérstakri meðferð. Slíkar tillögur eru í ályktunarformi og ræddar við 2 umræður á Alþingi. Þingsályktunartillögur kunna að geyma reglur sem skylda framkvæmdarvaldið til ákveðinna athafna, en nær óþekkt er að það geymi bindandi reglur líkt og sett lög gera. Þótt Alþingi samþykki þingsályktanir og þær geymi iðulega bindandi fyrirmæli, standa þau skör lægra en lög. Meðferð þingsályktana eru einfaldari en meðferð lagafrumvarpa. Auk þess á hinn aðili löggjafarvaldsins, forseti Íslands, ekki hlut að setningu þeirra. Lögum verður ekki breytt með þingsályktun. Í dómi Hæstaréttar 1943 á blaðsíðu 92 hefur verið staðfest að einstaklingar geta ekki reist rétt sinn á þingsályktun þegar lög mæla fyrir annað. Nú kemur framkvæmdarvaldi fram og segist ætla að tryggja hagsmuni þjóðarinnar með innleiðingu raforkutilskipana tengdum 3. orkupakka og áskilja það að með sérstök ákvörðun Alþingis hvort hér verði komið á tengingu raforkuflutning í gegnum sæstreng. Þessu á að ná með eftirfarandi lagasetningar aðferð. Í fyrsta lagi að samþykkja tillögu sem felur í sér breytingu á þingsályktunartillögu nr. 26/148 með þessu á að bæta við þá þingsályktunartillögu eftirfarandi texta. Með leyfi forseta: ekki verður ráðist í tengingu raforkukerfis landsins við raforkukerfi annars lands í gegnum sæstreng nema að undangengnu samþykki Alþingis. Skal það samþykki liggja fyrir áður en framkvæmdir sem varða slíka tengingu geta farið á framkvæmdaáætlun kerfisáætlunarinnar. Til grundvallar slíkri ákvörðun Alþingis skal liggja heildstætt mat á umhverfis-, samfélags- og efnahagslegum áhrifum slíkrar tengingar og framkvæmda vegna hennar. Og í annar stað samþykkja á lagabreytingu á raforkulögum nr. 65/2003 sem kemur inn í málsgrein í 9. grein raforkulaga sem segir tengingu raforkukerfis landsins við raforkukerfi annars lands í gegnum sæstreng fer samkvæmt stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku. Hæstv. forseti, hvað felst í þessari lagasetningar aðferð sem verið að setja í raforkulög? Þau hin sömu lög og mæla fyrir þingsályktunartillögu á 4 ára fresti stefnu við uppbyggingu flutningskerfis landsins. Að þessa tilteknu stefnu stjórnvalda með þingsályktun skal sérstaklega kveðið á hvort sæstrengur lagður eða ekki. Með einföldum að segja að ný
sjötta málsgrein 9. greinar raforkulaga endurtaki það sem 39. grein í sömu laga segir og gerir það eitt að undirstrika það enn frekar að ákvörðun sæstreng á Íslandi fari eftir þingsályktun Alþingis stefnu við uppbyggingu flutningskerfis sem sett á 4 ára fresti. Segja má að hagsmunaaðilar tillögunnar séu öll íslenska þjóðin, þar sem markmið breytinganna að undirstrika að Alþingi hafi úrslitavald varðandi ákvörðun hvort tengja eigi íslenska raforkukerfið við raforkukerfi annarra landa. Tillagan því lögð fram með almannahagsmuni að leiðarljósi. Ef markmið að tryggja Alþingi og löggjafarvaldi þess úrslitavald varðandi ákvörðun hvort tengja eigi íslenska raforkukerfið við raforkukerfi annarra landa, þá það lágmark að setja efni þingsályktunartillögunnar í lög og tryggja leið með því að báðir aðilar löggjafarvaldsins, Alþingi og forseti Íslands, komi að þeirri ákvörðun, sérstaklega það sem nú á að hafa almannahagsmuni að leiðarljósi. Það sem þó alvarlegra að erfitt að sjá samkvæmt EES-samningnum að unnt sé að innleiða reglugerðartilskipun í landsrétt með fyrirvörum. Það sem íslensk stjórnvöld fyrirhuga að gera að innleiða 3. orkupakkann og setja þingsályktun fyrirvara úrslitavald Alþingis vegna sæstrengs. Hæstv. forseti. Að öðru gæti það farið svo að ríkið yrði bótaskylt, kæmi það í ljós í reglugerð 713/2009, bryti í gegn stjórnarskrá og búið að gera áætlun bótakröfur á hendur íslenska ríkinu ef þingsályktunartillaga orkupakka 3 innleidd og kemur í ljós að reglugerð 713/2009 brýtur gegn stjórnarskrá. Fram hefur komið hér á landi fara ekki fram viðskipti yfir landamæri með raforku sem valda framsal til ESA samkvæmt reglugerð 713/2009 snýr aðallega. Það breytir því þó ekki að innleiðing 3. orkupakkans þarf að standast stjórnarskrá. Í því sambandi verður að hafa hugfast að lagasetning sem brýtur gegn stjórnarskránni getur haft skaðlegar afleiðingar í för með sér og skiptir þá í sjálfu sér ekki máli hvort slíkar afleiðingar koma fram við samþykki laganna eða á síðari tímapunkti. Til að mynda getur lagasetning sem brýtur gegn stjórnarskrá bakað íslenska ríkinu bótaskyldu gagnvart einstaklingum og lögaðilum vegna tjóns sem þeir verða fyrir vegna slíkra lagasetningar. Slík bótakrafa einstaklinga eða lögaðila á hendur íslenska ríkinu verður höfð uppi þegar tjón hefur orðið. En það getur í sjálfu sér gerst löngu eftir að viðkomandi lög eru samþykkt á Alþingi. Hvað sem því líður hugsanlegum bótakröfum af þessum toga hefur vafi stjórnskipalegt gildi innleiðingar 3. orkupakkans í för með sér réttaróvissu sem ekki verður við unað. Og að síðustu. Þegar alþingismaður sest í fyrsta sinn á Alþingi skrifar viðkomandi undir drengskaparheit að stjórnarskránni þar sem segir: Ég undirritaður kosinn þingmaður Íslendinga heiti því að viðlögum drengskap mínum og heiðri að halda stjórnarskrá Íslands. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Það sem hv. þingmaður sagði hvernig 3. orkupakkinn skiptir ekki máli, þá get ég svo sem ekki talað fyrir aðra, en ef ég tala fyrir sjálfan mig, þá skiptir hann ekki máli gagnvart þessu fullveldis framsali sem hefur verið talað Hann skiptir ekki máli varðandi ACER ef að enginn sæstrengurinn. Að því leyti til skiptir hann ekki máli. En hins vegar skiptir hann máli gagnvart, eins og ég nefndi hérna áður, neytendavernd, gagnsæi og sjálfstæðu eftirliti, auknum kröfum í aðskilnaði í framleiðslu og dreifingu, alveg eins og það hefur oft verið talað hérna á Íslandi auknar kröfur á aðskilnað á framleiðslu og dreifingu í mjólkuriðnaði eða í sjávarútvegi. Aðskilnaður á milli
útvegs og vinnslu í landi. Hvað af þessum atriðum myndi hv. þingmaður vilja gera undanþágu gagnvart og hvað af þessum atriðum skipta ekki máli hérna á Íslandi? Þá svarar andsvari fyrir að sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Já, það sem að ég sagði hér, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Það sem ég sagði hér í ræðunni áðan að skipta ekki máli, það var í raun og veru það sem að skilaboðið til okkar hafa verið að þessi orkupakki 3 skiptir ekki máli að neinu leyti og því spurði ég, eigum við þá bara að hafna honum? Eigum við þá ekki bara að hafna honum? En þetta sem að þingmaður er vitnað í, að ég geri ekki athugasemdir við það sem er í þessum 3. orkupakka. Og ég held að það sé líka fjallað það í orkupakka 2, ef ég man rétt. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, það er alveg rétt að það er líka talað um þetta í orkupakka 2 og 1 og svo framvegis og það sem er verið að fylla upp í ákveðin göt með auknum kröfum á aðskilnaði, með auknu gagnsæi og sjálfstæðu eftirliti, sjálfstæðu eftirliti þá meira heldur en hefur verið áður. Það sem að ég allavega hef skynjað umræðina að orkupakkinn skipti ekki neinu máli að neinu leyti er varðandi þá orðræðu sem Miðflokkurinn hefur verið með. Að þau atriði sem að Miðflokkurinn hefur bent á að skipti máli varðandi 3. orkupakkann, þau eiga ekkert við samkvæmt orðarnar hljóðan í orkupakkanum sjálfum. Það á ekki við framsal á fullveldi. Það á ekki við það að þetta sé einhver skref í áttina að einkavæðingu. Það eru fullt af ríkisreknum einkafyrirtækjum, fullt af ríkisreknum orkufyrirtækjum í Evrópu. Ef þetta væri skref í áttina að einkavæðingu á orkufyrirtækjum, þá ætti ekki að vera nein ríkisvædd orkufyrirtæki í Evrópu, ekki satt. Þannig að það er það sem er átt við með að ekki neinu leyti er að sá málflutningur sem að Miðflokksmenn hafa haft þennan orkupakka, hann á ekki við að neinu leyti og þess vegna þarf ekki að pæla í því. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, þakka þingmanninum fyrir. Ef að það sem stendur í orkupakka 2 þessi atriði sem þingmaðurinn var að ræða er líka í orkupakka 3, þá segi ég ekki að það sé nein þörf á því að innleiða hann vegna þess. Fylla í holur, já. En þar sem að við höfum verið að ræða, því að vitnaði okkur í Miðflokknum, höfum verið að ræða í þessu sambandi, það eru innleiðingar þessara pakka undanfarin ár og svo þessa núna, orkupakki 1 og 2 og svo 3 og það vakna spurningar, hvað verður þá í orkupakka 4? Og það er það sem að við erum að spyrja og viljum fá meiri svör við. Ég tek ekki undir það sem ég hef heyrt hérna, við séum með einhvern hræðslu áróður. Við viljum bara stíga varlega til jarðar. Við viljum hafa hagsmuni þjóðarinnar að leiðarljósi og það efast ég ekki hv. þingmaður. En við erum ekki sammála í pólitík, þannig að við sjáum ekki alveg sama veginn. Þannig að ég bara undirstrika það að þegar við höfum fengið þau svör sem að við óskum eftir, þá kannski hugsum við málið upp á nýtt. En þau hafa ekki komið ennþá. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Frú forseti, það hefur verið áhugavert að fylgjast með umræðunni hér á þingi og ég vil kannski
horfandi á síðasta ræðumann þá vil ég sérstaklega fagna því sem kom fram undir lok hans ræðu og kannski svona mesta opnunin sem ég hef heyrt af hálfu Miðflokksins hér í dag að vilja skoða málið og hugsanlega endurskoða afstöðu sína gagnvart málinu ef gögn koma fram sem að gefa ástæðu til þess að snúa aðeins af þeirri vegferð sem hefur verið svolítið umhugsunarvert að hlusta á. Ég myndi skilja þessar ræður sem hafa verið haldnar hér af hálfu þeirra sem algjörlega á móti þessu máli ef við værum að ræða prinsippmál eins og það hvort að það eigi að sækjum aðild að Evrópusambandinu, vera inni eða úti í Evrópusambandinu. Sumir hafa lagt hér þingsályktunartillögu um að Ísland eigi að fara meðal annars úr NATO eða einfaldlega eigum við ekki að ræða EES-samninginn og það það sem ég sakna hér að við erum ekki að ræða EES-samninginn sem slíkan. Af því þetta snertir hann á endanum. Og ef við værum, og ég spái því eftir að hafa hlustað hér á ræður andstæðinga þessa máls, að þá spái ég því að í næstu kosningum að þá verði hugsanlega kapphlaup á milli Miðflokks og Flokks fólksins nýtt kosningaloforð og það að það verði þjóðaratkvæðagreiðslu það hvort að það eigi að fara úr Evrópska efnahagssvæðinu. Og þá skulum við taka einfaldlega þá umræðu. En það sem ég saknaði hér í ræðu vel flestra þeirra sem hafa, og ég skil vera áhyggjur þeirra varðandi fullveldið, því að ég tek undir með þeim, það skiptir máli að huga að fullveldinu. En ég segi líka að það hefur ekkert styrkt okkur Íslendinga og fullveldið okkar jafn mikið og vera öflugir, einarðir og einlægir þátttakendur í alþjóðlegu samstarfi. Hvort sem að það er NATO, Evrópska efnahagssvæðið, EFTA, að þá hefur það frekar styrkt fullveldi þjóðarinnar heldur en hitt. Og auðvitað er það þannig að það er engin þingflokkur hér, og ég fullyrði það engin stjórnmálaflokkur sem dettur það í hug að fara að afsala sér yfirráð yfir auðlindir. Hvar hefur það komið frá? Hvergi. Það er engin stjórnmálaflokkur sem dettur það í hug að reyna að lauma í gegnum einhverja þingsályktunartillögu eða innleiðingu út af EES að koma slíku stórmáli að þannig. Það er engin stjórnmálaflokkur, þó að við okkur greini á ýmis mál og erum ósammála eitt og annað sem að sagt hér að þá er það ekki þannig að einhver stjórnmálaflokkur, meira sér ekki þessi ríkisstjórn sem hér sé að vinna þannig. Þess vegna saknaði ég úr þessum ræðum sem ég vildi greina hér áðan að við tölum ekki það sem að þetta mál snýst og þetta mál snýst neytendavernd. Hér var flutt ræða af hálfu Einars andstæðings þessara tilskipunar og það var talað allt nema neytendavernd. Allt nema það að við erum að styrkja stjórnsýsluna og neytendavernd hér heima fyrir, meðal annars að styrkja stjórnsýsluna líka í þá veru að efla Orkustofnun, að hún fái sterkara umboð meðal annars til þess að krefjast úrbóta á dreifikerfi í þágu hverra, í þágu neytenda. Og þegar verið að tala, og ég biðst velvirðingar á því ef það snertir strengi hjá einhverjum hér, en það hefur verið nefnt lýðskrum. Mér finnst þetta ekki að ganga hreint fram að nota svona mál til þess að koma að og koma í gegn öðrum pólitísku tilgangi eða markmiði. Við erum með EES-samningi hér undir. Og hafa menn metið þá hagsmuni ef við ætlum að nota svona mál. Þetta er mikilvægt mál. Þetta er ekki stórmál til þess að ógna síðan þeim gríðarlegu hagsmuni sem felast í Evrópska efnahagssvæðinu og samningnum fyrir íslenskt samfélag, fyrir íslenskar neytendur, framleiðendur, útflytjendur. Og það koma menn hér og nota þetta mál til þess að snúa málum á haus. Mér finnst það ekki boðlegt. Og þess vegna fagna ég því að það eru komnir fleiri einmitt á þetta, komin hingað í ræðustól til þess að mótmæla því sem þessi málflutningur hefur boðið upp á. Og ég viðurkenni það alveg að ég saknaði þess framan af hjá þessari ríkisstjórn að hún þyrði einfaldlega að hafa forystu fyrir málinu.
Hún hefði sannfæringu fyrir því að þetta væri rétt skref að koma með það. Og ég alveg viss það eftir að hafa hlustað bæði á ræður ráðherra, lesið, og ég vil draga það fram og segja það strax, að þetta mál mjög vel undirbúið af hálfu ríkisstjórnarinnar. Það ekkert endilega öll mál þannig, en þetta mál þannig úr garði gert. Bæði af hálfu utanríkisráðherra hæstvirts, en líka af hálfu ferðamála, iðnaðarráðherra og allan þann sá ráðherratitil sem sá ráðherra hefur. Þetta mál vel undirbúið, það mjög vel upplýst. Gögnin liggja til staðar. Ég hvet fólk til að lesa einmitt gögnin til að fá sem gleggsta mynd af þessu. En ég saknaði þessari pólitísku forystu og ég verð líka að segja og tek undir það sem að tíminn hefur verið notaður í, hann hefur verið notaður greinilega til að vinna vinnu, til að upplýsa málið, en líka til að róa baklandið. Og það hljótum við stjórnmálamenn og leiðtogar stjórnmálaflokka skilja að þegar baklandið órólegt, þegar hverfafélög hafa ályktanir það að það eigi ekki að innleiða þriðja orkupakkann, að þá verða stjórnmálaflokkar að hafa ákveðið svigrúm til að reyna að upplýsa mál, til að sýna fram á hið rétta og sanna og skynsama í málinu. Þannig að ég ætla ekki leið og ég gagnrýni þennan seinagang að vissu leyti hjá ríkisstjórninni, að þá ætla ég ekki að gagnrýna það hvernig hún leggur fram málið, af því ég skil það. Og þess vegna fagnaði ég sérstaklega að meðal annars að þingmenn Sjálfstæðisflokksins, sem að ég skil líka að svíður svolítið og ekki síður þingmönnum Framsóknar, svíður að vissu leyti þessi einarði málflutning Miðflokksins og fólksins, af því að þær raddir heyrast líka innan raða Framsóknarmanna og Sjálfstæðisflokksins. Og það sem að þessi ríkisstjórnarflokkar voru einfaldlega að gera, þeir voru að undirbyggja sinn málflutning hér og hafa gert það vel. Ég og formaður Samfylkingarinnar við lögðum það til fyrir ríflega mánuði síðan við forsætisráðherra að við værum tilbúin að það myndi létta undir með ríkisstjórninni og þeirri tímabundnu sálarangis sem að stjórnarflokkarnir sátu undir, að við myndum styðja þetta mál og greiða fyrir því, og af hálfu Viðreisnar hefur ekkert breyst í því. Því að þetta snýst fyrst og fremst, innihald þessa máls snýst fyrst og fremst neytendavernd, það að styrkja stjórnsýsluna hér heima fyrir, og síðan það sem við skulum ekki vanmeta, að það að styrkja raforkukerfið í Evrópu til að gera dreifinguna meðal annars hagkvæmari, og hvaða áhrif hefur það og afleiðingar, það umhverfisvænna. Og það hlýtur auðvitað að vera stórmál fyrir okkur öll, að meðal annars Evrópusambandið að verða umhverfisvænna í gegnum tilskipanir sínar. Það skiptir okkur máli. Við eigum að hafa skoðunar á því, og ég vona að flestir hafi jákvæða skoðun í þá veru. Ég vil líka draga það fram að hæstv. Iðnaðarráðherra mun síðan mæla hér síðar, næst á dagskrá verða frumvörp hennar varðandi það sem að undirstrika það sem að við erum öll sammála um. Ég trúi ekki öðru en það að þetta fer alltaf í gegnum þingið. Talandi sæstreng. Sæstrengur kemur þessu máli ekkert við, af því það forræði að fullu á hálfu og á forsendum þingsins. Algjörlega. Við höfum taglir og haldir hér á öllum þessum málum. Við ráðum yfir auðlindum okkar, við ráðum því í hvað farveg þessi mál fara. Og það getur vel verið, eins og hæstv. Forseti sagði hér í góðri ræðu hér fyrr í dag, að einhvern tímann í framtíðinni meta kynslóðirnar sem koma eftir okkur, að málin séu þannig háttað að þau meti hagsmunina með öðrum hætti heldur en við gerum í dag. En við megum ekki taka þau tækifæri og þá valkosti af börnunum okkar. Þann rétt höfum við ekki. Þannig að leið að ég virði þann málflutning sem hefur verið af hálfu þeirra sem á móti þessari tilskipun, að þá vil ég líka segja að ég einfaldlega skil ekki þessa nálgun. Ég skil ekki á hverju ekki frekar hægt að koma hér hreint fram og segja: þetta mál snýst neytendavernd, þetta mál snýst það að styrkja stjórnsýsluna, við skulum taka umræðuna
að vera innan eða utan Evrópska efnahagssvæðisins, innan eða utan ESB á öðrum vettvangi og á öðrum forsendum, en við þá ekki að fara bakdyramegin að fólki og telja þeim trú eitthvað sem ekki satt og rétt. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og ég fagna því að hv. þingmaður segist virða málflutning okkar Miðflokksmanna. Miðflokkurinn á móti þessari tillögu og telur enga ástæðu til þess að samþykkja hana hér. Miklu frekar að vísa málinu fyrir sameiginlegu EES-nefndina og fá þar varanlegar undanþágur. Þannig að ég þakka hv. þingmanni fyrir það að hún virðir okkar málflutning. Það svolítið annað heldur en varaformaður Viðreisnar sem hefur farið mikinn bæði hér í þingsal og á Facebook síðu sinni, þar sem hann hefur farið ófögrum orðum okkur Miðflokksþingmenn og kallað okkur lýðskrumara og ýmsum öðrum nöfnum sem ég ætla ekki að nefna hér. Og hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson hefur kallað eftir málefnalegri umræðu þetta mál og við teljum okkur hafa haldið hér uppi málefnalegri umræðu. En á sama tíma segir hann síðan að málflutningur Miðflokksmanna sé lýðskrum. Þannig að það nú öll hinn málefnalega umræða sem hann að óska eftir hér. En ég vildi spyrja hv. þingmann, hún saknar þess að þessi ekki rætt hér nægilega mikið EES-samninginn sjálfan og ég vil taka undir það og hún sagði það hér áðan að málið snerti samninginn á endanum og ég alveg sammála því. En hvernig lítur hv. þingmaður á það að í upphafi þegar við gerðumst aðilar að Evrópska efnahagssvæðinu fyrir 25 árum, að þá var hvergi rætt orkumál og hvergi rætt til dæmis landbúnaðarmál. Og nú eru bæði þessi stóru málaflokkar komnir inn í samninginn og ég vil bara spyrja hv. þingmann, þetta sami samningurinn? Telur hv. þingmaður þessi sami samningurinn og við undirrituðum og innleiddum á sínum tíma? Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, bara þannig að það sé alveg sagt skýrt að viðskipti með orku þau hafa verið hluti af samningnum Evrópska efnahagssvæðisins alveg frá upphafi árið 1994, þannig að þetta ekkert sem á að koma okkur á óvart. Og við Íslendingar blessunarlega höfum haft það sterkt samningafólk í fararbroddi fyrir okkur að semja að á sínu tíma það var mjög kalt hagsmunamat þegar var verið að ræða landbúnaðarvörur, sjávarútveg, meðal annars þegar sjávarútvegur var tekinn út fyrir. En leið að það voru opnuð viðskipti fyrir íslenskar sjávarafurðir sem hefur haft ómælda þýðingu fyrir okkur. Það eru gríðarlegir hagsmunir fyrir okkur að þeir vegir verði áfram gagnvegir og greiðari heldur en jafnvel verið hefur. Það er ekkert í þessu máli sem á að koma okkur á óvart, ekki neitt. Og það er miklu frekar sem að ég velti fyrir mér þegar Miðflokkurinn segir við eigum að fá undanþágu frá hverju? Neytendavernd. Af því þetta snýst neytendavernd, þetta snýst ekkert annað. Ég vil ekki fá undanþágu frá neytendavernd. Það hefur ekki gefist vel fyrir íslenskar neytendur þessar endalausu undanþágur sem ekkert annað heldur en til þess að stríða gegn hagsmunum neytenda. Þannig að ég ekkert hlynnt því að undanþágan snýr að því að skerða neytendavernd, þá ég ekki hlynnt því. Ef við ætlum að ræða sjálfan EES-samninginn og það er það sem ég hef verið að kalla eftir. Og mér finnst gott ef Viðreisnar fólk, hvort sem það í forystunni eða aðrir að ýta við Miðflokknum. Það sem við erum að kalla eftir að við göngum þá hreint til verks, að Miðflokkurinn komi hér hreint fram og segi já, við viljum ræða EES-samninginn og hugsanlega úrsögn frá EES-samningnum. Mér þætti það hreinna og beinna heldur en að vera að skýla sér á bak við mál sem að mínu mati tiltölulega einfalt og lítur fyrst og fremst að neytendavernd en ekki einhverju allt öðru.
sem fólk virðist gjarnan vilja trúa hér. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni svarið. Þingmanninn með tíðrætt neytendavernd og þá kannski bara kjörið að spyrja hv. þingmann að því hvað það sem þarf að bæta svona sérstaklega í neytendavernd á Íslandi hvað varðar raforkumál, ef hv. þingmaður geti farið yfir það. Þessum málum háttað þannig í dag að það ríkir samkeppni. Þú getur keypt, einstaklingar heimili geta keypt raforku af fleiri en einum aðila, skipt orkusala ef svo má orði komast. Þetta eitthvað sem þarf að bæta enn frekar? Hvað á hv. þingmaður við með neytendavernd í þessu sambandi? Síðan það náttúrulega alveg ljóst að Viðreisn fylgjandi þessu máli vegna þess að Viðreisn Evrópuflokkur sem vill ganga í Evrópusambandið, þannig að það kemur ekkert á óvart að flokkurinn skuli standa fyrir málflutningi hér þess efnis að við eigum að samþykkja þennan orkupakka og það gott og vel. Ég virði þann málflutning vegna þess að þetta eru skoðanir og stefna þessa flokks og að sama skapi þá vænti ég þess að menn virði þá skoðun Miðflokksins að það eigi að fara ofan í kjölinn á þessu máli vegna þess að hugsanlega þá getur það stangast á við stjórnarskrá og stjórnarskrá á að njóta vafans í þessum efnum. Þannig að það ekkert óeðlilegt við þann málflutning að við viljum fara varlega í þessum efnum og með því að segja nei þá gerist ekkert annað en það að máli fer bara fyrir sameiginlegu EES-nefndina og þar setjumst við niður, förum yfir málið og sýnum fram á okkar sjónarmið og í framhaldi vonandi fáum við bara varanlega undanþágu. Spjall utanríkisráðherra Íslands við orkumálastjóra Evrópusambandsins það að við höfum ákveðna sérstöðu sem viðurkennd hefur ekkert gildi á þjóðarétti. Þannig liggur bara í þessu máli. Það svarar andsvari síðari sinni, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, EES-samningurinn hefur fært íslenskum neytendum alveg ómælda kosti og mikla framfarir. Líka fólk á til að mynda á vinnustöðum með auknu vinnuöryggi. Neytendaverndin í þessu máli, þessu tiltekna máli snýr að því að auka samkeppnishæfni á raforkumarkaði enn frekar og vinna þannig að raforkuverð til neytenda lækki en líka í þá veru að neytendur geti farið að velja það af hverjum þau kaupa raforkuna. Aukið aðhald neytenda og það líka í því samhengi verið að auka valdheimildir Orkustofnunar til þess að krefjast úrbóta í dreifikerfinu sem auðvitað ekkert annað heldur en í þágu neytenda. Og það alveg hárrétt sem hv. þingmaður sagði, Viðreisn Evrópuflokkur. Á hverju erum við Evrópuflokkur? Á hverju viljum við halda í svona dýrmætt samstarf eins og EES-samstarfið? Af því að það hefur haft í sér ótrúlega úrbætur hagsmuni fyrir íslenskt samfélag. Ég vil meina það að samningurinn EES hefur Evrópska efnahagssvæðið eiginlega eitt það mikilvægasta skref sem við Íslendingar höfum tekið til þess að koma á allavega einhverju viðleitni efnahagslega framfarir og einhvern tímann þessi fyrirheit stöðugleika sem reyndar mun ekki breytast fyrir við fáum annan gjaldmiðil. En þetta allt tryggir undirstöður okkar Íslendinga. Og við erum mjög óhrædd við að segja það og við erum reiðubúin til að taka þá umræðu við Miðflokkinn sem að mér finnst á þessari umræðu ekki vilja bara einarður andstæðingur Evrópusambandsins. Gott og vel. En ég óttast það að núna á næstu misserum og árum að þá munum við í ríkara mæli fara að heyra raddir og kröfur af hálfu Miðflokks og hugsanlega Flokks fólksins, heyrðist það að formanni flokksins áðan, að það verði að Íslendingar gangi úr Evrópska efnahagssvæðinu. Og ég vara við því og ég óhrædd við að segja það, ég mótmæli því og slíkum málflutningi og ég vil fá að heyra það hreint út, ekki tengslu við aukamál sem tengist neytendavernd á raforkumarkaði. Ég vil að við tökum umræðu þá á breiðari grunni heldur en akkúrat í tengslu við þetta mál. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson.
Herra forseti, þetta hefur verið býsna fróðleg umræða. Hæstv. ráðherra kynnti þetta máli prýðilega í gær og hv. þingmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir fór ágætlega yfir afstöðu þingflokks Samfylkingarinnar í málinu áðan. Ég ætla því að fjalla aðrar víddir málsins sem eru samt ekki síður mikilvægar. Það er auðvitað eðlilegt að stjórnmálaflokkar sem byggja starfsemi sína á mismunandi hugmyndafræði takist á. Flokkar eru gjarnan skilgreindir eða skilgreina sig sjálfir á tilteknu litrófi og það er kannski algengast að fjalla sé vinstri og hægri. Þetta er hins vegar mikil einföldun því að stjórnmálin eiga sér ótal víddir, ekki síst íhaldssemi og frjálslyndi, og nú í seinni tíð er áberandi átök milli einangrunarsinna og þeirra sem telja að mikið og blómlegt fjölþjóðlegt samstarf sé samfélögum okkar til góða. Mannkynið stendur frammi fyrir gríðarlega flóknum viðfangsefnum sem má fullyrða að verði afgerandi fyrir okkur og reyndar allt lífríki á jörðinni í framtíðinni. Fátækt, ójöfnuður og ófriður eru auðvitað allt viðfangsefni sem við höfum verið að glíma við lengi og mörg okkar trúa að aukið samstarf milli þjóða sé líklegast til þess að við þetta verði ráðið. En nú síðast stöndum við frammi fyrir loftslagsógn sem má rekja til ofbeitar okkar á náttúrunni. Sóðaleg umgengni og gríðarleg neysluhyggja hefur komið okkur í býsna mikinn vanda. Og eins víst og ég tel að það verið flókið að vinna bug á 3 fyrstu áskorununum, held ég að sé óvinnandi vegur að gera það. Með þá síðustu öðruvísin í nánu samstarfi við aðrar þjóðir. En það er því miður, herra forseti, þekkt að alið sé á ótta á erlendum áhrifum sem eru samfara erlendu fólki sem að hingað vill flytjast til dæmis og öðru samstarfi. Ýkja hættu sem okkur kann að stafa af erlendum matvælum og oflofa jafnvel það sem að innlent er. Þetta sjáum við í auknum mæli í íslenskri stjórnmálaumræðu og síðasta málið af þessum toga heitir 3. orkupakki. Og það er auðvitað, herra forseti, vandséð að átta sig á öðrum tilgangi þessara hræðsluáróðar sem meðal annars Miðflokkurinn stendur fyrir þessa dagana en að verið sé að grafa undan samstarfi við erlend ríki, meðal annars EES-samningnum, með því að teikna upp andlýslausa ófreskju í líki Evrópusambandsins sem ætli sér að gína yfir öllu hér og ná völdum. En eitt stærsta heillaskref sem þessi þjóð hefur tekið er auðvitað aðild að EES-samningnum. Með honum breyttist Ísland úr 300.000 manna markaði í 500 milljóna markað. Hann hefur búið til vöxt, störf, réttindi og hagsmuni og öryggi okkar, verndar umhverfið og fjárfestir í framtíðinni. Með samningnum öðluðumst við Íslendingar frelsi til að ferðast, búa, læra og vinna hvar sem er í Evrópu. Líf okkar allra var auðgað með þessum samningi, sjóndeildarhringurinn stækkaði og samfélagsgerðin styrktist. Þessi frjálsa för fólks hefur líka leitt til mikið sveigjanleika á vinnumarkaðnum og tölur sýna svart á hvítu að erlend launafólk sem hingað hefur komið í uppgangi eftirhrunsáranna á mikinn þátt í þeim hagvexti sem hér ríkir. Ég hef því miður þess vegna ekkert umburðarlyndi fyrir þeirri taktík sem að mér firðist Miðflokkurinn beita í þessu máli. Og ég hef reyndar heldur ekki fyrir málflutningi hæstv. Utanríkisráðherra þegar hann gefur í skyn að vegið sé að EES-samningnum úr 2 áttum. Annars vegar rífi þjóðernispopulistar Evrópusambandið í sig en hins vegar séu það Evrópusinnar sem tali samninginn stöðugt niður. Og ég vil því hafa það algjörlega á kristaltæru að ég og aðrir sem eru hlynntir því að við náum góðum samningi og verðum fullir aðilar að Evrópusambandinu sem getur fært þjóðinni lífsgæði og ekki síst upptöku á stöðugri og betri gjaldmiðli. Við erum auðvitað með ötulustu stuðningsmönnum EES-samningsins hér á þingi. En herra forseti, við erum hér að ræða 3. orkupakkann og ég held að það sé þess vegna ágætt að ræða eins hvað þessi sameiginlegi raforkumarkaður ESB snýst Annars vegar að koma á virkri samkeppni, gagnsæi og neytendavernd þannig
og þannig hefur skoðun á þróun íslenska raforkumarkaðarins leitt það í ljós að þær breytingar sem gerðar hafa verið eftir að við innleiddum fyrst og annan orkupakkann hafa skilað neytendum betra umhverfis þvert á það sem hér hefur verið sagt. En kannski það sem einna mikilvægast og merkilegast við þetta orkusamstarf eru loftslagsmálin, umhverfismálin. Þriðji orkupakkinn snýst nefnilega líka að auka raforkuöryggi, minnka sveiflur og hygla og ýta undir framleiðslu á grænni orku sem nauðsynlegt til að takast á við þær gríðarlegu ógnir sem hanga yfir okkur vegna umgengni okkar og alls mannkyns við náttúruna. Í ótrúlega óvönduðum áróðri sem haldið hefur á lofti því haldið fram að með innleiðingu orkupakkans missum við yfirráð yfir náttúruauðlindum okkar. Raforkuverð muni rjúka upp til heimila og heilu atvinnugreinarnar leggist jafnvel í rúst. Allt þetta þvæla, herra forseti. Þetta eru falskar fréttir. Þau frumvörp sem ráðherrar hafa boðað að fylgi innleiðingunni tryggja ótvírætt að svo verður ekki. Grundvallaratriðið nefnilega þetta. Íslenska þjóðin mun eftir sem áður hafa fullt forræði yfir þeim auðlindum, orkuauðlindum sem hún þegar heldur á og hér verður ekki lagður sæstrengur nema að Alþingi heimili það með hvaða hætti það verður gert og það telji að það sé hagkvæmt til framtíðar. Slíkur strengur reyndar afskaplega dýr. Ég held að kostnaðurinn hljóði upp á það bil heildarfjárlög ríkisins á hverju ári, einu ári. Og þar fyrir utan nú margt sem bendir til þess að sá strengur myndi skríða á land utan Evrópusambandsins nú þegar Bretar eru á leiðinni út úr því. En herra forseti, það mikilvægt að við getum rætt ákveðin grundvallaratriði tengt þessari umræðu. Til dæmis tel ég að það sé ljóst að það sé ákaflega nauðsynlegt að við setjum okkur auðlindaákvæði í stjórnarskrá. Í umræðu dagsins mætti reyndar stundum halda að það væri hafið yfir vafa að við ættum auðlindir okkar og við þekkjum þetta úr umræðinu fiskveiðiauðlindirnar, þar sem ekki má hrófla við kvótanum af því það hefur myndast eignarréttur. Þess vegna mjög mikilvægt að við setjum ákvæði slíkar auðlindir í stjórnarskrá. En hvaða stjórnmálamenn skyldu það nú vera sem hafa þvælst mest fyrir því máli? Það skyldi þó ekki vera að formaður Miðflokksins hafi nú komið þar við sögu og stoppa þá vinnu sem var komin á skrið við að setja nákvæmlega slíkt ákvæði. Minni það. Í annan stað, þetta skiptir líka máli, það hverjir skuli eiga stærstu raforkufyrirtæki landsins, til dæmis Landsvirkjun. Stefna Samfylkingarinnar í því afar skýr. Við teljum að þessi fyrirtæki eigi að vera í opinberri eigu. Og það allt í lagi að minnast á það var fyrrverandi iðnaðarráðherra Samfylkingarinnar, Össur Skarphéðinsson, sem hafði forgöngum á lög sem bönnuðu að orkuauðlindir eða eignarhlutir í orkufyrirtækjum eru seldir úr eigu ríkis og sveitarfélaga og þessi lög eru ennþá í gildi. Herra forseti, fjöldinn allur af stjórnskipunarfræðingum hafa lagst við málið og komist að því annars vegar að það hafi bara verið í lagi í upphafi og þeir sem skeptískastir voru telja að í þeim búningi sem það birtist nú sé algjörlega klárt af því stafar engin hætta fyrir íslenska þjóð þegar kemur að eign eða umráð auðlind okkar. Það augljóst, herra forseti, í dag og í gær þegar maður hlustar á ræðurnar að tækifærissinnaðir stjórnmálamenn að reyna að færa víglínuna frá inngöngu í Evrópusambandið í því að ætla að yfirgefa EES-samninginn. Og þessi stanslausi hræðsluáróður og falsfréttir gegn hvers konar alþjóðasamstarfi og framþróun eingöngu til þess fallin að skapa glundroða sem nýtist fámennri klíku sem vill stórauka völd síns. Og þá þeirra ásælast völd til sín
sem mun bitna á lífsgæðum almennings í landinu. Tveir hv. þingmenn hafa óskað til að veita andsvar. Fyrstu til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Ég hjó eftir því að hann sagðist ekki hafa neitt umburðarlyndi fyrir skoðunum Miðflokksins og ég verð nú að lýsa undrun minni á þessum málflutningi hér af hv. þingmanni. Við erum hér á löggjafarþingi þjóðarinnar og þingmenn hafa misjafnar skoðanir og verða bara að sætta sig við það að menn hafi ekki sömu skoðanir á hann. Þannig að ég undrast þessi ummæli hv. þingmanns. Ég vil koma hér aðeins að því að Noregur er tengdur við meginlandið með sæstrengjum en norska verkalýðshreyfingin hún óttast það að þriðji orkupakkinn muni leiða til hærra orkuverðs. Og það er nú bara staðreynd að þegar að Noregur tengdist sæstreng að þá hækkaði orkuverðið í landinu til heimilanna. Norski verkamannaflokkurinn sem er systurflokkur Samfylkingarinnar samþykkti orkupakkann, þriðja orkupakkann með 8 fyrirvörum. Og einn af þessum fyrirvörum er að þjóðin hafi óskórað yfirráð yfir vatnsauðlindinni, norsk stjórnvöld skuli hafa sjálfstæða stjórn hvað allar ákvarðanir snerta á orkuöryggi varðar, ákvarðanir tengjast iðnaði og orkuskiptum. Síðan skulu hugsanlega nýir sæstrengir vera ábótasamir, opinbert eignarhald á norskum vatnsauðlindum skal ekki breytast og vera að minnsta kosti að 2/3 hlutum í opinberri eigu. Þannig að þarna eru ýmsir athyglisverðir fyrirvarar sem að norski verkamannaflokkurinn setur við það að samþykkja þennan orkupakka. Ég vil spyrja hv. þingmann og formann Samfylkingarinnar, mun Samfylkingin sitja hjá í afgreiðslu þessa máls eins og hún gerði hvað varðar orkupakka 1 og 2? Mun Samfylkingin hafa fyrirvara við samninginn, eða það er að segja þingsályktunartillöguna eins og norski verkamannaflokkurinn? Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, alveg merkileg þessi fórnarlambsvæðing sem hefur hlaupið í þingmenn Miðflokksins. Þeir koma hér aftur og aftur upp og barma sér yfir því að vera kallaðir í rauninni lýðskrumar yfir þessu máli þegar það blasir við. Bara vera málefnari. Þegar ég tala umburðarlyndi, þá talaði ég ekki ekkert umburðarlyndi fyrir skoðunum Miðflokksins eða Miðflokknum. Ég sagðist ekki hafa umburðarlyndi fyrir málflutningi Miðflokksins í þessu máli. Á því er stórmunur, hv. þingmaður. Og ég spyr þá á móti, er það öllum málefnalega að koma hér upp á 2 mínútna fresti eða 10 mínútna fresti og tala það að hér sé meirihluti þingmanna að brjóta stjórnarskrá? Þegar okkar færustu stjórnskipunar sérfræðingar hafa komist að því að það er ekki svo. Ekki er það nú sérstaklega málefnalegt. Hvað varðar þátttöku Samfylkingarinnar í fyrsta og öðrum orkupakka ætla ég að biðja hv. þingmann vinsamlegast að skoða þá atkvæðagreiðslu betur vegna þess að margir voru reyndar fjarverandi, það virðist hafa verið einhver umgangskvest, en það voru margir sem að greiddu atkvæði með því líka. Þannig að þetta hefur ekki verið eins og hv. þingmaður hefur farið yfir máli hér í ræðu eftir ræðu. Og hvað varðar afstöðu okkar til norsku verkalýðshreyfingarinnar og norska verkamannaflokksins, þá eigum við í ágætu samstarfi við báða þessa aðila. En hins vegar hefur Samfylkingin algjörlega sjálfstæða skoðun í málum og við höfum meira að segja sett okkur upp á móti stefnu systurflokka okkar á Norðurlöndunum eins og danska jafnaðarmannaflokksins þegar okkur hefur fundist þau vera orðin fullkeimlík Miðflokknum í málefni þegar kemur að innflytjendum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni ræðuna.
Ég held að þetta sé bara sjálfsögð og eðlileg spurning að fá það hér fram hvort að Samfylkingin hafi í hyggju að setja einhverja fyrirvara við þetta mál vegna þess að maður skyldi nú ætla að þeir hefðu nú eitthvað sameiginlegt með systurflokk sínum í Noregi og þar tala menn af reynslu. Og eins og kom fram í máli mínu hér áðan og hefur komið fram í Noregi að þá hafa menn áhyggjur af því að þetta geti hækkað enn frekar raforkuverðið. Verkalýðshreyfingin hefur áhyggjur af þessu. Lagning sæstrengs í Noregi gerði það að verkum að orkuverðið hækkaði. Innleiðing orkupakka 1 og 2 hér á Íslandi gerði það að verkum að orkuverð hækkaði. Það er bara staðreynd. Og þess vegna er fullkomlega eðlilegt að menn spyrja þessu og hv. þingmaður þarf ekki að vera að æsa sig yfir því. Ég kannaði sérstaklega atkvæðagreiðslu Samfylkingarinnar við orkupakka 1 og ég get ekki séð betur þar en þar hafi nú bara öll Samfylkingin setið hjá. Einhverjar fjarvistir voru síðan við orkupakka 2, það er rétt á hv. þingmanni og það er eðlilegt að spyrja þessu einnig. En hefur hv. þingmaður til dæmis ekki áhyggjur af því að hvernig samningurinn er að þróast? Við erum að horfa upp á stór og veigamikil mál komin inn í þennan samning sem enginn hafði hugmynd að myndi gerast fyrir 25 árum þegar hann var innleiddur. Ég hef nefnt það hér, bæði orkumálin og sérstaklega landbúnaðarmálin. Er það bara þannig að við eigum að samþykkja bara allt sem kemur inn í þennan samning? Öll stór mál sem koma þar inn vegna þess að við erum aðilar að þessum samningi þó að það hafi verið fyrirséð að það yrði aldrei að þessi mál yrðu þarna inni. Það er fróðlegt að fá svar hv. þingmann á þessu. Síðan óska ég bara þess að hv. þingmaður hlusti hér á okkar ræður með þá meiri jákvæðni í huga gagnvart okkar skoðunum þó að sé ekki sammála þeim. Þá svarar andsvara síðara sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, það stendur sem ég sagði hér í síðasta andsvari að Samfylkingin sat ekki heilt yfir hjá þessu máli. Það skiptir hins vegar engu máli hvað varðar fyrirvarana sem að hv. þingmaður er að spyrja út í og væntanlega vísa í 8 liða fyrirvara sem voru gerðir í Noregi. Þá er því til að svara að hér hafa nefnilega verið settir býsna stífir og góðir fyrirvarar í málinu. Og það er allt í lagi að hrósa ráðherrum ríkisstjórnarinnar fyrir það að hafa hlustað og tekið mið af þeim aðilum sem voru hvað skeptískastir. Og þeir fyrirvarar liggja fyrir. Með þróun EES-samningsins þá hefði ég nú miklu meiri áhyggjur af því ef að EES-samningurinn væri ekki að þróast. Vegna þess að við lifum nefnilega í veröld sem er á gríðarlega mikilli ferð, þróast býsna hratt og með tilkomu hinnar stafrænni tækni eru breytingarnar í veldisvexti sem er óskiljanlegt hugtak fyrir okkur flest döðleg. Og þess vegna hlýtur stór viðskiptasamningur 500–600 milljóna manna að taka breytingum frá tíma til tíma. En það þýðir ekki að við höfum ekki að vera á varðbergi og ég er í sjálfu sér ekkert að hissa á því þó að fólk óttist hitt og þetta. En í þessu máli er búið að girða fyrir eignarrétt okkar og notkunarrétt. Þannig ég held að það sé það sem skiptir máli. Ein hugmynd okkar á bakvið það að reyna að ná góðum samningi við Evrópusambandið og ganga þar inn, það er einmitt að hafa betri færi á því að taka ákvarðanir heldur en að vera í þeirri stöðu sem við erum núna. En í henni er þrátt fyrir allt mikið betra að við verjum þennan EES-samning en rífum hann ekki í tætlur og ég óska eftir því að hv. þingmaður komi sér bara beint að orðunum og taki umræðu hann í staðinn fyrir að nota þetta litla mál til þess að drepa málum á dreif. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna sem hann flutti hér áðan. Hún hafði svona ákveðið skemmtigildi í bland, en hún fjallaði heldur í sjálfu sér ekkert kannski mikið það sem við erum að ræða hér núna. Hún fjallaði náttúrulega mikið flokkinn minn og ég er ánægður að hv. þingmaður vill auglýsa hann.
og hún fjallaði líka ræðan hans að einhver vildi yfirgefa EES-svæðið og segja upp EES-samningnum. Og það er reynda bara einn ræðumaður í dag sem ég man eftir að hafi orðað það. Það er hæstvirtur nú sitjandi forseti sem minntist á þetta hér áðan að hann væri til í að segja upp EES-samningnum ef út í það væri farið. Ég man ekki eftir öðrum í svipinn, en af því að háttvirtur þingmaður talaði í ræðu sinni svo dæmalaust kurteislega þvælu og lýðskrumara, þá dettur mér í hug hvort hann hafi lesið það sem segir í niðurstöðum álitsgerðar Friðrikssonar Hirst og Stefánssonar prófessors, þar sem segir með leyfi hæstvirts forseta á blaðsíðu 42: verði 8. grein reglugerðar nr. 713/2009 tekin upp í EES-samninginn og innleitt í íslenska rétt í óbreyttri mynd, mun reglugerðarákvæðið fela í sér framsal framkvæmdarvalds til ESA sem ella væri á hendi íslenskra stjórnvalda og ögn síðar með leyfi forseta. Ekki eru fordæmi fyrir slíku valdframsali til alþjóðlegra stofnana á grundvelli EES-samningsins. Í ljósi eðlis og inntaks valdframsals til ESA sem felst í 8. grein reglugerðar nr. 713/2009 telja höfundur, segir hér, vafa undir orpið hvort að valdframsali gangi lengra en rúmist innan ákvæða stjórnarskrárinnar miðað við núverandi aðstæður og forsendur EES-samningsins. Og nú spyr ég háttvirtan þingmann, hvað af þessu sem ég áður las nú er þvæla, og eru þessir tveir fræðimenn sem við höfum vitnað mikið í okkar málflutningi í dag, eru þeir bara lýðskrumarar ótíndir? Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, nei, ég ætla nú bara að byrja á því að svara því. Auðvitað eru þeir ekki lýðskrumarar og hafa ekki hagsmuni af öðru heldur en bara að fjalla fræðilegu máli. En það skiptir líka máli þegar að vitnað er í fræðina að fara rétt með, og á endanum voru það 4 fræðimenn sem komust að því að í þessu fælist engin hætta, og þeir 2 sem hv. þingmaður þóknaðist að vitna í segja þegar að búið er að klæða málið í endanlegan búning með leyfi forseta. Með þessari leið er stjórnskipunarvandi settur til hliðar að sinni og reglugerðin innleidd á þeim forsendum að þau ákveðnar sem fjalla flutning á raforku við landamæri ekki við á Íslandi og hafi ekki raunhæfa þýðingu. Það þýðir í raun að gildistaka þeirra er háð tilteknum frestskilyrðum. Grunnforsenda þessar lausnar er sú að 3. orkupakkinn leggi ekki skyldur á Ísland til að koma á fót grunnvirkjum yfir landamæri heldur sé ákvörðun það alfarið á forræði Íslands. Svo mörg voru þeir orð. Það verður að skoða í rauninni niðurstöðu orðanna en ekki bara taka innihaldslaust úr álitsgerðunum sjálfu. Hv. þingmaður talaði líka það að ræða mín hafi haft ákveðið skemmtigildi. Það er gott, þó hann hafi nú væntanlega notað það í niðrandi merkingu. Ég fjallaði vissulega annað heldur en orkupakkann. Ég talaði þó þau grundvallaratriði sem skipta máli. Það er eignarhaldið og hverjir halda á svo íslenskum orkufyrirtækjum. En hann talaði líka að ræðan hafi verið innihaldsrýr. Við því get ég svo sem lítið gert og biðst afsökunar á því að geta ekki haldið jafn innihaldsríka ræður og þingmenn Miðflokksins hafa gert núna í 2 síðustu málþófum sínum. Veitir andsvar síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur forseti, þá hló marbendill. Ég get fullvissað hv. þingmann það að ég er þokkalega læs og ég get útvegað honum afrit af því sem ég las hér áðan úr þessum niðurstöðum. Og það er eitt sem að hv. þingmaður klikkar á eins og fleiri hér í dag. Ég er ekkert að tala sæstreng og það er enginn að tala sæstreng. Það er verið að tala að við missum til yfir þjóðlegra stofnunar yfirráð yfir verðlagningu og fleiri sem að skipti máli. Og þess vegna langar mig til að spyrja hv. þingmann hvort hann telji enga áhættu í því fólgna að setja ekki alvöru fyrirvara við greinar 7, 8 og 9 í reglugerð Evrópusambandsins nr. 713/2009 þar sem að til dæmis Stefán Már Stefánsson, prófessor emeritus, og Friðriksson Hirst
eru að tala hér á blaðsíðu 42 og 43 í sinni álitsgerð. Og þó það sé búið að víkja til hliðar stund, eins og þeir segja, út af því að við erum ekki að fara að tengjast beint með sæstreng að sinni, það er ekki það sem skiptir máli. Það sem skiptir máli er það að þeir eru að tala um 8. grein 713. reglugerðar 2009, ef hún verði tekin upp og innleidd í íslenskan rétt í óbreyttri mynd, muni reglugerðarákvæðið fela í sér framsal framkvæmdarvalds til ESA sem ella væri á hendi íslenskra stjórnvalda. Og ég spyr bara aftur, hvar er lýðskrummið í þessu? Hvar er þvælan í þessu? Og er ekki rétt að við hlustum á okkar færustu sérfræðinga, eins og hv. þingmaður reyndar lagði til í ræðunni sinni áðan? Ég lít ekkert á þessar niðurstöðu manna sem hlaðborð, en maður taki bara það sem gott þykir. En ég bara segi, hvernig eigum við að fara fram hjá þessum varnaðarorðum, hv. þingmaður? Þá svarar andsvari síðari sinni, hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, það er nú einmitt vandamálið með málflutning Miðflokksmanna í gær og dag, að þeir hafa einmitt tekið setningar samhengislaust úr álitsgerð tveggja fræðimanna, afskaplega vandaðra fræðimanna, sem að höfðu mestar áhyggjur af þeim 6 sem að liggja fyrir sem fylgiskjöl að minnsta kosti, og 4 af þeim voru ótvíræðar, engar áhyggjur af þessu, en þessar 2 gáfu tilefni til þess að ríkisstjórnin settist niður, leggur fram 4 frumvörp og þeir eru búin að gefa álit sitt á því, að minnsta kosti Stefán Már, að það sé engum vandkvæðum bundið að samþykkja málið að þessu gefnu. Nú hvað varðar yfirþjóðlegu stofnanirnar, þá er það vissulega rétt að það er hægt að skjóta málum, deiluatriðum til slíkra stofnana. Það er iðulega gert þegar að deilur eru uppi. Í þessu tilfelli þá byggjum við á 2 stoða lausn, þar sem annaðhvort ertu með ACER, en við skjótum því til ESA. Þessi 2 aðilar hafa svo 6 mánuði til þess að komast að samkomulagi, og það hefur auðvitað ekki reynt á þetta. Ég veit ekki hvaða ofboðslegu áhyggjur hv. þingmaður hefur í rauninni af því að eiga samskipti við annað fólk, og ég held að það sé alveg eins víst og við stöndum og sitjum hér, að án þess mun okkur ekki farnast vel, hv. þingmaður. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, það þingmál sem við ræðum hér, að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara á 3. orkutilskipuninni, eru þetta með þeim hætti að það vekur djúpstæðar tilfinningar í hjörtum þingmanna, greinilega, en líka meðal annarra, almennings. Ég er í hópi þeirra sem hafði töluverðar efasemdir það að það væri rétt að fara þá leið að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara að óbreyttu. Það voru mörg atriði sem ég hafði áhyggjur af, sem ég kem að síðar í ræðu minni. En fyrst aðeins þá hygg ég að það sé óhætt að fullyrða almennt þegar það kemur að alþjóðlegum samskiptum að yfirgnæfandi meirihluti landsmanna er því fylgjandi að við byggjum upp hér opið og frjálst samfélag. Og við treystum böndin við aðrar þjóðir. Það höfum við gert
með því að skipa okkur í raðir Vesturlanda undir merkjum Atlantshafsbandalagsins. Við höfum gert það með því að gerast aðilar að Sameinuðu þjóðunum 1946. Við stígum skref þegar við gengum inn í GATT, fengum aðild að GATT-samkomulaginu 1964 og 6 árum síðar að EFTA. Og síðan fyrir 25 árum gengum við og tókum þátt í stofnun Evrópska efnahagssvæðisins með því að skrifa undir EES-samninginn. Sá samningur, með öllum sínum kostum og öllum sínum göllum, vegna þess að hann ekki gallalaus frekar en aðrir samningar sem við gerum við aðrar þjóðir, hefur hins vegar tryggt Íslandi öruggan og nauðsynlegan aðgang að mikilvægum erlendum mörkuðum og gefið Íslendingum tækifæri í löndum Evrópu sem þeir annars hefðu ekki fengið. En við höfum auðvitað í þessu samstarfi, EES-samstarfi, þurft að sætta okkur við ýmsa ókosti. Og spurningin er bara, hafa kostirnir vegið ókostina upp? Í mínum huga er svarið alveg augljóst. Já, við höfum hagnast meira á samvinnunni innan Evrópska efnahagssvæðisins heldur en þeir ókostir sem hafa fylgt. Hitt er svona mál og þar eigum við að líta í eigin barm við sem sitjum hér á þingi. Að við þurfum að horfast í augu við þá staðreynd að við verðum að standa betur að verki við afgreiðslu EES-mála, þingsályktunartillögur og lagafrumvarpa. Við höfum því miður látið undan síga en það hefur orðið stórkostleg breyting undir forystu hæstvirts utanríkisráðherra Guðlaugs Þórs Þórðarsonar á undanförnum 2 til 3 árum. Við erum aftur farin að gæta hagsmuna okkar eins og við áttum að gera og höfum alltaf átt að gera og verðum að gera. En frumskylda stjórnvalda og frumskylda okkar sem hér erum í þessum sal er að þetta á hverjum tíma að gæta samkeppnishæfni þjóðarinnar, tryggja að íslensk fyrirtæki og launafólk verði ekki undir í harðri alþjóðlegri samkeppni. Og það er þess vegna sem að ég hamra á því hér aftur og aftur úr þessum ræðustól og öðrum ræðustólum og í greinaskrifum hversu mikilvægt er að allt regluverk samfélagsins sé vel ígrundað, einfalt og gegnsætt og þar sé hugað að samkeppnishæfni landsins. Allt skipulag, frá heilbrigðiskerfinu til raforkukerfisins, frá landbúnaði til sjávarútvegs, frá skipulagi peningamála til menntakerfisins, á að taka mið af því að við getum staðist þeim snúning öðrum þjóðum sem best standa. Ísland er eyland, langt frá öðrum mörkuðum og flutningskostnaður og annað óhagræði sem fylgir fjarlægðinni frá erlendum mörkuðum gerir það að verkum að samkeppnishæfni þjóðarinnar er lakari en ella. Og þetta á í rauninni jafnt við útflutning sem innflutning. En það er líka margt sem spilar með okkur. Náttúran er okkur gjöful, þó hún getur stundum verið harðneskjuleg. Og við höfum forskot á ýmsum sviðum. Aðgangur að hreinni og hlutfallslega ódýrri orku eykur samkeppnishæfni atvinnulífsins og styrkir ímynd landsins sem perlu náttúru og hreinleika. Og það er alveg ljóst og það hljótum við að vera öll sammála. Ein dýrmætasta auðlind okkar Íslendinga er hrein orka. Það er ein af okkar dýrmætustu auðlindum. Þannig að skipulag raforkumála, skipulag orkumála er auðvitað spurningin samkeppnishæfni íslenska atvinnulífs og þar með spurningin lífskjör almennings. Og þess vegna getum við aldrei gengið þannig fram að við afsölum okkur fullum yfirráðum yfir auðlindunum, orkuauðlindunum, fallvötnunum og jarðvarma.
Það eru þessir þættir sem vega þyngst í mínum huga þegar kemur að þeirri spurningu hvort rétt sé að afnema stjórnskipulegan fyrirvara við 3. orkutilskipun Evrópusambandsins. Og það voru þessar spurningar sem að ég þurfti að svara, hvort að við værum með einhverjum hætti að afsala okkur fullveldi, eignar yfirráðum og nýtingar yfirráðum yfir okkar orkuauðlindum, sem ég þurfti að svara áður en ég tók afstöðu til þessara þingsályktunartillögu sem hér liggur fyrir. Og ég þurfti líka að svara því. Eru líkur á því að við innleiðingu 3. orkutilskipunarinnar séum við að ganga fram með þeim hætti að það skerði samkeppnishæfni íslenska atvinnulífs eða lífskjör almennings með beinum hætti svo sem með því að hækka raforkuverð. Eftir að hafa síðasta árið verið að fara í gegnum alla þessa pælingar, að þá var ég ekki enn sannfærður, var ég enn með pínu ónot í maganum þó ég kæmist að því að í 125. grein EES-samningin stendur skýrum stöfum að eignarrétturinn og skipulag eignarréttarins innan í hverju EES-landi fyrir sig er ákvörðun viðkomandi lands. Og eignarrétturinn verður auðvitað ekki rifinn frá nýtingarréttinum og hvernig menn ráðstafa nýtingu lands og annarra náttúruauðlinda. Þannig að það er tryggt. Og ég komst líka að því að minnstakosti að óbreyttu væru engar líkur á því að orkuverð til íslenskra fyrirtækja eða íslenskra heimila myndi hækka vegna þess að við værum að innleiða 3. orkutilskipunina. En þetta var samt ekki nóg. Þetta var samt ekki nóg fyrir mig. Það var ekki fyrr en ég sá að það var auðvitað skynsamleg niðurstaða hjá hæstvirtum utanríkisráðherra og hæstvirtum iðnaðarráðherra að leggja það til við Alþingi til að taka af allan vafa að sæstrengur milli Íslands og annarra landa yrði aldrei lagður án þess að til kæmi stuðningur og samþykki meirihluta Alþingis. Aldrei. Það er forsenda fyrir því að menn hugi að lagningu sæstrengs. Og þá var ég farinn að hafa vera sæmilega rólegur þegar kemur að þessu. Og það er auðvitað líka spurningin það hvernig við ætlum í framtíðinni, ekki bara í þessu máli, heldur bara í framtíðinni yfirleitt, að haga okkur og koma fram við þjóðir sem að við höfum sóst eftir að eiga samstarf við á sviði viðskipta, menningar, lista, vísinda og svo framvegis. Virðulegi forseti, þú gefur mér ekki mikinn tíma. Það er ekki meiri í boði. En hún er það bil hálfnuð ræðan, en ég þakka þér fyrir. Svo átt að til að 3 hv. þingmenn hafi óskað eftir að veita andsvar og því ræðutími styttur í 1 mínútu síðar umferð. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni fyrir mjög athyglisverða ræðu. Og ég er með nokkrar spurningar til þingmannsins. Það er þetta þekkt úr þjóðmálaumræðu að hann er meðal þeirra hv. þingmanna Sjálfstæðisflokksins sem hafa haft með sér miklar efasemdir þetta mál allan skeið. Ég þekki hv. þingmann að því að vilja vanda vel til verka og starfa með faglegum hætti. Það komi mér þess vegna svolítið á óvart að hann skyldi nálgast málið með þeim hætti sem hann gerði, að ef ég skildi hv. þingmann rétt að hér væri verið að tryggja
okkur einhvers konar samkeppnishagsmuni fyrir íslenska atvinnufyrirtæki, að þá verð ég að viðurkenna það að ég átta mig ekki alveg á þeim málflutningi og vil þess vegna spyrja hv. þingmann hvort að honum sé kunnugt einhverjar hagfræðilegar greinargerðir sem að myndu styðja það að það væri að því ávinningur í samkeppnislegu tilliti fyrir íslenskan atvinnurekstur að gangast undir þennan þriðja orkupakka. Mér er ekki kunnugt herra forseti, að meðal gagna málsins sé slík hagfræðileg greinargerð. Reyndar er það svo að í munni hæstv. Utanríkisráðherra virðist hugtakið gögn málsins vera teygjanlegt. Hann hélt því til dæmis fram hér í gær, ranglega að vísu, að tiltekin frétt á vefsíðu Stjórnarráðsins væri meðal gagna málsins sem að hún auðvitað er ekki. En í þessari fyrri umferð að þá hef ég áhuga á að heyra viðhorf hv. þingmanns til þessara samkeppnisspurninga. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég hef kannski ekki talað nægilega skýrt þegar ég er að vísa til samkeppnishæfni íslensks atvinnulífs og í rauninni íslenskra heimila líka. Þá er ég að tala það að við auðvitað njótum þess hér, og það er vonandi ekki deilt, að orkuverð hér á Íslandi er töluvert lægra heldur en nær alls staðar í Evrópu. Og það var eitt af því sem ég hafði áhyggjur af, að þetta myndi breytast. Og lágt orkuverð er auðvitað hluti af okkar samkeppnisforskoti. Og það er þess vegna sem ég lagði áherslu á það. Hvort að þriðja orkutilskipunin, ég er ekki að tala um hana í þeim skilningi að hún létti undir eða byggi undir einhver ákveðin fyrirtæki með þeim hætti sem að hv. þingmaður ég skildan. En þó má vitna til þess að auðvitað eru fjöldi íslenskara fyrirtæki, ekki síst nýsköpunarfyrirtæki, sem byggja auðvitað töluvert mikið á því að til sé samræmd orkutilskipun í Evrópu og auðveldar þeim allt starf. Það eru fyrirtæki sem eru til dæmis að byggja upp hér nýjungar eða nýjar leiðir varðandi orku. Það eru fyrirtæki sem að byggja hér hátækni sína á rafeindatækjum, Marel, Skaginn 3X, Frost og svo framvegis. Þannig að það auðvitað skiptir máli fyrir þessi fyrirtæki eins og íslenska sjávarútveg að það sé einhver heildstæð löggjöf til sem þannig að leikreglurnar séu allar þær sömu í viðskiptalöndum okkar og menn geti verið að lifa og hrærast í sama viðskiptaumhverfi en ekki í mörgum viðskiptaumhverfum eftir því hvar þeir eru. Það veitir andsvar síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og það er ágætt að fá hans útlistun á þessu og ég skil hann svo að engin slík hagfræðileg greinargerð liggi fyrir í málinu svo honum sé minnst kunnugt ekki frekar heldur en mér. Ég gat það að það eru margir hér sem hafa mikinn metnað til að viðhafa vönduð vinnubrögð og fagleg og hv. þingmaður er náttúrulega á meðal þeirra eins og ég gat Við erum í þeirri aðstöðu hér að við erum með mjög ítarlegt álit stjórnskipunaleg álitamál. Þær spurningar sem við stöndum frammi fyrir núna, meðal annars dugir þessi lagalegi fyrirvari til að vega upp á móti þeirri þjóðréttarlegu skuldbindingu sem við erum í þann veginn að fara að axla með því að fella niður hinn stjórnskipulega fyrirvara með samþykkt þessarar þingsályktunar. Dugir hann, hefur hann þjóðréttarlegt afl á móti þeirri skuldbindingu sem við erum að axla með því að innleiða reglugerðir 713 og 14 og 37. grein í tilskipun númer 72 allt frá árinu 2009. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason.
Herra forseti, ég meina þetta bara mjög sanngjörn og eðlileg spurning og þetta ein af þeim spurningum sem að þingið við öll þurfum auðvitað að leita svara við, sérstaklega þeir sem eru ekki alveg sannfærðir, eins og hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson. Og það fullkomlega eðlilegt að nefndir þingsins, utanríkismálanefnd, atvinnuveganefnd, stjórnskipun- og eftirlitsnefnd og aðrar þær þingnefndir sem kunna vilja skoða máli, kalli alla helstu sérfræðinga, stjórnskipunarfræðinga á sinn fund og spurji þessara spurninga. Það bara fullkomlega eðlilegt. En ég vil hins vegar, ef það ekki hluti af gögnum málsins, fá að vitna í Morgunblaðið og Stefán Má Stefánsson, þar sem hann segir í dag, orðurétt með leyfi forseta: við innleiðum tilskipunina en frestum gildistökunni. Alþingi lofar sjálfu sér því að ef grunnvirki, þar að segja sæstrengur, verða áformuð, þá fari þetta í ferli og þar með í stjórnarskrárferli. Og þegar að Stefán Már Stefánsson spurður hvort þetta standist ákvæði stjórnarskrá, þá svarar hann með leyfi hæstvirts forseta og gefðu mér augnablik: við teljum það af því að þetta er innleitt en lögin koma ekki til framkvæmda fyrr en tekin verður ákvörðun að leggja sæstreng. Þetta liggur þá fyrir en ekki sem hluti af skjölum málsins. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni kærlega fyrir þessa ræðu sem hann flutti. Hún var tilfinningarík og hún var svona lík honum, hlýleg og flutt af visku. Ég hélt reyndar fyrst að því að hann veiddi svo löngum tíma í byrjun, hv. þingmaður, í að telja upp allar þessar stofnanir sem væri hluti af, og ég hélt bara í einfeldni minni að hann væri annars vegar að tala hérna til hæstv. forseta, sem eini ræðumaður dagsins sem hefur lýst vilja sínu yfir að segja sig úr EES, eða þá til Vinstri grænna félaga sinna sem hafa lagt til að Ísland fari úr NATO. Og ég held að þetta væri svona eitthvað svona peppræða til beggja þessar aðila, það er að segja til forseta hæstvirts og VG liða. En ég nefnilega deili áhyggjum þingmannsins af því að við tökum upp þessa gerð, og hann fór ágætlega yfir svona áhyggjur sínar af því og svona hvernig hann fékk bót á þeim. En ég er ekki albata eins og hv. þingmaður, og þess vegna langar mig til að spyrja hann vegna þess að það hefur jú komið fram að 7., 8. og 9. 7., 8. og 9. grein 713. reglugerðar Evrópusambandsins fela í sér afsal til yfirþjóðlegs valds, og sem mikið áhyggjuefni, og Stefán Már Stefánsson prófessor, hann ámálgar þetta í áliti sínu og hans meðritari. Mig langar að spyrja hv. þingmann, fyndist honum ekki bara eðlilegra að við undanskildum þessar 3 greinar 713/2009 til þess að taka af öll tvímæli að Íslendingar hafi full og óskoruð yfirráð yfir sínum auðlindum? Finnst honum ekki koma til greina, hv. þingmanni, að þetta tekið fyrir í nefnd þegar þessum málflutningi lýkur og það tekið til þessa? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, mér nú ljúft og skylt í upphafi að bera blak af sitjandi forseta. Hann hefur ekki tekið hér undir það að við göngum út úr EES. Ég var hér í salnum fyrr í dag þegar að hv. þingmaður var í ræðustól og það sem hann sagði, hann til í þá umræðu. Hann til í þá umræðu kosti og galla þess hvað það þýðir að ganga út úr EES. Og það skulum við ræða, og ég til í þá umræðu líka, hv. þingmaður, hvenær sem er. En ég stend með EES. Ég geri mér grein fyrir því hversu mikilvægur EES-samningurinn með þeim göllum sem á samningunum. Ég skal viðurkenna það. En hluti af göllunum okkur sjálfum að kenna vegna þess að við höfum ekki sinnt því verki sem við ættum að vera að vinna hér, bæði hér í þessum sal og í þingnefndum. En ég vil bara ég vona að hv. þingmaður, eftir því sem að
þingið vinnur málið og þingnefndir fara að vinna málið, að þá fari hann svona í gegnum þetta sama ferli og ég og nái niðurstöðu með svipuðum hætti og ég. Og ég vil fá að vitna aftur í Stefán Má Stefánsson. Það að vísu heldur ekki hluti af þingskjölum, en það hluti af frétt sem birtist í Stjórnarráðinu eftir að það lá fyrir með hvaða hætti ríkisstjórnin undir forystu hæstv. Utanríkisráðherra hafði ákveðið að leggja þetta mál hér upp, þar að segja hafa hinn lagalega fyrirvara lagningu sæstrengs, og þá segir Stefán Már með leyfi hæstv. Forseta: með þessari leið stjórnskipunarvandinn settur til hliðar að sinni og reglugerðin innleidd á þeim forsendum að þau ákvæði hennar sem fjalla flutning raforku yfir landamæri eigi ekki við hér á landi og hafi því ekki raunhæfa þýðingu. Þetta álit Stefáns Más eftir að hann var búinn að lesa og kynna sér þingmálin 4 sem liggja hér fyrir. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þetta andsvar. Ég deili með honum aðdáun á EES-samningnum og hef ekki rætt það hvorki hér úr ræðustóli eða í riti að honum ber að segja upp, nema síður sé. Það er hins vegar annað sem ég hjó af því að hv. þingmaður fór mjög vel yfir í ræðu sinni áðan og nota bene, ég sagði það ekki áðan, ég hlakka mjög til að heyra hinn helminginn af ræðunni, af því að sá fyrri var alveg rosalega góður. En hann myndist á samkeppnishæfni íslensks iðnaðar, en svo vill til að Norðmenn sem eru komnir aðeins lengra heldur en við í að innleiða bæði orkupakkann og svo framvegis, að norskir iðnrekendur hafa kvartað mjög yfir því að þar hafi orkuverð hækkað svo mikið að þeir séu að verða verr búnir undir samkeppni heldur en áður var. Og þá segi ég aftur, hv. þingmaður, ekki ástæða til þess að við búum svona hnúta að þannig fari ekki hjá okkur, að við lendum ekki í massífum hækkunum á raforku til almennings og iðnaðar, þannig að við verðum ósamkeppnisfærir. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, nú það að vísu þannig að staða okkar og skipulag raforkumála hér á Íslandi allt annað heldur en Noregi. Noregur tengist meginlandi Evrópu í gegnum sæstreng og það mun vera, þó að ég sé nú ekki sérfræðingur í norskum raforkumálum, það mun nú vera helsta ástæða þess að raforkuverð í Noregi hefur hækkað með þeim hætti sem hv. þingmaður vitnar til. Og þetta ein ástæða þess að ég hafði áhyggjur af því hvað myndi gerast hér þegar það kemur að raforkuverði til íslenskra heimila og íslenskra fyrirtækja. Það ljóst að með því að setja það inn hinn lagalega fyrirvara að sæstrengur verður ekki lagður nema að meirihluti Alþingis samþykki það, að þá getum við verið trygg að þriðji orkupakkinn, þriðja orkutilskipunin mun ekki hafa áhrif á orkuverð hér á Íslandi, raforkuverð, hvorki til hækkunar en kannski til lækkunar. Af því að komum við hér til umræðu hvað forseti hafði sagt hér í ræðustól fyrr í dag, þá man forseti ekki mikið hvað hann sagði, en telur það mjög ólíklegt að hann hafi talið sig að hann væri þeirrar skoðunar að hann teldi rétt að ganga úr EES-samstarfinu. En hafa sagt það þá meira að heldur hann hélt. Til máls tekur og veitir ansvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni fyrir ræðuna. Það alveg ljóst, herra forseti, að spjall hæstv. utanríkisráðherra á dögunum við orkumálastjóra Evrópusambandsins ekki þjóðréttarlega bindandi skjal.
Til að svo verði áskilið að EFTA eða ESB komist að samkomulagi sameiginlega yfirlýsingu og hana verður síðan að setja inn sem viðauka við EES-samninginn. Áður en það hægt verða allir samningsaðilarnir, sem eru öll aðildarríki Evrópusambandsins og EFTA-löndin, að fjalla málið. Slíkt ferli hefur ekki átt sér stað. Þetta spjall hæstv. Utanríkisráðherra við orkumálastjórann rataði í einhverja yfirlýsingu og hún ekkert annað en óskuldbindandi óskhyggja og friðþæging gagnvart grasrót Sjálfstæðisflokksins. Yfirlýsing sem mun ekki vega þungt eða þó nokkuð hjá ESA, ESB-dómstólnum og EFTA-dómstólnum. Peter Örbeck, sérfræðingur í Evrópurétti og lagaprófessor í Noregi, segir að það sé alveg á hreinu að ef fjárfestir, til dæmis þýski raforkurisinn E.ON, hefur tæknilegan undirbúning að rafstreng frá Íslandi, þá dugir ekkert fyrir okkur að mótmæla því. Málið verður á valdsviði stofnunar Evrópusambandsins eða ACER. Þetta stofnun og embætti sem Ísland getur ekki gefið fyrirmæli eða haft áhrif á. ACER getur ekki hafnað slíkum streng því að slíkt myndi stríða gegn EES-samningnum takmarkanir á inn- og útflutningi, samanber 11. og 12. grein samningsins. Ég vil því spyrja háttvirtan þingmann að því hvað honum finnst þetta álit norska lagaprófessorsins. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, fyrst, það svo sem allt í lagi að hv. þingmaður Birgir Þórarinsson noti orðið spjall þegar að ráðamenn íslensku þjóðarinnar hitta eina æðstu embættismenn Evrópusambandsins, líkt og það sé bara á einhverju kaffihúsi eða bar. Það auðvitað ekki þannig. Þetta auðvitað formlegt samtal og það vont þegar að kjörnir fulltrúar, alþingismenn, gera lítið úr því þegar að ráðamenn íslensku þjóðarinnar eiga formleg samtöl við aðra ráðamenn, hvort heldur það í öðrum löndum eða alþjóðasamtökum. Ég ætla bara að vitna aftur hér í Stefán Má Stefánsson vegna þess að hann öðrum mönnum kærari í hugum Miðflokksþingmanna og ég hef fullan skilning á því. Ég tek nefnilega mikið mark á Stefáni Má Stefánsinni sem að hefur svona verið einna íhaldssamastur þegar að kemur að stjórnskipulegum fyrirvörum og álitamálum viðkemur framsali fullveldis. Og það nauðsynlegt að menn séu alltaf á varðbergi í þeim efnum, en hann segir aftur þetta frétt eða frásögn sem birtist á vef Stjórnarráðsins með leyfi hæstvirts forseta. Það ennfremur mikilvægt að náðst hafi með orkumálastjóra Evrópusambandsins sameiginlegur skilningur hvað þessa grundvallarforsendu Íslands varðar og sérstöðu Íslands. Þó slík yfirlýsing sé pólitísk í eðli sínu, þá hefur hún engu að síður verulegt gildi og þýðingu í þessu samhengi. Mér finnst það vont þegar að þingmenn hér í þessum sal reyna að grafa undan mikilvægi þess þegar að átt eru samtöl sem skipta máli, sem skipta Ísland máli og skipta íslenska hagsmuni máli og gera þau lítil og léttvæg og jafnvel hafa einhver hæðnistal það. Þá veitir andsvar síðara sinn hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið og ég vil bara leiðrétta það ef það hefur komið hér fram og hv. þingmaður hafi skilið orð mín þannig að ég væri að gera lítið úr því að utanríkisráðherra hafi hitt orkumálastjóra Evrópusambandsins. Það gerði ég ekki, en ég sagði að þetta væri spjall vegna þess að þeir ræddu væntanlega saman. En það sem fór þeim á milli hefur enga þýðingu vegna þess að það nú þannig að þjóðréttarlega þá verður þetta að vera einhvers konar bókun sem þá síðan tekin upp í EES-samninginn
og til þess að hafa einhverja þýðingu. Ég er mjög hlynntur því að ráðamenn ræði við erlenda samstarfsaðila sína og hefði til dæmis talið að utanríkisráðherra, hæstvirtur, hefði átt að beita sér mun meira í svokölluðu hráakjötsmáli. Hann sagði það hér í andsvari, ég spurði hann að því hvort hann hafi rætt þá við félaga sinn í Evrópusambandi hvað þetta var, þá sagðist hann að hafa hringt í utanríkismálastjóra Evrópusambandsins. Ég tel það ekki nægilegt, engan veginn nægilegt, og ég tel það heldur ekki nægilegt að þeir hafi rætt saman núna þetta mál. Það hefði þurft að vera með miklu afgerandi hætti bókun sem síðan hefði verið hægt að nota í framhaldi málsins. Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, af því að hv. þingmaður vitnaði hér í norskan lagaprófessor, þá er rétt að ég geri það líka. Henrik Björneby vann greinargerð þriðja orkupakkann og hvaða áhrif hann hefði á EES-löndin. Hann kemst að því að það er ekki með neinum hætti verið að hafa áhrif á það hvaða stjórnvöld taka ákvörðun sæstreng. Það er að segja, í þessu tilfelli, það eru íslensk stjórnvöld sem gera það. Og það sem hann segir líka, Acer hefur ekki, eða ESA í okkar tilfelli, hefur ekki vald til að taka ákvörðun mál sem tengjast mati yfirvalda viðkomandi lands að veita skuli heimild fyrir millilanda tengingu. Þetta er norskur lagaprófessor sem kemst að þessu, sem er svipað og flesti allir sem hafa lagt okkur lið, lagaspekingar okkar langt flestir. Meira að segja Stefán Már telur að þetta mál, eins og það er búið núna frá hendi ríkisstjórnarinnar og hæstvirts utanríkisráðherra, sé með þeim hætti að okkur sé óhætt út frá stjórnarskránni að samþykkja það. Þetta er svo einfalt. Herra Sækir. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Árni Sæmundsson og Berasi Sækir. Hæstv. forseti, ég er nú kominn hér í og með til þess að biðja hæstv. forseta velvirðingar á því að hafa tönglar sér dálítið á því að hann hafi haft hér uppi ákveðin ummæli í dag þar sem hann gat ekki svarað mér. Það var ónærgætið og ég bið forseta hæstv. velvirðingar á því. En hins vegar það rétt, og við munum geta farið yfir það saman, ég og hæstv. forseti, að hann hafði hér að orði í dag í ræðu sinni að hann væri alveg til þess fús að segja upp EES-samningnum. Og þar sem að forseti segir, og ég trúi hans orðum vel, að hann muni ekki þessi ummæli sín, þá getum við sem best farið yfir þau saman þegar þetta liggur fyrir handritað. En ég ítreka það að það var ónægætið að mér að halda þessu hér fram við forseta þegar hann á óhættum vik að svara mér. Forseti taka fram þessu tilefni að það er nú almennt þannig að minni hans er mjög brigðult, hann man ekki alltaf hvað hann sagði, en ég held að þarna vanti hluta af setningunni, þar sem hv. þingmaður að vitna það að ég geti hugsað mér að ganga úr EES, væntanlega væri tilbúin til þess ef það þjónaði ekki hagsmunum okkar. Þetta mun örugglega sjást í ræðunni ef við förum yfir það saman, hv. þingmaður. Þá tekur til máls hv. þingmaður Smári McCarthy, sem er 10. þingmaður Suðurkjördæmis. Gjörðu svo vel. Herra forseti, nú er það tilfellið að þótt mér finnist Miðflokkurinn vera í ansi vafasömum erindagjörðum í þessu máli, þá er það alveg staðreynd að ýmsir hafa lýst áhyggjum yfir því hvað þessi orkupakki hefur í för með sér. Og þessar áhyggjur virtust svo sem ekki vera til staðar við samþykkt fyrsta og annars orkupakkans, enda kannski færri stjórnmálaflokkar sem sá sér leika borði við að þyrla upp ryki þá. En gott og vel, áhyggjurnar eru til staðar og þá er kannski bara eðlilegt að við svörum þeim. Og vandamálið eins og svo oft áður, að þar sem þetta er vissulega sæmilega flókið mál og flestir hafa ekki tíma og kannski ekki næga þekkingu til þess að kynna sér
tillögutextann sem slíkan og jafnvel þeir sem hafa lesið í gegnum hann hafa kannski lent í vandræðum vegna þess hver tyrfin hann þá gríðarlega áhætta á að rangar upplýsingar komist inn í umræðuna. Til að mynda gengur nú á netinu niðurstaða við skoðanakönnun Capacent þar sem segir að 80% Íslendinga vilja ekki færa aukið vald yfir orkuauðlindum til evrópskra stofnana. Ég alveg sammála því. En það vantar inn í umræðuna að þá einföldu en gríðarlega mikilvægu staðreynd að það ekkert í þriðja orkupakkanum sem felur í sér færslu valds yfir orkuauðlindum til evrópskra stofnana. Þannig að auðvitað fólk hrætt við þetta ef þetta það sem það heyrir. En ég ætla að hafa den skýrtu í möguleikið. Þriðji orkupakkinn felur ekki í sér framsal á valdi yfir orkuauðlindum. Hann felur ekki í sér kröfu lagningu sæstrengs. Hann gengur töluvert skemur í samræmingu á regluverki heldur en mörg önnur mál sem við höfum tekið fyrir á Alþingi á síðustu mánuðum. Og hann felur vissulega í sér í því undantekningatilviki að upp kemur deilumál orkudreifingu eða orkureglun milli tveggja eða fleiri aðildarríkja EES-samningsins sem þeir ná ekki að leysa úr á eigin spýtum, að þá sé Evrópska samráðsstofnunin ACER til staðar sem gerðardómur. En að gagnrýna þetta fyrirkomulag án þess að gagnrýna veru okkar í Alþjóðaviðskiptastofnuninni og öðrum stofnunum sem hafa slíkt úrskurðarvald svolítið mótsagnakennt. Og það verður að segjast að sniðmengi þeirra sem tala gegn þriðja orkupakkanum á grundvelli þess að við þurfum að hafa stjórn á auðlindum okkar og þeirra sem töluðu gegn upptöku auðlindaákvæðis á sínum tíma í stjórnarskrá stórkostlega áhugavert. Það eru greinilega sumir sem vita ekki hvað þeir vilja. En forseti, nú virðist megnið af áhyggjunum beinast að ótta við neikvæðar afleiðingar þess að raforkusæstrengur verði lagður milli Íslands og einhvers annars lands. Og aðalega hefur verið talað Bretland í því samhengi, en höfum í huga að það ekki ljóst hvort að Bretland verði í Evrópusambandinu eftir 3 daga, hvað þá lengur. Mér finnst við þurfa þó að ræða aðeins eðlisfræði og hagfræði í samhengi sæstrengja. Allra stysti mögulegi sæstrengur milli Íslands og Bretlands yrði 100 km lengri en lengsti raforkusæstrengur heims. Ef leggja ætti raforkusæstreng til þess land sem verður án nokkurs vafa innan EES-svæðisins eftir meira en 3 daga, þá þurfti hann að vera að minnsta kosti 300 km lengri en lengsti raforkusæstrengur heims. Þá erum við komin til Noregs. En til að komast til Holland, sem mörgum þykir líklegri lokapunktur, þá þyrfti sæstrengurinn að vera 2-falt lengri en lengsti raforkusæstrengur heims. Hvaða máli skiptir lengdin? Jú, það þannig að í rafleiðurum þá verður sóun á rafmagni í formi hita sem minnkar eftir því sem spennan eykst. Og svokallar HFTC línur eins og notaðar eru í sæstrengjum eru að jafnaði reiknaðar með 3% hitatapi per 1000 km. Þetta takmarkar jafnframt raunburðargetu við í kringum 70–80% af heildarburðargetuna bara hreinlega vegna þess að það ekki hægt að hafa hann of heitan alltaf. Þetta þýðir svo sem ekki að það sé ómögulegt í sjálfu sér að leggja sæstreng, bara að eftir því sem hann verður lengri, verður hann bæði dýrari í framleiðslu og rekstri og tapið verður meira. Og tap á 1/20 raforkunnar í það verk að hita upp Atlantshafið svo sem frekar klunnalegt. En þessi eðlisfræði skiptir aðallega máli í því samhengi að ef maður skoðar til dæmis vefsíður þeirra sem eru bjartsýnastir gagnvart þessu, þá reiknað með og raforkuverð upp á 65 pund á megawattstund. Og þetta verð skýrist náttúrulega kostnaði sæstrengs og afskriftakröfum og ýmsu, en raforkuverð í Bretlandi í dag 43 pund á megawattstund, þannig að raforkan þyrfti að vera 30% dýrari en orkan sem selst í Bretlandi til þess að þetta myndi ganga upp. Ég ekki viss að neinn vilji kaupa orkuna á slíku verði. En þá eftir að taka inn í reikningsdæmið að sólarorka hefur fallið í kostnað á 30% á síðustu 12 mánuðum og vindorka 18%. Sú sviðsmynd þar sem raforkusæstrengur til Bretlands, hvað þá til Evrópu gengur upp, ekki til. Og á þeim grundvelli einum og sér jafnvel með frekar stífum lesning á 8. grein reglugerðar 713/2009 sem sumir hafa vísað í, væri full ástæða til þess að hafna lagningu slíks sæstrengs. En forseti, sambærilegar áhyggjur komu upp í Noregi þegar málið var til meðferðar þar. Og raunar virðist ræðupunktar frá Noregi og helstu andstæðinga þriðja orkupakkans þar hafa verið þýddir beint upp
yfir í málflutning íslenska Miðflokksins frá norska Miðflokknum. Og þetta er auðvitað bara tilviljun, er það ekki. En áhyggjunum í Noregi var svarað ágætlega. Þegar öll rökin gegn pakkanum sem við höfum heyrt undanfarið voru hrakin, það var ekkert eftir nema undirbúa og undirrita pólitískt samkomulag milli flestra flokka í norska Stórþinginu hvað mætti og mætti ekki í kjölfar samþykktarinnar. Og ég hef það samkomulag undir höndum, ég fékk það frá norskum þingmanni sem var framsögumaður þriðja orkupakkans í norska Stórþinginu. Og ég myndi leggja til að ef þetta er raunverulegt vandamál, þá sammælumst við bara hreinlega að taka upp þá vinnu, nýta okkur hana. Enda sendur í henni ýmislegt sem að gæti hentað vel á Íslandi. Til dæmis segir í þriðja töluliðnum í því að íslensk stjórnvöld, ef ég staðfæri, þetta er náttúrulega norsk stjórnvöld þar, en íslensk stjórnvöld skulu hafa fullt yfirráð yfir ákvörðunum sem varða orkuöryggi á Íslandi, þar með talið þar sem að snýr að iðnaðar og aftengingu afls. Og íslensk endurnýjanleg orka skal vera nýtt til verðmætasköpunar og atvinnuþróunar í Íslandi og til að draga úr notkun jarðefnaeldsneytis. Þetta er allt eitthvað sem við ættum að geta tekið undir hér. En þá liggur auðvitað við annað vandamál. Það er nefnilega þannig að í norska Stórþinginu vildi Miðflokkurinn þar ekki taka þátt í svona samkomulagi. Og ætla má að íslenski Miðflokkurinn yrði kannski ekki líklegur til að seldur. Og það er vegna þess að markmiðið er ekki að stöðva þennan tiltekna orkupakka. Heldur er markmiðið að grafa undan EES-samningnum. Það hefur sést svo mikið umræðinni undanfarna daga. Og ég myndi vilja að fólk væri heiðarlegt með það. Að vísu var ágætt að hv. þingmaður Inga Sæland gekkst við því áðan að vilja frekar slíta EES-samningnum heldur en að samþykkja bætta neytendavernd í raforkumálum. En það hafi ekki aðrir sagt svipaða hluti. Og gott og vel, ég meina, það eru kannski ekkert allir sem vilja að við njótum árangurs íslensk hagkerfis síðustu 25 ár. En þetta er samningur sem hugnast mér mjög vel, en það skiptir okkur alveg gríðarlega miklu máli. En það væri betra fyrir umræðuna ef að hv. þingmenn myndu vera með ákveðin grundvallaratriði á hreinu. Til að mynda þá heyrði ég í gær ákveðin hv. þingmann tala 5. frelsi Evrópusambandsins. Þau eru 4. Þau eru 4 frelsin í Evrópusambandinu. Og ég hef reyndar að tala fyrir því að upplýsingafrelsi verði sett á sem 5. frelsið, en það hlustar svo sem enginn á mig. Þannig að eins og sést á þessum hálftóma sal. En nema ráðherrann að vísu. En ef við getum ekki haft svona staðreyndir á hreinu, þá er ansi erfitt að eiga upplýstar samræður þessi mál. Þannig að ég ætla bara að taka þetta saman. Fyrst lagi, það eru engar lagalegar kröfur í þessum þriðja orkupakka sem við þurfum að hafa áhyggjur af. Öðru lagi, það eru engar tæknilegar forsendur fyrir því að sæstrengur verði lagður í augnablikinu og jafnvel ef að svo væri, það væru engar hagfræðilegar forsendur fyrir því vegna þess að raforkan yrði of dýr. Í þriðja lagi, það er engin pólitískur vilji, held ég, til að valda Íslandi þann skaða sem andstæðingar þriðja orkupakkans telja að sé óhjákvæmilegur. Og það er hægt að slá á þeim þann ótta með sömu aðferð og Norðmenn beittu. Og að lokum, þá er afskaplega hvimleitt að þessi umræða, hún ber bara þennan sterka keim af því að vera fyrst og fremst borin upp til höfuðs EES-samningnum vegna þess að menn þora kannski ekki í það að ráðast gegn samningnum sjálfum eins og hann liggur. Og það er frekar bara léleg pólitík. Ef fólk hefur eitthvað út á EES-samninginn að setja, þá væri betra að fólk myndi eiga umræðu það, myndi taka þá umræðu og þá getum við alveg bara komið með hingað allar tölunar það hvað EES-samningurinn hefur skilað okkur ótrúlega miklu á undanförnum 25 árum. Þetta er leiðinlegt þegar fólk er að nota svona mál til þess að þyrla upp ryki. Það er óþarfi. Næst tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, hann er kominn hingað inn í sali Alþingis
Þessi margumtalaði þriðji orkupakki sem margir hafa sterkar skoðanir á. Þessi pakki, ef ég má nota það orð yfir þessar tillögur til þingsályktunar og frumvörp sem við fjöllum nú er hreint ekki auðlesinn og þaðan af síður auðskilinn. Þar kemur fram að Alþingi álykti að heimila ríkisstjórninni að staðfesta fyrir Íslands hönd ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 93/2017 frá 5. maí 2017 breytingu á 4. viðauka sem fjallar orku við EES-samninginn frá 2. maí 1992 og fella inn í samninginn eftirfarandi gerðir. Og svo eru taldar upp 4 reglugerðir Evrópuþingsins, 2 tilskipanir þess og 2 ákvarðanir framkvæmdastjórnarinnar sem ganga út á að breyta og bæta við í viðauka tiltekinna reglugerða Evrópuþingsins. Hér er því verið að innleiða ákvörðun nefndarinnar að fella inn í EES-samninginn 4 tilteknar reglugerðir og 2 tilskipanir sem einu nafni hafa verið kallaðar þriðji orkupakkinn. Herra forseti, síðar hér í þinginu munum við fjalla frumvarp til breytinga á raforkulögum þar sem skotið inn í ákvæði að tenging raforkukerfis landsins við raforkukerfi annars lands fari eftir stefnu stjórnvalda. Það er stjórnvalda hér á landi. Herra forseti, hvert er gildi þessa? Hvert er gildi þessa ákvæðis gagnvart þeim þjóðréttarlegu skyldum sem við öxlum við að allar gerðir Evrópusambandsins hvað þetta varðar eru innleiddar eins og sameiginlega EES-nefndin afgreiddi þær í okkar hendur, þar á meðal 8. grein reglugerðar 713/2009 sem mest hefur verið í umræðinu að við þurfum að gæta okkar á í sambandi við að ganga í berhögg við stjórnarskrána. Það er að hér sé valdframsal til ESA sem rúmast ekki innan stjórnarskrá Íslands. Hvert er þjóðréttarlegt gildi þessa fyrirvara sem Alþingi ætlar að setja í raforkulögin? Hafa fræðimenn fjallað það, herra forseti? Hvaða fræðimenn hafa gefið álit sitt á gildi þessa fyrirvara sem við stöndum hér frammi fyrir? Nei, það hafa þeir ekki gert. Nema að því leyti sem Stefán Már Stefánsson, prófessor, og Friðrik Árni Friðriksson Hirst hafa gert þegar þeir lögðu fram þessa lausn sem lakasta, já lakasta og síðasta kostinn til þess að reyna að brúa hinn stjórnskipulega vanda sem fyrir höndum í málinu og nýttu auk þess við að þessi leið væri ekki gallalaus. Herra forseti, það sem Stefán Már Stefánsson, prófessor, segir þennan kost og má finna í frétt á vef Stjórnarráðsins sem hæstvirtur utanríkisráðherra sagði ranglega vera meðal gagna málsins. Og vitna ég nú beint í þá frétt, með leyfi forseta. Með þessari leið er stjórnskipunarvandinn lagður til hliðar að sinni og reglugerðin innleidd á þeim forsendum að þau ákvæði hennar sem fjalla flutning raforku yfir landamæri eigi ekki við hér á landi. Herra forseti, hvað ef þessar forsendur standast ekki? Og hvað þýðir það, herra forseti, að vandi sé lagður til hliðar að sinni? Hvenær gæti þetta tímamark birst okkur, herra forseti? Síðan segir hann, með leyfi forseta, grunnforsenda þessara lausnar er sú að þriðji orkupakkinn leggi ekki skyldur á Ísland til að koma á fót grunnvirkjum yfir landamæri. Heldur sé ákvörðun það alfarið á forræði Íslands. Herra forseti, hvað ef þessi forsenda sem prófessorinn nefnir brestur og þetta reynist ekki á forræði Íslendinga vegna hinna þjóðréttarlegu skuldbindinga sem við tökumst á hendur?
Leggur þriðji orkupakkinn þessar skyldur á okkur, herra forseti? Ég bara spyr. Er það rétt að það sé verið að gefa það í skyn að þriðji orkupakkinn leggi einhvers konar skyldur á Ísland að koma grunnvirkjum yfir landamæri til að mynda eftir því er leitað? Er verið að gefa það í skyn með þessum orðum prófessorsins? Loks segir hann sameiginlegan skilning orkumálastjóra Evrópusambandsins og ráðamanna hér heima, með leyfi forseta: þótt slík yfirlýsing sé pólitísk í eðli sínu, þá hefur hún engu að síður verulegt gildi og þýðingu í þessu samhengi. Já, yfirlýsingin hefur gildi, en nægir þessi pólitíska yfirlýsing til að landa málinu farsællega? Með tilliti til þess að það koma nýir herrar og lagatextinn lifir sjálfstæðu lífi, óháð því hverjir sitja á valdastólum hverju sinni. Herra forseti, hafa fræðimenn gefið frekari eða ítarlegri álit á þessari leið? Nei. Þeir hafa ekki einu sinni verið spurðir. Og þessi staða vekur upp ýmsar spurningar. Af hverju hefur þessi leið ekki verið rannsökuð frekar en raun ber vitni? Vita menn hvert þeir eru að fara? Ef menn vita ekki hvert þeir eru að fara, þá skiptir reyndar engu máli hvaða leið þeir velja. Því þeir lenda þá bara einhvers staðar og stundum á óvæntum stað. Herra forseti, eitt af því sem fylgjendur þessa máls hafa ítrekað bent á er að mest af þessum þriðja orkupakka snerti okkur Íslendinga ekki neitt. Það sem okkar raforkukerfi er ekki tengt raforkukerfinu í Evrópu. Einnig er því haldið fram að yfirþjóðlegt vald samkvæmt löggjöfinni snerti okkur ekki af sömu ástæðum. Helstu annmarka sem fræðimenn finna á löggjöfinni er einmitt þessi atriði. Hvort valdframsalið sé með þeim hætti að það samrýmist ekki ákvæðum stjórnarskrár lýðveldisins Íslands. Að slík stofnun, ESA, sé falið vald til að taka lagalega bindandi ákvarðanir svo snerti einstaklinga eða lögaðila hér á landi. Á móti segja menn að þetta skipti ekki máli. Það sem við séum ekki tengd raforkumarkaði Evrópu, við séum ótengd og varði því ekkert um þessar reglur og það er ekki við fyrir við erum tengd. Herra forseti, því spyr ég, af hverju erum við að innleiða þetta þá? Af hverju? Þetta er einföld spurning. Og svörin eru að því bara. Og ég endurtek þess vegna að því barasta hvað? Þetta þarfnast nánar útskýringar. Þetta leiðir okkur óhjákvæmilega að þeirri spurningu hvort ekki sé skynsamlegra að hafna þessum pörtum pakkans sem mestar efasemdir eru Það er reglugerð 713/2009 valdsvið ACER, en það kemur, leyfi ég mér að segja, afskaplega skýrt fram í ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar frá 5. maí 2017 að þessi stofnun Evrópusambandsins hefur á vissan hátt boðvald yfir eftirlitsstofnunum EFTA-ríkjanna, ESA, sem vekur einnig upp fjölmargar spurningar. Sama má að nokkru segja reglugerð 714/2009. Hér á einnig við að íhuga að hafna upptöku á sérstaklega 37. grein tilskipunar 72/2009, en í þeirri grein eru verkefni og skyldur innlendra eftirlitsaðila tíundar, en í d-lið 1. málsgreinar þeirrar greinar er eftirlitsaðila hér á landi uppálagt að framkvæma ákvarðanir stofnunarinnar og er þar vísað til ESA, nú eða ACER, eftir því hvernig litið er á hlutina. Og þessi skylda innlenda eftirlitsaðilans, hér Orkustofnunar, snertir ákvarðanir sem nefndar í 7., 8. og 9. grein fyrrnefndrar reglugerðar 713 og eru lagalega bindandi. Hvað er því til fyrirstöðu að hafna þessum tilteknu hluta regluverkinu sem sannarlega hafa staðið mest í fræðimönnum? Hvað er að því, herra forseti? Ég sé að tími minn er nú á þrotum
En Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir því að veita andsvar. Það er hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og ég vissi einmitt að hann myndi renna út á tíma, þannig að ég geri honum þann greiða að veita honum hér andsvar svo hann geti útskýrt mál sitt enn betur. En hv. þingmaður fór hér svona einhverju leyti yfir áhyggjur sínar. En ég verð samt að viðurkenna, virðulegur forseti, að ég er enn ekki að skilja nákvæmlega í hverju áhyggjurnar felast. Er það ótti við það að með einhverjum hætti að þessi þingsályktunartillögu og frumvörpin sem fylgir í kjölfar brjóti í bága við stjórnarskrána? Er það óttinn? Ef svo er, þá höfum við þegar fjölmörg álit sem segja að svo sé ekki. En ég ítreka það að auðvitað eigum við að nota þinglega meðferð til að fara yfir það betur. Eða er hv. þingmaður með einhverjum hætti að tjá ótta eitthvað sem mögulega gæti gerst í framtíðinni með sæstreng? Þrátt fyrir það að hér sé kirfilega tekið fyrir það við umfjöllun á þessari þingsályktunartillögu að sæstrengur er ekki inni í myndinni, ACER, eftirlitsstofnun evrópska, hefur þar af leiðandi ekkert að segja hvernig málum verður háttað því hún hefur fyrst og fremst ábyrgð varðar grunnvirki, mannvirki sem þegar eru til staðar. Þannig að ég spyr, virðulegur forseti, óttast hv. þingmaður það að hér geti komið einhverjir vondir útlendingar, lagt sæstreng, tengt sig við raforkuframleiðslu á Íslandi og sogað frá okkur orku? Er það raunverulega ótti þingmannsins? Svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Verið að brjóta stjórnarskrána. Ég las hérna upp allar þær nýtingar í forsendur í áliti Stefáns Más sem hann gefur eftir á fyrir þessari lausn sem valin var. Ég las það hérna staf fyrir staf, næstum því, með leyfi forseta, og allar þessar forsendur sem hann gefur sér, og ég spurði einfaldlega ef þessar forsendur standast ekki, ef þessar forsendur bresta, hvernig má skilja þau orð sem ég las þarna upp? Þú getur lesið mína ræðu þegar hún kemur út í prenti og lesið þetta bara yfir sjálf. Þetta er bara einfaldlega sem að Stefán Már, prófessor, er að leggja út með þessari leið sem stjórnvöld hér í landinu hafa lagt upp með. Það er bara svo einfaldlega þannig. Og það eru margir fyrirvarnir og margar forsendurnar sem þurfa að standast. Og ég las það hérna upp áðan og ég ætla kannski ekki að fara að þreyta ykkur á því að lesa þetta aftur upp, en ætla kannski hnýta á einu vegna þess að þú talaðir sæstrenginn. Ég nefndi hann aldrei. En hann segir, grunnforsenda þessara lausnar er sú að þriðji orkupakkinn leggi ekki skyldur á Ísland til að koma á fót grunnvirkjum yfir landamæri. Grunnforsendan er þessi, fyrir það þessi lausn gangi upp, að pakkinn leggi ekki skyldur á Ísland til að gera þetta. Og þá segi ég, ef þessi forsenda stenst ekki, ef það kemur einhver og vill gera þetta, leggur þá pakkinn í raun og veru regluverkið þessar skyldur á okkur. Það er þetta sem ég er að velta upp og þetta er mín spurning til þeirra sem mæla fyrir þessu máli og vonandi fer þetta inn í meðferð þingsins í nefndum. Og þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. En það er einmitt þessi greinargerð Friðriks Árna Friðrikssonar og Stefáns Más Stefánssonar sem mikið hefur verið til umræðu. Og eins og fram hefur komið hér í ræðu marga, þá er í rauninni þeir að tala tvær lausnir. Það er annars vegar lausnin sem við erum með á borðinu núna. Þannig að ég skil ekki öðru en já, þessar forsendur halda, því það er það sem þessir sérfræðingar lögðu til að fara þessa leið sem hér liggur fyrir. Kunna vera einhverjar spurningar það, finnst mér mjög eðlilegt að við spyrjum þeirra þegar málið kemur til umræðu inn í utanríkismálanefnd hv.
En hv. þingmaður nefndi hér í ræðunni einmitt vita menn hvert þeir eru að fara. Í mínum huga já, veit ég hvert við sem meirihluti erum að fara og hvert hæstv. Ráðherra stefnir í þessu máli. En á sama tíma hafa hér hv. þingmenn Miðflokksins talað fyrir því að senda málið mitt aftur inn í EES-nefndina. Og þá spyr ég á móti, vita hv. þingmenn Miðflokksins hvað þeir eru að tala í þeim efnum? Hvað þýðir það? Hvert stefnum við þá? Hver verður niðurstaðan úr því? Hafa hv. þingmenn svar við því? Því ég held einmitt að við höfum svar við því hver þessi leið sem við erum með á borðinu núna. Hún liggur fyrir í álitum margra helstu sérfræðinga okkar, svo og í meðferðum þings og þingnefnda og embættismanna, í samtölum við orkumálastjóra og aðra fulltrúa frá Evrópusambandinu. Það það sem liggur fyrir. Hin leiðin, ég spyr hv. þingmaður, vita þingmenn Miðflokksins hvert stefna með því, hvað kæmi út úr slíkri vegferð? Þá svarar hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason, andsvari í síðara sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Ég skildi hana þannig að hún spurði hvert við vissum hvert við varum að fara. Í lögum Evrópu efnahagssvæðið, í 102. grein, er sáttaleið, það ákvæði það hvernig á að fara með ágreining fyrir sameiginlegu nefndinni. Það liggur alveg fyrir. Þannig ef þessi hafnað, þá fer þetta þangað. Og það þetta vísir sig þangað. Þannig að við vitum hvar við erum, við vitum alveg hvar það er. Og það sem ég að benda á, það fullt af spurningum sem koma upp í hugann þegar lesið álit Stefáns Más Stefánssonar og sérstaklega síðara svar hans sem ég fann á vef Stjórnarráðsins, það sem að hann gefur sér forsendur að eitthvað standist ef einhverjar forsendur standast. Og ég bara spyr, hvað ef þessa forsendur bresta? Ég að spyrja því. Og þessi svör liggja ekki fyrir. Það liggja ekki fyrir. Ég vona að það komi í nefndunum, verði fjallað þetta ítarlega. Og ég sakna þess og var að deila það að þessi leið sem lögði til, síðasta leiðin sem þeir velja og leggja til og valin, þessi leið hefur ekkert verið rannsókuð. Það hefur engin fræðimenn verið spurður þessa leið. Þetta örstutt í þeirra áliti hvaða leið þeir leggja til og það engin annar tjáð sig þetta. Og þá eðlilegt að alþingismenn komi hér upp í pontu og spurji, af hverju þessi leið ekki rannsókuð betur? Það hafið þið ekki gert. Ég búin að benda á spurningar sem kom upp í hugan við lestur þessar leiðar. Ég einfaldlega búin að gera það og ég vona að þessum spurningum verði þá svarað í þinglegri meðferð. En leiðin auðvitað að fara aftur fyrir sameiginlegu nefndina með þetta mál. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Hér erum við að tala ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar breytingu á 4. viðauka við EES-samninginn eða svokallað 3. orkupakki. Það eru 25 ár liðin frá því að við gerðumst aðilar að EES-samningnum og samstarfnum. Það var því fyrir 25 árum sem við skilgreindum raforku sem vöru. Orka hefur verið ein af mikilvægustu forsendum efnahagslegra framfara hér á landi og hefur svo verið frá öndverðu 19. öld. Því ekkert skrítið að tilfinningaleg umræða fara á stað. Við búum jú við auðlindadrifið hagkerfi. Norðmenn afgreiddu 3. orkupakkann á síðasta ári. Nokkrir þingflokkar á norska stórþinginu setja fram skilyrði og má það lesa út þeirra sameiginlegu sýn á hvað orkan og orkuauðlindir eru fyrir þeim sem þjóð. Sú sýn sem birtist í þeim punktum áhersla sem snýr að því að vatnsorkuauðlindir Noregs verða áfram á forræði og undir stjórn landsins og samfélagsins. Þeir búa við endurnýjanlega orkuframleiðslu sem eiga að stuðla verðmætasköpun og stuðla orkuskiptum í þeirra landi. Norðmenn undirstrika það í sínum áherslum að norsk stjórnvöld skuli hafa fullt forræði yfir öllum ákvörðunum varðandi orkuöryggi Noregs og allar tengingar yfir landamæri verði alfarið að vera í forræði ríkisins og eigu norskra aðila.
Þeir leggja einnig áherslu á að efla eftirlitið og það verði framkvæmt heima fyrir og í höndum þeirra Orkustofnunar og munu verkefni hennar takmarkast við það að uppfylla lágmarkskröfur til tilskipunar 3. orkupakkans. Við getum tekið undir þessar áherslur Norðmanna og líklega svo flesta Íslendinga. Samt eru Norðmenn, þeir eru tengdir raforkustreng til annarra eða yfir landamærin, þannig að þeir setja þessa sýn á og þetta svona kannski eitthvað svona þjóðarsátt sem að þeir eru svona að horfa til. En virðulegi forseti, nú fer þessi þingsályktunartillaga til meðferðar hérna í þinginu. Sú vinna sem hefur farið fram við undirbúning hennar hefur haft það að markmiði að við nálgumst svipuð sjónarmið og Norðmenn hafa í þessu máli. Þingið mun nú taka við þessum kallegg og mun fara til meðferðar utanríkisnefndar. Nefndin verður að tryggja að við séum ekki að framselja auðlindir okkar né vald. Á því getur ekki verið vafi og á ekki vera vafi. Okkar helsti sérfræðingur í þessum málum, Stefán Már Stefánsson, og mikið vitnað til í þessum sal, hefur staðfest að þessi útfærsla sem birtist hér í þessari tillögu muni tryggja okkur fullt forræði yfir auðlindum okkar og stjórnskipan. Hún byggir á þeirri staðreynd að þessi grunnverki sem þarf til ekki til staðar til að verða hluti af sameiginlegum orkumarkaði Evrópu. Það sæstrengurinn. Þangað til, og ég endurtek, þangað til erum við bara í sömu stöðu og við erum í núna. Samhliða þessari þingsályktun kemur þingsályktun frá hæstvirtum ferðamála, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra og leggur á að leggjast hér fram í kvöld og snýr hún að því að það sé tryggt að ekki komi til tengingu raforkukerfis landsins við raforkukerfi annars lands nema með breytingur á stefnu sem stjórnvöld setji í það skipti. Þannig að ekki verði ráðist í lagningu sæstrengs nema með samþykki Alþingis. Þetta er ósköp skýrt. Meðan við tengjumst ekki þá gerist ekkert og má því segja að við séum ótengt 3. orkupakkanum. Þegar það gerist að sæstrengur verði lagður, þá verðum við eða þau sem á eftir okkur koma að taka þessa umræðu og leggja línurnar og stefnuna. Virðulegi forseti, hér hefur verið talað úr 2 áttum. Mikill hræðslu áróður heyrist af háaloftinu og á móti eru nær fagnaðarróp úr þingflokkum kjallarans. Gott er að vera á miðhæðinni og hafa tekið þátt í samtali orkupakkann og leita leiða til samvinnu og sátta án þess að setja okkar sjálfstæði í hættu. Ég undirstrika það aftur að hér er málið að komast til meðferðar þingsins og því hafa þingmenn þau tækifæri að fara vel yfir málið. En það er sérstakt að heyra hér margar rangfærslur málið sem á sér enga stoð í framlagðri tillögu og er sent hér út til þjóðfélagið af þessum stól til þess að gera málið enn tortryggilega og fyrir þá sem ekki þekkja vel málið eða hafa ekki lesið sér til, þetta eru kannski setningar sem auðvelt er að grípa og hafa eftir. Ég vil nefna hér nokkra punkta. Raforka hækkar til garðyrkjubænda, niðurgreiðslum lýkur. Hvatningar til lagningu sæstrengs, yfirráð yfir auðlindum okkar. Okkar daglega brauð með osti og smjöri hækkar verulega vegna hækkunar raforkuverðs. Eftirlitið færist til ESA. Ég hef hvergi fundið stað fyrir þessum punktum sem háttvirtir þingmenn sumir eru að leggja hérna á borð fyrir okkur og þjóðina. Ég varaði slíku og þetta er ekki leið til þess að ná samkomulagi og niðurstöðu, heldur einungis að hvetja til uppþots og ringulreiðar. Við erum svolítið eins og krakkar hér í þingsalnum sem sitjum kringum jólatréð á Þorláksmessu og reynum að giska á hvað er í pakkanum. Skyldi það vera jólahjól? En virðulegi forseti, við ættum að reyna að einbeita okkur að því að leita sátta og leiða okkur í átt að samtali til að ná samstöðu meðal okkar og þjóðarinnar allrar við EES og þennan samning, en ekki gera hann tortryggilegan. Ekki standa á götuhornum og hrópa og draga upp skakka mynd í þessu sambandi.
það leiðir ekki af niðurstöðu. En talandi kannski hvata til að leggja sæstreng, þá kostar hann ansi mikið fyrir utan, ef hann yrði lagður, þá yrði bara til dæmis raforkutap, flutningstapið töluvert, eins og hér hefur komið fram, auk þess sem að hér ekki til svo mikið raforka til þess að flytja á landi. Ég held við ættum kannski að taka þessar staðreyndir upp, og svo það spurning, þegar að tækninni fleygi fram, hvort verður á undan að raforkuframleiðsla erlendis verði á þeim basis að það verði kannski tæknilega hægt að nýta sjávarfallaorku eða sólarorku, og á hverju ætti þá aðrar þjóðir að leita til okkar eða þá við til þeirra, ég veit það ekki. En við skulum varast upprópanir og ræða þetta af skynsemi. Einn háttvirtur þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar, en það háttvirtur 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og fyrst vil ég nú nefna það að ég fagna því að loksins skuli nú þingmaður frá Framsóknarflokknum koma hér í ræðustól og ræða þetta mál. Jú, að vísu var Willum Þór Þórsson hér og að vísu var ég ekki viðstaddur í þingsalnum, en þá voru þeir komnir tveir og það mikið fagnaðarefni. Sérstaklega í ljósi þess að það mikil andstaða við þetta mál innan Framsóknarflokksins og grasrótar Framsóknarflokksins. Forsvarsmaður hins ágæta hóps sem kallar sig Orkan okkar, sem eru grasrótarsamtök leggjast gegn þessari innleiðingu. Það fyrrverandi þingmaður Framsóknarflokksins, Frosti, og síðan fróðlegt að skoða hér aðeins ályktun flokksþings Framsóknarflokksins frá því í febrúar 2018. Þar segir: Framsóknarflokkurinn stendur vörð fullveldi Íslands í orkumálum og hafnar því að orkulöggjöf Evrópusambandsins verði tekin inn í samninginn Evrópska efnahagssvæðið. Þetta frá flokksþingi Framsóknarflokksins í febrúar 2018. Og ég get ekki betur séð en að þetta sé nú algjörlega á skjön við það sem hv. þingmaður sagði hér í sinni ræðu, og þess vegna nú fróðlegt að fá það fram hjá hv. þingmanni. Verður það niðurstaðan að þingflokkur Framsóknarmanna muni leggjast gegn þessari ályktun flokksþingsins og þar með grasrót Framsóknarflokksins í þessu stóra máli? Og þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ég get fullvissað hv. þingmann það að Framsóknarflokkurinn stendur við sitt. Vegna þess að það ekki í neinu sem við erum að afsala okkar fullveldi okkar og yfirráðum yfir okkar orkuauðlindum í þessum pakka. Það gerist ekki nema sæstrengurinn verði lagður, og eftirlitið ekki, alls ekki á höndum ESA, heldur það hér og hefur ekki nokkur yfirráð yfir okkur, þannig að það algjörlega á valdi íslenska ríkisins að taka ákvörðun hvort að raforkustrengur verður lagður. Þannig að ég get alveg verið fullvissað þingmanninn sem hefur miklar áhyggjur af sínum fyrri flokki, að við séum að ganga á bak hans orðum eða ákvörðunum, að með þessu erum við að ganga að því og við þessi samning og undanþágur hafi verið fengnar, og það það sem skiptir máli. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og
Hv. þingmaður nefndi hér undanþágur. Það kom athyglisverð yfirlýsing frá norska utanríkisráðherranum í Stórþinginu fyrir ekki svo skömmu síðan, þar sem hann segir að engar nýjar undanþágur hafi verið samþykktar handa Íslendingum. Og síðan segir hann, með leyfi forseta: slíkar heimalagaðir fyrirvarar eru verri en engnir. Og þá á væntanlega við fyrirvaranum sem á hér að lögfesta í raforkulögum, að hér verði ekki lagður sæstrengur nema með samþykki Alþingis. Þetta er athyglisvert og það væri gott að fá fram það frá hv. þingmanni hvernig hann lítur á þessa yfirlýsingu norska utanríkisráðherrans, og það verður nú að taka hana alvarlega vegna þess að Norðmenn eru mjög stór aðili að Evrópska efnahagssvæðinu og halda eiginlega uppi þessu samstarfi og það sem við erum þátttakendur einnig. Og veldur þetta ekki áhyggjum, hv. þingmaður, að svo mikið þungavigta maður komi fram með yfirlýsingu af þessu tagi? Og andsvari svarar nú í síðara sinn hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, mér skilst að hið rétta í fjarveru utanríkisráðherra Noregs svaraði heilbrigðisráðherra fyrirspurn í vikulegum fyrirspurnatíma á þinginu hvort Noregi þurfti að endurskoða innleiðingu 3. orkupakkans vegna sameiginleika yfirlýsingar Íslands og framkvæmdastjórnar orkumála. Norski ráðherrann svaraði því að ekkert í yfirlýsingunni gæfi tilefni til endurskoðunar. Hann tók jafnframt fram að yfirlýsingunni fælist ekki undanþága fyrir Ísland frá ákvæðum 3. orkupakkans. En ég get ekki skilið að þetta hafi eitthvað staðfestingu á því að undanþágur okkar séu ekki í gildi, og ég tel að þær eigi alveg að geta staðið, og það hefur komið fram bæði í máli hæstv. ráðherra að þetta á að ganga eftir, enda er ekkert sem að tengir okkur þessari tilskipun fyrr en að við erum tengd þessu markaði. Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson og hann er 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Hæstv. forseti, mig langar með leyfi forseta að byrja á því að lesa lítið brot úr ályktun sem hljóðar svona, með leyfi forseta: Sjálfstæðisflokkurinn hafnar frekar að framsali á yfirráðum yfir íslenskum orkumarkaði til stofnana Evrópusambandsins. Mig langar að lesa þetta aftur. Sjálfstæðisflokkurinn hafnar frekari framsali á yfirráðum yfir íslenskum orkumarkaði til stofnana Evrópusambandsins. Þetta er landsfundarsamþykkt Sjálfstæðisflokksins frá því í mars í fyrra, 2018, en núna gleymd. Hann segir hins vegar í nýlegri ályktun frá flokksráðsfundi Miðflokksins 30. mars síðastliðinn, með leyfi forseta: Miðflokkurinn stendur vörð fullveldi, sjálfstæði og auðlindir þjóðarinnar. Flokkurinn vill treysta forræði þjóðarinnar yfir auðlindum sínum og mun leggjast gegn samþykkt 3. orkupakka Evrópusambandsins. Flokkurinn samþykkir hvorki afsal á fullveldi Íslands yfir orkuauðlindinni né fyrirsjáanlega hækkun á raforkuverði hér á landi. Svo mörg voru þau orð, herra forseti. En það er nefnilega mergurinn málsins að Miðflokkurinn hefur tekið að sér að standa vörð fullveldi, sjálfstæði og auðlindir þjóðarinnar. Hann hefur tekið að sér að standa vörð stjórnarskrána. Hann hefur tekið á sér að standa vörð áframhaldandi hagsæld hér á Íslandi og sem að nýtast munu komandi kynslóðum. Og það vill nú svo til að í þessari varðstöðu sinni
sem að við þingmenn flokksins höfum nú reynt að koma hér á framfæri mjög gaumgæfilega undanfarna 2 daga, þá eru einu svörin sem við fáum, þau eru ekki málefnin heldur flokkinn sjálfan. Nú hef ég ekkert á móti því að andstæðingar okkar auglýsi upp okkar ágæta flokk. Mér þykir það mjög gott. En ég skil ekki af hverju menn taka ekki þátt í málefnalegri umræðu sem að margir hverjir hafa ekki gert það. Hér var í dag ágætur fulltrúi Samfylkingarinnar og formaður þess flokks. Hann sagði í sinni ræðu, með leyfi forseta, svona eitthvað á þá leið að það væri rétt og skylt að fara að ráðum færustu sérfræðinga. Og það var til þess að ég las honum stuttan kafla úr greinargerð eins af okkar frægustu sérfræðingum, en þá hentaði hún ekki. Hann sagði, maður á ekki að lesa upp eitthvað bara svona einhverja búta sem ekki henta og bara eftir þennan en ekki hinn. Og ég verð nú að viðurkenna, herra forseti, að þar sem að þetta var nú greinargerð eftir 2 af okkar færustu sérfræðingum í Evrópurétti, þar á meðal prófessor sem er núna heiðursprófessor, þá hélt ég að þetta væri nú óhætt að vitna svona til, en formaður Samfylkingarinnar kallaði þetta lýðskrum og þvælu, ef ég man rétt. Og ég bara sakna þess mjög að menn skuli ekki frekar heldur en að hafa uppi svona orðræðu, að menn skuli bara mæta okkur hér á málefnagrunninum og fara vel yfir málefnin. Ég veit ekki hvort ég á að auglýsa varaformann Viðreisnar og hans málflutning frá því í dag. Ég held að ég geri honum mestan greiða með því að gera það ekki. En þar einmitt kom fram þessi sára málefnafátækt sem er ríkjandi og þessi einkennilega rörsýn sem að Viðreisn býr yfir. Þessi rörsýn þar sem að Evrópusambandsmerkið og evrumerkið er við endan á göngunum. Og menn tala mikið það eins og Miðflokkurinn vilji reisa múra í kringum Ísland. Það er ekkert fjarri okkur Miðflokksmönnum heldur en að gera það. Við hins vegar viljum, eins og Einar Ben sagði einhvers staðar með leyfi forseta, við viljum hafa heiminn allan undir. Við ætlum ekki að fara að velja einhverja fallandi heimsálfu til þess og hengja okkur þar hálsinn á henni til þess að taka þátt í frekari niðurlægingu sem að blasir við þeim slóðum. Við ætlum að eiga góð samskipti við alla. Við ætlum að eiga góð viðskipti og samskipti við Asíu sem er stærst vaxandi markaður heimsins. Við ætlum að beina sjónum okkar til Vesturheims, til Ameríku, þar sem uppgangur er þokkalega góður. Þannig að allt tal það að við séum einhverjir einangrunarsinna Miðflokksmenn er í besta falli mjög mikill misskilningur. Og nú ætla ég ekki að fara að tala niður til bænda, en við erum ekki ekki sá flokkur sem að vill hefja sauðskindskvót til vegs og virðingar að nýju. Við viljum taka þátt í að hasla okkur völl fyrir Íslands hönd víða heim. Þess vegna meðal annars er þessi orkupakki sem við erum að ræða hér býsna hættulegur. Og ég verð hér í fyrstu ræðu minni að fara aðeins yfir það að ég og við í Miðflokknum erum einhvern veginn þannig gerð að við segjum bara að stjórnarskráin, hún á að njóta vafans. Og það segir hér í þessari margræddu greinargerð sem hér hefur komið fram á blaðsíðu 43, þá segja menn með leyfi forseta: Í ljósi eðlis og inntaks valdaframsals til ESA sem felst í 8. grein reglugerðar nr. 713/2009 telja höfundar vafa undirorpið hvort valdframsalið gangi lengra en rúmist innan ákvæða stjórnarskrárinnar miðað við núverandi aðstæður og forsendur EES-samningsins. Það eina sem við höfum haldið fram í þessum umræðum út af fyrir sig er það að stjórnarskráin á að njóta vafans. Og þess vegna höfum við líka lagt til að menn gaumgæfi 7., 8. og 9. grein
reglugerðar nr. 713 frá Evrópusambandinu árið 2009. Þar sem að fram kemur verulegt valdaframsal, þar sem fram kemur vald þessarar yfir þjóðlegu stofnunar sem hluti þessa samnings, þessa pakka. Við höfum varað við þessu og við segjum einfaldlega: gerum alvöru fyrirvara með því að neita að taka upp þennan orkupakka. Menn spyrja, hvað gerist þá? Það gerist í stuttu máli, herra forseti, ekki neitt. Þessi pakki fer til sameiginlegu EES-nefndarinnar til umfjöllunar og eftir samningaviðræður þar myndum við standa uppi með alvöru fyrirvara vegna þess að þá myndum við hafna 7., 8. og 9. grein reglugerðar 713/2009. Þar sem að þetta yfir þjóðlega stjórnvald, ACER eða ACER, aðal hlutverki. Andstæðingar okkar í dag hafa talað mikið sæstreng. Við erum ekkert að tala mikið sæstreng vegna þess að það ekkert komið að honum. Við erum að tala þetta yfir þjóðlega vald sem við erum að fela stofnun sem að svarar engum nema Brussel. Og það kemur fram að landsreglarinn sem hluti af þessu apparati, hann svarar heldur engum hér innanlands, en við höfum að borga fyrir hann. Við fáum að borga honum laun fyrir að vinna fyrir ESB á Íslandi. Og þetta náttúrulega eitthvað sem við erum svo sem ekki reiðubúnir að skrifa undir. En þá kemur hinn misskilningurinn. Það misskilningurinn það að Miðflokkurinn vilji segja EES-samningnum upp eða koma honum í uppnám. Þetta fjarri lagi. Þetta fjarri lagi. Vegna þess að með því að við myndum gera þennan alvöru fyrirvara við reglugerð 713/2009, þá værum við að taka upp þessa gerð. En við værum að taka hana upp á okkar forsendum, með alvöru fyrirvörum, vegna þess að fyrirvararnir í því máli sem hér lagt fram, herra forseti, afsakið orðbragðið, það ekki túkallsvirði. Það ekki túkallsvirði, herra forseti. Og það næsta víst að ef þetta mál fer svona í gegn eins og hér reifað, þá verða hér eilífmálaferli. Það verður engin friður þetta mál því miður. En við erum friðarnesmenn, Miðflokksmenn, og þess vegna viljum við girða fyrir þetta með því einfaldlega að setja fyrirvara sem halda og að taka þetta vanbúna mál, gera það betra, vonandi verður það gert í nefndinni, við treystum á það, en við viljum allavega að almenningur viti hvað þetta mál snýst. Svo vill til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. En þar sem 3 óska þess að taka til máls og veita andsvar, þá ræðutími styttur í síðara sinnið í 1 mínútu. Virðulegi forseti. Já, ég kem nú aðallega til að tilkynna hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni það að ég mun gera nánar grein fyrir því hér á eftir í ræðu minni þegar að því kemur að 3. orkupakkinn eða framsetning hans gagnvart Íslendingum sem landsfundur Sjálfstæðismanna hafnaði og hann las upp úr þeirri samþykkt ekki lengur í dag sá orkupakki sem þá var hafnað. Þetta mun ég fara yfir með hv. þingmanni hér á eftir. Það meðal annars ástæðan fyrir því að ég sem hefði hafnað þessum orkupakka eins og hann stóð og eins og hann lá fyrir bara núna síðast í haust, að ég hef svo sem enga skoðun, ekki skipt neina skoðun á því, en pakkinn sjálfur hefur breyst. Þetta mun ég útskýra hér á eftir. Ég bjóst hins vegar við að því að ég heyrði hv. þingmann í Kastljósi í gærkvöldi þar sem hann boðaði að hann myndi koma hér með jafnvel með einhver óvænt tíðindi eða óvænta þætti inn í sína ræðu hér í dag. Ekki kom nú margt mér á óvart, en ég vil enn
og ég vil enn og eiginlega við alla háttvirta þingmenn Miðflokksins sem koma hér að biðja þá að útskýra fyrir mér í hverju hvað það í þessu þingmáli utanríkisráðherra sem gerir það að verkum að þeirra mati að við séum að afsala okkur forræði yfir náttúruauðlindum hér á Íslandi. Og ég hef sagt það áður að það talsvert í húfi fyrir þá, því að ef þeir geta bent mér á þetta og ef hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson getur bent mér á það hvar í þingmáli utanríkisráðherra felst afsal á forræði Íslendinga yfir auðlindum sínum, að þá skal ég koma í nei-hópinn með þeim. Það er til nokkurs að vinna. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni innilega fyrir þetta ansvar. Og ég verð að segja það að ég hlakka mjög til þess að heyra ræðu hans á eftir þar sem hann útskýrir hvers vegna þriðji orkupakkinn ekki samur og hann var. Og ég mun hlusta með mikilli athygli á hans mál varðandi það. Hvað er það sem segir að við séum að leggja frá okkur völd á okkar auðlindum? Þá vil ég enn vitna til prófessors emeritus Stefáns Más Stefánssonar á blaðsíðu 42 í álitinu með leyfi hæstv. forseta sem segir þar: verði 8. grein reglugerðar nr. 713/2009 tekin upp í EES-samninginn og innleidd í íslenskan rétt í óbreyttri mynd, mun reglugerðarákvæði fela í sér framsal framkvæmdarvalds til ESA sem ella væri á hendi íslenskra stjórnvalda. Þetta er algjörlega ljóst og síðan bætir hann við, eins og ég las hér áðan, að þetta sem sagt væri á mörkum þess að standast stjórnarskrána. Þetta eru áhyggjuefnið. Áhyggjuefnið er líka það sem að frændur okkar Norðmenn hafa sent okkur og sýnt okkur, þar sem að fram hefur komið mjög greinilega að Norðmenn telja það að það sé verið að afsala sér það bil 2/3 af þeim áhrifum sem að Norðmenn áður höfðu í sínum eigin orkumálum. Þetta er nú það sem hræðir okkur. Ég hins vegar fagna því mjög að hv. þingmaður skuli lýsa stuðningi við okkur Miðflokksmenn í þessu máli vegna þess að ég þekki hv. þingmann að því að vera skynsaman mann og ég efast ekki það að þegar hann gaumgæfir þetta mál enn þá frekar og ég hlakka enn til að hlusta á hann styðja það, þá mun hann koma til liðs við okkur í þessu máli. Áveitir Páll Magnússon, hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, andsvar síðara sinni og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegi forseti, mínútan dugar vel því að þetta snýr bara að því atriði að það er tæplega hægt að kalla til röksemda sem gilda í Noregi til stuðnings þeim málflutningi sem hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson var með hér áðan, einfaldlega vegna þess að sá er nú grundvallarmunurinn að Norðmenn eru tengdir Evrópu í þessu tilliti en við Íslendingar ekki. Þannig að það sem Norðmenn telja sig kunna að hafa glatað af yfirráðum yfir raforkupólitík sinni á bara einfaldlega ekki við hér. Við erum ekki tengdir. Og þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, og hefur til þess létta 1 mínútu. Takk fyrir það, hæstv. forseti. Hún dugar ágætlega. Ég þakka hv. þingmanni enn. Og það var nú lenska hér á Íslandi hér í den að menn sögðu alltaf það eru allt aðrar aðstæður á Íslandi. Það var alveg sama hvar var það gripið niður. Það voru ekki samu aðstæður á Íslandi og annars staðar. Málið er hins vegar mjög einfalt. Það segir að 7., 8. og 9. grein reglugerðar 713/2009, hún felur í sér valdaframsal. Þess vegna höfnum við þessum orkupakka, við tökum upp samningaviðræður greinar 7, 8 og 9 í reglugerð 713/2009, gerum máli betra, fagna því ef hv. þingmaður vill koma með okkur í þá vegferð. Ég bind vonir við það vegna þess að það er jú skynsamlegasta afstaðan.
þá er ekki verið að við höfum tekið upp allar eðisgerðir og það við breytist ekki neitt núna. Við bara tökum þessa upp á okkar forsendum en ekki forsendum Brussel. Sá er munurinn. Og þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson fór mikinn í það að segja það að Miðflokkurinn standi einn vörð sjálfstæði Íslendinga. Ég vil hvetja Miðflokksmenn að fara að ganga í sauðskýrskóm vegna þess að þeir sem voru í slíkum skóm voru betur tengdir við náttúruna, umhverfið og sjálfa sig í leiðinni. Ég held að það sé ekki rétta leiðin að standa vörð sjálfstæði þjóðarinnar með hræðslu áróðri eins og hefur verið stundaður hér í dag. Og það komið alveg ótrúlegustu ummæli og umsagnir þennan 3. orkupakka, hvað hann myndi valda hér, eins og hv. þingmaður sagði í dag og fullyrti að yfirráð yfir verðlagningu raforku til íslenskra neytenda myndi hækka. Eða við myndum missa þetta yfirráð. Hvar í veröldinni stendur þetta í þessu? Og yfirráðin yfir auðlindunum myndu missa það. Niðurgreiðslur eru hætt til garðyrkjubænda. Og fleiri, við getum nefnt fleiri dæmi, eins og var hv. þingmaður Miðflokksins fullyrti í dag að verð á raforku til hins almenna notenda hefði hækkað eftir innleiðingu orkupakka 1–3. Það er rétt. Ég keypti líka karmel á 5 krónur þegar ég var 10 ára, en hún hefur hækkað. Þannig að þetta ekki útúrsnúningar. Ég hef ekki orðið var við það. Ég hef nú verið á nokkuð háu, er frá Vestfjörðum og hef þekkt raforkukaup til heimilisnota og þau hafa ekkert hækkað af þessum forsendum. Og þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég sagði hér áðan að það hefði farið lítið fyrir málefnalegri umræðu hér í þinginu í dag og það breytist ekkert við þetta andsvar þingmannsins. Það er hins vegar þannig að hér steig á stokk í gær þingmaður Miðflokksins sem er einmitt notandi raforku og til húshitunar og hann reyndi þá á sínu eigin skinni eins og allir gerðu þegar skilið var á milli framleiðslu og flutningi á raforku hér fyrir nokkrum árum síðan að þá hækkuðu gjaldskrár. Og nú náttúrulega bara veit ég ekki hvernig það hefur getað farið fram hjá hv. þingmanni búandi á Vestfjörðum. En við náttúrulega, gluggapósturinn snertir okkur kannski dálítið misjafnlega eftir því hvernig við höfum það. En þetta er nú bara eitthvað sem ég hélt að allir vissu. Hvar það standi að Acer eða Acer muni taka yfir hér verðlagningu og annað, jú, það er nú bara að finna í mjög mörgum upplýsingum þetta fyrirbæri sem er yfirþjóðlegt. Og ég væri alveg til í að senda hv. þingmanni tengla þetta, þar sem hægt er að fara yfir það með skipulegum hætti. En það er kannski akkúrat þetta atriði sem við Miðflokksmenn verið að reyna að vara sem mest við í dag. Og í sjálfu sér höfum við komist lítið áfram með það vegna þess að menn alltaf að tala sæstreng við okkur eða að tala það að við séum bara einhverjir lýðskrumarar sem láta okkur ekki staðan yfir nokkuð skapaðan hlut. En við erum nú bara að berjast við að reyna að koma þessu málefni hér á framfæri og þar á meðal þessu að það er það mikið framsal til þessara stofnunar inn í þessum samningi eins og hann er núna og þess vegna lagði ég nú til áðan, hæstv. forseti, ég lagði það til áðan að grein 789 í reglugerð 713/2009 frá EU yrði aðskilin frá þessu máli í nefnd og þá getum við með samningi við Evrópusambandið losnað við það út og það væri mikið fengið. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegi forseti.
Getum við ekki tekið þetta aðeins út fyrir sviga hvað varðar verðlagningu og raforku hér á landi og fjallað þetta til dæmis íslenska raforkulög? Er ekki að finna eitthvað svar þar við þessum hugleiðingum hv. þingmannsins? Getum við ekki farið yfir það og skoða það í því samhengi? Ég held að við þurfum að skoða þetta, hvort við getum gert lagfæringar þar inn á okkar eigin markaði, okkar eigin lögum. Það er enginn sem gerði það fyrir okkur nema við. Heldur hv. þingmaður að við myndum ná einhverju málefnalegum grundvelli í þeirri umræðu íslensk raforkulög? Hvort að þau geti ekki bætt þau til þess að verja hagsmuni íslenskra neytenda? Og þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, síðara sinni. Hæstv. forseti. Það vill svo til, hv. þingmaður, að það sem ég var að segja hér áðan ekki hugleiðingar mínar. Og ég las hér áðan upp úr títtnefndri greinargerð, blaðsíðu 42, með leyfi forseta: Verði 8. grein reglugerðar nr. 713/2009 tekin upp í EES-samninginn og innleidd í íslenskan rétt í óbreyttri mynd, mun reglugerðarákvæðið fela í sér framsal framkvæmdarvalds til ESA sem ella væri á hendi íslenskra stjórnvalda. Þetta er nú bara þarna. Umræddar ákvarðanir ESA lúta að nýtingu takmarkaðra auðlinda sem felst í raforkuflutningsgetu grunnvirki þess utan. Það er ekki fordæmi fyrir slíku valdaframsali til alþjóðlegra stofnana á grundvelli EES-samningsins fyrir núna. Og þetta er ekki hugleiðingar mínar, hv. þingmaður, þær eru allt öðruvísi og grynnri, en þetta er álit bestu manna sem við eigum. Og við erum þannig sett í þessum sal að við þurfum að reiða okkur á álit sérfræðinga í flestum málum. Og hversu í dauðanum gerum við það þá ekki þegar það liggur svona vel fyrir? Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég ætla bara rétt að fá að sýna þingheimi lítið línurit raforkuverð á Íslandi frá 2006. Samkvæmt skoðun verkfræðistofunnar Eflu, það rennir ekki stoðum undir fullyrðingar að raforkuverð á Íslandi hafa hækkað á umliðnum áratugum, heldur rauninni þvert á móti að raungildi. En það er ekki það sem ég ætla að spyrja hv. þingmann og vin minn Þorstein Sæmundsson. Hér hefur aðalega verið vitnað í orð eða álitsgerð þess ágæta manns og lagaprófessor Stefáns Más Stefánssonar og Friðrikssonar Hits. Ágætt álit sem þó er gert áður en að það þingmál sem hér liggur fyrir var fullunnið. En látum það liggja á milli hluta. Það fylgja hins vegar aðrar álitsgerðir virtra lögfræðinga og lögmanna með þessu þingmáli og ég vil fá að vitna í meðal annars Skúla Magnússon sem segir að umræddar gerðir 3. orkupakkans og heimildir 7., 8. og 9. greinar reglugerðar 713/2009 taka með engum hætti til ákvarðana tengingu fyrir flutning raforku til annarra ríkja, svo sem með lagningu sæstreng. Því síður taka heimildirnar til ákvarðana eiginlega nýtingu auðlinda, til dæmis virkjana. Og niðurstaða hans er því að þetta sé ekki álitamál þegar það kemur að þessu og með leyfi hæstv. Forseta segir hann síðar á blaðsíðu 40 er áréttað í þessu sambandi að innleiðing umræddra gerða myndi ekki fela í sér neins konar skyldu íslenska ríkisins til að koma á eða leyfa samtengingu íslenska raforkumarkaðs við önnur ríki evrópska efnahagssvæðisins. Mín spurning er hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson, er hann að draga í efa þessa niðurstöðu Skúla Magnússonar? Og þá svarar þessu andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, mér þykir vænt að fá ansvar frá Óla Björni Kárasyni, hv. þingmanni. Hann byrjaði að tala sæstrenginn. Ég var ekki þar. Ég var ekki að tala sæstreng. Og það vill nú þannig til, hv. þingmaður, að við Viðflokksfólkið
höfum haft samband og samvinnu við fleiri lögspekinga heldur en hér er vitnað til, sem að hafa efnislega sömu niðurstöðu haft uppi eins og það sem við höfum hér vitnað til, en er náttúrulega ekki hluti þingskjala og þess vegna höfum við ekki vitnað til þess beint. Það munum við örugglega gera síðar þegar að hugsanlegt er að viðkomandi sendi inn umsagnir þegar þetta mál fer til nefndar, og þá mun það náttúrulega koma fram. Það er hins vegar náttúrulega mjög dæmigert fyrir þetta mál að því það er flókið að við erum með álit færustu lögfræðinga sem að stangast á. Þeir eru ekki sammála. Það er vegna þess að málið er flókið. En upp úr því stendur að þeir aðilar sem við höfum verið í sambandi við og pluss prófessor emeritus Stefán Már hafa sagt í okkar eyru oftar en einu sinni oftar en tvisvar að 7., 8. og 9. greinin í 713/2009 þarf að fara út svo að við séum algjörlega trygg með það að hér verði ekki þetta valdaframsal sem við erum að tala um og þessi verðhækkun sem talað var um. Ég geri ráð fyrir því að sá þingmaður Miðflokksins sem að hér talaði um raforkuverð í gær hafi bara með sér eintaka raforkureikningi hér á þingi á næstu dögum og sýni mönnum svart á hvítu hvað þetta hafði í för með sér, þessi skipting á milli framleiðslu og flutnings á raforku. Og ég held að það fari ekki á milli mála og það hefur komið fram mjög víða, ekki bara hjá okkur, að raforka hækkaði við það skref verulega. Hún hækkaði 25% sirka, ef ég man rétt, hún hækkaði verulega og ég held að allir menn sem að nota rafmagn í einhverju mæli hafi orðið var við það, en nema kannski þessi síðustu þeir þingmenn sem að hér töluðu. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason og hefur til þess 60 sekúndur. Herra forseti, ég vitnaði hér fyrir í dag í norskan lagaprófessor Henrik Bjørneby sem sagði akkurat að til dæmis Acer hefði engar valdheimildir þegar það kemur að Íslandi eða spurninguna á því hvort að við eigum að leggja hér sæstreng eða ekki, og það er algjörlega í takt við niðurstöðu í álitsgerð dr. Davíðs Þórs Björgvinssonar sem segir að valdheimildir Acer varða eingöngu grunnvirki sem ná yfir landamæri. Valdheimildir stofnunarinnar taka þannig aðeins til þess þegar raforka er flutt yfir landamæri með samtengingu grunnvirkja. Og við erum núna að fjalla um það hvort að við eigum ekki að setja hinn lagalega fyrirvara þess efnis að sæstrengur verði ekki lagður undir nokkrum kringumstæðum nema þessi salur, þessi háttvirta samkoma heimili það og styðji með meirihluta atkvæða. Og ég vona að minn ágæti félagi hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson átti sig á því hvað við erum að gera, og það er einmitt þessi breyting sem hefur orðið til þess að Stefán Már tekur undir að þetta sé rétta leiðin og örugga leiðin. Þá svarar loks andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka nú hv. þingmanni enn fyrir ansvarið. Hann róaði mig ekki og það er þannig að það kemur fram í þessum greinum sem ég vitnaði til hér áðan, 7., 8. og 9., þá kemur greinilega fram hvað það er sem Acer á að gera og hverjum þá að svara. Og það er einfaldlega þannig að þessar 3 greinar, þær eru með þessum hætti að þrátt fyrir það að það finnist einhverjir lögmenn sem eru á andverðri skoðun um það, að þá er það alveg ljóst í okkar huga að þær eru til þess fallnar að valda hér bæði valdaframsali eins og fram hefur komið og verðhækkun þeirra framlíða stundir. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Páll Magnússon. Virðulegi forseti. Ég var í hópi
þeirra þingmanna Sjálfstæðisflokksins sem mestar efasemdir hafði þriðja orkupakkann. Ég lýsti því yfir opinberlega í haust, aðspurður í útvarpsþætti, að við svo búið og á þeim tímapunkti myndi ég greiða atkvæði gegn þriðja orkupakkanum ef hann væri borinn undir atkvæði hér í þinginu eins og hann leit út þá. Fyrir þessu voru 3 meginástæður. Í fyrsta lagi taldi ég að eins og þetta var í stakk búið að þetta myndi fela í sér framsal á valdi sem ekki stæðist stjórnarskrána. Ég stillti mér þar upp eins og fleiri á bak við álit þess fræðimanns sem nú búið að vitna til ábyggilega nokkur þúsund sinnum hér í dag, sem lengst gekk og lengst hefur gengið bara í sögulegu samhengi til varnar stjórnarskránni, sem var íhaldssamastur og gagnrýnastur allra fræðimanna alltaf. Ég tók þá afstöðu að ég vildi vera þeim megin við línuna, öruggu megin við línuna og hengdi mig, ef svo má orði komast, á hans afstöðu, af því að hann gekk lengst. Í öðru lagi þá lá ekki fyrir á þessum tímapunkti í haust, þegar málið kom hér til umræðu, að ákvörðun lagningu sæstrengs, hvar sú ákvörðun í rauninni lægi. Hvort að það væri hugsanlegt að hún lægi einhvers staðar annars staðar en hér í þessum sal. Það var ástæða númer 2. Í þriðja lagi fannst mér ekki liggja fyrir hvort að við Íslendingar værum undirseldur einhverjum þeim ákvörðunum sem lúta að þessu sameiginlega raforkumarkaði Evrópu, jafnvel þótt við værum ekki tengt með streng. Þessar efasemdir átti ég væntanlega allar sameiginlegar með þeim háttvirtum þingmönnum sem hér hafa hvatt sér hljóðs, einkum og sér í lagi á Miðflokknum en einnig Flokki fólksins. En hvað gerðist svo? Hvað gerðist frá því síðasta haust og þangað til núna í þessum efnum? Málið breyttist. Það eiginlega væri vansagt að segja að það hefði tekið stigsbreytingum frá því í haust og þangað til núna. Það hefur breyst í eðli sínu. Í fyrsta lagi, og þá vík ég aftur að þeim atriðum sem ég taldi upp hér áðan, þessum 3 atriðum. Í fyrsta lagi nú búið að búa svo hnútana að sá fræðimaður sem ég vitnaði til hér áðan, hefur sagt að í þeim búningi sem málið núna, þá felist ekki í því það framsal á valdi að það stangist á við stjórnarskrá. Ég kem aðeins betur að þætti Stefáns Más í þessari umræðu hér á eftir. Í öðru lagi engum vafa undirorpið lengur að ákvörðun lagningu sæstrengs verður hvergi tekin annars staðar en hér í þessum sal. Og í þriðja lagi að þá liggur það fyrir að án strengs Ísland með engum hætti undirorpið þeim ákvörðunum sem teknar eru á þessum sameiginlega raforkumarkaði Evrópu. Með öðrum orðum að öllum efasemdaratriðunum 3 hefur verið svarað og þau hafa verið löguð. En í stað þess að viðurkenna það að málið hefur tekið þessum breytingum, að þá standa hér háttvirtir þingmenn Miðflokksins og segja en samt ætlum við að vera á móti þessu. Ég ætla að víkja aðeins að þætti Stefáns Más af því að til hans hefur verið vitnað oftar en allra annarra sennilega samtals hér í þessum sal, í þessum umræðum í gær og í dag. Ég nefnilega stilli mér með sama hætti upp með Stefáni Má þegar hann segir að þetta sé óhætt og í lagi gagnvart stjórnarskrá, eins og ég stilti mér upp með honum þegar hann sagði að þetta væri ekki í lagi gagnvart stjórnarskránni.
Háttvirtir þingmenn Miðflokksins segja hins vegar að hann stilla sér upp með honum bara þegar hann sagði þetta væri ekki í lagi, en ekki núna þegar hann segir þetta sé í lagi. Og það er sérkennilegt að þegar háttvirtir þingmenn Miðflokksins hafa verið að vitna til Stefáns Más hér í dag, að þá eru þeir eiginlega alltaf sammála honum og lýsa sig sammála honum nema niðurstöðunni. Þeir eru ekki sammála niðurstöðu Stefáns Más að þetta sé í lagi. Og það er líka dálítið kúnstugt að hlusta á það að tilvitnanir háttvirtra þingmanna Miðflokksins í Stefán Má, að þeim lýkur yfirleitt alltaf á blaðsíðu 42 í áliti Stefáns Más. Það er vegna þess að niðurstaða hans og þeirra, og hans og Friðriks, eru á blaðsíðum 43 og 4. Það er með öðrum orðum alltaf vitnað til þeirrar málsreifunar en aldrei til niðurstöðunar. Og nú vil ég til að taka af allan vafa þetta mál. Þá vil ég vitna orðrétt í lýsingu Stefáns Más sem hann gaf á þessu máli þegar þingmálið lá fyrir, þegar hann sá að búið var að taka upp hans eigið orðalag það sem til þyrfti til að málið væri í lagi. Og af því að háttvirtur þingmaður Þorsteinn Sæmundsson sagði hér áðan í tengslum við álitsgerð Stefáns Más, bestu menn sem við eigum, sagði háttvirtur þingmaður Þorsteinn Sæmundsson þá sem sömdu þessa álitsgerð, bestu menn sem við eigum í þessum efnum. Og nú vitna ég til, með leyfi forseta, innan gæsalappa, til þess sem títtnefndur Stefán Már hafði málið að segja eftir að þingmálið lá fyrir sem við höfum hér til umfjöllunar í dag. Með þessari leið er stjórnskipunarvandinn settur til hliðar að sinni og reglugerðin innleidd á þeim forsendum að þau ákvæði hennar sem fjalla flutning raforku yfir landamæri eigi ekki við hér á landi og hafa því ekki raunhæfa þýðingu. Það þýðir í raun að gildistaka þeirra er háð tilteknum frestskilyrðum. Grunnforsenda þessara lausnar er sú að þriðji orkupakkinn leggi ekki skyldur á Ísland til að koma á fót grunnvirkjum yfir landamæri, heldur sé ákvörðun það alfarið á forræði Íslands. Þetta er önnur þeirra leiða sem lögð var til í áliti okkar Friðriks og að okkar mati er upptaka og innleiðing gerðarinnar með þessum hætti heimil samkvæmt stjórnarskrá. Enda er lagalegur fyrirvari að þessi tilteknu ákvæði komi ekki til framkvæmda fyrir en lagagrundvöllurinn, þar með talið stjórnskipunarvandinn, hefur verið tekinn til endurskoðunar á Alþingi. Það er ennfremur mikilvægt að náðst hafi með orkumálastjóra Evrópusambandsins sameiginlegur skilningur hvað þessa grundvallarforsendu Íslands varðar og sérstöðu Íslands. Þótt slík yfirlýsing sé pólitísk í eðli sínu, þá hefur hún engu að síður verulegt gildi og þýðingu í þessu samhengi. Tilvitnun lýkur. Nema ég vil ítreka og aftur vísa til þess sem segir hér inn í miðjunni og aftur með leyfi forseta. Innleiðing gerðarinnar með þessum hætti heimil samkvæmt stjórnarskrá. Þetta er Stefán Már sem háttvirtur þingmaður Þorsteinn Sæmundsson kallaði í þessu samhengi hér áðan bestu menn sem við eigum. Og af hverju? Af því að hann hefur gengið lengst allra í að verja þessa stjórnarskrá. Með öðrum orðum, ég hef sömu skoðun núna og ég hafði í haust þegar ég sagðist myndu greiða atkvæði gegn þeim orkupakka sem þá lá fyrir. Orkupakkinn sjálfur hefur hins vegar breyst. Og ég skora nú á þá háttvirta þingmenn Miðflokksins sem hér hafa tekið til máls, hér í þessu máli í dag, að með sama hætti og þessu orkupakki hefur breyst frá því í haust, að taki þið nú rökum. Það er ekki hægt að segja bara hér og nú, en samt, þó sé búið að svara öllum þremur atriðunum sem mestu máli skiptu, að standa hér og segja, en samt erum við á móti því.
og við trúum bara Stefáni Má þegar hann er sömu skoðunar og við, en sleppum blaðsíðu 44 í hans áliti þegar hann er á annarri skoðun en við. Þrír háttvirtir þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu þingmannsins háttvirts og hafa því 1 mínútu til ráðstöfunar í síðara andsvari. Og fyrst veitir andsvar háttvirtur 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Una María Óskarsdóttir. Hæstvirtur forseti, ég vil hér bregðast við ræðu hv. þingmanns Páls Magnússonar og segi honum það að það er ekki öllum efasemdaratriðum svarað í þessu máli. Það hefur komið fram og það að tala hér það að við Miðflokksmenn séum á einhverjum sérstökum blaðsíðum, það er bara alls ekki rétt. Þú ert bara að lesa allt álitið og þá kemur hið rétta í ljós. Ég vil hér leggja fram eina efasemdarspurningu og spurning hvort þú geti svarað henni, hv. þingmaður Páll Magnússon. Það hefur ekki komið hér fram hvort að með þessari þingsályktun, þessum fyrirvara, eins og þú bendir á, að þá séu öllum gerist ekkert neikvætt varðandi íslenska orku. En þá vil ég benda á að það er vel hugsanlegt að ESA höfði samningsbrotamál gegn Íslandi þar sem tilskipun er ekki réttilega staðfest vegna fyrirvarana. Hvernig ætlarðu að svara því? Það er bara ósköp einfalt að þessar gerðir eru þesslegar og lögspekingur greinir á það hvort að þetta sé framsal valdheimilda að ræða, og þegar við sjáum það að svo er að fólk er ekki sammála það hljótum að vera að skoða það mál betur. Þetta sem ég nefndi hér með hugsanlega málshöfðun ESA vegna þess að það er ekki réttilega staðið að vegna fyrirvarana. Þetta er hlutur sem við getum ekki svarað hér í dag, ég veit það. En kannski þingmaður geti svarað því að fjalla nánar þetta. Við Miðflokksmenn erum að tala hér af fyllstu heilindum, erum ekki með eitthvað lýðskrum eða þvælu. Það er mikill misskilningur og ég frábið mér slíkan málflutning. Forseti beinir því til háttvirtra þingmanna að þeir beini orðum sínum til forseta, en að öðru leyti þá vitni ég til hvers annars sem háttvirts þingmanns og þá fullu nafni. En nú svarar einmitt andsvari háttvirtur 1. þingmaður Suðurkjördæmis Páll Magnússon. Virðulegi forseti, ég hef ekki tekið mér hér þessi orð í munn málflutning háttvirtra þingmanna Miðflokksins að tala hér lýðskrum og þaðan að síður þvælu. Ég er einfaldlega að reyna að ræða þetta mál málefnalega. Og það kann að vera, og auðvitað er það alltaf hugsanlegt að einhver höfði mál út af einhverju. Ég get ekki svarað því. Það er enginn. Af hverju höfum við, bæði sá sem hér stendur og háttvirtir þingmenn sem eru á annarri skoðun hér, vitnað mest í Stefán Má Stefánsson? Það hef ég gert vegna þess að hann hefur gengið lengst í þessum efnum. Allir hinir sem hafa verið kallaðir til álits á þessu máli hafa gengið skemur og talið þetta í eiginlega miklu meira lagi heldur en Stefán Má Stefánsson hefur gert. En þess vegna höfum við öll hér í þessum sal í dag og í gær vitnað mikið til Stefáns vegna þess að hann hefur gengið lengst. Og ég hef talið mér eiginlega öruggast í þessu máli eða þeim þætti þessa máls sem lýtur að því hvort að hér séum að ræða valdaframsalið ekki, sem stangaðist á við stjórnarskrá, að styðjast við hann af þessari ástæðu sem ég lýsti, að hann hefur gengið lengst í þessu. Og þangað til núna, og þangað til kemur einmitt að þessum blaðsíðum, 43 og 44, og síðan áliti Stefáns eins og hann lýsir því eftir að þingmálið lá fyrir, að þá fyndist mér nær af hálfu þingmanna Miðflokksins sem hér hafa talað, eins og ég geri sjálfur. Höldum áfram að styðjast við álit þeirra fræðimanna sem lengst vilja ganga í að vernda stjórnarskrá. Ég
Til andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Una María Óskarsdóttir. Hæstvirtur forseti. Já, ég vil nú bara segja það að þegar ég nefndi hér lýðskurm og þvælu, hv. þingmaður Páll Magnússon, þá átti ég ekki við þig og gleymdi nú kannski að skýra það nánar, en það nú náttúrulega búið að vera svona svoleiðis umræðan í dag að eins og að það sé eitthvað óeðlilegt að hér standi Miðflokksmenn og tjái skoðun sína og hún á ekkert að vera verri en skoðanir annarra. En ég held líka að því að þú ert að tala hv. þingmaður, skoðanir þjóðarinnar, skoðanir fræðimanna og hverjir ganga lengst, þá verðum við að hlusta líka á þjóðina. Og það eru 80% þjóðarinnar núna sem að telja að þetta sé vafamál að samþykkja þetta framsal á valdi sem að þessi þingsályktun gerir ráð fyrir. Og ég hef bara miklar áhyggjur af því að svo verði, og þess vegna vil ég að við vöndum okkur og hlustum á sjónarmið allra, líka sjónarmið Miðflokksins. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Páll Magnússon. Virðulegi forseti. Ég man nú ekki, eða þekki ekki til hvaða kannana hefur verið að vísa hérna varðandi afstöðuna til 3. orkupakkans. En einhvern veginn segir mér svo hugur að það sé verið að svara spurningunni. Ég hefði getað svarað þessu alveg eins. Ég var örugglega í hópi þessar 83% sem fyrir nokkrum mánuðum hefði svarað því að ég væri á móti þessari innleiðingu. Ég held ekki eða ég veit ekki til þess að það hafi verið gerð könnun á því hvort að þjóðin sé með eða á móti innleiðingu þessa 3. orkupakka eins og hann snýr núna að Íslendingum. Þetta annars eðlis. Þessi orkupakki ekki sá sami og ég var til dæmis á móti í haust. Jón Þór Þorvaldsson, hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis, veitir nú andsvar. 4. afsakið, þingmaður. Hæstvirtur forseti. Þakka þingmannum fyrir góða ræðu og einlæga, eins og hans von og vísa. Og hann hefur skorað hér á okkur Miðflokksmenn að koma í pontu og ræða málið, málefnalega við hann, sem ég verð góðfúslega við. Og hann vísar hér í álit Stefáns Más Stefánssonar eftir að þingmálið lá fyrir. Og þar kveður við heldur annan tón heldur en kemur fram í upphaflegri álitsgerð, það að segja að því leyti að stjórnskipunarvandanum hefur verið frestað í bili. Það að segja að það ekki búið að leysa það vandamál en honum hefur verið frestað í bili. Og í 6. kafla álitsgerðarinnar upphaflegu þá rætt viðbrögð skýrsluhöfunda þeirra Stefáns og Friðriks títtnefndra þar sem þeir bregðast við athugasemdum ráðuneytis. Og af hálfu ráðuneytisins bent á það, með leyfi forseta, af hálfu ráðuneytisins að ákvarðanir ESA á grundvelli 8. greinar reglugerðar 713/2009 muni ekki beinast að einstaklingum og lögaðilum sem slíkum, heldur að innlendum eftirlitsstjórnvöldum, svo sem Orkustofnun, og að mati höfunda álitsgerðarinnar breytir það þó ekki því meginatriði að slíkar ákvarðanir ESA munu geta haft veruleg áhrif á mikilvæga hagsmuni einstaklinga og lögaðila hér á landi, þar með talið raforkufyrirtæki og einstaka notendur raforkukerfisins. Mig langar því að spyrja hv. þingmann, telur hann að með innleiðingu reglugerða 713 og 714/2009 í íslenskan rétt að með þeirri innleiðingu sé vegið að eða vafi leiki á hvort það standist íslensku stjórnarskrána? Svarar andsvari hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Páll Magnússon. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég var að velta fyrir mér þegar hann hóf ræðu sína hér áðan
hvernig Stefáni Má skyldi líða heima hjá sér. Hann er búinn að vera í 2 daga svo að hlusta á okkur vera hér að fimbulfamba það, hver annað þveran, hvað hann sagði, hvað hann sagði ekki, á hvaða blaðsíðu hann sagði það og á hvaða blaðsíðu hann sagði það ekki. Sagði hann það eftir að þingmáli lá fyrir eða áður en þingmáli lá fyrir. Hann er ábyggilega að skemmta sér stórkostlega. Og ég ætla þá að vitna til hans bara einu sinni enn til að svara mig brestur eiginlega bara vit og sjálfstraust til að svara spurningunni upp á eigin spýtur sem hv. þingmaður spurði áðan, hvort að ég teldi að þessu tiltekni atriði væri ekki fyrir séð gagnvart stjórnarskránni. Ég vísa enn í Stefán Má Stefánsson og varðandi þessi, við skulum segja, lagatæknilegu atriði, þá tel ég enga betri stoð að finna í þessu máli öllu að því marki sem það snýr að stjórnarskránni og hugsanlegu valdaframsali, eins og fólst í spurningunni, heldur en nákvæmlega vísa til þess sem hann sagði. Þetta er ekki, og það er rétt, að þessu stjórnskipulega álitamáli, að því í sjálfu sér eða ágreiningi frestað og kemur ekki til álita fyrr en ef og þegar við hyggjumst tengjast raforkumarkaði Evrópu með streng. Og þá kemur álitamálið aftur og þá munum við aftur deila hér og þá munum við aftur halda áfram að tala það sem Stefán sagði eða sagði ekki. Það veitir ansvar síðara sinni. Hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti. Ég þakka þingmanninum andsvarið en ástæða þess að ég spurði er að í þingsályktunartillögunni segir með leyfi forseta að verði þessi tillaga samþykkt verður reglugerð EB nr. 713/2009 innleidd í íslenskan rétt með hefðbundnum hætti. Og svo heldur áfram en með lagalegum fyrirvara. Og við hljótum að velta því fyrir okkur af hverju þessi lagalegi fyrirvari. Og það er búið að ræða það hér fram og aftur í dag. Það er til þess að vera með beltið og axlaböndin. En kemur það til með að halda? Heldur beltið? Er sylgjan á því? Eru axlaböndin á öxlunum eða eru þau niður með síðum? Verður það svo þegar á reynir að lagalegu fyrirvararnir haldi eða getur það verið að þetta muni baka stjórnvöldum mögulega skaðabóta ábyrgð þegar fram í sækir, jafnvel árum eða áratugum eftir að þessi lög eru sett. Ég velti því fyrir mér og þess vegna vil ég stíga varlegar til jarðar heldur en hv. þingmaður og fylgja samningnum Evrópska efnahagssvæðið, fara eftir 102. greininni og vísa málinu í sáttameðferð í EES-nefndinni Sameinuðu. Forseti minnir á tímamörk og nú veitir svarar andsvar öðru sinni hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. Já, hæstv. forseti, ég hef kannski ekki miklu við það að bæta sem ég sagði áðan. Heldur þessi fyrirvari með þeim hætti sem fólst í spurningu hv. þingmanns, já, að bestu manna yfirsýn, sem var nú orðalagið sem notað var þessa ágætu fræðimenn hér áðan, að þá er málið heilsteypt og í lagi eins og það stendur núna. Ég kann ekki að svara spurningu sem fela í sér ef að sé og ef að mundi. Einhver atriði þessa máls koma auðvitað til meðferðar og nánari umfjöllunar í nefndinni þegar þetta mál fer fyrir hæstv. Utanríkismálanefnd, en ég svo sem hef ekki við það svar að bæta sem ég sagði áðan að þessu leyti. Það veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og hér hefur verið tírætt fyrirvarann, þannig að lagalega fyrirvara og réttmætt og eðlilegar vangaveltur það hvort að hann haldi.
Og þá er kannski rétt að rifja hér aðeins upp hið svokallaða hráakjötsmál. Og við þekkjum það að þar voru sett lög eða lögum matvæli og dýrasjúkdóma var breytt á þann veg að það var gerð krafa frystiskyldu. Og þá héldu stjórnvöld að það væri búið að leysa það mál að hingað yrði ekki flutt inn hrátt kjöt. Og hvað gerðist í þeim efnum? Jú, við þekkjum það. Þetta var dæmt ólögmætt og við þurfum að breyta lögum í þá veru og heimila innflutning á hráu kjöti. Og þess vegna er eðlilegt að bera þetta saman við þetta mál. Nú á að setja hér lög, breyta hér raforkulögum til þess að setja þennan fyrirvara. Er þá ekki töluverð hætta á því, hv. þingmaður, að þau lög verði dæmd ólögmæt með sama hætti og gerðist með frystiskylduna? Og hvar stöndum við þá? Er þá ekki betra að vísa þessu máli fyrir sameiginlegu EES-nefndina til að fá þá varanlegan fyrirvara og taka ekki þessa áhættu sem felst í því að breyting á raforkulögunum komi til með að vera fullnægjandi fyrirvari. Það er búið að nefna það hér, og hv. þingmaður nefndi það hér, Una María Óskarsdóttir, að ESA getur kært okkur fyrir samningsbrot vegna þessa máls. Við eigum þá hættu yfir höfði. Þess vegna held ég að sé afar mikilvægt að fá það fram hvort að sú hætta sé ekki fyrir hendi að við getum lent í þessu sama og við lentum í varðandi frystiskylduna. En minni forseti á tímamörk, en nú svarar andsvari hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Páll Magnússon. Virðulegi forseti, ég held reyndar í lögfræðilegu tilliti og sem lögfræðilegu leikmaður á þessu leyti að þá vil ég nú samt halda því fram að í þessum lagalega skilningi þá eigi þetta mál fátt sameiginlegt með málinu varðandi frystakjötið. Og ég held að misskilningurinn í sambandi við frystakjötið felist nú bara talsvert í orðanotkuninni hér í þinginu. Málið er auðvitað það að fryst kjöt er hrátt kjöt. Það er ekki eldað kjöt. Og ég held að þessi núansar sem gilda þetta kjötmál eins og það fór nú hér fyrir 3 dómstigum, þið færi rétt með að það eigi fátt sameiginlegt með þessu sem snýr að þessari innleiðingu á 3. orkupakkanum. Ég er ekki, og ég skal bara játa það og ætla ekki að þykjast vita meira en ég veit eða hafa dýpri skilning en ég hef á lagalegum núansum í þessu máli. Ég tel sjálfur og eftir þeim lagalegu fyrirvörum og þeim álitsgerðum lagalegum sem liggja meðfram þessu máli hér í þinginu og við höfum lesið að fyrir þessum málum sé vel séð og með eins tryggum lagalegum hætti og hægt er. En það útilokar auðvitað það að það er út af fyrir sig hægt að kæra flest og kannski allt. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson veitir andsvar öðru sinni og hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, þakka hv. þingmanni svarið. Ég held nefnilega einmitt að þetta séu mjög eðlilegar vangaveltur því að það er sama sem merkir þarna milli. Það er hliðstæða milli þessara mála vegna þess að í frystiskyldu-málinu, við skulum orða það bara þannig, að þá reyndum við að tryggja það að hingað yrði ekki flutt inn hrátt kjöt. Og þá breyttum við lögum eins og ég rakti hér áðan og settum fram þessa kröfu frystiskyldu. Það er síðan dæmt ólögmætt og við getum ekki náð neinni niðurstöðu það mál öðruvísi en að breyta lögum og heimila innflutning á hráu kjöti. Þetta mál er sambærilegt að því leytinu, hv. þingmaður, að við erum að setja hér fyrirvara sem við teljum að muni tryggja það að við þurfum ekki að setja okkur undir þetta sameiginlega yfirvald ef svo má orðið komast í varðandi orkumarkaðinn. En síðan getur bara svo staða komið upp að það verði dæmt ólögmætt í staði fyrir
að við förum bara þá leið og fáum þessa fyrirvara þá vonandi í gegnum sameiginlegu EES-nefndina. Það er miklu einfaldari og eðlilegri leið í þessu ferli. Og þá svarar andsvari síðara sinni háttvirtur fyrsti þingmaður Suðurkjördæmis Páll Magnússon. Virðulegi forseti, ég held að eftir á að hyggja þegar við horfum á sögu þessa máls hráakjötið eða frystakjötið, að þá höfum við auðvitað búið hérna til af þessum ástæðum sem háttvirtur þingmaður lýsti, svona einhverja sér íslenska útgáfu með því að búa til þetta hugtak og beita því hér þessari frystiskyldu sem við kölluðum þetta, og það fór fyrir þeirri íslensku útgáfu eins og þekkt er. Ég held að þessi lagalegi umbúnaður það þingmál sem hér liggur fyrir og við erum að taka afstöðu til sé einfaldlega með þeim hætti að hann að minnsta kosti sannfæri mig það að þessi umbúnaður sé eins góður eins og best verður á kosið. Það kann að vera að í meðförum nefndar að þá komi upp einhver sjónarmið einhver atriði þessa máls eða einhverja núansa á þessu máli, en eins og máli blasir við mér að þá þessi umbúnaður með þeim hætti að ég treysti því eins og það stendur. Andsvörum lokið. Til máls tekur háttvirtur 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstvirtur forseti. Við erum hér að ræða tillögu til þingsályktunar staðfestingu ákvörðunar sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 93/2017 breytingu á 4. viðauka við EES-samninginn, 3. orkupakkann, að fella inn í samninginn tilteknar gerðir eins og greinir í þingsályktunartillögunni sjálfri, alls 8 gerðir, og hér leitað heimildar Alþingis til að staðfesta ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar þar sem var tekin í maí 2017. Hæstvirtur utanríkisráðherra mælti fyrir málinu hér í gær og gerði það vel og vandlega og fór yfir mörg þau atriði sem hafa vakið spurningar og valdið ugg hjá mörgum og hefur komið fram í þessari umræðu. Og ég tel það, ég vil bara ítreka það hér þegar í upphafi minnar ræðu, tel það fullkomlega eðlilegt hér í 1. umræðu jafn stórt mál. Og umræðan hefur í sjálfu sér margt verið ágæt og svona eins og hægt að búast við í 1. umræðu. Og að því leytinu það auðvitað alltaf og á að vera, eins og ég segi, í 1. umræðu. Og mér finnst það að vera raunin það sem af virðulegi forseti, að velta upp öllum spurningum þetta mál. Þannig að nefndin, háttvirt utanríkismálanefnd, sem að fær þetta mál sem við ræðum hér, og svo háttvirt atvinnuveganefnd þau mál sem við síðar ræðum, geti tekið þessa umræðu með sér í umfjöllun á málið. Það er mikilvægt. Þetta mál auðvitað þeim toga að það vakna margar spurningar og ekki síst þar sem þetta mál hefur verið mikið til umræðu og það í dágóðan tíma, hartnær áratug í kynningarferli, fyrir nefndum þingsins meðal annars stjórnskipuleg álitamál og frá því að ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar þá hefur málið verið hjá hæstv. ríkisstjórn í undirbúningi í utanríkisráðuneytinu og atvinnuvegaráðuneytinu varðandi þau mál eða tengd mál og svo sífellt meir í þessu ferli öllu í umræðu í samfélaginu og á vettvangi fjölmiðla. Það má spyrja sig, virðulegi forseti, meðal annars, af hverju erum við að innleiða þessa löggjöf? Og orkumál og regluverk orkuviðskipti hafa verið hluti af EES-samningnum frá upphafi og gildistöku samningsins frá 1994, þar sem orka skilgreind sem vara og fellur þannig undir fjórfrelsið. Og mörg fyrirtæki sem starfa í þessu umhverfi, sem við getum kallað 4. viðaukann, fyrirtæki okkar, búa þannig við sama umhverfi og önnur fyrirtæki á þessum markaði og ég tel það mikilvægt, virðulegi forseti.
þar sem að fyrirtæki okkar njóta fremur góðs af því. Svo snýr löggjöfin að neytendasjónarmiðum, umhverfisvernd og bættu samkeppnisumhverfi. Og það má halda lengra með umræðu mál því tengt nýsköpun og á þessu sviði, orkuvænar lausnir og svo framvegis. Ísland hefur til að mynda talsverða útflutningshagsmuni á sviði orkumála. Þegar kemur að íslenskum fyrirtækjum og útflutningi, og hér í umræðunni hefur komið fram að fyrirtæki eins og Marel, Skaginn 3X og Valka. Við flytjum meðal annars út eldsneyti til Hollands, iðnfyrirtæki framleiða raftæki og selja á markað í Evrópu á grundvelli laga um orkumerkingar og visthönnun vöru sem fellur undir EES-samninginn. Hér því víðtæka hagsmuni að ræða og eins þegar kemur að nýsköpun og frumkvöðlastarfi, eins og ég segi, virðulegi forseti, á sviði íslenskra grænna orkulausna og mögulegum útflutningi þeirra á markaði í Evrópu. Ég hygg að í framtíðinni þá muni reyna enn frekar á það að við höfum aðgang að innri markaðnum þegar kemur að þessum þáttum. Háttvirtar nefndir, utanríkismálanefnd með fulltingi stjórnskipulags- og eftirlitsnefndar fer væntanlega mjög vel yfir þessi stjórnskipulegu álitaefni sem hafa verið mikið til umræðu, enda þetta mál sem við ræðum hér snýr mikið að þeim þætti og það sannarlega mikilvægt að við förum yfir þau mál vel í nefndum og þá felur þriðji orkupakkinn eins og hinir tveir fyrri í sér ákvæði rétt neytenda og neytendavernd, aðgang að flutnings- og dreifikerfum rafmagns, gagnsæi á markaði, aðskilnað samkeppnisrekstrar og fleira í þá veru. En það auðvitað mál, virðulegi forseti, sem við ræðum síðar aukið sjálfstæði og auknar heimildir Orkustofnunar til eftirlits. Í því máli sem við ræðum hér, heimild Alþingis til að staðfesta ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar, þá hafa hin stjórnskipulegu álitaefni tengt framsali ríkisvalds, eðli máls, verið mest rædd gagnvart stjórnarskránni og hvort þetta stangist á við stjórnarskrá eða að farið sé út fyrir tveggja stoða kerfið með innleiðingu. Og lengi vel í kynningarferli þá sneri umræðan og umræðan í þinginu fyrir nefndum mikið tveggja stoða lausnina eins og gjarnan með mál af þessum toga. Umdeildasti þáttur þessa máls snýr að samstarfsstofnun eftirlitsaðila á orkumarkaði, ACER, sem hefur það hlutverk að skera úr ágreining ef upp kemur á milli landsbundinna eftirlitsyfirvalda varðar grunnvirki sem ná yfir landamæri og viðskipti orku þar á milli. Hér liggja fyrir álitsgerðir lögfróðra sérfræðinga og mikið hefur verið vitnað til þeirra í umræðunni. Það eðlilegt og nauðsynlegt fyrir okkur hér í þessari umfjöllun að hafa slíkar álitsgerðir. En það í raun leið dæmi það að verið að vanda til verka eins og vera ber og leita meðal annars í smiðju þeirra sem gerst þekkja til á þessu sviði stjórnskipunar. Þannig leitaði utanríkisráðuneytið til 4 íslenskra fræðimanna álit á stjórnskipulegum álitaefnum sem kynnu að vera á málinu við innleiðingu og upptöku þriðja orkupakkans í íslenskan rétt. Þá leitaði atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytið til 2 lögmanna og álit allra og minnisblöð þessa efnis reifuð í greinargerð þingsályktunartillögunnar og vísað til sem fylgiskjala. Stutta sagan þessi að álit þeirra flestra sú að innleiðing ákvæða þriðja orkupakkans í íslenskan rétt í samræmi við stjórnarskrá og samræmast íslenskum stjórnlögum. Í niðurstöðu Skúla Magnússonar dósents við lagadeild Háskóla Íslands segir að framsal valdheimilda með innleiðingu ákvæða þriðja orkupakkans eins og framkvæmdin hefði verið löguð að EES-samningunum með ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar myndi það samræmast íslenskum stjórnlögum. Dr. Davíð Þór Björgvinsson útbjó minnisblað málið og niðurstaða hans sú að mögulegum vafa framsal valdheimilda
hafi verið rutt úr vegi með aðlögun að tveggja stoða kerfi EES-samningsins með ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar þar um. Þeir Stefán Már Stefánsson, prófessor emeritus, og Friðrik Árni Friðriksson, Hist, lögfræðingur, unnu álitsgerð sem mikið hefur verið vísað til hér af hálfu þeirra sem hafa haft uppi varnaðarorð hér í umræðunni, og það er eðlilegt vegna þess að þeir ganga lengst í því að hafa uppi vafa og varnaðarorð að þetta standist stjórnarskrá og afléttingu fyrirvara. Og fræðimennirnir rekja það mjög vandlega í sínu áliti að óbreyttu, eins og málið kom frá sameiginlegu EES-nefndinni og lagt til grundvallar að valdaframsal til ESA samkvæmt 3. orkupakkanum, meðal annars samkvæmt 8. grein reglugerðar nr. 713 frá 2009, sem lýtur að samstarfsstofnuninni ACER, þá séu ekki forsendum til að Ísland aflétti stjórnskipulegum fyrirvara. En virðulegi forseti, þeir leggja jafnframt til lausnir, og þetta ætlaði ég nú að lesa með leyfi forseta. Og það eru 2 lausnir sem þeir leggja til og önnur þeirra er farin hér. Þannig að það er nú kannski annað dæmi vandaðan undirbúning að hæstv. Ráðherra kaus að leita allra leiða og fara þá leið sem lögð er til. Hin leiðin, eðli máls, hlýtur þá að vera torsóttari og þyngri, og það er bara verkefni nefndarinnar, segi ég virðulegi forseti, að fara mjög gaumgæfilega yfir þær leiðir sem eru reifaðar og fara vandlega yfir það hvort að þessi leið stenst og hvort að hin leiðin sé mögulega fær. Nú veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þorgrímur Sigmundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni fyrir hans ágætu yfirferð. Ég vil þó spyrja þingmanninn út í frétt af MBL í dag, fyrst að þingheimur er farinn að vitna í netið, með leyfi forseta þó. Tilvitnun hefst: Verði þingsályktunartillaga Guðlaugs Þórs Þórðarsonar, utanríkisráðherra, um 3. orkupakka ESB samþykkt á Alþingi og hljóti frekara brautargengi á þinginu, munu félagasamtökin Orkan okkar skoða þann möguleika að safna undirskriftum og skora á forseta Íslands að beita neitunarvaldi gegn þeim frumvörpum sem tengjast orkupakkanum. Tilvitnun lýkur. Þetta segir Frosti Sigurjónsson, rekstrarhagfræðingur og fyrrverandi þingmaður Framsóknarflokksins og einn helsti hugmyndafræðingur flokksins. Ég nefni hér einnig ummæli Kristins Dags Gizurarsonar, áhrifamanns innan Framsóknarflokksins, sem sett voru fram á netinu, með leyfi forseta. Látum ekki leiða okkur fram að bjargbrúninni, hugsum til framtíðar fyrir komandi kynslóðir. Hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson, svarar andsvari. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni spurninguna. Ég er ekki viss að hafi endilega fyllt spurning, en vissulega vitnaði hv. þingmaður hér til mætra manna sem ég hef átt fjölmörg samtöl við og veit þeirra skoðun. Nú hef ég enga aðra kosti hér en að fjalla það þingmál sem er á dagskrá, sem snýr mestmegnis að þessum álitaefnum varðandi íslenska stjórnarskrá. Og ég er nú bara staddur þar. Ég virði auðvitað alltaf skoðanir annar og ég tala nú ekki þessara mætu manna sem hv. þingmaður vitnaði til. Af því að hér er lögð til ákveðin lausn sem á að halda. Og ég í raun og veru hefur fyrsta umræðan ekki sannfært mig að þessi leið sé ekki fær. Og ég held að hv. nefnd muni fara mjög vandlega og gaumgæfilega yfir það. En af því við erum hér mjög dugleg við að vitna til orða þeirra sem auðvitað hér á bak við þessa lausn sem að hæstv. utanríkisráðherra fer í þessu máli þegar hann kemur málið inn til þingsins, að það er lausn sem
fræðimennirnir Stefán Már Stefánsson og Friðrik Árni Friðriksson hyggst leggja til í sinni álitsgerð, önnur þeirra. Og í Morgunblaðinu í dag þá kemur jafnframt fram leið og við lesum fréttir af því að samtök á borð við Orkuna okkar ætli að fara þessa leið að beita neitunarvaldinu eða þrýsta á það. Þá segir Stefán Már í Morgunblaðinu í dag að við teljum, spurður að því hvort þetta standist ákvæði stjórnarskrár, með leyfi forseta, þá segir hann: við teljum það af því að þetta er innleitt en lögin kom ekki til framkvæmdar fyrr en tekin verður ákvörðun að leggja sæstreng. Við erum í rauninni að fresta ákvörðunartökunni, þar með talið því sem lýtur að stjórnarskránni. Til andsvara öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þorgrímur Sigmundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og ég tek þessari ábendingu hans, það er rétt, það kannski skorti á beina spurningu í þessu. Ég bæti þá úr því bara. Með leyfi forseta, ég vitna í ályktanir stjórnmálaflokka. Það er eðlilegt að þetta veki forvitni í ljósi þess hvernig málið er að þróast. Með leyfi forseta, bein tilvitnun: Framsóknarflokkurinn stendur vörð um fullveldi Íslands í orkumálum og hafnar því að orkulöggjöf Evrópusambandsins verði tekin inn í samning um Evrópska efnahagssvæðið. Tilvitnun lýkur. Þetta er flokksþing Framsóknarflokksins í febrúar 2018. Og í ljósi þeirra ummæla sem ég vitnaði í fyrra andsvari velti ég líka fyrir mér, og mér finnst það eðlilegt að þingmenn séu forvitnir þegar hlutirnir æxlast með þessum hætti, velti ég fyrir mér þessari einu könnun sem ég hef séð allavega um fylgi þjóðarinnar við þennan þriðja orkupakka. Þá kemur þar fram að hvorki meira en minna en 88,5% framsóknarmanna eru andvígir málinu. Og þó þetta sé ekki beint pakkan, þá er eðlilegt að þetta veki forvitni. Og þess vegna spyr ég, og þá bæti ég þá úr þeirri athugasemd sem ég fékk í fyrra svari, þá spyr ég hv. þingmann: er forysta Framsóknarflokksins ekki að tala fyrir vilja síns fólks? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni spurninguna og hann spyr hreint út hvort að þingmenn Framsóknarflokksins séu ekki að tala fyrir vilja síns fólks. Ég þekki þessa flokksályktun frá miðstjórnarfundi nú í haust og vilja okkar flokks. Jú, ég met það svo að við séum samherjar. Ég hef ekki aðra kosti sem þingmaður en að fylgja minni sannfæringu og fara í þaula í málin sem við erum að fjalla hverju sinni. Nú erum við að fjalla þessa þingsályktunartillögu sem fjallar þetta afmarkaða mál. Og við reynum bara hér, þingmenn Framsóknarflokksins og ég sem hér stend, að vanda mig við það. Hér er verið að fjalla hvort að sú heimild sem farið er fram á varðandi þriðja orkupakkann standist stjórnarskrá. Og ég einbeiti mér bara því að skoða álit þessara fræðimanna, lesa öll gögn málið og svara því hvort að það sé eður einn. Og ég treysti í áframhaldandi vinnu á að hv. utanríkismálanefnd fari eftir þessa fyrstu umræðu með allar þær spurningar sem hefur verið velt upp og fari í þaula yfir það. Og að öðru leyti þá auðvitað vinnum við samkvæmt okkar álitum og teljum okkur vera að gera það í góðri trú. Andsvarinu er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, hér ræðum við tillögu til þingsályktunar um staðfestingu og ákvörðunar sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 93/2017. Gríðarmikil vinna hér að baki eins og komið hefur fram í dag. Hæstv. utanríkisráðherra flutti hér gerðinni greinargóð skil hér fyrr í dag. Margir hafa tjáð sig
og ég tel umræðuna hafa verið af hinu góða. Það er eðlilegt í ljósi þess þegar fjallað svona veigamikið mál að umræðan tegi sig nú eitthvað fram á kvöldið sem eðlilegt er. Það eru skiptar skoðanir og það tel ég verulega eðlilegt. Nú, í því ljósi sem hefur komið hér fram í dag að menn hafa verið að vitna hér til fræðimanna og fram og tilbaka, þá ætla ég ætla bara að láta það vera í þessari ræðu sem ég flyt hérna á eftir. Ég ætla frekar að reyna setja mig í spor þeirra sem standa fyrir utan þinghúsið eða almenningi sem er heima, skulum orða það þannig. Ég skil vel að almenningur sé verulega tvístígandi, jafnvel á móti eins og fram hefur komið hér samkvæmt einhverjum skoðanakönnunum. Það er þó okkar hlutverk líka sem í þessu húsi erum, það er að fræða almenning það hvernig þessum málum er háttað. Það er lykilatriði. Ég skal alveg viðurkenna það að ég hef verið svona stiklandi til og frá það hvers skal fara og þessi umræða í dag, hún hefur hjálpað til. Og vissulega er það líka þannig að þegar mál koma til þinglegrar meðferðar að menn ræði sig til niðurstöðu og við verðum að hafa það á hreinu að við þurfum að hafa traust. Það er traust borið til þingsins til að fjalla svona mál sem er mjög mikilvægt. Og almenningur þarf að öðlast traust á því sem við erum að gera. Ég ber mikið traust til þessarar stofnunar og ég treysti henni alveg fyllilega til þess að taka rétta ákvörðun í þessu máli. Ég held að það sé alveg ljóst. Og ég ber einnig mikið traust til þeirra sem koma til með að fjalla þetta mál í nefnd og velta við öllum steinum og komast að þeirri niðurstöðu, vonandi, að við séum á réttri leið. Ég er enginn fræðimaður, en ég tek yfirleitt mark á þeim sem vita meira en ég. Og það hefðu kannski stundum, finnst mér ég að vera kannski fá að segja það hér í þessu ræðustól, og stundum hefur mér kannski aðeins farið fram úr sér í því að túlka það sem aðrir hafa sagt. Og ef menn ekki verið eitt sáttur það hvað stendur í þeim texta sem mann er að lesa, en það liggur gríðarleg vinna á bak við þetta til fjölda ára. Talað hátt í 10 ár. Þannig að við verðum að taka mark á því þegar svona lagað er lagt fram, og ég trúi því aldrei að þeir sem að leggja svona mikla vinnu í þetta séu að gera bara, eins og maður segir, hafa fólki að gera grín af fólki. Og menn verða líka að taka menn trúanlega í því þegar menn segja að við erum á þeirri leið að við erum ekki að afsala okkur fullveldi, við erum ekki að segja blessi orkuauðlindirnar okkar og svo framvegis og svo framvegis. Það er bara lykilatriði. Nú, almenningur, það er bara eðlilegt að við erum að fjalla fjöregg þjóðarinnar, eitt af aðalfjöreggum þjóðarinnar. Og það er bara mjög eðlilegt að hann sé óstyrkur yfir því. Og það er líka kannski eðlilegt þegar við sjáum þá umræðu sem svokallaða nei-umræðu, að hún er alls staðar. Og við þurfum þá líka að koma réttu skilaboðunum á framfæri til þeirra, til almennings, það hvað þetta innifelur. Það er komið hér inn á fjöldan allar af fyrirvörum og í þessu áliti, og eins og ég hef skilið umræðuna þá eigi þetta sjálfu sér
allt að vera í lagi hjá okkur hvað þetta varðar. Það gerist sjálfur sér ekkert fyrir en að sæstrengur verður lagður og þá verður það þingið hérna sem kemur til með að taka ákvörðun það. Það er einnig fróðlegt að velta því fyrir sig hvernig hlutirnir eru í Noregi og hvernig þeir líta á sína hluti þar. Vissulega eru þeir tengdir en það er alveg skýrt hjá þeim að þeir eru með yfirráð yfir sínum orkuauðlindum. Þeir ráða því einnig hvort að það sé lagður strengur til þeirra eða frá þeim. Það er bara mjög stórt atriði. En að svo stöddu þá ætla ég nú ekki að lengja mál mitt hér enn frekar, heldur bara að undirstrika það að berum traust til þeirra vinnu sem er unnin hér á hinu háa Alþingi, berum traust til þeirra sem að starfa í háttvirtri utanríkismálanefnd og það leiði okkur til farsællar niðurstöðu í þessu máli. Það er bara mjög mikilvægt. Og í framhaldi af því þá trúi ég því að almenningur að hann verði með okkur í þessu verkefni hvert sem við verðum að fara og ég minni líka á það nú svolítið verið gengið á okkur framsóknarmönnum það að við séum ekki að fylgja því sem stendur í flokkstillögum og svo framvegis. Þá vil ég bara taka undir orð hv. þingmanns sem talaði hér á undan mér, Willum Þór Vilhjálmsson talaði, að við vinnum eftir okkar bestu sannfæringu, okkur er treyst til þess og það á við alla þingmenn í þessu húsi, að við ætlum ekki að gera neitt sem skaðar okkar þjóð. Takk. Þá tekur til máls Una María Óskarsdóttir, hv. þingmaður, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Hæstvirtur forseti, ágæti þingheimur, árið 1918 sögðu Íslendingar nei, það leiddi til fullveldis Íslands. Árið 1944 sögðu Íslendingar nei, það leiddi til lýðveldis Íslands. Árið 1975 sögðu Íslendingar nei, það leiddi til þess að fiskveiðilögsaga Íslands var færð í 200 mílur. Árið 2011 sögðu Íslendingar nei, það leiddi til þess að Ísland var bjargað frá gjaldþroti. Ágætu þingmenn, mér finnst þetta mál sem rætt er hér í dag eigi að vera hafið yfir flokkspólitískar línur og ég heyri það líka á þeim sem stóðu hér á undan mér, kannski aðalega framsóknarmönnunum, að þeim finnst það líka. Þeim finnst það skipta máli að það séu tekin inn öll sjónarmið og besta lausnin fengin. Hvers vegna þarf að samþykkja gerðir 714 og 715 ef þessar gerðir verða ekki til gagns fyrr en og ef sæstrengur verður lagður frá Íslandi? Ég bara spyr. Hvers vegna vilja þingmenn og ráðherra utanríkismála binda Ísland eins og þessar gerðir gera ráð fyrir? Það er auðvitað alveg ljóst að Evrópusambandið þarf aðstoð til að uppfylla skilmála sína græna orku. Við getum vel hugsað okkur að sambandið vilji einnig ásælast hreina vatnið og okkur að hreina loftið. Hver veit? Og getur verið orkupakki 4 geymi einmitt ákvæði það mál. En við viljum í framtíðinni að Ísland ráði yfir sínu orkuauðlindum og taki ákvarðanir og sé ekki undirselt Evrópusambandinu. Nú hér hefur komið fram að álit mörg hafa verið sett fram, lögsbyggingar, 2 sem hafa verið nefndir á nafn, og fleiri. Þessir 2 sem oft hafa verið nefndir, Stefán og Friðrik, þeir telja að það sé rökrétt og raunar óhjákvæmilegt að tekin verði afstaða til stjórnskipulegra álitaefna sem tengjast orkupakka 3, það er að segja framsal valdsins.
Í greinargerð eins Skúla Magnússonar kemur fram það sjónarmið að framsal valds sé nauðsynlegt vegna þess að alþjóðasamningar krefjist þess og helgast það af hagsmunum ríkisins. Til viðbótar hafa komið fleiri álit og síðan eru út í bæ önnur álit sem fróðra manna sem gott væri að utanríkismálanefnd fengi til sín. Vegna þessa vafa sem leikur á heimildir og valdframsal þá teljum við Miðflokksmenn að þingsályktun sæstreng sé bara einfaldlega ekki nóg. Hún ekki nógu sterkur fyrirvari fyrir okkur og eins og ég nefndi hér áðan í andsvari þá getur til að mynda það gerst að ESA höfði mál, samningsbrotamál gegn Íslandi þar sem tilskipunin ekki réttilega staðfest vegna þessa fyrirvara. Það hefur ekkert verið fjallað þetta mál hér í þingsal og þyrfti eflaust að gera það. Það dýrmæt eign sem við eigum, orkan okkar, eins og fiskurinn og vatnið og loftið og þar sem þessi vafi leikur á stjórnskipulegar heimildir eins og margoft hefur verið nefnt, gerðir aðallega 713 og 714, þá óska ég þess að þingmenn taki tillit til þessa vafa þessar heimildir, hlusti á þjóðina og leggi málið fyrir sameiginlegu EES-nefndina. Það ætti ekki að vera nein vandkvæði á því og það allt í lagi, það gerist ekki neitt og það bara mikil skynsemi ef að við Íslendingar okkur myndi bera gæfa til þess að gera það. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, nú langt liðið þessa umræðu og það hefur svolítið verið kallað eftir því að það yrði gefinn meiri gaumur að síðustu blaðsíðunum í áliti Stefáns Más Stefánssonar og Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst og ég hyggst gera það. Þessi álitsgerð vekur auðvitað mikla athygli í þessari umræðu af þeirri einföldu ástæðu að í hana sótt sú leið sem af hálfu utanríkisráðherra ríkisstjórnarinnar, stjórnarmeirihlutans lagt til að farin verði. Og þess vegna auðvitað eðlilegt að hún fái hér mjög ítarlega og mikla umræðu eins og raunin hefur orðið. Það eru lausnir, mögulegar lausnir, það kafli sem í minni útprentun á blaðsíðu 37, 5. kaflinn í álitsgerðinni, að þar segir svo með leyfi forseta: sé lagt til grundvallar að framsal til ESA samkvæmt 3. orkupakkanum, meðal annars samkvæmt 8. grein reglugerðar nr. 713/2009, rúmist ekki innan stjórnarskrár lýðveldisins Íslands nr. 33/1944, ljóst að ekki eru forsendur til að Alþingi aflétti þeim fyrirvara í heild sinni og verður þá 3. orkupakkinn ekki innleiddur í íslenskan landsrétt að óbreyttu. Sé stjórnskipunum fyrirvara viðhaldið í heild sinni þýðir það að fyrirvarinn gildir öll EES/EFTA-ríkin og svo framvegis. Slíkt kallar hins vegar á sáttameðferð á vettvangi sameiginlegu EES-nefndarinnar samkvæmt 102. grein EES-samningsins. Þeir segja þarna ennfremur að EES-samstarfið byggja á þeirri forsendu að EES
/ EFTA-ríkin innleiðir löggjöf Evrópusambandsins í landsrétt sinn á þeim sviðum sem EES-samningurinn tekur til, hvort heldur óbreytta eða með aðlögunum og svo framvegis. Áfram segir, í því ljósi virðist nærtækt að Ísland leiti lausna sem eru fólgnar í því að aðlaga ákvæði 3. orkupakkans þannig að þau fái samrýmst þeim takmörkunum sem stjórnarskráin setur framsali ríkisvalds til alþjóðlegra stofnana líkt og ESA. Síðan í framhaldinu er talað aðra lausn sem gæti farist í því að 3. orkupakkin verði innleiddur í íslenska rétt en með lagalegum fyrirvara. Nú, í niðurlagskafla er fjallað með nákvæmlega sömu orðum í síðustu málsgrein kaflans þessa mögulegu lausn og það er varla að það sé nokkurt frávik þar á milli. Þar er talað mögulega lausn, herra forseti. Það er því, staðan er því þá þessi mögulega lausn, hún er órannsökuð. Hún fær enga umfjöllun í þessari álitsgerð. Það eru nokkrar línur í niðurlagi 5. kafla og nokkrar línur í niðurlagi niðurlagskafla og þetta er sami texti að meginstefnu til. Leiðin er órannsökuð. Hún hefur ekki verið borin undir þá ágætu fræðimenn sem að þessu máli hafa komið. Spurningarnar eru þessar, helstar sem eftir standa. Hvert er afl hins lagalega fyrirvara sem áformaður gagnvart hinni þjóðréttarlegu skuldbindingu sem við tökumst á hendur með því að aflétta hinum stjórnskipulega fyrirvara eftir farið svo að þessi þingsályktunartillaga verði samþykkt. Nú, hverjir eru gallarnir sem að þeir segja ítrekað að séu á þessari lausn, hún sé ekki gallalaus. Og í þriðja lagi, hver er reynslan af þeirri sáttaleið sem að þeir kynna til sögunar og vísa hana til 102. og 103. greinar EES-sáttmálans sjálfs? Er þetta óvissuferð, herra forseti, eða eins og þeir vera að gefa til kynna fullkomlega raunhæfur kostur sem að við ættum að taka? Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þorgrímur Sigmundsson. Herra forseti, ég verð að spyrja eftirfarandi spurninga sem þingmaður. Er búið að taka afstöðu til stjórnskipulegra álitaefna er tengjast orkupakka 3? Og ég endurtek, áður en Alþingi samþykkir 3. orkupakkann. Í ljósi eðlis og áhrifa ákvarðana ESA á grundvelli 8. greinar reglugerðar 713/2009 og þess að þær sæta sem slíkar ekki endurskoðun íslenskra dómstóla, má telja að gera verði strangar kröfur til þess að valdaframsali standist þær stjórnskipulegu viðmiðunar sem raktar eru hér. Með hliðsjón af framansögðu er torvelt að líta svo á að framsal ríkisvalds samkvæmt 8. grein reglugerðar 713/2009 sé vel afmarkað og skilgreint. Virðist fremur vera að líta svo á að valdheimildir ESA samkvæmt 8. grein reglugerðarinnar yrðu óljósar að háða túlkunum á þeim hugtökum sem framan greinir. Ekki er með góðu móti unnt að átta sig á því hvernig ESA muni skýra valdheimildir sínar samkvæmt 8. grein reglugerðarinnar, en væntanlega mun túlkun ACER á samsvarandi valdheimildum þeirra stofnunar gagnvart ESB-ríkjum hafa þar afgerandi áhrif, ásamt fyrrgreindu viðmiðunarreglum framkvæmdastjórnar ESB. Í það minnsta verður ekki litið svo á að afmörkun og skilgreining valdaframlags til ESA samkvæmt 8. grein reglugerðarinnar uppfylli þær ríku kröfur sem gerðar eru til valdaframsals af þeim toga sem hér ræðir. Í því sambandi er einkum til þess að líta að ákvarðanir ESA á grundvelli 8. greinarinnar beinast ekki einungis að hérlendum eftirlitsyfirvöldum heldur varða þær í raun beint og óbeint mikilvæga hagsmuni einstaklinga og lögaðila og einnig ríka almannahagsmuni tengda raforkukerfi og nýtingu þess, eins og fyrr segir. Þá verður að hafa í huga þau miklu áhrif sem raforkukerfinu og nýting þess, herra forseti, þá verður að hafa í huga þau miklu áhrif sem ACER hefur á ákvörðunarstöðu ESA samkvæmt 8. grein reglugerðarinnar samanber umfjöllun í framangreindu köflum. Slíkt fyrirkomulag fellur jafnan illa
að tveggja stoða kerfi EES-samningsins. Ég endurtek með leyfi forseta: Slíkt fyrirkomulag fellur jafnframt illa að tveggja stoða kerfi EES-samningsins, sem er meðal þeirra viðmiðunaratriða sem litið er til við mat á því hvort framsal ríkisvalds til alþjóðlegra stofnana rúmist innan stjórnarskrárinnar. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Við erum hérna enn að ræða tillögu til þingsályktunar staðfestingu ákvörðunar sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 93/2017 breytingu á 4. viðauka við EES-samninginn, 3. orkupakkinn. Og ég var hér í ræðu í dag að eyddi lungann úr þeim ræðutíma í að tala ramma þingsályktunartillagna og að þær séu sem sagt í skörinni lægri í skalanum á móti frumvörpum og þar komi ekki að ákvörðun eða sem sagt aðkoma forseta Íslands og enda fjallar þingsályktunartillaga svona léttvægari hluti eða er ekki að sama meiði og frumvörp og var ég svona að fjalla það að ég áttaði mig ekki á því af hverju væri farið þessa leið. En hæstv. forseti, þessar umræður eru búin að taka æðilangan tíma og með huga mér hefur margt farið og á ég stundum erfitt með að skilja æsing margra og miklar áherslur á að koma þessari þingsályktun í gegn með, hvað á maður að segja, svona frekar miklum æsingi. Ég bendi á að innleiðing orkupakkans er mjög umdeild og sennilega er stór hluti þjóðarinnar andsnúinn innleiðingunni. En einu sinni vil ég vitna í tillögur annarra en Stefáns Más Stefánssonar títtnefndar. Hann lagði sjálfur til aðra og betri leið. Sú var að hafna orkupakkanum og taka viðræður undanþágur í sameiginlegu EES-nefndinni. Undanþágur sem þar halda. Þessari tillögu eru þingmenn ekki að flíka og spyr ég hvers vegna. Sameiginlega EES-nefndin veitti Íslandi undanþágu frá því að innleiða löggjöf ESB jarðgas vegna þess að hér er ekki framleitt jarðgas. Hún geti sömuleiðis veitt Íslandi undanþágu frá löggjöf ESB sameiginlega raforkumarkaðinn vegna þess að Ísland er alls ekki tengt þeim markaði. Það er sú leið sem við eigum að fara í málinu því hún eyðir allri óvissu. Hæstv. forseti. Þetta er ekki flókið. Við hljótum að geta, þegar hugsanlega sjálf stjórnarskráin er í húfi, stigið varlega til jarðar. Það er öllum ljóst að margir geta haft mikla fjárhagsmuni af innleiðingunni. Þeir hagsmunir verða samt alltaf að víkja fyrir hagsmunum þjóðarinnar og ef einhver vafi ber að eyða honum. Ég vil leyfa mér að benda á að fyrirvarar hafa ekki haldið hingað til frekar en fyrirvarar við innflutningi á kjöti. Viljayfirlýsingar Alþingis eða annarra þjóðþinga halda ekki þegar ESB er annars vegar. Og í sambandi við innleiðingar á mörgum EES-gerðum man ég eftir hér í fyrravetur þá kom upp mál á EES-gerð sem að fjallaði
atvinnubílstjóra eða sem sagt réttindi atvinnubílstjóra og þá var þetta fór í lög 2015 og lögin fjölluðu það að atvinnubílstjórar sem hafa laun af því að keyra vörubíla eða rútur eða slíka bíla verða að fara á námskeið 5 sinnum á ári og borga fyrir það sjálfir til þess að halda skírteininu en þessi lög þegar voru innleidd eiga aðeins við ESB-ríki þar sem að lönd liggja saman, ekki eyjar. Ég vil benda á að stór hópur úr öllum flokkum, þverfaglegur hópur, hefur miklar áhyggjur af þessu máli öllu og þar, hæstv. Forseti, eru líka margir sérfræðingar. Ég vil benda á að einnig eru margir þeirra sem komu að EES-samningsins í upphafi að segja að þessi tilskipun eigi að hafna og vísa aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Það líður nú að lokum þessarar umræðu sem margt hefur verið mjög góð. Hún hefur þó vonandi helst verið góð fyrir þá sem eru hér fyrir utan húsið og hafa fylgst með umræðunni og vonandi hefur umræðan varpað ljósi á þetta flókna mál. Og vonandi hefur sú umræða sem hér hefur farið fram fært mönnum heim sanninn það að það er ekki af innantómri kveistni sem að þingflokkur Miðflokksins hefur gengið hart fram í þessari umræðu. Hann hefur ekki haft uppi hræðsluáróður, þrátt fyrir að svo sé rætt. Heldur höfum við einungis leitast við það að lýsa efanum. Að lýsa efanum yfir því að ekki sé nóg gert til þess að tryggja hagsmuni íslenska ríkisins, til þess að tryggja það að stjórnarskráin sé ekki brotin eða á hana gengið, fyrir að það sé alveg ljóst að ekki sé gengið á réttindi Íslendinga til ákvörðunarvalds yfir auðlindum sínum, yfir þessar stærstu auðlind sem orkan okkar er. Ég vil nota þetta tækifæri og hrósa utanríkisráðherra hæstvirtum fyrir að hafa verið hér í sal og í húsi nánast alla umræðuna og það er hlutur sem við þingmenn kunnum vel að meta þegar að ráðherrar eru til taks, hlusta á umræðuna af athygli og sýnir áhuga. Við þingmenn Miðflokksins höfum ekki bara bent á það að málatilbúnaðurinn sé ekki eins og við vilja hafa hann. Við höfum líka bent á að það eru til lausnir. Við höfum bent á það að ef að orkupakkanum eins og hann liggur núna fyrir er hafnað og hann gengur til sameiginlegu EES-nefndarinnar, þá getum við búið svo hnútana að reglugerðir 713 og 714 frá 2009, reglugerðir Evrópusambandsins, að þær verði ekki teknar upp. Með því að semjum þetta í sameiginlegu nefndinni, þá getum við eytt öllum efa það að við getum að því loknu tekið upp þessa tilskipun eins og við höfum tekið upp allar tilskipanir Evrópusambandsins, það er að segja sem að okkur hefur verið rétt. Við höfum ekki neitað neinni og við þurfum ekki að gera það núna ef að þessi verður lagfærið eins og við leggjum til. Við höfum varað við og munum halda áfram að gera það hér í næsta máli við yfirþjóðlegri stofnun sem ACER eða ACER heitir og hennar áhrifum. Það kom betur á því í næstu umræðu. En ég endurtek það að verði reglugerðir 713 og 14 undanskildar þegar við innleiðum þessa gerð, þá ættu þau að vera nokkuð trygg með það að hafa hér full yfirráð, að hafa gengið eins langt eins og við getum
ekki til þess að einangra okkur heldur til þess að vera áfram í góðu sambandi við EES-ríkin eins og við höfum verið hingað til og til þess að innleiðing þessarar gerðar verði eins og ávallt á okkar forsendum, ekki forsendum Evrópusambandsins heldur á forsendum Íslendinga. Vegna þess að við hér sem erum hér í þessum sal og erum að reyna að útskýra fyrir þeim sem eru utan hans, það okkar, ef við getum ekki útskýrt fyrir fólki hvernig í þessu máli liggur, þá ekki við fólk að sakast heldur okkur. Þá höfum við ekki lagt okkur nóg fram, við höfum ekki talað nógu skýrt. Við höfum hins vegar reynt, Miðflokksþingmennirnir, að tala eins skýrt eins og okkur unnt í því að leiða fram hvers vegna ekki hægt að samþykkja þennan orkupakka eins og hann liggur fyrir óbreyttur. Og við vonum að þjóðin hafi hlustað, taki undir með okkur vegna þess að við vitum það að meirihluti Íslendinga á móti því að taka upp þennan þriðja orkupakka. 91,6% kjósenda Sjálfstæðisflokksins í fyrra, 91,1% af okkar fólki, 86% af Framsóknarmönnum, það að segja grasrótinni, 65% meira að segja hjá Viðreisn. Það meirihluti landsmanna á móti því að taka þetta mál upp eins og það lagt hér fyrir. Og þess vegna vona ég að við berum gæfu til þess nú í nefndarstarfinu að vinna þær breytingar á málinu að hægt verði að innleiða þessa gerð á okkar forsendum Íslendinga. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég ætla hér í minni seinni ræðu aðeins að árétta forsendur sem þurfa að standast svo sú leið sem prófessor Stefán Már Stefánsson og Friðrik Árni Friðriksson Hirst lögðu til sem mögulega lausn. Mögulega lausn. Og sú lausn sem ríkisstjórnin valdi að leggja fyrir þingið og við ræðum hér. Eins og ég hef nefnt segir Stefán í frétt á vef Stjórnarráðsins, með leyfi forseta, með þessari leið stjórnskipunarvandinn lagður til hliðar að sinni og reglugerðin innleidd á þeim forsendum að þau ákvæði hennar sem fjalla flutning raforku yfir landamæri eigi ekki við hér á landi. Ég spyr, hvað ef þessar forsendur standast ekki? Einnig spyr ég, hvað þýðir það að vandinn sé lagður til hliðar að sinni? Hvenær, herra forseti, hvenær gæti þetta tímamark birst okkur? Síðan segir hann, með leyfi forseta, grunnforsenda þessara lausnar sú að þriðji orkupakkinn leggi ekki skyldur á Ísland til að koma á fót grunnvirkjum yfir landamæri, heldur sé ákvörðun það alfarið á forræði Íslands. Ég spyr, herra forseti, hvað ef þessi forsenda sem prófessorinn nefnir brestur og þetta reynist ekki á forræði Íslendinga vegna hinna þjóðréttarlegu skuldbindinga sem við tökumst á hendur? Leggur þriðji orkupakkinn þessar skyldur á okkur? Herra forseti, það rétt að það sé verið að gefa það í skinn að þriðji orkupakkinn leggi einhvers konar skyldur á Ísland að koma á grunnvirkjum yfir landamæri ef til að mynda eftir því leitað? Herra forseti, hafa fræðimenn gefið frekari eða ítarlegri álit á þessari leið sem valin var? Sem valin var? Nei. Þeir hafa ekki einu sinni verið spurðir að því. Þessa lausn kynna stjórnarþingmenn ásamt stuðningsmönnum sínum æ ofan í æ sem grandskoða það. Málið hafi verið skoðað svo vel. Það svo? Nei. Þessi leið hefur ekki verið rannsökuð og tekur, herra forseti, 8 línur í þeirra áliti. 8 línur. Og endar á orðunum, þessi lausn þó ekki gallalaus. Ég held, herra forseti, að menn hafi stokkið á þetta í fljótræði. Af hverju hefur þessi leið ekki verið rannsökuð frekar en raun ber vitni? Vita menn ekki hvert þeir eru að fara? Herra forseti, ef menn vita ekki hvert þeir eru að fara, þá skiptir reyndar engu máli hvaða leið þeir velja. Því þeir lenda bara þá einhvers staðar. Herra forseti, hvað því til fyrirstöðu að hafna þessum tilteknu hluta í regluverkinu sem sannarlega hafa staðið mest í fræðimönnum? Hvað að því? Og hvað gerist þá? Málið fer einfaldlega fyrir sameiginlegu EES-nefndina samkvæmt 102. grein EES-samningsins nr. 2/1993 sem fjallar málið og leitast við að leysa það.
Herra forseti, en þetta er auðvitað stórhættulegt. Gæti fært okkur Íslendinga aftur til steinaldar. Helsta úrlausnarefnið er hvort þessi reglusetning að einhverju leyti gangi berhögg við stjórnarskrá okkar. Ég hef litið svo á að ef vafi er á það hvort svo sé, þá eigi að sjálfsögðu að skýra þann vafa stjórnarskránni í hag. Og er vafi? Já. Bara einfaldlega. Það var hann fyrir hendi. Með þessari þingsályktunartillögu sem við erum hér að byrja að ræða erum við að samþykkja orkupakkann eins og hann liggur fyrir. Við erum að aflétta stjórnskipulegu fyrirvara Íslands af regluverkinu. Fyrirvara sem Ísland setti þegar sameiginlega EES-nefndin ákvað 5. maí 2017 að fella inn í EES-samninginn þær gerðir sem pakkanum fylgja. Fyrirvarinn gengur út á að Ísland taldi að hér á landi þyrfti að gera ákveðnar lagabreytingar í tengslum við upptökuregluna og því þurfti aðkoma Alþingis. Allt samkvæmt ákvæðum stjórnarskrárinnar 21. grein. Með samþykkt þessara þingsályktunartillögu er Ísland búið að undirgangast að breyta lögum hér til samræmis við orkupakka Evrópusambandsins og að hér standi lög þessu ekki í vegi og þar með talin stjórnarskrá lýðveldisins Íslands. Við höfum þar með undirgengist þessa orkulöggjöf sambandsins. Herra forseti, hér er mörgum spurningum ósvarað og vonandi getum við fjallað ítarlega þetta mál og þau frumvörp og þingsályktanir sem því fylgja. Ég vænti þess að þær nefndir Alþingis sem fá þetta mál inn á sitt borð skoði það gaumgæfilega og kalli til sín helstu sérfræðinga á þessu sviði. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég vil nú byrja á því að gera hér aðeins athugasemd við málflutning hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar. Hann kom hér fyrr í kvöld í pontu og með skjal þess efnis sem sýndi fram á það að raforka á Íslandi hafi sáralítið hækkað frá árinu 2006. Þetta eru villandi upplýsingar frá hv. þingmanni vegna þess að lögin fyrsta orkupakka taka gildi 2003 og það er fyrst og fremst þá þegar þau taka gildi sem verður veruleg hækkun, sérstaklega til húshitunar og þess vegna gefur þessi mynd sem hann dró hér upp mjög ranga mynd af því sem raunverulega gerðist við innleiðingu fyrsta orkupakkans að raforkuverð til húshitunar sérstaklega og flutningur á rafmagni hækkaði verulega. En að þessu sögðu þá ætla ég að halda áfram frá því sem frá horfðist þegar ég var hér fyrr á mælendaskrá í dag og vík hér að því sem komið hefur fram í málflutningi þeirra sem eru fylgjandi þessum orkupakka og hvað Norðmenn varðar. Þeir hafa sagt það að samningsstaða Norðmanna hafi styrkst gagnvart stóriðjunni þegar að Norðmenn tóku upp sæstreng. Og þeir segja jafnframt að Norðmenn eigi þess kost að flytja raforkuna út ef stóriðjan vilji ekki greiða uppsett verð. Og þá spyr maður sig, hafa þá ekki menn áhyggjur af því að álfyrirtækin loki bara og þar með missi hundruð manna vinnuna. Þetta er svo sannarlega sjónarmið sem vert er að halda hér fram. Nú, í þingsályktunartillögunni sem hér er til umfjöllunar segir að upptaka þriðja orkupakkans í EES-samningunum feli ekki í sér neina skyldu eða skuldbindingu íslenskra stjórnvalda til að tengjast hinu sameiginlega raforkukerfi Evrópusambandsins með lagningu sæstrengs eða með öðrum hætti. Þetta er náttúrulega lykilatriði og hér tala menn að það sé fyrirvara að ræða sem byggist í raun og veru á því að við séum ekki tengd raforkukerfi Evrópusambandsins og myndi einungis gerast með sæstreng.
Þetta er málflutningur sem stjórnarliðar og þeir sem eru fylgjandi þessari tillögu hafa svo sannarlega haldið uppi hér í allan dag. En það er nú bara þannig að það er bara spurning tíma hvenær slíkur strengur verður að veruleika og þá eru íslensk stjórnvöld samkvæmt 8. grein skyldu til þess að styðja við áform lagningu slíks strengs. Þetta er nefnilega á ferðinni klassísk blekking í íslensku stjórnmálum hjá fylgjendum þessara tillögu. Með því að samþykkja þetta mál er verið að undirbúa jarðveginn og það er alveg augljóst mál. Þá er allt tilbúið til þess að taka á móti sæstrengnum og hann verður og kemur og verður samþykktur. Það þarf ekki annað en Samfylkinguna og Viðreisn í ríkisstjórn og þá rennur þetta í gegn eins og við þekkjum. Nú, herra forseti, það er rétt að víkja að því hvernig forsendur hafa breyst í ýmsu með tilliti til frá því að EES-samningurinn tók gildi og þetta hef ég rakið hér í andsvörum en ég vil aðeins hnykkja á þessu vegna þess að það má geta þess að fyrrverandi utanríkisráðherra Jón Baldvin Hannibalsson sem var nú einn aðalsérfræðingurinn í því þegar EES-samningurinn var gerður á sínum tíma, hann hefur sagt það að það hafi aldrei verið gert ráð fyrir því og aldrei rætt sameiginlegan orkumarkað í þeirri samningsgerð og hvað þá heldur matvælalöggjöfina sem hefur haft gríðarleg áhrif og mun hafa gríðarleg áhrif á okkar ágæta landbúnað. Þannig að þetta nú 2 stór mál sem enginn sá fyrir að yrðu rædd eða yrðu sem sagt sett inn í þennan samning. Nú, spurningin er þessi og kjarni málsins, sá EES-samningur sem samþykktur var hér í þinginu fyrir 25 árum er ekki sá EES-samningur sem við erum aðilar í dag. Það kristallast í þessu stóra máli sem hér er fyrir til umfjöllunar. En að lokum, herra forseti, það er alltaf verið að bæta við þennan samning, stórum málaflokkur sem aldrei var lagt með í upphafi. Við þurfum ekki að leggjast flöt við öllu því sem bætt er við þennan samning. Norðmenn höfnuðu pósttilskipuninni og það gerist ekki neitt. Við eigum að hafna þessum orkupakka, herra forseti. Þá og aðeins þá munum við áfram búa við ódýra raforku til heimila og fyrirtækja í landinu. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti. Hér hefur farið fram að mestu leyti ágætis umræða sem hefur verið málefnaleg á köflum og oftast nær, þó að eitthvað hafi vantað upp á í sumum tilfellum. En stundum hefur mér fundist eins og það sé nokkur misskilningur sem hefur verið að fara á milli manna. Að annars vegar hafa menn verið að ræða tengivirkin og sæstrenginn eingöngu og að inn í þingsályktunartillöguna séu byggðir fyrirvarar sem eigi svo að koma fram í lagafrumvarpi og að með þeim fyrirvörum sé algjörlega tryggt að aldrei verði lagður sæstrengur til eða frá Íslandi nema með meirihluta vilja Alþingis. Aðrir flutningsmenn eða meðmælendur þessarar þingsályktunartillögu, til að mynda hv. þingmaður Logi Einarsson, formaður Samfylkingarinnar, hefur talað það að hér verði aldrei lagður sæstrengur en talar í sömu svipan loftslagsmál og græna orku og þetta sé mikilvægt til þess að hjálpa Evrópu í stóra samhenginu. En það er hæpið að við hjálpum þeim nema við getum komið þá orkunni til Evrópu. Það verður þá ekki gert öðruvísi með sæstreng. Allavega ekki með þá tækni sem við búum við í dag. Við Miðflokksfólk höfum talað lögmæti fyrirhugaðrar aðferðar við innleiðingu orkupakkans í íslensku stjórnarskrána. Og stjórnarskráin íslenska er þannig vaxin að hún er þögul það þegar kemur að heimildum til þess að
framselja ríkisvald til alþjóðlegra stofnana. Og í margtíðari skýrslu félaganna Stefáns Más og Árna Friðrikssonar segir í kafla 4.2.2 á blaðsíðu 27 að engar skýrar heimildir sé að finna í íslenskum stjórnskipunarreglum fyrir framsali ríkisvald til alþjóðlegra stofnana eins og áður segir. Þarna er vitnað til heimildar sem skrifuð er af ekki minni lögspekingi en Björgu Thorarensen. Og þessu tilfellingar langar mig til þess að vitna aftur í þessa skýrslu og með leyfi forseta. Þá segir á blaðsíðu 25 eins og áður greinir varða flestar reglunar sem fela í sér valdframsal til ESA aðgang að grunnvirkjum yfir landamæri og rekstraröryggi þeirra. Slíkum grunnvirkjum, til dæmis sæstreng, hefur ekki verið komið á fót hér á landi. Það breytir því þó ekki að þriðji orkupakkinn verður ekki upptekinn í íslenskan landsrétt nú nema að hann standist stjórnarskrána. Verður ákvörðun Alþingis hvort aflétta eigi stjórnskipulegum fyrirvara Íslands við þriðja orkupakkann og innleiða hann í íslenskan landsrétt að miðast við þá forsendu að grunnvirkjum yfir landamæri verði komið á fót hér á landi. En við þær aðstæður mundi reyna á umrætt valdaframsal til ESA, einkum samkvæmt reglugerð 713/2009. Tilvitnun lýkur. Og hæstv. forseti, nú er fjórði orkupakkinn á leiðinni og það er óumdeilt. Þar eru prófessorar og lagaskrifstofur út í heimi að skrifa hvað í honum felist og hvað muni koma til breytinga. Þar eru téðar reglugerðir 713 og 714 frá 2009 taldar upp sem einmitt hluti af þeim þriðja orkupakka sem muni breytast í orkupakka 4. Er verið að taka tillit til þess í því lögfræðiáliti sem menn tefla hér fram og segja að með því að setja lagalega fyrirvara við reglugerðirnar eins og þær standa í dag, munu þeir lagalegu fyrirvarar halda eftir breyting á þessum reglugerðum í orkupakka 4 þegar hann hefur verið innleiddur. Ég hef áhyggjur af þessu og langar bara til að ítreka það að ég tel að best væri að við höfnum þessari innleiðingu eins og lagt er til hér, heldur vísum henni til sameiginlegu EES-nefndarinnar og semjum þar á þeim grundvelli sem EES-samningurinn tryggir. Þá tekur til máls hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég vil nú nota tækifæri og þakka þeim þingmönnum sem hafa lagt til málana hér í dag og í gær í umræðu þessa þingsályktun. Hér hafa fjölmörg sjónarmið komið fram og hluti þeirra er til þess fallinn að gera umræðuna gagnlegri. Ég minni á að þegar þriðji orkupakkinn kom fram beindust áhyggjur manna einkum að tvennu. Annars vegar að tiltekin ákvæði hans fæli í sér brot á stjórnarskrá með of miklu framsali valds og hins vegar að hann fæli í sér skyldu til að leggja raforkusæstreng milli Íslands og innri markaðar ESB. Þessi gagnrýni hefur verið tekið mjög alvarlega við undirbúning málsins. Við höfum leitað ráðgjafar hjá virtustu sérfræðingum okkar á þessu sviði. Þessi sérfræðingar eru allir á einu máli að upptaka og innleiðing þriðja orkupakkans í íslenska rétt með þeim hætti sem ég lagt til felur ekki í sér neinn stjórnskipunarvanda. Þar að auki eru þessi sérfræðingar allir sammála að ákvörðunarvald yfir því hvort sæstrengur verði lagður milli Íslands og innri raforkumarkaðar ESB liggur eingöngu og alfarið hjá Alþingi. Ekki á ESB, ekki á ACER, ekki á ESA. Eingöngu hjá Alþingi okkar Íslendinga.
Hvort við tökum þátt í sameiginlegum markaði með raforku með tengingum í gegnum sæstreng algjörlega á valdi okkar alþingismanna og framtíðar alþingismanna að ákveða. Á þessari staðreynd grundvallast hinn lagalegi fyrirvari Íslands í málinu. Í þessu sambandi skiptir líka afar miklu máli sá sameiginlegi skilningur með orkumálastjóra ESB þá sérstöðu sem Ísland nýtur gagnvart sameiginlegum orkumarkaði. Þeir sérfræðingar sem leitað hefur verið til eru líka á einu máli að þessi sameiginlegi skilningur styrki mjög þær forsendur sem við leggjum til grundvallar innleiðingunni. Þótt yfirlýsingin hafi ekki bein lagaleg áhrif, þá hefur hún lagalega þýðingu, enda sýnir hún fram á að okkar samningsaðilar hafa sama skilning og við á þeim forsendum sem við byggjum innleiðingun á. Virðulegi forseti, mál þetta hefur verið í undirbúningi af stjórnvalda og Alþingis í 9 ár. Og þegar núverandi ríkisstjórn kom að málinu þá lá það fyrir að fyrri ríkisstjórn, og þá er ég að tala ríkisstjórn Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar, hafði gefið skoðanir sínar á málinu eins og það lá fyrir þá. Og það hefur verið rakið í skjölum málsins og kemur meðal annars fram í svari við fyrirspurn hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar. Ég og ríkisstjórnin, við tókum hins vegar þá ákvörðun að fara aftur yfir málið, hnýta fastari hnúta þau mál sem að menn höfðu áhyggjur af, og eins og hér hefur verið nefnt að komi málið þannig að hér séu bæði að ræða belti og axlabönd og jafnvel fleiri varnaglar. Ég tel að það verið skynsamlegt og ég tel að það sé gagn að því að hafa þessi ítarlegu gögn í þingskjölum fyrir alla þá sem hafa áhuga á málinu að kynna sér. Núna er það Alþingis, virðulegi forseti, að halda áfram með málið og ég treysti því að það verði áfram haldið að vinna málið gaumgæfilega og vandlega, og eðli málsins samkvæmt að þá kallar þær þingnefndir sem mun málin fara á þá aðila sem að þeir telja nauðsynlegt til að fara yfir málið og gaumgæfa þau gögn sem hér liggja til grundvallar. En aftur, virðulegi forseti, þá vil ég bara þakka fyrir þessa umræðu og ég vonast til að öll þessi umræða málið verði til þess að varpa ljósi á staðreyndir máls og að við göngum hérna þannig fram að allir geti verið sáttir við. Og ég skil, virðulegi forseti, mæta vel að þegar málið svo þetta kemur fram að þá hafi margir Íslendingar og kannski allir þá nálgun að við viljum fara varlega og það er ekki ágreiningur. Ég tek það fram, eins og ég nefndi hér í upphafi minna stutturæðu, að það eru allir sérfræðingar sem að þessu máli hafa komið sammála það að valdið þegar kemur að tengingu við raforkumarkað ESB alfarið okkar Íslendinga, og ef það fer svo fram sem vonandi verður að við samþykkjum hér þau frumvörp sem hér liggja fyrir, að þá er það tekið ennþá skýrara fram að Alþingi Íslendinga mun taka á þeim málum ef einhvern tíma koma upp hugmyndir slíkar tengingar. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum, og það samþykkt. Útbýtt á fundinum á þingskjali 1329 afnám vasapeninga fyrirkomulags, þingsályktunartillaga flutningsmaður Inga Sæland og Guðmundur Ingi Kristinsson. Á þingskjali 1330 kvikmyndamenntun, fyrirspurn flutningsmaður Bryndís Haraldsdóttir. Á þingskjali 1331
Póstþjónusta, nefndarálit með breytingartillögu umhverfis- og samgöngunefndar. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, raforkulög og Orkustofnun. Þetta er stjórnarfrumvarp, 782. mál á þingskjali 1242, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi á þingskjali 1242, frumvarp til laga um breytingu á raforkulögum nr. 65 frá árinu 2003 og lögum um Orkustofnun nr. 87 frá 2003, EES-reglur viðurlaga ákvæði. Í frumvarpi þessu eru lagðar til nokkrar breytingar á raforkulögum nr. 65 frá árinu 2003 og lögum nr. 87 frá árinu 2003 um Orkustofnun sem rekja má til innleiðingar 3. raforkutilskipunar Evrópuþingsins og ráðsins um sameiginlegar reglur um innri markaðinn fyrir raforku. Efnislega lúta breytingarnar fyrst og fremst að sjálfstæði raforkueftirlits Orkustofnunar í samræmi við kröfur tilskipunarinnar. Með frumvarpinu er lagt til að raforkueftirlit Orkustofnunar verði eflt með því að skýra nánar hlutverk og sjálfstæði Orkustofnunar þegar stofnunin sinnir eftirliti með aðilum á raforkumarkaði. Til að geta sinnt eftirlitsskyldum sínum með sjálfstæðum hætti er að sama skapi með frumvarpinu lagt til að Orkustofnun verði falin aukin úrræði til að framfylgja raforkulögunum. Í 3. lagi er með frumvarpinu lagt til að gjald til að standa undir kostnaði við eftirlit samkvæmt lögunum, svokallað raforkueftirlitsgjald, verði hækkað. Í tilskipun 2009/72 EB er mælt fyrir sameiginlegar reglur um framleiðslu, flutning, dreifingu og afhendingu rafmagns, auk ákvæða er varðar neytendavernd. Tilskipunin fellir úr gildi aðra raforkutilskipun ESB frá árinu 2003. Helstu breytingar 3. raforkutilskipunar ESB að því er Ísland varðar frá fyrri tilskipun eru aðallega tvenns konar. Í fyrsta lagi kveður tilskipunin á um eigendaskilnað flutningsfyrirtækja frá öðrum rekstri á orkumarkaði, samanber 9. grein tilskipunarinnar. Markmið með 9. grein hennar er að koma í veg fyrir hagsmunaárekstra milli vinnslufyrirtækja og dreifiveitna annars vegar og flutningskerfisstjóra hins vegar. Með ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar frá 5. maí 2017 er Íslandi veitt undanþága frá 9. grein tilskipunarinnar og kröfu hennar um eigendaskilnað hjá flutningsfyrirtækjum. Í okkar tilfelli er það því alfarið í okkar höndum að ákveða hvernig eignarhald Landsnets, sem er okkar skilgreinda flutningsfyrirtæki, sé best fyrir komið og er nú starfshópur á störfum við að fara yfir þau mál, eins og ég hef áður greint frá. Í öðru lagi eru ákvæði tilskipunarinnar um raforkueftirlitsaðila ítarlegri en ákvæði fyrri tilskipana. Gerðar eru kröfur um sjálfstæði þessa aðila sem sinnir eftirliti með raforkumarkaði. Samkvæmt fyrri raforkutilskipun átti eftirlitsaðilinn að vera sjálfstæður gagnvart orkufyrirtækjum. 3. tilskipunin gerir aftur á móti kröfur um að eftirlitsaðilinn sé ekki einungis sjálfstæður gagnvart fyrirtækjunum sjálfum, heldur einnig gagnvart stjórnvöldum og ráðherra. Með frumvarpinu er því lagt til að skýrt verði kveðið á um sjálfstæði raforkueftirlits Orkustofnunar. Til að Orkustofnun geti sinnt lögbundnu raforkueftirliti sínu með sjálfstæðum og fullnægjandi hætti og mætt þeim nýju verkefnum sem að 3. raforkutilskipunin kveður á um, er með frumvarpinu lagt til að raforkueftirlitsgjald sem kveður á um í 31. grein raforkulaga hækki 45%. Í þessu sambandi má nefna að raforkueftirlitsgjald var síðast hækkað í desember 2011. Samanburður á 2. og 3. raforkutilskipun ESB leiðir í ljós að verkefni raforkueftirlitsins eru aukin. Má þar nefna 1. Nýjar skyldur á sviði neytendaverndar og eftirlits með smásölu á heildsölumarkaði raforku. Athuganir á starfsemi raforkumarkaðar og ákvarðanir um að grípa til nauðsynlegra aðgerða til að stuðla að virkri samkeppni og tryggja að markaðurinn starfi eðlilega. Yfirferð og staðfesting netmála Landsnets sem eru tæknilegir skilmálar. Þátttaka í samstarfsstofnun raforkueftirlitsaðila í Evrópu, nýjar heimildir til beitingar stjórnvaldsviðurlaga sem eru áminningar og stjórnvaldssektir, eftirlit og skýrslugerð um raforkuöryggi, yfirferð og samþykkt kerfisáætlunar Landsnets. Með frumvarpinu sem er til að nefna yfirferð og samþykkt kerfisáætlunar Landsnets er hlutur sem við innleiddum og höfum gert nú þegar með breytingu á raforkulögum áður. Með frumvarpinu er lagt til að Orkustofnun fái heimild til að áminna rekstraraðila og leggja á stjórnvaldssektir. Það er hluti af því að efla stofnunina í eftirliti sínu með aðilum á raforkumarkaði og auka sjálfstæði raforkueftirlitsins. Áminning er mikilvægt en einfalt úrræði sem eftirlitsstofnanir geta beitt og getur áminning mögulega verið jafn áhrifarík og úrræði sem að fela í sér sektir.
Eru þau viðurlagaákvæði sem lögð eru til í frumvarpinu almennt í samræmi við heimildir annarra eftirlitsaðila í íslenskum lögum. Samkvæmt 37. grein 3. raforkutilskipunarinnar er hluti af nýjum úrræðum eftirlitsaðila sá möguleiki að leggja á sektir sem nema allt að 10% af veltu fyrirtækis. Þetta ákvæði er tekið upp í frumvarpi þessu og ber að geta þess að samkeppnislög frá árinu 2005 feli í sér sambærilegt úrræði sem miðar við veltu. Tilskipun sem ég hef áður hér nefnt er hluti af hinum svokallaða 3. orkupakka ESB og hefur á fyrri stigum farið fram mat á samræmi hans við stjórnarskrá og alþjóðlegar skuldbindingar. Vísast þar til álits utanríkismálanefndar frá 20. september 2016, álits stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar frá 27. nóvember 2014 upptöku ESB-gerða á sviði raforkumála í EES-samninginn, 3. orkupakkin. Jafnframt vísast nánar til umfjöllunar í þingsályktunartillögu utanríkisráðherra sem hér inni þekkja allir ágætlega staðfestingu ákvörðunar sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 93 frá árinu 2017 frá 5. maí 2017 breytingu á 4. viðauka við EES-samninginn sem nú liggur fyrir þinginu. Verði þetta frumvarp óbreytt að lögum er gert ráð fyrir að kostnaður ríkissjóðs vegna aukinna lögbundinna verkefna Raforkueftirlits Orkustofnunar aukist 49 milljónir króna. Gert er ráð fyrir að á árinu 2019 verði unnið að undirbúningi aukinna verkefna Raforkueftirlits Orkustofnunar sem koma til frá og með 2020, samhliða hækkun á raforkueftirlitsgjaldi 1. janúar 2020. Á móti kemur að gert er ráð fyrir að tekjur ríkissjóðs muni aukast 47 milljónir króna frá og með árinu 2020 vegna þeirrar hækkunar á raforkueftirlitsgjaldi sem lögð er til í frumvarpinu. Er þeirri hækkun sem áður segið ætlað að mæta auknum verkefnum Raforkueftirlits Orkustofnunar sem leiðir af 3. raforkutilskipuninni. Hæstv. forseti, ég legg til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. atvinnuveganefndar og annarrar umræðu. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, það er Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka ráðherra hæstv. fyrir ræðuna. Ég viðurkenni það að þessi aðkoma Orkustofnunar að verða landsreglari, hún vekur nokkurn ótta og þessi stofnun, eða þessi landsreglari og þetta hlutverk Orkustofnunar verður á valdi yfirþjóðlegrar stofnunar og það þarf ekki að svara til fyrir neinn nema Brussel. 10% sektarheimild gæti þýtt, til dæmis í dæmi Landsvirkjunar, allt að 5 til 6 milljarða. Og ég spyr ráðherra hvort að hana ói ekkert við þessum áhrifum sem að þetta hefur og hvort ekki sé sem sagt ástæða til að stöðva aðeins við og hugsa sinn gang í þessu. Ég veit að þetta er fylgifiskur þess máls sem við höfum núna rætt í 2 daga og við Miðflokksmenn höfum lýst efasemdum okkar við að standist stjórnarskrá og ég verð að viðurkenna það að þetta viðhengi er ekki alveg til þess að auka manni bjartsýni og því verð ég að spyrja ráðherra að því hvort að henni finnist ekki nokkur ógn í þessu sjálfstæði eða sem sagt þessu yfirþjóðlega valdi. Og til þess að svara áskoruninni þá verð ég að spyrja líka hvað verður börnin? Hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Reykfjörð Gylfadóttir svarar nú andsvari. Já, herra forseti, það er alltaf réttmæt spurning að velta því upp hvað verður börnin og ég nefni því sérstaklega að í störfum mínum almennt legg ég það mjög í vana minn að hugsa einmitt það, hvort sem það er í þessu máli eða hverju öðru og hef þess vegna sannfæringu fyrir því að við séum á réttri leið með þróun á þessu máli
og væri annars ekki að tala fyrir því. Það er bara alls ekki rétt að hér séum að ræða eitthvað landsreglara. Það er heimatilbúið orð sem að ekki ég fann upp á og er hvergi að finna stað í regluverkinu sjálfu. Við erum einfaldlega að efla sjálfstæði Orkustofnunar. Hér eru velt upp heimildum Acer og í einhverju samhengi við mögulegar sektarákvarðanir sem getur numið nokkrum milljörðum á Landsvirkjun til dæmis. Heimildir Acer ná alls ekki til afskipta af slíkum ákvörðunum, þannig að það sé alveg klárt. Og að lokum er spurt hvort að ég telji að það stafi einhver ógn af þessu máli, að þá tel ég svo alls ekki vera og myndi almennt halda að aukin neytendavernd, aðhald á fyrirtæki, hvort sem þau eru opinber eða í einkaeigu, auki valfrelsi neytenda til þess að velja sér fyrirtæki til að versla við, sé af hinu góða og er því alls ekki á þeirri skoðun að það stafi nokkur ógn af þessu máli, enda hefur það verið unnið mjög vel og komið skýrt á framfæri nákvæmlega hvað felst í þessum 3. orkupakka og nákvæmlega hvað felst alls ekki í þessum 3. orkupakka. Og þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður og hefur til þess 1 mínútu. Hæstv. forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir þetta svar. Það er reyndar þannig að á enskri tungu segir í 37. grein tilskipunar 72/2009, þar er talað National Regulator, Energy Regulator. Ég veit ekki svo sem hvernig maður ætti sjálfur að þýða það betur heldur en það orð sem ég setti hér inn. En varðandi seinni spurninguna mína áðan þá ætla ég að taka að mér að svara henni fyrir ráðherra hæstv. Hvað verður börnin? Ég get sagt ráðherra hæstv. Hvað verður börnin? Eftir að þessum málum settum fram og samþykktum, þá fá börnin að borga hærra gjald fyrir rafmagnið í framtíðinni og börnin verða fyrsta kynslóð á Íslandi sem elst upp í landi sem hefur ekki ótvíræða lögsögu yfir auðlind sinni. Það er það sem verður börnin. Þá svarar andsvari í síðara sinn hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Herra forseti, ef hv. þingmaður er að vísa til þess að börn eða fullorðið fólk í framtíðinni muni þurfa að greiða hærra raforkuverð, þá er hann væntanlega að vísa til þess að það gerist ef hingað verður lagður sæstrengur. Ef það er sem að við höfum full forráð yfir að ákveða sjálf, og ég ætla ekki að taka það að mér að taka bindandi ákvörðun fyrir komandi kynslóðum hvort að þær telji það góða hugmynd. Af því ég ætla ekki að hafa vit fyrir fólki sem í dag eru börn og munu hafa allt aðrar skoðanir heldur en ég hef á seinni tímum. Ef hv. þingmaður er að gefa sér það að raforkuverð muni hækka við innleiða 3. orkupakkann, þá er það alrangt. Það sem hefur gerst frá því að við tókum upp 1. og 2. orkupakka er að sá hluti sem er í samkeppni, salan sjálf, sá hluti hefur lækkað. Dreifingskostnaður og flutningskostnaður hefur hins vegar hækkað. Það er ekki út af orkupakkanum, heldur er það einfaldlega út af fjárfestingarþörf sem við stöndum frammi fyrir. Þannig að menn verða líka að klára þá algjörlega það sem þeir eru að halda fram, vegna þess að þessi orkupakki mun einn og sér ekki hækka raforkuverð á Íslandi. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, ég vil byrja á að þakka hæstv. ráðherra fyrir ágæta kynningu á frumvarpinu sem er margt áhugavert. Það sem mig langaði að koma aðeins inn á hér er varðandi í verkefni Orkustofnunar á sviði raforkueftirlits sem leiðir að 3. orkutilskipuninni, sem er sérstaklega 1. liður með leyfi forseta, nýjar skyldur á sviði neytendaverndar og eftirlits með smásölu og heildsölumarkaði raforku, athuganir á starfsemi raforkumarkaðar og ákvarðanir að grípa til nauðsynlegra aðgerða til að stuðla að virkri samkeppni og tryggja að markaðurinn starfi eðlilega.
Nú stendur jafnframt í mati á áhrifum frumvarpsins að frumvarpið feli í sér tæknilegar breytingar og útfærslur sem hafa ekki bein áhrif á einstaklinga og er því ekki svo litið á að frumvarpið hafi áhrif á sjónarmið varðandi kynjaskiptingu og ekki gert ráð fyrir að frumvarpið hafi teljandi áhrif á atvinnulíf eða fyrirtæki. Mig langar að spyrja ráðherra hvort að þetta sé algjörlega rétt, hvort að þetta hafi ekki einmitt jákvæð áhrif á einmitt þessa aðila með bættu eftirliti, eins og til dæmis starfandi forstjóri Acer kom inn á ársfundi Orkustofnunar í síðustu viku og talaði þar að þau hefðu verið að ná fram milljarðs sparnaði á ári með einmitt bættu eftirliti og svona bættri umgjörð við kerfið og sömuleiðis með bættri neytendavernd og öðrum slíkum þáttum í frumvarpinu og með eflingu Orkustofnunar erum við ekki einmitt að fara að sjá jákvæð áhrif af þessum breytingum. Þá svarar andsvari hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Jú, almennt, herra forseti, almennt þetta myndi ég nú segja að það væru líkur á því að þetta hefði jákvæð áhrif á fyrirtæki í landinu, neytendur, íslenskan almenning og fyrirtæki sömuleiðis. Regluverkið eins og er í dag opnar mjög á samkeppni á markaðnum. Við höfum hins vegar tekið okkur dágóðan tíma í að taka við okkur í því og það má alveg segja að hér ríki ekki mjög öflug samkeppni á þessu markaði og ég myndi vilja sjá töluvert meiri samkeppni. Við sjáum að það eru örfá fyrirtæki sem hafa farið af stað og geta boðið í mörgum tilvikum lægra raforkuverð heldur en fyrir sína viðskiptavini og þetta hlýtur að vera jákvætt og þegar að við leggjum fram frumvarp sem að eflir þetta enn frekar og eykur rétti neytenda, þá hafa neytendur að minnsta kosti tækifæri til þess að taka frekar við sér og nýta þann rétt og kannski verður öll þessi umræða til þess að það skilir sér þá með betri hætti það jákvæða sem þó er í frumvarpinu og er í innleiðingunni og að íslenskur almenningur átti sig á þeim tækifærum sem nú þegar eru í regluverkinu og eru einmitt þar af því að við innleiddum fyrsta og annan orkupakka og það er nú komin mörg ár síðan það var. En það, eins og ég segi, hefur tekið okkur mjög langan tíma að opna á samkeppni þrátt fyrir að regluverkið hafi heimilað í mörg ár. Þannig að ég vona innilega að bæði neytendur sjáu tækifæri í þessu og sömuleiðis verði fleiri sem spretta fram, stofna fyrirtæki og bjóði neytendum upp á öfluga þjónustu og vonandi lægra raforkuverð. Þá veitir hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, andsvar síðara sinni. Herra forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir þetta ágæta svar. Hún staðfestir þar það sem mig grunaði og það sem ég las einmitt út úr þessu frumvarpi. Mig langaði að koma aðeins inn á varðandi það sem hæstv. Ráðherra nefndi varðandi eignarhald Landsnets og ég fagna því mjög að búið sé að skipa starfshóp eða nefnd sem á að skoða það. Ég tel að það sé mjög mikilvægt einmitt að grunnmannvirki og flutningsmannvirki í raforku séu í eigu þjóðarinnar og sömuleiðis reyndar orkufyrirtækin og nú hefur oftar en einu sinni, oftar en tvisvar verið nefnt í umræðunni hér í dag að þetta þriðji orkupakkinn verði til þess að þau verði einkavædd, bútuð í sundur og ég veit ekki hvað og hvað. Mun hæstv. Ráðherra standa fyrir því að einkavæða Landsvirkjun og Landsnet og allt heila klappið eða hvað stendur til? Og þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Herra forseti, sú vinna sem við höfum hafið svo sem ekki ný af nálinni. Við erum að taka hérna næsta skref. Það er bæði starfshópur sem vann árið 2015 og skilaði skýrslu. Sömuleiðis hefur Ríkisendurskoðun komið því á framfæri að þetta eignarhaldi með þeim hætti sem er í dag sé óheppilegt og eignarhaldi í dag er sem sagt Landsvirkjun á stærsta hlutann og önnur dreifiveitu fyrirtæki sömuleiðis.
og ég tek undir með hv. þingmanni. Það er heppilegra í mínum huga að Landsnet sé einfaldlega þá í eigu ríkisins heldur en í eigu orkufyrirtækja og það eykur sömuleiðis trúverðugleika gagnvart því fyrirtæki. Sú staða er sömuleiðis með þeim hætti í Noregi og það, til að nefna það, hjálpaði mjög í umræðunni þennan 3. orkupakka að Statnett þar í landi er í eigu ríkisins. Þannig að ég held að við séum að gera rétt með því að fara í þá vinnu. Veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir þessa yfirferð. Hér er verið að bæta í eftirlitsbáknið og þar stendur fremstur í flokki Sjálfstæðisflokkurinn sem hefur haft það sérstakt áhugamál að auka ríkisbáknið eins og frekast hægt er og stendur það í hreinu öfugmæli við það sem þeir hafa sagt fyrir kosningar burt með báknið, þannig að það er engin breyting á því. Hér er verið að hækka eftirlitsgjaldið um 45% og þá spyr maður sjálfan sig, kemur það ekki til með að fara bara út í verðlagið og verði hækkun til neytenda í þeim efnum. Ég langar nú að spyrja hæstv. ráðherra því nú á hér að fjölga starfsmönnum og fjárveitingum upp á okkur 50 milljónir. Er eftirlitið svona lélegt í dag? Ég spyr. Þarf virkilega að bæta svo í að það þarf að setja í þetta 50 milljónir og síðan væri nú fróðlegt að vita hvort að þessi orkufyrirtæki sem starfa á markaði í dag eigi langan afbrotaferil og hvers eðlis eru þessi afbrot eða brot sem á hér að fara að sekta allt að 10% af veltu. Það væri gott að fá svar við því frá hæstv. ráðherra. Og síðan segir hér ekki gert ráð fyrir að frumvarpið hafi teljandi áhrif á atvinnulíf eða fyrirtæki. Ég held að það verði nú að skýra þetta nánar. Þetta hlýtur að hafa einhver áhrif á þessi fyrirtæki. Ég held að það sé alveg ljóst. Og svarar andsvari hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Já, herra forseti. Það er nú ekki þannig að maður geti sem sjálfstæðismaður í ráðherrastóli eingöngu skorið niður með miklum stuðningi frá þinginu almennt eða hagrætt þannig að við tökum verkefni sem eru í höndum ríkisins og setjum annað. En í þessu tilfelli að þá erum við auðvitað með því að opna á samkeppnismarkað sem við höfum gert fyrir löngu síðan og erum að bæta hér í þegar kemur að sölu. Að þá auðvitað, ef það skilar sér í betri neytendavernd, aukinni samkeppni, lægra verði, frekari tækifærum í atvinnulífinu, tækifæri einstaklinga til þess að stofna fyrirtæki og láta til sín taka, að þá dregur allavega að einhverju leyti úr umsvifum og bákninu þeim megin, þrátt fyrir að það kalli á aukin verkefni Orkustofnunar og eftirlitið þurfa að vera í lagi. Það er nú líka partur af því að búa í siðusamfélagi með öflugt atvinnulíf og ef þú vilt öfluga samkeppni að þá kallar það á eftirlit. Og jafnvel þótt ég væri argasti frjálshyggjumaður sem ég flokka mér svo sem kannski ekki sem, að þá held ég að þeir meira að viðurkenni það að eftirlit sé hluti af því að hafa heilbrigt atvinnulíf almennt. Það er, og meira er það þannig að þau fyrirtæki sem munu þurfa að greiða þetta gjald, þau eru ekki endilega á móti því að það sé verið að hækka gjaldið. Og ég tek líka fram að það hefur ekki verið hækkað í 8 ár. Þannig að bara það myndi nú skýra hækkun að langmestu leyti. Og það er alls ekki sjálfgefið að þessi hækkun fari út í verðlag. Birgir Þórarinsson, 23. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni, hefur til þess 1 mínútu. Já, það er nú, hæstv. forseti, það er nú
nánast lögmál að hækkanir af þessu tagi þær fara út í verðlagi. Ég held að það sé nú ekkert hægt að þræta fyrir það, en það sem hæstv. Ráðherra svaraði nú ekki að ég hefði viljað fá nánari skýringar á því hvort að eftirlitið eins og er í dag, hvort að því sé eitthvað ábótavant. Það hefur hvergi komið hér fram. Og er það þá ekki áfellisdómur yfir þeim sem eru yfir þessari stofnun að ef eftirlitið hefur verið svona slakt að nú þurfi Evrópusambandið að benda okkur á það að við höfum ekki staðið okkur í stykkjunni í þessum efnum. Það náttúrulega er áhyggjuefni hvað varðar neytendavernd. Þannig að ég held að sé bara nauðsynlegt að hæstv. Ráðherra upplýsi okkur um það. Eru til einhverjar kvartanir yfir þessu eftirliti eða eitthvað í þá veru? Hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir svarar andsvari öðru sinni. Herra forseti, eftirlitið í dag telur heila 4 starfsmenn sem ég myndi nú ekki lýsa sem rosalegu bákni. Það var í kjölfar úttektar Orkustofnunar Noregs á raforkueftirliti Orkustofnunar að þá kom í ljós að ýmsir hlutir mættu betur fara. Og það var ekki Evrópusambandið sem þurfti að benda okkur á það, heldur var það í þessu tilfelli vinur okkar í Noregi sem við deilum nú. Þannig að þegar við erum að leggja til að bæta í eftirlit hjá þeirri opinberu stofnun sem Orkustofnun er, að þá er það af því að við teljum þörf á að bæta það eftirlit. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti. Þetta frumvarp er hluti af þessum orkupakka sem við höfum rætt hér í allan dag og lýtur að því að breyta Orkustofnun í nokkurs konar ríki í ríkinu og maður spyr sig nú að því hver þróun í þessum efnum verður og þá að skýra þetta nánar hlutverk og sjálfstæði Orkustofnunar eins og segir í greinargerðinni og aukin úrræði til að framfylgja lögunum. Það sem ég er að velta fyrir mér í þessum efnum er þessi hækkun, þessi 45% hækkun á þessu gjaldi og ég nefndi það hér í andsvari við hæstv. Ráðherra að ég hef verulegar áhyggjur af því að þetta færi út í samfélagið og kæmi fram í hærra orkuverði til neytenda, þ.e. hærra rafmagnsverði til heimila og fyrirtækja. Það er nú einu sinni þannig að öll svona gjöld þau hafa tilhneigingu til þess að leita út í verðlagið og nú hefur það verið sérstök stefna þessarar ríkisstjórnar að lækka eftirlitsgjöld og sérstaklega á bankana. Og við sjáum það að það á að fara að lækka bankaskattinn. Það er búið að lækka gjaldið sem fjármálafyrirtæki greiða til fjármálaeftirlitsins og nú á að fara að lækka gjaldið í tryggingasjóð innistæðueigenda. Og þessar lækkanir koma allar til vegna þess að þessi fyrirtæki, þessar stofnanir, hafa kvartað yfir því að gjaldið væri svo hátt og þeim væri mjög þröngur stakkur skorinn í þeim efnum að geta boðið viðskiptavinum sínum upp á betri kjör vegna þess að eftirlitsgjaldið væri svo hátt. Þeir geta ekki lækkað vextina bankarnir vegna þess að bankaskatturinn er svo hár. En á sama skapi þá hefur það nú gerst eftir að þessar lækkanir hafa komið fram af hálfu ríkisstjórnarinnar til fjármálafyrirtækjanna að þá eru nú vísbendingar um það að vextir hafa og fara hækkandi. Neytendasamtökin hafa
komið því á framfæri að þeir sem eru með óverðtryggð lán, að það sé verið að hafa samband við þá og biðja þá að bregðast við því að lán þeirra verði, það er að segja lán sem eru komin á gjalddaga hvað varðar breytilega vexti, að þeim er búist við að þeir verði hækkaðir. Þetta er allt vegna þess að þeirra sögn þá sé eftirlitsgjaldið of hátt. Þannig að ég segi það hér, herra forseti, að ég tel það afar líklegt að þessi hækkun, þessi mikla hækkun á þessu gjaldi komi til með að fara út í verðlagið og þar með hækka raforkuverð til neytenda. Síðan er hér kveðið á það að það sé mögulega hagsmunaárekstra að ræða, það er að segja til viðbótar með frumvarpinu er lagt til að Orkustofnun muni setja sér og starfsmönnum sínum starfsreglur þar sem kveðið verði á góða stjórnsýslu og skilvirkni og setta verði reglur sem komi í veg fyrir mögulega hagsmunaárekstra. Er það nú svo að Orkustofnun að það sé ekki í dag góðir stjórnsýsluhættir og skilvirkni? Þarf á það að gerast núna með því að fara að gera þetta svona nokkurs konar ríki í ríkinu? Þetta vekur nokkur spurningar hvernig starfsemi þessara stofnunar er háttað í dag og ég verð að segja það að þessi texti, hann svona, það hljómar nú þannig að ef ég væri nú starfsmaður þessar stofnunar eða forstöðumaður þessara stofnunar þá hefði ég nú bara áhyggjur af því að þetta sæist hér á prenti að það líti svo út að þessi stofnun að hún viðhefði ekki góða stjórnsýsluhætti. Og svo er rætt hér mögulega hagsmunaárekstra. Hvaða hagsmunaárekstrar eru það? Ég held að það verði nú að skýra það betur, herra forseti. Síðan kemur hér fram að með frumvarpinu er lagt til að Orkustofnun fái heimild til að áminna rekstraraðila og leggja á stjórnvaldssektir. Og það er einmitt það sem ég ræddi hér áðan. Og sem sagt sá möguleiki að leggja á sektir sem nema alltaf 10% af veltu fyrirtækis. Og þetta eru gríðarlega háar upphæðir og geta skipt sköpum fyrir þessi fyrirtæki. Og hvað til dæmis með smávirkjanir, hvaða áhrif hefur þetta á smávirkjanir og til dæmis raforkubændur? Ég sé það að það var haft samráð við Orkustofnun við vinnslu þessa frumvarps, en ég sé ekkert það að hafi verið rætt við hagsmunaaðila og vonandi verður það nú gert í nefndarvinnunni, en það er til dæmis ágætis félagsskapur sem heitir Félag raforkubænda, sem eru svona smávirkjanir sem eru þjóðhagslega mjög hagkvæmar og við eigum að sjálfsögðu að styðja með ráðum og dáðum. En spurningin er þessi, getur þetta ákvæði komið hreinlega í veg fyrir það að menn hafi áhuga á því að fara út í smávirkjanir? Þessu þarf að svara. Þetta er mjög mikilvæg spurning og það má ekki gerast að stjórnvöld séu að leggja einhverja stein í götu þessara frumkvöðla sem að raforkubændur óneitanlega eru. Ég kom inn á það hér í andsvara áðan að það birtist manni þannig að eftirlitið í dag sé bara lélegt og það vekur náttúrulega upp spurningar. Hér kemur fram að það starfi 4 starfsmenn við raforkueftirlitið. Hvaða breytingar, nú er talað það að þessi orkupakki, þriðji orkupakkinn, hann hafi engin áhrif hér á landi. Hvers vegna þarf þá að vera að auka þetta eftirlit? Ég er ekki alveg að skilja það og yfir höfuð gera þessa stofnun svona mikilvæga. Jú, það er verið að framfylgja þarna einhverjum kröfum frá Evrópusambandinu eins og oft vill verða þegar við innleiðum tilskipanir með þessum hætti. En maður spyr sig óneitanlega að því hvort að hér hafi orðið einhverjar breytingar á þessu markaði
undanfarið sem réttlæti það að það eigi að bæta verulega í þetta eftirlitshlutverk. Síðan hér talað að ekki gert ráð fyrir að frumvarpið hafi teljandi áhrif á atvinnulíf eða fyrirtæki og það verður að segjast eins og herra forseti, að það verður að skýra þetta út nánar. Hvað þýðir það að hafa ekki teljandi áhrif? Einhver áhrif eru og það alveg nauðsynlegt að fá að vita það. Síðan rætt þá fjárveitingu sem á að fara í þetta. Það talað tæpa 50 milljónir og eitthvað mun koma tilbaka af því í formi eftirlitsgjaldsins. En það engu að síður umhugsunarefni að í þessu tilfelli að þá skuli alltaf vera að bæta í ríkisbáknið með þessum hætti. Og hér þá komin enn ein fjárveitingin sem þarf að fara í fjármálaáætlun og svo framvegis og væntanlega hækka og svo verða verðlagshækkanir ofan á það, venjubundnar verðlagshækkanir áramót og svo framvegis, þannig að þetta bolti sem farinn að rúlla og svo spyr maður sjálfan sig hvers vegna liggur það ekki fyrir í hverju nákvæmlega þetta eftirlit felst. Ég spurði ráðherra hér að því áðan hvort að það væri einhver sérstakur afbrotaferill þessara fyrirtækja. Það að segja, hvað það sem er svona mikilvægt að bæta í á þessum tímapunkti? Við höfum virka samkeppni á þessum markaði. Neytendur geta keypt raforku frá fleiri en einum framleiðanda, fleiri en einu fyrirtæki. Ég get farið hér bara í tölvuna mína og ákveðið það að hefja raforku viðskipti við til dæmis Orkuveitu Reykjavíkur. Í dag ég í viðskiptum við Hitaveitu Suðurnesja eða HS Orku eins og sagt er og ég get einfaldlega bara breytt þess á morgun. Þannig að það ríkir frelsi á þessum markaði og það ríkir samkeppni á þessum markaði. Og ég hef ekki orðið var við það að það hafi og sé eitthvað samráð, verðsamráð í þeim efnum. Og þá erum við kannski komin að samkeppniseftirlitinu. En í öllu falli þá finnst mér að verða að skýra það hvað réttlætir þetta aukna eftirlit annað en þessi innleiðing. Vegna þess að eins og ég segja áðan að þá á þessi orkupakki ekki að hafa nein áhrif hér á landi og það búið að hamra á því hér í allan dag að við þurfum ekki að hafa neinar áhyggjur af þessu því að þetta kemur ekki til með að hafa nein áhrif hér á landi þessi orkupakki en svo þarf allt í einu að fara að auka hér við eftirlitið og svo framvegis og þá, eins og ég sagt hér áður í minni ræðu, hvers vegna þarf að gera það? Þetta verður alltaf að skýra út og ég held að, herra forseti, að við verðum að fá bara nánari upplýsingar það hver stefna stjórnvalda hvað þetta eftirlit varðar. Það einungis til að þóknast þessum orkupakka og því sem Evrópusambandið leggur hér fyrir okkur eða einhverjar aðrar ástæður þarna baki. Ég held að það sé bara mjög mikilvægt að fá það fram og ég vil enn og aftur ítreka áhyggjur mínar gagnvart þessum smávirkjunum, hvort að þetta geti dregið úr nýsköpun og haft áhrif á þessar smávirkjanir eins og ég sagði. Því að þær skipta okkur verulegu máli. Það skipta okkur verulegu máli á ákveðnum landsvæðum eins og til dæmis á Suðurlandi. Það skiptir miklu máli þegar við horfum til orkuöryggis að því leytinu til að hér gætu náttúruhamfarir valdið því að rafmagnsframleiðsla minnkaði og þess vegna skiptir verulegu máli að við höfum svona varaafl hvað það varðar, litlar
litlar rafstöðvar, það að segja smávirkjanir sem geta þá hlaupið undir bagga að einhverju leyti. Ef það er verið að leggja stein í götu þessara fyrirtækja með þessu, þá er það náttúrulega alvarlegt mál. Og vegna þess að það skiptir okkur verulegu máli, eins og ég segi, að við getum treyst á það að þetta komi ekki til með að fara út í verðlagi, þessar hækkanir sem hér eru greinilega fyrirsjáanlega. Það er alveg ljóst að þetta mun hafa í för með sér hækkanir fyrir þessi fyrirtæki og það verulega upp á 45% og svo að þessi sektarákvæði sem þarf einnig að skýra nánar. Þannig að ég segi það, herra forseti, mér finnst þetta ekki nógu vel reifað hvaða afleiðingar þetta getur haft fyrir okkur. Einungis er haft hér samráð við Orkustofnun og sagt að því loknu samráði var frumvarpið sett á vefsíðu atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytisins til almennar kynningar og umsagnar. Nokkrar athugasemdir bárust lutu almennt að samspili orkumála við EES-samninginn og vörðuðu efni sem eru utan við efnisatriði frumvarpsins. Hversu vel hefur þetta verið kynnt á öðru leyti? Hefur þetta verið kynnt þessum hagsmunaaðilum ítarlega? Það er eitthvað sem þarf að svara og nefndin þarf að leggjast yfir og ég held að sé mjög nauðsynlegt að nefndin kalli til sín alla þá sem eiga hagsmuna að gæta í þessu máli og það nefni ég sérstaklega raforkubændur eins og ég hef áður hér nefnt og auk þess verður að svara því hvort að þetta hafi áhrif á rannsóknir. Það er mikilvægt að við stuðlum að því að það fari fram rannsóknir bæði hvað varðar orkuöflun og svo framvegis og þessi fyrirtæki er að stunda rannsóknir, kemur þetta til með að hafa áhrif á það, draga úr rannsóknum og svo framvegis. Það eru margar spurningar í þessu, herra forseti, sem er ósvarað og mikilvægt að fá svör við. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, það fór jú ekki svo að umræðan hér í dag, hún hefur að mestu leyti snúist öll þessi 4 þingmál í einu lagi. Við höfum rætt hér klukkustundum saman, ekki bara þá þingsályktunartillögu sem var til umræðu, heldur í raun og veru allt þetta mál. Og ég ætla að leyfa mér að halda því áfram á nokkru leyti. Það er nauðsynlegt nefnilega að ítreka enn einu sinni í þingræðu aðalatriðin hér og nú. Og það er vissulega þannig að stefna Evrópusambandsins er sú að samtengja öll Evrópusambandslöndin þegar kemur að raforku nýtingu og raforkusölu. ESB-löndin hvert fyrir sig hafa þess utan keypt græna raforku af Noregi og það má kalla það eiginlega helsta landið utan Evrópusambandsins sem yfir höfuð í slíkum viðskiptum. Og það hefur gerst allan þennan tíma í þeim takti sem að Norðmenn sjálfur hafa ákveðið. Og þeir standa jú utan ESB en eru í EES en eru ekki aðilar að þriðja orkupakkanum enn sem komið er. Hitt er svo staðreynd að sérhvert Evrópusambandsland sem framleiðir raforku ræður sjálft hvað fer til heimabrúks af rafafli og hve mikið landið streymir frá sér af raforku og það er þá í samræmi við sínar eigin þarfir og getu síns landsnets. Annað eru engin dæmi og ég skora á þingmenn Miðflokksins að finna dæmi það að einhver stofnun í Evrópusambandinu, ACER, hafi skikkað eitthvert Evrópuland til þess að auka eða jafnvel minnka raforkuframleiðslu og leggja raflínur, jafnvel sæstrengi, því að það er ekki hægt. Þess vegna skora ég á Miðflokkinn að reyna það. Það er alveg sama
hve oft Miðflokkinn staðhæfir að hlutverk þriðja orkupakkans sé nákvæmlega það að gera slíkt, vegna þess að það er rangt. Innstreymt rafmagn í einhverju landi stýrist af notendasveiflum hvers sólarhrings í gegnum samtengingar sem fyrir eru og af tæknilegum forsendum jafnt landsnetsins í viðkomandi landi sem innrið þarf að þess. Ekkert land er neytt til að selja meiri raforku en er á lausu, til dæmis með því að loka innlendum miðjuverum eða byggja upp ný orkuver, ekki fremur en að kaupa of mikla orku. Það kaupir aðeins orku í samræmi við sínar þarfir. Þetta finnst í raun og veru ekkert dæmi sem ég hef geta grafið upp. Ég finn ekki staf slíkar heimildir í plöggum ESB og hef þó leitað víða. Ákvarði eitthvert land að auka við orkuframleiðslu umfram þarfir, til dæmis að byggja til þess nýtt orkuver, gerist það á landsins eigin forsendum. Stærðin, legan, gerðin og svo framvegis. Og af hverju stýrist slíkt? Það stýrist af hagnaðarvon ríkisins, ef að það er að ræða ríkisfyrirtæki, eða innlendra aðila í einhverju landi sem eiga rétt á því að byggja virkjanir. Eða af því að það eru seld réttindi til byggingar slíks vers einhverjum erlendum fjárfestum. Við vitum að þetta er staðreynd í sumum Evrópuríkjum. Það eru engin skyldu ákvæði það að það þurfi að gjalda fortakslausu jái við að auka framleiðsluna, tvöfalda flutningsgetuna eða hvað eina. En við getum svo horft á markaðinn, hann er vissulega grimmur, sækist eftir hagnaði og því að komast í orku. En ávallt þá er sala tengingu úr landi einboðin sem frjálsviðskipti og liðugt flæði raforku undir hatti og undir eftirliti þeirra stjórna sem hér hefur verið kallaðir landsreglari og við höfum stundum kallað ACER. Því að það er hlutverk hennar. Ef til er ónýtt umframorka, vistvæn eður ekki vistvæn í einhverju Evrópusambandslandsi, er ekki svo að landinu er gert skylt að selja hana úr landi að heimtingu bandalagsins. En það fyrst vissulega hvatning í að gera það til þess að ná loftslagsmarkmiðum eða til að græða fé. Og það snýst markaður, snýst áætlanir innlendra stjórnvalda að ná loftslagsmarkmiðum og svo framvegis. Hitt gæti ef til vill gerst að ACER teldi einhvers staðar að aukið rafmagn yfir landamæri sé nauðsynlegt til dæmis vegna raforkuskorts í nágrannalandi einhvers lands, en það hefur þá kært sína stöðu, kært nágranna sinn og er með tengingu fyrir við hann. Það gæti líka gerst í einhvers konar tilviki þegar uppkoma deilumál vegna orkusölu tengingu sem er fyrir, til dæmis vegna verðs eða öryggisþátta eða einhvers slíks. Til þess er þessi stofnun. Hún er ekki til þess að fyrirskipa viðkomandi landi að bæta við svo og svo mörgum megavöttum og selja þau úr landi. Það er rangt. Danir og Svíar hafa ekki verið neyddir eða skyldaðir til orkusölu eða þeim fyrirskipað að viðbætu við eigin orkuframleiðslu. Getið þið nefnt dæmi það? Nei, það er ekki hægt. Norðmenn verði þeir aðilar að þriðja orkupakkanum með sínum fyrirvörum og því að við innleiðum orkupakkan, munu þeir ekki fara eftir sínum eigin hentugleikum, munu þeir fara eftir skipunum fleiri vindorkugarða, nýjar vatnsvirkjanir, nýja sæstrengi, að kröfu ESB eða ACER. Ég tel að það væri brot á EES-samningnum og það væri utan valdsviðs ACER, því að stofnuninni er lýst í reglugerð ESB frá 2009 og það er hvergi í henni er því lýst sem verkefni þessara stofnunar sem kemst í hálfkvisti við það sem Miðflokkurinn segir valdsvið þessara stofnunar í Evrópusambandinu sjálf. Hvað þá gagnvart okkur?
Fullyrðingar að Ísland missi yfirráð yfir orkulindum sínum eða verði neytt til að taka á móti sæstreng eru ekki reistar á nokkrum raundæmum. Þess vegna hef ég eytt hér tíma eða einhverjum lagaheimildum slíkt frá síðustu 5–10 árum. Þessar fullyrðingar eru reistar á oftúlkunum texta sem slitið eru úr samhengi, jafnvel misskilningi, ég get ekki greint það alltaf, og jafnvel hráum rangfærslum. Það er vissulega svo að við getum ekki árið 2019 verði þessi mál hér samþykkt tryggt að engin íslensk ríkisstjórn og ekkert Alþingi samþykki sæstreng út öldina. Og það að halda því fram að þetta verði af því að forstjóri Landsvirkjunar hafi sagt það eða af því að það voru áætlanir það fyrir 5 árum, það stenst ekki rýni. Það meira þess að búið að fara fram á það og það verður gert að fyrirbærið æsling verið tekið að fullu úr sambandi, ef við orðum það þannig, af kortum og úr þeim fyrirætlunum tengingar innan Evrópu vegna þess að við höfum fullan rétt til þess og það er vilji þessara ríkisstjórnar. En við getum lágmarkað áhættuna að mati lögspekinga og innleitt þennan 3. orkupakka með þeim fyrirvörum sem hefur verið lýst hér margoft í dag og með þeim öllum atriðum sem ekki snúast boð og skyldur heldur markaðsviðskipti. Verði sæstrengur hér á Íslandi lagður, þá þarf í hann orku og hvort tveggja verður á fullu forræði íslenska ríkisins, hvort þeir selji 500 megavött eða 1000 megavött og hvaða virkjanir munu framleiða þá orku og ACER mun auðvitað hafa þá leyfi til þess að skipta sér af því að orkuflutningar héðan til Evrópu og frá Evrópu hingað séu með réttum skikk og þá er það kæranlegt ef að mönnum finnst ekki svo. Þetta munum við þurfa að undirgangast ef að lýðræðislega kjörið Alþingi ákveður svo árið 2040, 60 eða 80. Og að gera það tortryggilegt, gera sjálft lýðræðið tortryggilegt, það er ekki góð pólitík. Ég ætla að segja hér á lokum að Miðflokkurinn segir standa vörð hagsmuni landsins í orkumálum. Og ég hafna því málefnalega og hef reynt að útskýra það af hverju. En ég spyr hvað Miðflokkurinn stendur vörðum með því að afflytja staðreyndir helstu grunnatriði þessa máls. Með því að halda því fram að málið snúist yfirráð Íslands yfir eigin auðlindum. Vissulega er það þannig meðal íslensku þjóðarinnar að við viljum hafa full yfirráð og þess vegna er það mjög auðvelt með því að halda þessu stöðugt fram, alveg sama hvað við höfum sagt hér og hvað ráðherra hefur sagt hér, hæstvirtur, að bera það á borð aftur og aftur og aftur að þetta sé hér baráttan íslenska orku til frambúðar. Það er bara rangt. Nú veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni fyrir ræðuna. Ég hélt nú reyndar að við værum að ræða hér þetta frumvarp að efla Orkustofnun. Ég held að hv. þingmaður hafi bara ekki minnst á Orkustofnun í sinni ræðu. En notaði frekar tækifæri til þess að setja hér út á málflutning Miðflokksins og hv. þingmaður verður nú bara að sætta sig við það að Miðflokkurinn hefur aðra skoðun en Vinstri grænir hvað þetta varðar og auðvitað vekur það athygli að Vinstri grænir sem voru nú á móti orkupakka 1 og 2
skuli ætla að samþykkja þennan orkupakka. Við getum þess vegna bara rætt það, hv. þingmaður. En ég ætla hins vegar að spyrja hann varðandi þetta frumvarp, hvort að hann hafi ekki áhyggjur af því, og nú þykist ég vita það að hann er nú svona fylgjandi smávirkjunum og raforkubændum, hvort að hann hafi ekki áhyggjur af því að þetta frumvarp komi til með að skerða möguleika raforkubænda og jafnvel til þess að setja á laggirnar nýjar smávirkjanir. Ég held að það væri fróðlegt að fá það fram hér hjá hv. þingmanni. Og síðan hefði ég áhuga á því að fá skoðun hv. þingmanns á því hvort að hann telji að eftirlitið eins og því háttað í dag, að það sé ekki nægilegt. Hér á að fara að fjölga starfsmönnum hjá Orkustofnun og gera hana öfluga stofnun, nokkurs konar ríki í ríkinu, og hvort að þekki það að eftirlitið eins og því var háttað og háttað í dag, hvort að það sé að skornum skammti. Ari Trausti Guðmundsson, hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, svarar andsvari. Herra forseti, það er kyndugt að hlusta hv. þingmann vera kvart yfir því að ég sé að ræða eitthvað annað heldur en það sem er hér núna akkúrat undir, vegna þess að hann gerði nákvæmlega það í allan dag. Það var rætt hér allt þetta orkumál í þaula í dag. Öll 4 málin sem hér eru undir. Og ég sagði það að ég væri hér að endurtaka aðalatriðin til þess að þau væru skýr að mínu mati. Þannig að það er engin fórnarlömb hér í þessar umræðu. Það var spurt hér raforkubændur. Nú vill svo til að ég sökkti mér ofan í raforkuframleiðslu í Rúmeníu, sem er það bil 6.000 megavött. Þar er gríðarlegur fjöldi smávirkjana og þeim hefur farið fjölgandi. Það er undir hatti ACER. Og auðvitað er það þannig að ACER er ekki að hlutast til raforkuframleiðslu í landi. Þeir eru eftirlitsstofnun og nú er þetta í raun og veru í gegnum ESA sem að allar kæruleiðir eru hjá okkur, en engar síður þeir eru eftirlitsstofnun með viðskiptum með raforku og það er ekkert sem kemur í veg fyrir það að litlir framleiðendur geti selt raforku inn á kerfið og hefur aldrei verið. Og af hverju ætti í ósköpunum þessi stofnun sem að hlýtur að bera hag frjálsra viðskipta með raforku fyrir brjósti að fara að hlutast til gerð eða fjölda smávirkjana á Íslandi. Það er bara langt í frá. Varðandi eftirlit með raforku, það er nákvæmlega það sama að eftirliti hér snýst ekki neitt af þessu sem að við vorum hér að ræða áðan, það er að segja smávirkjanir og annað slíkt, heldur að það sé liðug sala og liðug samkeppni í landinu. Og ef að Norðmenn með sérstakri greiningu hafa fundið út að því hefur verið ábótavant, þá tel ég það allt í lagi að íslensk stjórnvöld fari eftir því. Ef að það þarf að hafa sjálfstæða stofnun sem er ekki í tengslum við það sem hlutverk Orkustofnunar sem við vitum hvert sem er miklu víðtækara en eftirlit, þá er það ágætt. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og ég heyri það á honum greinilega að hann vill ræða þetta mál vítt og breitt og þá ætla ég að nota tækifærið og koma aðeins inn á það sem hann nefndi varðandi sæstrenginn. Og hann hefur ekki neinar áhyggjur af því að hér verði lagður sæstrengur á næstunni og við eigum svo sem eftir að sjá hvernig þau mál þróast. En hér er verið að setja fyrirvara, stjórnvöld að setja hér fyrirvara, lagalegan fyrirvara sem kveður á það að það verði ekki lagður hér neitt sæstrengur nema með leyfi stjórnvalda. Og þá vil ég spyrja hv. þingmann á því hvort að hann hafi ekki áhyggjur af því að þessi fyrirvari verði bara dæmdur ólöglegur, alveg eins og gerðist í svokallaðu kjötmáli eða frystiskyldu málinu, ef við getum orðað það þannig, og ég hef nú rakið hér aðeins í dag,
að þar héldu stjórnvöld að þau væru búin að tryggja sig gegn því að hér kæmi inn hrátt kjöt sem getur haft mjög alvarlegar afleiðingar fyrir okkar hreina landbúnað. Og þá kemur það í ljós að það ákvæði í matvælalöggjöfinni og dýravernd, dýrasjúkdóma, að það er dæmt ólöglegt. Þannig að þetta er sambærilegt mál hvað þetta varðar og hefur hv. þingmaður ekki áhyggjur af þessu, að þessi fyrirvari sem er verið að setja, hann komi til með að standast. Það er alveg opið í þessu máli að við verðum einfaldlega bara kærð og máli fari þá kæruleið og í framhaldinu getur hugsanlega verið að þessi varnagli verði dæmdur ólögmætur og þá erum við algjörlega berskjölduð. Er það ekki rétt hjá mér, hv. þingmaður? Hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson, svarar andsvari síðara sinni. Það er þetta, herra forseti, mjög svo gildishlaðna orð kannski eða ef eða það gæti. Og við erum hér að setja lög sem að segja okkur það að sæstrengur verði ekki tengdur við Ísland eða yfir höfuð búinn til án þess að Alþingi samþykki það. Nú vil ég meina það að ef að þetta hefði einhvern tímann komið upp í framtíðinu og burtséð frá öllum þriðja orkupakka, þá hefði Alþingi hvort eð skipt sér af þessu með lagasetningu. En nú er það svo að það getur vel verið að einhverju hafi áhuga á því að kæra þetta, þar að segja Evrópusambandið eða einhver annar aðili, og láta reyna á þennan lagalega fyrirvara. Og þá bara tökum við þann slag, vegna þess að við getum aldrei tryggt að meðan við erum í þessu alþjóðlega samstarfi, hvort það er kjötfrysting eða eitthvað annað, að þeir lagalegu fyrirvara sem við erum að setja séu 100% tryggir. Og við skulum ekki gleyma því að sjálfur Stefán Már Stefánsson, sem er mest tilvitnaði maður dagsins, hann hefur við okkur sagt að það er engin leið í þessu alþjóðlega samstarfi sem er fullkomlega gallalaus. Af hverju? Af því að í lögum og í lagalegu starfi er ávallt efi. Það er engin lögfræðingur, þannig í velflestum málum skulum við segja, hann fullyrðir að hans leið sé svo eina rétta. Það eru vondir lögfræðingar sem gera það. Þess vegna ber ég mikla virðingu fyrir Stefáni Má Stefánssyni að hann segir að þessi eða hinn leiðin sé ekki alveg gallalaus. Og ég hef engar áhyggjur af því að svo konum máli að þetta sem við köllum fyrirvara, sem eru bara eðlileg málsmeðferð, að hún muni valda okkur vandræðum. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Hér ræðum við frumvarp til laga breytingu á raforkulögum og lögum Orkustofnun, EES-reglur, viðurlagsákvæði sem að hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra mælti fyrir hér ekki alls fyrir löngu eða núna í kvöld. Og til þess að lengja ekki mál mitt eða ræðum neitt annað en þetta frumvarp, af því við erum búin að ræða svo mikið þingsályktunartillöguna sem var hér til umræðu í dag og í gær, sem að hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson sagði að við höfum í raun og veru værum búin að ræða öll þessi mál 4 sem eru hér á dagskrá, ætla ég að vera bara stuttorður. Hér er til umræðu lagafrumvarp breytingu á raforkulögum og Orkustofnun. Frumvarp þetta er óhjákvæmilegur fylgifiskur innleiðingar 3. orkupakkans. Þetta frumvarp gengur meðal annars út á að efla sektarheimildir Orkustofnunar. Þetta snýst að ætlunin er að breyta hlutverki Orkustofnunar á þann hátt að stofnunin breyti hlutverki sínu og verði útibú yfirþjóðlegar stofnunar, ACER. Hlutverk ACER hefur verið tíundað hér rækilega í dag,
En eins og þingheimur vonandi gerir sér grein fyrir verði þriðji orkupakkinn innleiddur mun stofnunin hafa mikil áhrif á orkumarkaðinn hér á landi. Það að sjálfsögðu ekki svo að allt það sem kemur fram í frumvarpinu sé óþarft, alls ekki. Að sjálfsögðu eigum við að efla og styðja við neytendavernd. Spurningin bara sú hvort að við þurfum að gera það með beinni tilskipun. Ég ætla að leyfa mér að vitna í 5. málsgrein 8. greinar þar sem segir með leyfi forseta: Sektir samkvæmt 1. málsgrein geta numið allt að 10 hundraðshlutum af veltu fyrirtækis. Ég bendi á að orkumarkaðurinn hér á landi einungis brota af þeim stóra markaði sem tilheyrir Evrópska efnahagssvæðinu og á því eiga slíkar heimildir tæplega við á okkar örmarkaði. Ég vil enn fremur benda á að lög Orkustofnun nr. 87/2010 með síðari breytingum, 8. grein, að þar mun bætast við 1. grein laganna eftirfarandi, með leyfi forseta: Orkustofnunin sjálfstæð í ákvörðunum sínum þegar stofnunin sinnir raforkueftirliti samkvæmt raforkulögum. Tilvitnun lýkur. Hér verið að því virðist að færa valdsvið Orkustofnunar frá valdi ráðherra og það kemur einnig fram í frumvarpinu að raforkueftirlitsgjald gæti breyst og sennilega mun það hækka. Og ég spyr hvort við viljum halda áfram á þessari braut. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson kom hér upp í ræðu áðan og notaði ræðutíma sinn að mestu til að kvarta yfir því að Miðflokksmenn skildu ekki málflutning sinna félaga sinna í málefnum 3. orkupakkans, sem auðvitað hinn eini rétti. Ég verð að hryggja hv. þingmann með því að benda honum á að við búum, að minnsta kosti ennþá, í lýðræðisþjóðfélagi þar sem jafnvel þeir sem eru andstæðri skoðun en hv. þingmaður hafa málfrelsi hér á landi, og þá sérstaklega hér inni á hinu háa Alþingi okkar Íslendinga. Við erum að ræða hér breytingar á lögum sem tengjast hinu svokallaða 3. orkupakka og ætla ég að gera nokkrar svona athugasemdir við frumvarpið. Sumar er reyndar komið fram hér áður, eins og til dæmis það að forsvarsmenn 3. orkupakkans hafa ítrekað talað það að þessi pakki hafi engin áhrif hér á landi. Það virðist ekki svo vera varðandi vöxt Orkustofnunar, vegna þess að í þessu frumvarpi gert ráð fyrir að þessi stofnun stækki töluvert. Raforkugeirinn hefur verið tiltölulega rólegur hér á Íslandi. Megnið af raforkunni og orkuframleiðslunni hefur verið í höndum ríkisins og í eigu ríkisins og okkar Íslendinga. Þannig að það hefur verið rólegt yfir þessum geira, en þarna gert ráð fyrir verulegri stækkun Orkustofnunar. Það lagt til að fjárheimildir til stofnunarinnar verði auknar tæplega 50 milljónir króna, auk þess sem til stofnunarinnar eiga að renna hækkun eftirlitsgjalds og eftirlitsgjaldið sjálft, og einnig í frumvarpinu gert ráð fyrir því að til stofnunarinnar renni kostnaður sem hlýst af álagningu stjórnvaldssekta. Ég vil bara benda á þessa hækkun á eftirlitsgjaldi sem veruleg. Hún 45% og í andsvari hér áðan
svaraði hæstv. Ráðherra þessu að þetta hefur ekki hækkað í mörg ár, en þetta helmingshækkun og sem auðvitað langt umfram alla verðbólgu síðustu ár. Og ég er sammála hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni þegar að ég álykta sem svo að þessi hækkun mun auðvitað velta beint út í verðlag raforku. Í frumvarpinu er lagt til að Orkustofnun geti lagt á stjórnvaldssektir sem geta numið allt að 10% af veltu fyrirtækis. Mér finnst það auðvitað vel í lagt og ég hef nú sagt þessa setningu áður á öðru tilefni varðandi stjórnvaldssektir. Mér finnst þetta vel í lagt. 10% er ansi mikið og þarf oft ekki svo hátt hlutfall af veltu fyrirtækis til að hreinlega að varpa því koll ef til dæmis nýtt fyrirtæki væri að ræða. Mér finnst þetta vel í lagt, 10%. Er þetta einhver fyrirmæli úr þriðja orkupakkanum annars staðar sem hægt er að finna annars staðar í orkupakkanum? Þessi 10% eru fyrirmæli þetta í reglunum eða reglugerðunum? Ég bara man það nú ekki eða hef kannski ekki séð það. En það verður ágætt að fá það fram. Þessar sektir renna í ríkissjóð að frádregnum kostnaði við innheimtu. Ég geri auðvitað athugasemd við þetta eins og ég oft gert áður, að hver ætlar að segja til það hver þessi kostnaður verður? Auðvitað seilast menn í það að hafa þennan kostnað og reikna þennan kostnað í bókhaldinu eins hátt og hægt er til að fá stærri bita af þessari köku. Þannig að ég bara spyr að því hver reiknar þennan kostnað, hvað eftirlit með honum, hver verður þarna yfir það. Gert ráð fyrir því að Orkustofnun verði að mörgu leyti og miklu leyti alls ekki sett undir ráðherra. Orkustofnun er tekin undan ráðherra. Þetta er eina spurning sem vaknar við það. Hver ætlar að eftirlit með því hvernig þeir reikna sér kostnaðarhlutdeild af þessum sektum? Þetta rennur til þeirra sjálfa. Ég hef svona spurningar þetta vald ráðherra yfir stofnuninni. Hvers eðlis þetta er og hver er það þá sem stjórnar Orkustofnun? Hver er það sem hefur boðvald yfir þeim í raun og veru? Kemur það fram í greinargerðinni? Ég sá það nú ekki en ef það er þá er það vel. En hver hefur boðvald yfir Orkustofnun ef það er ekki ráðherra? Og þeir sem ekki fallast á niðurstöðu úrskurðar ákvarðana Orkustofnunar, hvert geta þeir leitað? Það er tekið fram í frumvarpinu að hluta af þessum ákvörðunum er hægt að kæra til úrskurðarnefndar raforkumála, en hvað með hinn hlutann sem ekki fellur þar undir? Hvert er þetta að skjóta þeim ákvörðunum? Eða hafa þeir sem verða að hlíta þessum ákvörðunum, hafa þeir enga möguleika að fá ákvarðanir Orkustofnunar endurskoðaðar? Og hvar, ef það er, hvar yrðu þær endurskoðaðar? Og svo í lokin, hver er svo aðkoma ESA eða eftir atvikum ACER að Orkustofnun? Af hverju er það ekki reifað í greinargerðinni? Nú er það svo að hér stendur til að innleiða 3. orkupakka Evrópusambandsins og þar er að finna fjöldan allan af fyrirmælum tengsl þessara stofnana sem ég nefndi við stofnanir sambærilegar Orkustofnun í hverju landi fyrir sig. Vita menn hvernig þeir sjá þetta fyrir sér? Hvernig þessi tengsl eru? Nú ef þessi tengsl eru engin, þá þyrfti að koma fram í greinargerð. Ég legg til að sú nefnd sem fær þetta mál til skoðunar skoði þetta sérstaklega og komi með álit sitt á þessu, hvort að tengsl þarna á milli séu engin
með tilliti til 3. orkupakka Evrópusambandsins. Og þar komi fram álit þessara sérfræðinga þegar að frumvarpið kemur aftur hér til 2. umræðu. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þorgrímur Sigmundsson. Herra forseti, við höfum nú farið allítarlega við málin, en það er þó rétt að mínu mati að hnykkja enn og aftur á staðreyndum. Þegar við ræðum hér frumvarp til laga um breytingar á raforkulögum og lögum um Orkustofnun EES-reglur viðurlagaákvæði. Frumvarp þetta hangir saman við þingsályktunartillögu sem rædd var hér áðan, hér fyrr í kvöld. Hér er verið að breyta raforkulögum til þess að stoppa upp í göt á stórlega gallari tilskipun og að viðauka við EES-samninginn. Hér er verið að búa til nýja stofnun eða, ef menn vilja líta svo á, kalla gamla stofnun nýju nafni og breyta hlutverki stofnunarinnar verulega. Það sem er alvarlegast er það að hin nýja stofnun mun ekki lúta íslensku valdi. Þessi stofnun mun fara með æðsta vald á sviði orkumála. Stofnunin fer í raun með ráðherravald á þessu sviði, en verður óháð ríkisvaldinu og öllum hagsmunaaðilum í landinu. Stofnunin mun lúta boðvaldi ESA, en drög að öllum helstu ákvörðunum og fyrirmælum til hans verða samin hjá Acer Orkustofnun ESB. Ísland mun ekki hafa atkvæðisrétt í Acer, heldur áheyrnarrétt og málfrelsi. Fyrir þjóð sem vill ekki vera í ESB er valdaframsal af þessu tagi til ESB yfir raforkumálum á landsins óviðunandi. Forseti, mig langar að vitna í hluta af greinargerðinni með leyfi forseta. Önnur ný verkefni á sviði raforkueftirlit sem leiðir af 3. raforkutilskipuninni eru eftirfarandi. 1. Nýjar skyldur á sviði neytendaverndar og eftirlits með smásölu og heildsölumarkaði raforku. Athuganir á starfsemi raforkumarkaðar og ákvarðanir að grípa til nauðsynlegra aðgerða til að stuðla að virkri samkeppni og tryggja að markaðurinn starfi eðlilega. 2. Yfirferð netmála, tæknilega skilmála ásamt eftirliti með veitingum jöfnunarþjónustu Landsnets. 3. Þátttaka í Acer, Agency of the Corporation of Energy Regulators. 4. Nýjar heimildir til beitingar stjórnvaldsviðurlaga. 5. Eftirlit og skýrslugerð raforkuöryggi samanber 4. grein tilskipunarinnar. Ég vek sérstaka athygli á lið 3 og 4 í þessu, en þar er grundvallarmál að ræða. Hér er verið að leiða í lög þátttöku í Acer og aukna heimildir til stjórnvaldssekta. Acer mun vera stofnun sem ætlað er mikið og stórt hlutverk, en hér er verið að lögleiða valdheimildir undirstofnunar Acer á Íslandi, en það er eðli Acer og hvernig það mun virka sem ég geri mestar athugasemdir við. Acer mun samkvæmt reglugerð 713/2009 hafa eftirfarandi verkefni. Acer hefur málsaðild í dómsmálum aðildarríkjum. Acer á að bæta gloppur í löggjöf á vettvangi EES. Acer á að stuðla að skilvirkri samkeppni innri markaða fyrir raforku. Acer á að stuðla að framkvæmd viðmiðunarreglna fyrir samevrópskt orkunet. Acer á að aðstoða eftirlitsaðila á orkumarkaði við beitingu valdheimilda innan ESB og samhæfa aðgerðir. Þá er gert ráð fyrir nýjum heimildum til að áminna og leggja stjórnsýslusektir á fyrirtæki og orkumarkaði, hvort sem er að ræða vinnslufyrirtæki, flutningsfyrirtæki eða dreifiveitur vegna brota á ákvæðum raforkulaga. Slíkar ákvarðanir yrðu ekki kæranlegar til ráðuneytisins, heldur úrskurðarnefndar raforkumála. Það er því miður erfitt að útskýra í stuttu máli hvernig stofnun eins og Acer mun virka í grunninn, en Acer og ESA skulu eiga í nánu samstarfi við að undirbúa ákvarðana, yfirlýsingu og hvatninga. Þetta er ótrúverðugt í ljósi þess að 27 ríki standa baki Acer og að ESA hefur aldrei gegnt neinu öðru hlutverki en að fylgjast með framkvæmdum regluverks ESB í EFTA-löndum EES. Í reynd mun Acer Orkustofnun ESB ná yfir þjóðlegri stöðu á Íslandi. Það þýðir regluverk orkupakkans mun yfirkeyra íslensk lög, standa skör hærra í lagalegu tilliti.
Það er mögulegt að íslensk stjórnvöld geti ekki komið í veg fyrir lagningu sæstrengs vegna viðskiptafrelsis hluta samkvæmt fjórfrelsi sem við höfum undirgengist. ESB geti þannig skyldað íslensk stjórnvöld til að heimila lagningu. Það mun því verða álitamál hvort lög á Íslandi muni halda ef til þess kemur. Það er raunhæfur möguleiki að Acer muni beina tilmælum til okkar enda er þess skýrt að þrátt fyrir að ESA taki fullan þátt í starfi Acer verður ESA þó án atkvæðisréttar. Tilmælum gæti því verið beint til okkar að við yrðum að leyfa lagningu sæstrengs. Þessum vafa hefur ekki verið eytt að mínu mati enn þrátt fyrir þessar miklu og ítarlegu og mörguleyti öflugu umræður sem hafa átt sér hér stað. Herra forseti, fátt er svo með öllu illt að ei boði gott. Þessi umræða er enn að laða fram staðreyndir. Það er ekki verið að meitla neitt í stein hér. Þetta eru mannannaverk og þeim er auðvelt að breyta á skömmum tíma. Hér þarf ekki annað en að verða stjórnarskipti og það hefur nú stundum gerst með litlum fyrirvara og þá liggur landið með öðrum hætti. Herra forseti, hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson fullyrti réttilega í ræðu sinni hér áðan að við getum aldrei varið okkur 100% með lagalegum fyrirvörum í slíkum málum. Þarna er ég, herra forseti, sammála hv. þingmanni í fyrsta skipti í dag. Þrátt fyrir að Ari Trausti Guðmundsson, hv. þingmaður, sé fullur og eindreginn stuðningsmaður málsins samkvæmt því sem hann hefur hér sagt í dag, þá segir hann eins skýrt eins og hægt er og kristallar málið í raun og veru kemur að kjarna málsins að við getum aldrei með 100% lagalegum fyrirvörum, í slíkum málum varið okkur að fullu. Ég hef eiginlega engu að bæta við ræðu hv. þingmanns Ara Trausta Guðmundssonar. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Við þetta mál sem hér er lagt fram er ýmislegt að athuga og það er ýmsar svona viðvörunarbjöllur sem hringja með þeim sem hafa áhyggjur af framsali valds til yfir þjóðlegra stofnana og nú er það þannig að það kemur fram í greinargerðinni að þær breytingar sem hér eru lagðar til megi rekja til innleiðingar 3. raforkutilskipunarinnar sameiginlegar reglur vinnumarkaði fyrir raforku. Það er mælt fyrir það og það verður ekki betur séð hér í á blaðsíðu 4 með leyfi forseta hæstvirts að þar kemur fram að með frumvarpinu er lagt til að Orkustofnun fái heimild til að áminna rekstraraðila og leggja á stjórnvaldssektir og það er því hluti af því að efla stofnun í eftirlitinu sínu með aðilum á raforkumarkaði og auka sjálfstæði raforkueftirlitis í samræmi við 3. raforkutilskipunina. Það er samt verið að búa hana til þennan svokallaða landsreglara sem er að finna í 37. grein meðal annars tilskipunar 72/2009 og sú grein, þar að segja 37. greinin, hún er býsna hrollvekjandi lestur vegna þess að það valdsvið sem er undirstrikað í þeirri grein reglugerðarinnar er í sjálfu sér bara kannski ávísun á það sem koma skal að Orkustofnun verði ríki í ríkinu og að hún verði allavega hvað þetta verkefni varðar ekki undir stjórn Íslenska ríkisins heldur sæki vald sitt til Brussel.
Hækkun raforkueftirlitsgjaldsins sem hér er boðuð byggist á niðurstöðum skýrslu orkumálastjóra rekstur eftirlitsstofnunarinnar undanfarin ár og það hefur verið tapað því að sögn og tímagjald raforkueftirlits hefur verið að hækka verulega og nú á að velta þessari hækkun út í verðlagið, þá að velta því yfir á raforkukaupendur og hvað er það sem meðal annars fylgir þessum þriðja orkupakka sem við erum að taka inn. Það er 9 skyldur og það er líka að finna á blaðsíðu 4 með leyfi hæstv. Forseta þar sem segir: nýjar skyldur á sviði neytendaverndar og eftirlits með smás- og heildsölumarkaði raforku, athugunar og starfsemi raforkumarkaðar og ákvarðanir að grípa til nauðsynlegra aðgerða til að stuðla að virkri samkeppni og tryggja að markaðurinn starfi eðlilega. Þetta er mjög opið ákvæði og maður hlýtur að spyrja sig vegna þess að nú er það hægt að skipta raforkusala, það er að segja við neytendur getum skipt þau fyrirtæki sem við verslum við, bara eins og tryggingafyrirtæki eða banka, án nokkurrar hamla það. Það er líka sagt að hér segi kostnaðurinn sé vegna yfirferðar netmála ásamt eftirliti með veitingu jöfnunarþjónustu Landsnets. Þriðji þátturinn er þáttaka í Acer. Við höfum að greiða fyrir það að taka þátt í Acer sem er stofnun sem við höfum ekkert að segja. Númer 4. Með leyfi forseta, nýjar heimildir til beitingar stjórnvaldsviðurlaga og það er það sem við höfum talað hér áður að það er hægt að leggja á sektir alltaf 10% af veltu fyrirtækja einstakra, þannig að Landsvirkjun geti setið upp með 5 milljarða ef út í það verði fundið að hennar starfsemi. Og í 5. lagi með leyfi forseta eftirlit og skýrslugerð raforkuöryggi samanber 4. grein tilskipunarinnar. Það er samt verið að breyta þarna hluta Orkustofnunar, eins og ég segi, yfir þjóðlegt vald sem að lýtur engu innlendu valdi til þess að fylgjast með að við högum okkur eins og Brussel þóknast. Við höfum hingað til búið við það að hafa hér 3. til 4. lægsta raforkuverð í Evrópu. Raforkuverð til dæmis í Danmörku er það bil 2 sinnum hærra á kilowattsstund heldur en hér er. En menn fullyrða að þrátt fyrir þessi ákvæði sem hér er verið að taka upp að þessu fylgi engin hækkun. Og nú ætla ég enn að vitna í halla og ladda eins og ég gerir stundum undir þessum kringumstæðum og segja mér þetta er gaman að sjá það. En allt á það eftir að koma í ljós. Ég viðurkenni það vel að ég er mjög tvístígandi í þessu máli eins og reyndar öðru máli sem ég hefur verið rætt og þetta er grein af sama meiði og viðurkenni það einnig að ég get ekki litið á það svona björtum augum að Ísland sé að eftirlit með sínu raforkumarkaði í hendurnar á þessu fjölþjóðlega valdi sem ég ræddi hér áðan. Og hvað fyrstu greinina, fyrsta skylduna sem hér kom áðan, sem ég las með leyfi forseta og vill aðeins endurtaka, athuganir og starfsemi raforkumarkaðar og ákvarðanir að grípa til nauðsynlegra aðgerða til að stuðla að virkri samkeppni og tryggja markaðurinn starfi eðlilega. Nú búum við það, herra forseti, að við erum með 3 fyrirtæki í almannaeigu sem að framleiða raforku á Íslandi. Það er að segja Landsvirkjun með svona cirka 70% markaðnum, 20% er í höndum Orku náttúrunnar eða Orkuveitu Reykjavíkur sem var og 10% í HS Orku sem að nú blessunarlega hefur aftur færst undir íslenska eignað meirihluta til. Það leit ekki vel út tíma en loksins tóku íslenski lífeyrissjóðir á sig rögg, girtu sig í brók og virðast vera að eignast meirihluta í því fyrirtæki að 10 árum liðnum þegar að segja að fyrirtækið er búið verið í erlendri eigu í 10 ár. Hefði þetta ekki gerst þá var raunverulega hægt á því og það er náttúrulega raunverulega hægt á því ennþá þegar þessar reglur taka gildi að einstaka smáir eða smærri raforkuframleiðendur kæri stærri Landsvirkjunar. Og ég velti fyrir mér, og ég bara spyr, ég hef svo sem ekki alveg skoðun að þekkingu, en ég spyr hvort það geti leitt til þess að við lendum í vandræðum þar. Nú,
þetta allt saman, þegar gluggi opnaður í þessa átt, það veldur manni virkilegum áhyggjum. Eins og ég segi, vegna þess að við getum ekki haft hérna eftirlit eða yfirumsjón með þessu sem þarna er verið að opna á. Og menn hafa sagt að það sé bábilja að við séum með þessu að afsala okkur parti af eða hluta af hérna umsjón og eða yfirráðum yfir orkulindunum. Menn verða þá hreinlega að mínum mati að benda á það hvar við erum að fara út á sporinu. Og hérna menn sem hafa komið hér upp og hérna berjast að vera pirraða gamlumennið í þinginu í dag, að þeir hérna hafa í sjálfu sér eitt meiri tíma í það að ræða Miðflokkinn, sem er svo sem ágætt, það er fínt að hafa athyglina, í staðinn fyrir þess að taka hér málefnalega í umræðunni og ræða það sem er til umræðu. Ég endurtek áhyggjur mínar og hérna mun fyrir aðra umræðu verða mér úti mjög gagngera og gaumgæfilega og vel unna þýðingu á 37. greininni í 72. tilskipun Evrópusambandsins frá 2009, vegna þess að upplesturinn sem að þar er sem sagt hvað það er sem að landsreglari eða raforkureglari sem sagt á að hafa hlutverk og eftirlit með og hvaða vald hann hefur. Og ég ætla að vona það að þegar þetta mál fer til atvinnuveganefndar hv. Að þá muni nefndin sú í fyrsta lagi kalla til sín fjöldan allan af sérfræðingum í málum sem varða akkúrat þetta þingmál, að nefndin láti sem sagt þýða fyrir sig, ef það er ekki til núna þegar, þær greinar í tilskipunum Evrópusambandsins sem þarna liggja undir, þannig að það sé engin misskilningur. Menn hafa haldið fram að hér í ræðum í dag að það sé farið fram hér með misskilning og rangtúlkanir og svo framvegis, og þar skulum við endilega gera það fyrir það með því að hafa í nefndarstarfinu til dæmis nákvæmar þýðingar á þeim greinum sem við erum að fjalla og nefndin ætlar að fjalla og við þurfum náttúrulega líka í því sambandi að þá verður í tengslum við þetta mál, þá verður atvinnuveganefnd að verða sér úti óvilhallar skýringar á hlutverki og stöðu Acer. Það dugar ekki að menn komi hér og segja þetta er ekkert mál, þetta er ekkert til að hafa áhyggjur af. Við verðum að fá gaumgæfilega óvilhalla útskýring á því hvað þetta batteri má og getur gert hér innan lands, til þess að við séum algjörlega vissum að við kærum okkur að afhenda það vald sem við ætlum að afhenda þessari yfirþjóðlegu stofnun. Auðvitað er það fagnaðarefni að fylgjast með og auka neytendavernd, en ég spyr mig, er það aukning á neytendavernd ef við erum að framselja vald sem að gæti haft það í för með sér að það gæti haft veruleg áhrif á starfsemi til dæmis Landsvirkjunar? Er það eitthvað sem við kærum okkur um? Það er enn þessi efi sem að leynist allavega í mínu brjósti, og það stendur nú í góðum íslenskum málshætti, með leyfi forseta, að ekki veldur sáir varar, og þess vegna neita ég því harkalega að hér í þessu máli og í málunum sem við ræddum í gær og í dag, að hér hafi verið beitt einhverjum eða menn hafi verið með einhvern hræðsluáróður. Menn hafa einfaldlega kallað eftir bestu upplýsingum og menn hafa kallað eftir því að öllum efasemdum sem hægt er að eyða að þeim sé eytt. Og ég skil ekki fólk sem hefur það í sér að hafa á móti því að við eyðum þessum vafa. Ég skil það ekki alveg.
og ég er nú svo gamall sem á grunum að sjá en ég hélt að ég myndi aldrei lifa það. Ég held ég myndi aldrei lifa það að hlusta á ræður 2 eða 3 sem ég hef heyrt hv. þingmann Ara Trausta Guðmundsson flytja hér á þessu þingi. Náttúrusinninn, vísindamaðurinn. Ég bara, ég held ég myndi ekki lifa að heyra slíka ræður. Og hann lítur að verða heiðursgestur á næsta landsfundi Sjálfstæðisflokksins og flytja þar ræður orkumál. Ég held að það hljóti að vera. Það er svona rökrétt framhald af því sem hann hefur rætt hér í þessum málum í bæði dag og í gær. Þannig að lífið heldur áfram að koma mann á óvart og maður sé nokkuð aldur og það er nú eitt af því blessunarlega við að lifa þessu lífi. En að því sögðu þá bara bið ég nefndina háttvirta að sem sagt, meðferð þessa máls sem hér undir verði eins nákvæm og eins vel unnin eins og hugsast getur, vegna þess að hagsmunirnir sem hér undir eru svo stórir að við höfum ekki efni á því að það sé kastað til höndum. Þá tekur til máls hæstvirtur ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmönnum fyrir umræðu þetta mál. Það er örfá atriði sem mig langaði hér að nefna. Það að það séu einhverjar leiðbeiningar hér gagnvart Orkustofnun er engin áfellisdómur yfir stofnuninni. Stjórnsýslan þar er í ágætis standi. Umboðsmaður Alþingis né Ríkisendurskoðun hefur aldrei gert athugasemdir við starfsemi Orkustofnunar, þannig að þetta er engin áfellisdómur yfir þeim. Það er einfaldlega þannig að þegar stofnun fær aukið sjálfstæði að þá eru gerðar auknar kröfur og ekkert óeðlilegt við það. Hér var fullyrt áðan í máli hv. þingmanns Karls Gauta Hjaltasonar að þessi hækkun væri langt umfram verðlag. Það er sjálfsagt að greina það. Mér tókst nú ekki að gera það á meðan að ég sat yfir umræðunum, en eftir 8 ára, árið 2011 var gjaldið síðast hækkað, þannig að það er komin 8 ár síðan og svei mér þá ef þetta er ekki bara ansi nálægt því. Það er þannig, það var mikið spurt hér og velt upp hvort að þessar 47 milljónir myndu skila sér út í verðlag, að þá þýða þetta á dreifiveitur 1 eyri á hverja kílóvattstund og til samanburðar erum við með 0,3 krónur í jöfnunargjald. Það er þá samtals milljarður króna, þannig að þetta eru 47 milljónir. Þannig að ég myndi nú halda að það væru algjörlega hverfandi áhrif sem að þessi hækkun hefði almennt. Hverfandi áhrif á gjaldskrár. En það er sjálfsagt að láta greina þetta sérstaklega fyrir nefndina og ég held að það væri bara gott mál að gera það. Hér er spurt eða velt upp af hverju það þyrfti að hækka gjaldið, þá er það annars vegar vegna þess að það hefur ekki verið gert í 8 ár. Og svo líkt og hv. þingmenn hafa svo sem farið yfir að þá eru hér aukin verkefni fyrir stofnunina. Þeim var reyndar, Orkustofnun var falin aukin verkefni árið 2015 varðandi kerfisáætlun Landsnets, yfirferð og staðfesting á henni, sem er töluverð vinna, en gjaldskráin var ekki hækkuð þá og ekki stækkaði báknið þá fóru engir auka fjármunir til stofnunarinnar þá. En hér er að ræða nýjar skyldur á sviði neytendaverndar og eftirlits með smásölu og heildsölumarkaði raforku, eftirlitsskýrslugerð raforkuöryggi og yfirferð netmála og fleiri þættir og það skýrir þessa hækkun. Varðandi Orkustofnun og áhrif Acer og eða ESA á þá stofnun, að þá er það þannig að þau áhrif eru engin á meðan að við erum ekki tengd. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt.
Tekið er fyrir 5. dagskrármálið, raforkulög, stjórnarfrumvarp, 792. mál á þingskjali 1253. Þetta er 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi á þingskjali 1252, frumvarp til laga breytingu á raforkulögum nr. 65 frá árinu 2003, tilvísun í stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku. Með frumvarpinu er lagt til að við 3. kafla raforkulaga verði bætt við nýju ákvæði þess efnis að tengingu raforkukerfis landsins við raforkukerfi annars lands í gegnum sæstreng fari samkvæmt stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku. Tilefni frumvarpsins má rekja til þess að nokkurra ára skeið hefur verið til skoðunar sá möguleiki að tengja raforkukerfi landsins við raforkukerfi annarra landa. Má þar meðal annars vísa til skýrslna sem starfshópur á vegum stjórnvalda skilaði í júlí 2016, þar sem fram komu ýmsar greiningar varðandi hugsanlegan raforkusæstreng á milli Íslands og Bretlands. Með hliðsjón af því hversu umfangsmikið slíkt verkefni er og slík ákvörðun yrði, er talið eðlilegt og nauðsynlegt að framkvæmdin sé á hverjum tíma í samræmi við stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku og háð samþykki Alþingis. Frumvarpið er hér lagt fram til að taka af öll tvímæli þess efnis. Frumvarp þetta býr til ákveðna tengingu þess efni yfir í þingsályktun nr. 26/148 stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku frá 11. júní 2018. Samhliða lagafrumvarpi þessu er því lögð fram tillaga til breytingar á þeirri þingsályktun stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku. Í þeirri breytingartillögu er lagt til að kveðið verði á að ekki verði ráðist í tengingu raforkukerfi landsins við raforkukerfi annars lands í gegnum sæstreng nema að undangengnu samþykki Alþingis. Jafnframt að það samþykki skuli liggja fyrir áður en framkvæmdir við slíka tengingu geta farið á framkvæmdaáætlun kerfisáætlunar Landsnets og því til grundvallar skuli liggja heildstætt mat á umhverfis-, samfélags- og efnahagslegum áhrifum tengingar og framkvæmda vegna hennar. Í núgildandi þingsályktun stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku er að finna skýrar áherslur sem eru bindandi við gerð kerfisáætlunar, til dæmis í 4. tölulið að ekki verði ráðist í línulagnir við hálendið og í 10. tölulið að við val á línuleið fyrir raflínur skuli gæta verndarákvæðum friðlýstra svæða. Hafa þau áhersluatriði sem fram koma í þingsályktuninni ákveðna stöðu að lögum þar sem fram kemur í 1. málsgrein 9. greinar raforkulaga að flutningsfyrirtæki skuli byggja flutningskerfið upp að teknu tilliti til stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku. Almennt er litið svo á að ákvörðun hvort raforkukerfi landsins verði einhvern tímann tengt við raforkukerfi annars lands sé ávallt alfarið á forræði íslenskra stjórnvalda. Bent hefur verið á að innleiðing 3. orkupakka ESB leggi engar skyldur á herðar Íslandi að samþykkja hugsanlegan sæstreng. Má þar vísa til lögfræðilegra álitsgerða sem lagðar hafa verið fram þau efni. Efnisatriði 3. orkupakkans vísast almennt til tillögu utanríkisráðherra til þingsályktunar sem við höfum áður fjallað Enginn vafi leikur á því að íslensk stjórnvöld ákveða hvaða innlendi aðili myndi veita leyfi fyrir lagningu raforkusæstrengs og á hvaða forsendum. Nefna má að í yfirlýsingu norskra stjórnvalda í tengslum við innleiðingu 3. orkupakkans er skýrt tekið fram að ákvörðun lagningu nýrra sæstrengja sé ávallt á forræði norskra stjórnvalda. Hið sama gildir Ísland. Það er þess vegna óhugsandi að sæstrengur er lagður til landsins gegn vilja Íslendinga og það er á valdi íslenskra stjórnvalda að ákveða hvort heimila skuli að leggja, eiga og reka raforkusæstreng til og frá Íslandi. Hvað varðar forsendur fyrir slíkri ákvörðun þá skiptir einnig máli að sveitarfélög á Íslandi fari með skipulagsvald og hafa á þeim forsendum ákvörðunarvald hvaða uppbygging skuli leyfð og á hvaða forsendum. Í því sambandi koma óhjákvæmilega til skoðunar þættir eins og áhrif á umhverfi, samfélag og fleira. Verði slík ákvörðun tekin á einhverjum tímapunkti í framtíðinni er jafnframt ljóst að gera þarf ýmsar breytingar á lögum varðandi leyfisveitingar fyrir slíkri framkvæmd sem og varðandi atriði er lúta að rekstri og eignarhaldi á slíkri framkvæmd og mannvirkjum hennar. Það myndi sem sagt kalla á margar lagabreytingar ef við yfir höfuð værum að hugsa að leggja sæstreng. Það þarf þá sjálfsögðu allt að fara í gegnum þingið. Fjölda leyfa innlendra stofnana þarf fyrir slíkri framkvæmd og það þyrfti að fara mjög ítarlega í gegnum þá þætti málsins á vettvangi Alþingis ef af því kæmi.
Hæstv. forseti. Ég legg til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. atvinnuveganefndar og 2. umræðu. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hæstv. ráðherra fyrir framsöguna. Og nú er komið að þessum fyrirvara sem hefur verið tíðrætt hér af hálfu ríkisstjórnarflokkanna og þeirra sem eru fylgjandi tilskipuninni 3. orkupakkann. Það er að segja að settur verði þessi lagalegi fyrirvari sem eigi að tryggja það að orkupakki 3 hafi hér engin áhrif en engu að síður á að innleiða orkupakkann. Ég hef miklar efasemdir það að þessi leið sé fær vegna þess að það er margt sem bendir til að hún brjóti í bága við EES-samninginn og þar með á skjön við Evrópurétt. Þetta er ósköp einfalt mál. Annaðhvort verður þingið og við að samþykkja orkupakka 3 eins og hann kemur frá sameiginlegu EES-nefndinni eða að hafna honum alfarið. Það er ekki hægt með öruggum hætti að samþykkja aðeins hluta af þessum pakka. Við þekkjum það og við höfum reynslu af því í gegnum hið svokallaða kjötmál eða frystiskyldu-málið. Þar sem að lagasetning þess efnis að við ætlum samt sem áður ekki að leyfa innflutning á hráu kjöti, hún stenst ekki samninginn. Málið var kært eins og við þekkjum. Við erum skaðabótaskyld og höfum þurft að borga háa fjárhæðir í þessum efnum. Þess vegna hræðist ég mjög að þessi leið dugi og hef miklar efasemdir í þeim efnum. Hér getur myndast grundvöllur fyrir málshöfðun á höndum ríkissjóði og íslenskum dómstólum. Þannig að ég vil spyrja hæstv. ráðherra að því, er ekki verulega hætta á því að þetta mál fari á sama veg og hráakjötsmálið, það er að segja þetta ákvæði verði kært og verði dæmt ólögmætt? Andsvari svarar nú hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Hæstv. forseti. Það er einfaldlega ekki partur af pakkanum, partur af 3. raforkutilskipuninni að þurfa að leggja sæstreng. Það er einfaldlega ekki partur af 3. raforkutilskipuninni skylda til að leggja sæstreng. Þess vegna þurfti ekki undanþágu frá því og þess vegna getur enginn lögsótt okkur ef við ætlum ekki að leggja sæstreng, af því það er einfaldlega ekki partur af 3. raforkutilskipuninni nein skylda fyrir okkur til þess að leggja sæstreng. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra svarið. Hæstv. ráðherra nefndi það hér að það sé engin skylda til þess að leggja sæstreng, en ætla stjórnvöld að koma í veg fyrir það ef að verður farið að berast óskir það frá til dæmis þýska stórfyrirtækinu á sviði raforkumála Enon sem að gæti óskað eftir því að fá að fara hér í að leggja sæstreng. Er það þá ekki brot á EES-samningnum ef að stjórnvöld ætla að segja nei í þeim efnum? Getum við nokkuð komið í veg fyrir það? Það er ekkert til sem heitir orkupakki 3 á íslenskum forsendum. Það er bara orkupakki 3 og við verðum bara að sætta okkur við það að við getum ekki fengið einhverjar undanþágur frá honum. Það er bara alveg klárt mál. Þó svo að hæstv. utanríkisráðherra hafi rætt við orkumálastjóra Evrópusambandsins og fengið þar einhverjar upplýsingar það eða einhverjar sameiginlegan skilning það að við þyrftum ekki að hafa neinar áhyggjur af þessu máli, þá er það bara ekki skuldbindandi að þjóðarétti og hefur ekkert gildi. Þannig að
Þessar áhyggjur eru að mínu mati, herra forseti, réttmætar og sporin hræða í þessum efnum. Við höfum reynt að setja hér sérstök lög til þess að tryggja það að við gætum haft einhverja sérstöðu aðra en sem getur í samningum við Evrópusambandið á sviði EES-samningsins. Það hefur ekki gengið eftir. Og hvers vegna má ætla það að það muni ganga núna? Ég skil þetta ekki alveg, herra forseti. Andsvari svarar hæstvirtur ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra síðara sinni, Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Herra forseti, það sem mikið hefur verið rætt hér í dag eru skrif Stefáns Más Stefánssonar og það snýr að þessum fyrirvara og hvað við þurfum að gera ef við tökum ákvörðun að leggja sæstreng, að þá þurfum við að yfirfara ákveðin atriði út af því. Það er ekki það sama. Það er ekki það sama og það sé einhver fyrirvari að hvort við þurfum að leggja sæstreng eða ekki. Við þurfum ekki undanþágur hvað varðar skyldu okkar til að leggja sæstreng, af því sú skylda liggur ekki fyrir og hún er ekki partur af þriðja orkupakkanum. Þriðji orkupakkinn eða fyrsti eða annar eða fjórði eða hvað sem á eftir kann að koma, það snýr ekki að auðlindum okkar. Við ráðum því hvort og þá hvernig við nýtum okkar auðlindir. Það að þegar við höfum tekið ákvörðun að nýta auðlindir með einhverjum hætti, úr verður til raforka, þá er það vara eins og hver önnur vara. Það er ekki partur af þessum þriðja orkupakka að gera okkur skylt að leggja sæstreng eða segja já ef einhver hefur áhuga að leggja sæstreng. Það hefur verið í umræðunni í 25 ár hvort við ættum að leggja sæstreng. Það eru örugglega einhverjir sem hafa áhuga á því að leggja hingað sæstreng. En það er okkar forræði að gera það. Það er ekkert slíkt regluverk til það, af því það hefur ekki verið á dagskrá. Og menn verða að gera greinarmun á því að auðlindir og nýting okkar á þeim er ekki partur af þessu. Það er ekki partur af orkumarkaðnum. Orkumarkaðurinn snýr að því þegar við höfum tekið ákvörðun að nýta auðlindir okkar og úr verður raforka. Þá er raforkan vara eins og hver önnur vara og þá tekur ákveðið regluverk við. Auðlindir eru ekki partur af því regluverki. Og ef að menn verða einfaldlega að gera greinarmun þarna á og það er ekki málefnalegt að blanda þessu endalaust saman gegn betri vitund. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég ætla nú að reyna að vera óblandaður en ég spyr að því að á upplýsingum sem Evrópusambandið hefur gefið út, yfirlitsmyndum, er gert ráð fyrir sæstreng til Íslands sem næsta streng sem lagður verður. Og spurningin er, áhyggjur mínar eru svona svolítið tengdar því sem að Landsvirkjun er búin að vera aðhafast núna í þó nokkurn tíma við að undirbúa lagningu sæstrengs. Og í fyrsta lagi væri nú athyglisvert, og það mun kannski koma fram í fyrirspurn nokkuð seinna, væri athyglisvert að fá upplýsingar um það hversu mikið fé hefur farið eða hversu miklum peningum Landsvirkjun hefur varið í undirbúning á sæstreng sem að stjórnvöld hingað til hafa afneitað að hafa áhuga á. Og það væri náttúrulega bara fróðlegt fyrir skattgreiðendur í landinu að heyra því. En mér langar líka til þess að spyrja hæstv. Ráðherra hvort að það sé nú næsta víst að Landsvirkjun hafi látið af því að vinna að þessum undirbúningi. Hvort að það sé tryggt að það sé búið að leggja á hilluna, það er áætlanir og það er bollaleggingar sem að Landsvirkjun hafði uppi, og mér fýsir mjög að fá ráðherra til að svara með því hvort að tryggt sé að nú sé búið að koma böndum á þetta fyrirtæki í eigu þjóðarinnar, hvers ráðamenn hafa núna í nokkurn tíma leikið lausum hala og eytt peningum í það að undirbúa sæstreng sem að ég hélt að stjórnvöld, bæði fyrrverandi og núverandi, hefði ekki hyggju að
að yrði hér tengdur. Hæstvirtur ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir svarar nú andsvari fyrra sinni. Herra forseti, ef að hv. þingmaður er að spyrja svokallaðan ICE-link á þessum PCI-lista, eða með leyfi forseta Project of Common Interest á vegum Evrópusambandsins, að þá hefur það verkefni verið á þeim lista frá árinu 2015 þegar að formaður Miðflokksins, hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, var forsætisráðherra. Sú umsókn hefur nú verið dregin til baka, þannig að það verkefni mun einfaldlega ekki birtast á þeim lista þegar hann verður næst birtur í nóvember 2019. Það hefur töluverð vinna átt sér stað þetta mögulega verkefni, líka á meðal stjórnvalda, ekki eingöngu á meðal Landsvirkjunar, og það var einmitt hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, formaður Miðflokksins, sem átti fund með þáverandi forsætisráðherra Bretlands, David Cameron, og því verkefni var komið af stað. Það hefur komið hér fram að fyrirvari hans hafi verið að verð mætti ekki hækka til almennings, en ég spyr þá, hvað með allt valdaframsalið? Voru engin fyrirvari af hálfu hv. þingmanns það? Af því það er það sem er stærsta máli í dag, eða var það bara að verð til almennings mætti alls ekki hækka? Því að þessi þriðji orkupakki lá algjörlega fyrir árið 2015 og 2016 og reyndar mörgum árum þar á undan. Það hversu miklum fjármunum Landsvirkjun hefur eytt í þetta skoðun á þessu verkefni, þá hef ég ekki yfirsýn yfir það er sjálfsagt að spyrja þau að því. En það sem ég veit er að þetta verkefni sem mögulegt tækifæri til þess að flytja út orku hefur styrkt samningsstöðu Landsvirkjunar sem er í eigu okkar allra þegar kemur að samningum við stóriðjuna. Vegna þess að við seljum langstærstan hluta framleiddrar raforku í landinu til 4 fyrirtækja. Og það hefur verið ágætt í samningaviðræðum við þau að geta sagt, ja, herru, hér er nú mögulega önnur leið, einhvern tímann í framtíðinni til að selja þá orku. Ég vildi bara koma því að þegar spurt hversu miklu fjármunum Landsvirkjun hefur eytt í það, þá hefur þessi skoðun líka leitt af sér sterkari samningsstöðu þess fyrirtækis sem er í eigu okkar óháð þeim fyrirtækjum sem eru viðskiptavinir þeirra. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur forseti, þakka ráðherranum fyrir þennan netta útúrsnúning. Ég vissi nú bara ekki að Sigmundur Davíð hefði teiknað þennan rafstreng inn, að það er hins vegar búið að koma fram og það var hér í vinnugögnum í gær sem ég því miður ekki með í höndunum núna, sem sagt frásögn af fundi Camerons og Sigmundar Davíðs sem að skýrir nákvæmlega hvaða fyrirvarar þar voru gerðir og mér þætti bara vænt að fá tækifæri, ég fæ það vonandi til þess að geta komið þeirri dagskrá og þeirri útskrift í hendur ráðherrans þannig að hún þurfi ekki að vera með frekari útúrsnúninga það mál. Ég hins vegar mér þykir hins vegar athyglisvert að það liggi ekki alveg fyrir að ráðherra hafi ekki á reiðum höndum hversu mikið er búið að eyða í undirbúning þessa verkefnis sem aldrei varð og ekki átt að verða. Og ég sé að bera hver að baki nema sem bróðir eigi en er ekki hægur vandi fyrir Landsvirkjun og fyrir ríkisstjórnina á hverjum tíma að benda þeim stórnotendum sem hér hafa verið að kaupa raforku alllengi á það að það er ásókn erlendis frá í að setja hér upp gagnaver og fleiri fyrirtæki, ofurtölvur og svo framvegis. Þannig að ég get ekki séð það af hverju í ósköpunum við þurfum endilega að hafa upp í erminni, eins og ráðherra segir, að benda þessu fyrirtækjum á að það sé hægt að selja raforkuna úr landi til þess að halda þeim við efnið og fá þá til þess að greiða hærra verð. Og ég held að það væri nú svona betra fyrir stjórnvöld að byggja þá frekar upp og reyna að fjölga þeim tækifærum sem eru hér á sviðum bæði tækni og tölvuvera og svo framvegis heldur að standa í því að eiga hér rafstreng framan í aðra. Þá svarar hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir andsvari síðara sinni. Herra forseti, ég get alveg tekið undir með hv. þingmanni að sjálfsögðu viljum við hafa hér
öflugt atvinnulíf og umhverfi fyrir fyrirtæki og efla hér samkeppnishæfni fyrirtækja. En við vitum líka að þegar að þau fyrirtæki komu hingað til lands og hjálpuðu okkur meðal annars við að byggja upp mjög öflugt flutningskerfi á sínum tíma, og þetta eru fyrirtæki sem að skipta okkur ótrúlega miklu máli og hafa fjölda starfa og mikil útflutningsverðmæti, að þá seldum við raforku til þeirra fyrir töluvert lægri fjárhæðir heldur en við gerum í dag. Og ég held að það hljóti að vera hagur okkar allra að við séum að selja raforkuna á verði sem skilar sér heilt yfir á þess að ganga á það samkeppnisumhverfi sem fyrirtækin starfa í. Ég ætla bara að mótmæla því að það sé útúrsnúningur að svara spurningunni. Það var spurt það hversu mikil vinna hefur farið í það að skoða sæstreng, og þrátt fyrir að spurningin hafi snúið helst að Landsvirkjun, þá hlýtur að vera eðlilegt að svara því líka hver þáttur stjórnvalda hefur verið í því. Þannig að það er þá, leyfi mér að segja, útúrsnúningur að kalla það útúrsnúning, að ég svari þeirri spurningu sem að mér var beint. Og það er þannig að sá fyrirvari sem gerður var á sínum tíma af hv. þingmanni og formanni Miðflokksins, fyrrum forsætisráðherra Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni, sneri að verðinu. Og á þeim tíma lá algjörlega fyrir hvert innihald þessara 3. raforkutilskipunar var, og það virðist þá vera að minnsta kosti þannig að menn hafi ekki haft meiri áhyggjur af málinu þá en það að þetta hafi verið helsta áhyggjuefni. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þorgrímur Sigmundsson. Herra forseti, enn kem ég upp af sömu hvötum og ég hef gert í dag til þessa. Ég hef enn efasemdir að það sem hér er boðað muni halda. Enn kemur til umræðu frumvarp sem hangir saman við hinn svokallaða 3. orkupakka. Lagafrumvarp þetta, með leyfi forseta, á eftir 5. málsgrein 9. greinar laganna kemur ný málsgrein svohljóðandi. Með leyfi forseta, tengingu raforkukerfis landsins við raforkukerfi annars lands í gegnum sæstreng sem fer samkvæmt stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfi raforku. Hér er ætlunin að breyta raforkulögum og viðhalda þeirri blekkingu að við, eftir að hafa innleitt tilskipun með títtnefndan orkupakka, munum hafa sjálfræði það hvort hingað verði lagður sæstrengur. Það ætti öllum að vera ljóst hver fyrirætlunin er með orkupakkanum. Hún gæti virst göfug í huga margra, en staðreyndin er sú að við erum bær til þess að framleiða mikið magn af grænni orku. Það mun því líklega verða mikill þrýstingur í framtíðinni á að fá að tengjast landinu, enda nær öruggt að tækni framtíðarinnar mun leysa vandamál því samfara. Hvað framtíðin ber í skauti sér er eflaust ekki alltaf hægt að spá fyrir hins vegar má öllum vera ljóst að ásælni í orkuauðlindir okkar er sífellt að ágerast. Við höfum dæmi fyrir framan okkur fjárfestingar í orkugeiranum þykja mjög alvarlegar og það þarf engan stóran spámann til að sjá að þrýstingur úr þeirri átt mun aukast jafnt og þétt. Að þessu sögðu þá ítreka ég aftur þakkir mínar sem ég færði hér í ræðu minni áðan til hv. þingmanns Ara Trausta Guðmundssonar fyrir að staðfesta í máli sínu að við getum ekki með slíkri lagasetningu 100% tryggt okkur að þetta haldi. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið er fyrir 6. dagskrármálið, breyting á þingsályktun nr. 26 148 stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku, það er stjórnartillaga 791. mál á þingskjali 1252, fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Herra forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar á þingskjali 1252
Tillaga til þingsályktunar um breytingu á þingsályktun nr. 26/148 stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku. Hinn 11. júní 2018 samþykkti Alþingi þingsályktun nr. 26/148 stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku. Í þeirri þingsályktun að finna almenn atriði sem hafa ber að leiðarljósi við uppbyggingu flutningskerfis raforku, þar með talið við gerð kerfisáætlunar. Hafa þau áhersluatriði ákveðna stöðu að lögum þar sem fram kemur í 1. málsgrein 9. greinar raforkulaga að flutningsfyrirtæki skuli byggja flutningskerfið upp að teknu tilliti til stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku. Að sama skapi kemur fram í 5. málsgrein 9. greinar raforkulaga að nánari útfærsla mannvirkja vegna uppbyggingar flutningskerfis ráðist af stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku. Í núgildandi þingsályktun þetta efni að finna skýrar áherslur sem eru bindandi við gerð kerfisáætlunar. Til dæmis að ekki verði ráðist í línulagni yfir hálendið eða við val á línuleið fyrir raflínur skuli gæta verndarákvæðum friðlýstra svæða. Með breytingartillögu þeirri sem hér lögð fram lagt til að nýtt áhersluatriði bætist við a-lið þingsályktunarinnar sem varðar mögulegar tengingar raforkukerfisins við raforkukerfi annarra landa. Samhliða þessu þingmáli lagt fram frumvarpi sem ég mælti fyrir hér á undan, þar sem lagt til við raforkulög bætist við ákvæði þess efnis tengingu raforkukerfis landsins við raforkukerfi annars lands í gegnum sæstreng fer samkvæmt stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku. Með því frumvarpi búin til tenging í raforkulögum yfir í þá þingsályktunartillögu sem hér lögð fram. Eins og fram kom í umfjöllun áðurnefnt frumvarp þá má rekja tilefni þingmálsins til þess að nokkur ára skeið hefur verið til skoðunar að tengja íslenska raforkukerfið við raforkukerfi annarra landa. Hefur þar fyrst og fremst verið horft til Bretlands. Má þar meðal annars vísa til skýrsla sem starfshópur á vegum stjórnvalda skilaði í júlí 2016 þar sem fram komu ýmsar greiningar varðandi raforkusæstrengs á milli Íslands og Evrópu. Til að undirstrika þetta talið rétt að kveða sérstaklega á þetta í fyrirliggjandi þingsályktun sem samþykkt var eins og áður segir í júní 2018. Enginn vafi leikur á því að íslensk stjórnvöld ákveða hvaða innlendi aðili veitir leyfi fyrir slíkum streng og á hvaða forsendum. Nefna má að í yfirlýsingu norska stjórnvalda í tengslum við innleiðingu 3. orkupakkans skýrt tekið fram að ákvörðun lagningu nýrra sæstrengja sé ávallt á forræði norska stjórnvalda, hið sama gildir Ísland. Því óhugsandi að sæstrengur lagður til landsins gegn vilja Íslendinga og það á valdi íslenska stjórnvalda og Alþingis að ákveða hvort heimila skuli að leggja, eiga og reka raforkusæstreng til og frá Íslandi. Í fyrsta lagi hér tekið skýrt fram í þingsályktuninni að ekki verið ráðist í tengingu íslenska raforkukerfisins við raforkukerfis annars lands nema undangengnu samþykki Alþingis. Í öðru lagi að samþykki skuli liggja fyrir áður en framkvæmdir sem varða slíka tengingu geta farið á framkvæmdaáætlun kerfisáætlunar Landsnets og í þriðja lagi að til grundvallar slíkri ákvörðun Alþingis skuli liggja heildstætt mat á umhverfis, samfélags- og efnahagslegum áhrifum slíkra tengingar og framkvæmda vegna hennar. Hér undirstrikað að lokaorðið í slíkri ákvörðunartöku ávallt á hendi Alþingis. Að sama skapi þetta í samræmi við hlutverk og stöðu kerfisáætlunar lögum samkvæmt sem og þingsályktun sem ég hef hér fjallað Samþykki Alþingis því samkvæmt tillögunni nauðsynlegur undanfari þess að unnt sé að óska eftir heimildum frá stjórnvöldum vegna framkvæmdarinnar í samræmi við lög hverju sinni. Taka ber fram að til að fylgja framangreindu ferli eftir, ef af því kemur, þyrfti að gera ýmsar breytingar á lögum. Ekki tímabært að leggja slíkt frumvarp fram fyrr en áform liggja fyrir að leggja ákvörðun tengingu með sæstreng fyrir Alþingi. Könnun á því að leggja raforkusæstreng frá Íslandi til Evrópu einfaldlega ekki komin á það stig. Efnisatriði 3. orkupakka ESB að öðru leyti vísast til almennt í tillögu utanríkisráðherra og það frumvarp sem ég hef nú þegar mælt fyrir. Og að lokum, hæstv. Forseti, legg ég til að tillögunni verði vísað til hv. atvinnuveganefndar og til 2. umræðu. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir þessa yfirferð. Ég hef eina spurningu til hæstv. ráðherra hvað þetta mál varðar og hvernig þetta mál lítur við ákveðnu fyrirtæki sem HS Orka
Það fyrirtæki að hluta til í einkaeigu og þar meðal eiganda aðilar sem hafa talað fyrir því að leggja sæstreng og flytja orkuna úr landi. Hvernig horfir þetta mál hér við fyrirtæki eins og HS Orku sem hefur alla burði til þess að gera þetta, að framleiða hér orku úr íslenskri orkuauðlind og flytja hana síðan úr landi í gegnum sæstreng. Ég þekki ekki nákvæmlega hvernig þetta mál lítur að þessu en sú staða gæti komið upp að þetta fyrirtæki myndi óska eftir þessu og þá væri gott að fá skoðun ráðherra á því og útskýringar á því hvort að þetta girði eitthvað fyrir áform af því tagi. Hæstvirtur ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir svarar nú andsvari fyrir að sinni. Herra forseti, HS Orka hefur verið í einkaeigu í áratug en mér skilst að sá eigandi sem hér ræðir sé ekki lengur eigandi í því fyrirtæki. Einu viðskiptavinir Landsnets samkvæmt lögum eru annars vegar dreifiveitur og hins vegar stóriðjan. Þannig að það er nú ein löggjöfin sem við þyrftum þá sérstaklega að breyta ef við ætlum að leggja sæstreng. En ef að eitthvað fyrirtæki, eins og til dæmis fyrirtæki í einkaeigu, hefði áhuga á því að leggja hingað sæstreng, að þá er það sem við getum sagt, ef að það er það sem við viljum, er einfaldlega að segja nei. Við getum líka tekið það til sérstaklega skoðunar. Við getum þá farið í slíkt mat, efnahagslegt, umhverfislegt, samfélagslegt mat, á því hvort það sé góð hugmynd eða ekki. Í framhaldinu færi það þá á kerfisáætlun Landsnets þegar við höfum samþykkt að það gerði það. En við getum líka einfaldlega sagt að við ætlum ekki að leggja sæstreng og að það sé okkar mat að það sé ekki góð hugmynd. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið. Fannst það ekki alveg nægilega skýrt í þessu tilfelli eins og HS Orku að þá er þetta öflugt fyrirtæki og það er meðal annars komið fram bæði í ræðu og riti að þeir hafa fulla getu til þess að framleiða og selja orku í gegnum sæstreng og nú er fyrirtækið til dæmis statt landfræðilega þannig að línulögn að fyrirhuguðum sæstreng er mjög lítil vegalengd þannig að það ætti nú ekki að vera fyrirstaðan. Er stjórnvöldum stætt á því að koma í veg fyrir að einkafyrirtæki geri þessa hluti? Þá er það bara gott að fá það fram. Erum við ekki að undirgangast hér heilt markaðssvæði í raforkumálum? Þessu þarf að svara og væri gott að fá svona greinagóð svör hvað þetta varðar. Er ekki hugsanlegt að sú ákvörðun að neita þessu fyrirtæki verði bara kærð og fari þá sína leið og við myndum hugsanlega tapa því máli? Hvernig horfir það við okkur þá? Þannig að ef að ráðherra gæti svona aðeins skýrt þetta með einfaldari hætti þá væri það vel þegið. Og hæstvirtur ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir svarar nú andsvari síðar að sinni. Herra forseti, spurt er hvar getum við sagt. Svarið er við getum sagt nei. Það gerist varla mikið skýrara en það. Þannig að þegar spurt er getum við sagt nei, þá er svarið já, við getum gert það. Allar álitsgerðir okkar færustu sérfræðinga eru algjörlega sammála þetta, að það sé á okkar forræði.
hvort við leggjum hingað sæstreng eða ekki og staðan er að því leyti alveg eins og í Noregi. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Una María Óskarsdóttir. Hæstvirtur forseti. Ég þakka hv. ráðherra kynninguna hér áðan og áfram höldum við að ræða það sem hefur verið rætt hér í 2 daga, það er að segja innleiðingu á orkupakka 3. Orkulöggjöf Evrópusambandsins miðast við aðstæður sem eru gjörólíkar orku hér á landi eins og við þekkjum. Ólíkt stærstu aðildarríkjum ESB er Ísland auðugt af hreinni endurnýjanlegri orku. Við kyndum húsin okkar með jarðvarma en ekki olíu og gasi eins og algengt er í löndum ESB. Raforka er ódýrari hér á landi en í flestum löndum Evrópusambandsins. Við getum treyst því að ESB-ríkin setji reglur sem henta okkar, getum ekki treyst því að ESB-ríkin setji reglur sem henta okkar aðstæðum. Það er einfaldlega þannig. Verði orkulega bálkurinn innleiddur á Íslandi aukast líkur á sæstreng. Sæstrengur til Íslands er nú þegar á lista yfir forgangsverkefni ESB á sviði millilandatenginga og þótt að ríkisstjórnin hafi óskað eftir því að hinn svokallaði IceLink færi út af lista er hún aðeins einn af mörgum umsóknaraðilum og ESB tekur hina endanlegu ákvörðun. Listi þessi er endurskoðaður á 2 ára fresti og strengurinn getur farið aftur inn þó hann verði tekinn út. Acer mun skera úr hvort umsóknir sæstreng til Íslands verði samþykktar. Hvorki íslensk stjórnvöld eða Alþingi munu geta staðið gegn slíkri framkvæmd. Þess vegna meðal annars töldu lagasérfræðingarnir sem oft hefur verið rætt hér í dag, Friðrik Árni Friðriksson Hirst og Stefán Már Stefánsson, í álitsgerð sinni sem þeir skiluðu til utanríkisráðuneytisins 19.3. í ár að reglugerð 713 samrýmdist ekki stjórnarskrá Íslands. Hæstv. ráðherra sagði hér í ræðu sinni áðan að við getum sagt nei og við getum líka sagt nei við innleiðingu þessara 2 veigamestu gerða sem var verið að ræða hér í gær og í dag, 713 og 714 2009. Við getum sagt nei vegna þess að við höfum áhyggjur af því að það valdaframsal sem menn greinir á hvort það er eða ekki, lögspekinga greinir á það hvort að er að ræða valdaframsal eða ekki og til þess að meðan sá vafi er uppi þá ber okkur skylda til þess í fyrsta lagi að skoða vel og vandlega þau rök sem koma fram með og á móti og að túlka vafann stjórnarskrá Íslands í hag. Það hlýtur að vera svo að við þurfum að gera það. Hæstv. forseti, það hefur komið hér fram í máli ræðumanna að þessir fyrirvarar svokölluðu, þeir geta haft afleiðingar fyrir íslensk stjórnvöld. Þeir geta hugsanlega haft þær afleiðingar að ESA getur höfðað samningsbrotamál gegn Íslandi þar sem tilskipunin er ekki réttilega staðfest vegna fyrirvaranna. Þetta finnst mér alvarlegt mál og þetta finnst mér ein af ástæðum fyrir því að við ættum, Alþingi Íslendinga og ríkisstjórn Íslands að segja nei við orkupakka 3 og eða setja málið til sameiginlegu EES-nefndarinnar til að ræða það áfram. Enda, eins og komið hefur fram, að þá
taka þessar gerðir ekki gildi nema sæstrengur komi til og þá spyr maður sig af hverju vinnum okkur ekki tíma til að vinna málið betur fyrst að þær hafa enga réttarfarslega eða lagalega þýðingu fyrr en að sæstrengur verður lagður. Þannig að, hæstv. Forseti, ég tel að margir þingmenn hér í dag hafi lýst þeirri skoðun sinni að menn vilji fara varlega í þessu máli og það held ég að skipti máli að við gerum. Einn hv. þingmaður veitir nú andsvar en það hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti. Forræði sem snýr ákvörðunum hvort og verða sem sagt varðandi sæstreng vera algjörlega á forsendum Íslendinga. Við höfum ekkert og hefum aldrei verið í þessu öllu þessu ferli vera gefa frá okkur valdið sem snýr að þessum og ákvörðunartökunni. Og það verður enn á ný að varðandi þennan PSJ-lista sem það sem gert ráð fyrir í gögnum að verði skoðaðir þarna 2027 að þá var það umsókn frá Landsneti sem kom okkur inn á þennan lista 2015. Þetta kom ekkert annars staðar frá. Af hverju vilja menn ekki bara hafa þessa forsendu á réttum stað? Það var Landsnet sem óskaði eftir þessu 2015. Það ekkert eins og þeir stóru vondu út í heimi standi í röðum eftir því að vera með umsóknir að tengjast hingað með sæstreng. Þetta og hefur verið og verður á okkar forræði. Þessi þriðja orkutilskipun hefur bara snúist grunnvirki við landamæri. Hún hefur hvorki snúist það með orkuflutningana, hvernig staðið að þeim, sem sagt eða byggðar ný grunnvirki annað, heldur bara núverandi, og heldur ekki snúist það að einhver aðili úti í hinum stóra heimi geti skipað okkur fyrir því hvernig við framleiðum orku og fyllum upp í eitthvað framleiðum, bara setjum upp virkjanir og annað í því samhengi. Og ég held að það sé alveg ljóst að það hefur komið fram í þessari umræðu og það hefur verið bent á aðila, okkar færustu menn á þessu sviði, að í umsögnum þeirra álitsgerðum þá kemur þetta skýrt fram að þetta allt rétt með gert með þessum hætti eins og hefur talað þessum leggja til. Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Una María Óskarsdóttir svarar nú andsvari. Hæstv. Forseti og hv. þingmaður, ég þakka spurningarnar. Í mínu máli var ég ekki að ræða það að Íslendingar gefi frá sér ákvörðunarvald það eins og þessi þingsályktun sem hér liggur frammi náttúrulega ber með sér að það sé Alþingi Íslendinga sem hefur úrslitavaldið í því að hvort það verður lagður sæstrengur eða ekki. Ég hef, herra forseti, áhyggjur af því að valdaframsalinu, hugsanlegu valdaframsali sem kemur fram í gerðunum sem marg hafa verið nefndar hér, en ekki það að Íslendingar geti ekki ákveðið það sé ekki þeirra valdi að ákveða með sæstreng. Ég hef ekki áhyggjur af því. Nú, þetta sem að hv. þingmaður nefnir varðandi umsóknina frá Landsneti, það allt sem kom fram í ræðu minni hér áðan stendur þrátt fyrir það að það þannig að ESB getur tekið út og sett inn á listan og við vitum það að það alveg áhugi frá örugglega mörgum að nálgast þessa grænu eftirsóknarverðu orku sem að við búum hér yfir. Og það sem í mínu tilfelli skiptir mestu máli að við Íslendingar ráðum sjálf yfir orkuauðlindum okkar og framselum ekki
vald okkar eins og þessar gerðir virðast benda til. Hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson, veitir nú andsvar öðru sinni og hefur til þess sléttar 2 mínútur. Herra forseti, það er einungis Landsvirkjun og Landsnet sem geta óskað eftir því að fara á þennan lista, þennan svokallaða PC-lista. Og það er viðkomandi ríki, þá höndum okkar Íslendinga í þessu tilviki, og þá þessara stofnunar hér, Alþingis, að samþykkja slíkt að það sé gert. Það er í gögnum þessa máls, í álitsgerðum sem hafa komið fram, eins og Skúla Magnússyni, vitna hérna á blaðsíðu 39 í álitskafla eða niðurstöðukafla hans, þar sem hann segir: Vakin er athygli á því að umræddar gerðir 3. orkupakkans og heimildir 7., 8. og 9. greinar reglugerðar nr. 713/2009 taka með engum hætti til ákvarðana tengingu fyrir flutning raforku til annarra ríkja, svo sem með lagningu sæstrengs. Því síður að taka heimildirnar til ákvarðana eiginlega nýtingu auðlinda, til dæmis virkjana. Það er því niðurstaða mín að umfjöllun þessi efni sem lúta afstöðu almennra regla EES-samningsins til auðlindastjórnar falla utan þeirra álitamála sem mér hefur verið falið að fjalla og hafi þar af leiðandi ekki þýðingu stjórnskipulega heimildir innleiðingar gerðar svonefnds 3. orkupakka. Ég held að við séum bara hérna umræðu núna sem er þá komin inn á 3. sólarhringinn, þá í gær og fyrradag, að það hefur verið svolítið svona, þetta er ekki alveg verið nægilega skýrt fyrst mér umræðinu og menn svona, hvernig þetta er tiltölulega skýrt hvernig þetta staðið þessum málum, en umræðin hérna hefur verið svolítið verið að hræra í pottanum. Það er mín tilfinning. Það er mjög skýrt hérna í þessu og síðan með PC-listan, þetta er gríðarlega mikilvægt. Það voru íslenskt fyrirtæki, Landsnet og Landsvirkjun og stjórnvöld þess tíma. Ég trúi ekki öðru en að ríkisstjórn Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar á sínum tíma hafi eitthvað haft með það að gera og koma að því að það hafi sótt að fara inn á PC-listan á þeim tíma. Hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Una María Óskarsdóttir, svara nú andsvari einu síðara sinni. Hæstvirtur forseti, hv. þingmaður, já, það sýnir sig bara kannski í þessari umræðu að þetta er flókin umræða. Hún er mjög flókin og þess vegna fagnaði ég því í gær hér í ræðu minni að umfjöllun þessa mikilvægu innleiðingu á, þessa umdeildu, kannski öllu heldur, á EES-gerðum, hún færi fram hér og eins og hv. þingmaður benti á, að það er að byrja 3. sólarhringurinn. Ég tek undir með hv. þingmanni, þetta er mjög flókin umræða og fyllsta ástæða til þess að fara varlega. Mér finnst, herra forseti, ekki allavega að frá mínum bæjardyrum séð, ég skil og mér finnst það skipta máli eins og fram hefur komið að sæstrengur, það er engin misskilningur þar, að það liggur fram hér þingsályktunartillaga það að Alþingi hafi síðasta orðið í því og við vitum samt sem áður að það hafa margir alveg örugglega, það hefur heyrst af aðilum út í hinu stóra heimi sem hafa áhuga fyrir því að nálgast hér græna orku. Það er bara ósköp eðlilegt, en ég vil að hæstv. forseti að við nálgumst þetta verkefni þannig að Íslendingar hafi fullt forræði yfir þeim stofnunum sem munu höndla með þessi mál og þar er ég að nefna þær stofnanir það stofnun sem verður fengið það valdfrelsi sem svo virðist vera, að það verður að fara sérstaklega vel yfir það að það séu Íslendingar sem ráða í þeim málum en ekki Evrópusambandið.
Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég ætla ekki að lengja þessa umræðu. Ég nú aðalega að leita tilgangi fyrir framlagningu þessarar tillögu. Ég get ekki séð betur heldur en hún sé gjörsamlega tilgangslaus, en hún reyndar í dálitlu ósamræmi við það sem við erum að horfa upp á, því að hér segir með leyfi forseta að tilefni breytingarinnar má rekja til þess að nokkur ára skeið hefur verið til skoðunar að tengja íslensku raforkukerfið við raforkukerfi annarra landa. Hefur það fyrst og fremst verið horft til Bretland og þetta er nú væntanlega þessar sprikli Landsvirkjun sem menn eru að tala um þarna. En það er þannig að margt af því sem er í undirbúningi hér núna innanlands er út af fyrir sig gæti verið undirbúningur að því að leggja sæstreng einhvern tímann í framtíðinni, og nú ætla ég að taka upp sæstrengsumræðuna sem að það er búið að halda fram að ég hef verið að stunda hérna í 3 sólarhringa, sem er rangt. Ég hef ekki rætt sæstreng fyrir nú, en það er þannig að bæði er það að það er í undirbúningi flutningslína, norðausturlína svokölluð, sem ber miklu meira rafmagn heldur en að við þurfum á að halda. Hún ber nægilegt rafmagn til þess að fóðra sæstreng. Þannig að fyrir utan það að það er búið að veita 100 rannsóknarleyfi fyrir svokallaðar smávirkjanir sem eru 9,9 megavött eða aðeins minni til þess að falla undir radarinn umhverfisáhrif. 100 slíkar smávirkjanir sem allir og leyfishafinn er svo sami. Rannsóknarleyfishafinn er einn og einn sami fyrir þessar 100 virkjanir. Þannig við erum ekki að tala um einhverja krúttlega bændavirkjanir, vera að virkja bæjarlækinn af einhverju bónda einhvers staðar norður í landi eða fyrir vestan. Við erum að tala um það að einkafyrirtæki er búið að ná sér í 100 rannsóknarleyfi til þess að byggja 100 smávirkjanir. Og þessi 99 þessi 100 leyfi ef virkjun yrði að þær getur þá verið að framleiða í kringum 1000 megavött. Sem er allmikið afl og örugglega hægt að nota til þess að fóðra sæstreng ef til þess kæmi. En nú er það þannig að við vorum hér áðan að fjalla lagafrumvarp sem í sjálfu séu að sama efnis og þessi tillaga. Og ég sé nú ekki betur við fyrstu sýn heldur en að meira segja hér í textanum við þessari tillögu séu atriði sem að fara í bága við eða eru ósammála lagatextanum sem við vorum að fara yfir hérna rétt á í frumvarpinu. Þannig að ég held að það sé fulltrúa því að menn lesi þetta nú vel saman þegar þetta fer til nefndar og svo í öðru lagi þá náttúrulega hvetja til þess að nefndin leiti að tilgangi fyrir þessu þingmáli. Ég held að það sé kannski fyrsta skrefið, þannig að við getum komist að einhverju nýtillögu. En fjarri mér sé að það fara að lengja umræðina mjög mikið, en ég auglýsi eftir tilgangi með þessari þingsályktunartillögu sem liggur hérna frammi núna. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar og það er hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti. Það er að taka ýmsu, en mig langar rétt að ræða það sem kom fram í ræðu hv. þingmanns varðandi flutningskerfi raforku á Norðurlandi og er að hér að koma með einhverjar athugasemdir sem snúa að þeim hugmyndum sem eru í flutningskerfi raforku á Norðurlandi og gefa í skyn að þetta sé með þeim hætti að hér sé verið að undirbúa einhverjar línulagnir Norðurland, flutningskerfinu, sem eigi síðan að nýtast þá vegna sæstrengs. Ég hefði mikinn áhuga að fá nánari útlistingu á þessu, skýringar, hvert hv. þingmaður er að fara og hvort að hv. þingmaður sé ekki meðvitaður það ástand sem er á Norðurlandi í flutningskerfi raforku. Og viti þar með ekki, hv. þingmaður, hvað er verið að fara með því að efla raforkukerfi á Norðurlandi. Það er gríðarlega mikilvægt að fá þetta fram. Þetta er það sem ég kalla þegar verið að hræra í einhverju pottum með einhverju þvælu eins og þessu tilviki, eins og þeir gefið skinn hér og í kastljósi gærdagsins.
Við sem búum á svæði þar sem búið að raforkuskortur í 10-15 ár, fátt hægt að gera, atvinnuuppbygging hefur verið takmörkuð vegna þessa. Síðan fer þetta út í einhverja umræðu hér sæstreng og að byggja flutningskerfi raforku á Norðurlandi snúist að fæða sæstreng. Þetta skammaleg umræða. Og ekki sagt að við Norðlendingar höfum bara ekki enga þolinmæði fyrir svona hlutum og svona ummælum. Þá svarar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norðurs, Þorsteinn Sæmundsson, andsvari. Herra forseti, ég þakka mjög fyrir þetta andsvar sem að veitir mér kærkomið tækifæri til þess að upplýsa það að ég veit það að á Eyjafjarðarsvæðinu meðal annars er mikill orkuskortur og hefur verið lengi vegna þess að það er svo merkilegt að frá því að Blönduvirkjun tók til starfa árið 1992 hefur hún aldrei gengið á fullum afköstum vegna þess að það hefur ekki verið hægt að færa frá henni orku. Það er að segja austurum frá Húnavatnssýslu austur í Eyjafjörð. Þetta er vel kunnugt um. Ég er hins vegar að tala um allt aðra línulagn hv. þingmaður og það er bara mér er ljúft að segja frá því. Og það er fáum meira áhugamál heldur en þeim sem hér stendur að það hefði verið fyrir löngu síðan verið búið að ganga þannig frá að lína milli Blöndu og Akureyrar hefði komist á koppinn og að Blönduvirkjun hefði þá verið keyrð með fullu afli því að við erum að tala um 30 ár. Við erum að tala um 30 ár. Og ég er hins vegar að tala um ný sett á dagskrá norðausturlínu. Ég er að tala um hana. Ég er ekki að tala um línu sem ætti að fæða Eyjafjarðarsvæðið, alls ekki. Hvaða línu ertu að tala um? Ég er að tala um línu sem hefur verið kölluð ýmist norðausturlína, hún hefur verið kölluð Kröflulína og hún er austan Akureyrar og ég bara bið þingmanninn að vita það við mig að hafa lesið fréttir það og ef hann hneykslast gríðarlega þá hljóta þær frásagnir að hafa verið rangar en ég ítreka það bara við hv. þingmann að mér er vel kunnugt að það er varla hægt að setja upp dekkjavesta á Akureyri núna vegna raforkuskorts, mér er vel kunnugt um það og ég lýsti því einmitt áðan hvað ég teldi að gera ætti til þess að koma í veg fyrir það og til þess að bæta þar úr. Þannig að því fer fjarri að ég sé að tala fyrir einhverju orkusvelti fyrir Eyjafjarðarsvæðið. Því fer algjörlega fjarri. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Njáll Trausti Friðbertsson. Forseti, ég var líka að tala um þessa sömu línu. Við erum að tala um byggðalínuna. Við erum að tala um línu milli Blöndu og Fljótsdalsstöðvar. Frá Blöndu á Rangavöll við Akureyri heitir hún Blöndulína 3. Frá Rangavöllum að Kröflu heitir hún Hólasandslína 3. Og frá Kröflu í Fljótsdalsstöð heitir hún Kröflulína 3. Það þýðir ekki að tala um eina línu og setja þetta í þetta samhengi að Kröflulína 3 sé hugsuð fyrir sæstreng. Kröflulína 3 er hluti af byggðalínu landsins og ein af 3 línum á sem tengir saman Norður- og Austurland. Ég bara frábið mig svona að fólk sé ekki betur að sér þegar að tala um þetta alvarlega málefni með svona létt út eins og hefur gert hér og í Kastljósinu í gær, með verða að vera með hreinu hvað er að fara og segja í svona málefni. Þetta er eitt stærsta málefni landsbyggðarinnar í dag og ég hefði haldið það að í þessum sal væri með þá hreinu, hv. þingmenn, þegar við erum að tala um svona málefni, að menn séu þá með þetta nokkuð veginn stærðirnar á hreinu og hvað er að ræða varðandi þetta mál. Þetta er ekki Norðausturlína. Þetta heitir bara Kröflulína 3 frá Kröflu í Fljótsdalsstöð, Hólasandslína 3 frá Rangavöllum í Kröflu og Blöndulína 3 frá Blönduvirkjun á Rangavöll við Akureyri. Þetta er allt hluti af þessu byggðalínu hring. Og þetta er bara, mér finnst þetta bara svo reglulega slæmt. Mér finnst þetta bara svo ámælisvert að í svona umræðu, þar sem við ætlum að taka alvarlega umræðu um þessi mál, að við séum stödd þarna.
Ég held að það sé þá bara nauðsynlegt. Við tókum þetta heilmikla umræðu um flutningskerfi raforku sem við samþykktum í júní síðastliðnum. Við erum nýbúin að taka þessa umræðu. Og þetta er ein veigamesta umræða í uppbyggingu landsbyggðarinnar í dag. Og þess vegna verður bara að fræða þetta þingheim betur greinilega þessi mál. Og þá bregst við andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég fagna því ef hv. þingmaður vill ræða mig þetta mál. Tek því mjög fagnandi og er nú eiginlega bera því að taka leiðbeiningum svona frekar ljúflega og vel, enda veit ég mér ekki af. En mér þykir nú bara leitt að hafa æst hv. þingmann frá upp fyrir svefninn því að í öllu þessu máli og í öllum þessum málum sem við höfum rætt hér á þriðja sólarhring hefur mér nú síst verið hlátur í huga. Og við erum hér að taka mjög afdrifaríkar ákvarðanir í öllum þessum málum, nema þessum máli hérna sem ég skil ekki. Og þess vegna einmitt bara bið ég mig ég bara biðst undan því að vera sakaður einhverja léttúð hér. Ég bara biðst undan því. Og ég fer ekki að því að það eru fregnir af því að burðargeta Norðausturlínu séu umfram þarfir og ég er ekki að tala um það að þetta sem hv. þingmaður er að byrja hér ofan í mig. Ég er að tala um það að burðargetan eins og henni var lýst núna í Norðausturlínunni er sett umfram það sem við þurfum. Og hv. þingmaður getur bara segið að mér eins og hann vill fyrir það en við þurfum þá bara greinilega að taka þá umræðu í betra tómi og fara þá gaumgæfilega yfir hana en að láta sér þetta í huga að ég sé að tala hér niður Norðurland og Eyjafjarðarsvæðið, það er fjarri öllu lagi, finnst undan því. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Herra forseti. Það er nú alveg einkar áhugavert að fylgjast hérna með þessum örfá ræðum sem hér hafa verið haldnar þessi mál. Og annars vegar kemur hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson og pakkar saman því sem hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson hélt hér fram og hin svokallaða Norðausturlína sem er að sjálfsögðu hárrétt hjá okkar manni Njáli Trausta Friðbertssyni, hv. þingmanni, Kröflulína 3 og verið einhvern veginn að gefa einhverja hluti í skyn sem virðast ekki standast nokkra skoðun. Og meira segir það þannig að það hefur sérstaklega verið kannað hvar tengingin ætti helst að koma ef okkur dytti í hug að leggja sæstreng. Og það er í suðausturhornið og þar er engin tenging í dag og hún ekki á neinni áætlun. Þannig að þetta er nú svona. Og svo kom hv. þingmaður Una María Óskarsdóttir og fjallar hér þennan lista, PCI-lista, og það að Evrópusambandið eða fyrirtæki geti sett okkur á þann lista og Acer muni úrskurða það hvort að samþykkja skuli slíkar umsóknir eða ekki. Þetta gæti bara vart verið fjarri lagi. Það er þannig að verkefni fara ekki inn á þennan lista nema óska sig eftir því og það er ekki ESB eða fyrirtæki út í heimi, heldur Landsvirkjun eða Landsnet sem geta óskað eftir því. Aðildarríkið, sem í okkar tilfelli er þá Ísland sjálft, þarf að samþykkja það. Öðruvísi gerist þetta ekki. Þetta er bara staðreynd sem er ekki hægt að deila með nokkrum sköpum hlut um. Það er ekki hægt að halda því fram að það sé Evrópusambandið sem setja okkur inn á lista eða Acer hafi eitthvað úrskurðarvald í því. Þetta er bara fullkomið þvæla. Þetta er bara ekki rétt. Og ég veit ekki hvort að einhverjir aðrir þingmenn háttvirtir hafa haldið þessu fram í umræðum undanfarna daga eða ekki. Ef að það hefur verið gert, þá vona ég að einhver hafi svarað, sem ég geri ráð fyrir að hafi verið gert. Ef ekki, þá liggur þetta allavega fyrir núna. Og þá getum við allavega hægt að ræða það. Að það sé einhverjir aðrir en við sem tökum ákvörðun það hvort við erum á þessum lista. Og ég ítreka það þá aftur
að við höfum tekið okkur út af þessum lista. Þannig að við erum ekki lengur á þessum lista og munum ekki birtast á þessum lista í nóvember þegar hann verður birtur að nýju. Þess fyrir utan, ef okkur dytti í hug að fara að skoða það að leggja sæstreng, að þá svona landfræðilega eru mestu líkur á því að það er til Bretlands og þá yrði það ekki einu sinni, já, maður þarf reyndar að fylgjast með á milli klukkustunda hvað er að gerast þar í landi, en svona með við stöðuna eins og ég held sé núna, þá verður Bretland öllu líkindum ekki einu sinni í Evrópusambandinu og þá á þetta regluverk sem við erum hér að rífast ekki yfir höfuð við, sko. Þá bara er eitthvað allt annað regluverk sem á við. Og þess fyrir utan höfum við ekkert regluverk sæstreng af því að það er ekki á dagskrá að leggja sæstreng. Þannig ef það væri á dagskrá að leggja sæstreng, þá þyrfti það að vera mikil umræða hér, það þyrfti samþykki Alþingis, það þyrfti þaðan að fara kerfisáætlun Landsnet og við þyrftum þar á eftir að búa til allt regluverkið utan það, af því það er ekki til. Það er auðvitað meiri háttar vinna, mörg lög. Viðskiptavinir Landsnet eru til að mynda í dag eingöngu stóri og dreifiveitur. Við þurftum þá að búa til nýjan viðskiptavin. Þetta snýr að skipulagsvaldi og fleiri lagabálkum sem allir þyrftu að koma hingað inn í sérstaka umfjöllun til samþykktar, þinglega meðferð og allt saman. Þannig að öll þessi umræða, ef maður skrifar það út hverju menn eru að halda hér fram, að það komi bara eitthvað fólk og leggi sæstreng sem að öllu líkindum kostar mörg hundruð milljarða. Og ef slíkur sæstrengur eru lagður, það væri langtum lengri heldur en lengsti sæstrengur í heimi. Ég veit ekkert hvort að það verið tæknilega betri hugmynd eða fjárhagslega mjög góð hugmynd, en það þyrfti að selja raforkuna á ansi háu verði til þess að það borgaði sig. Þannig að það er hægt að tína til svo fjölmörg atriði sem að sýna fram á það hversu fjarstæðukenndur þessi málflutningur er. Ofan á það síðan að í grunninn er það Alþingi sem þarf að samþykkja það og þegar sagt er að þetta sé nú allt frekar tilgangslaust, að þá er ég nú bara almennt þeirrar skoðunar, óháð þriðja orkupakkanum, að þetta atriði eigi einfaldlega heima í þingsályktun uppbyggingu flutningskerfis raforku sem atriði til umfjöllunar, en þetta er auðvitað sömuleiðis gert til þess að taka af allan vafa og sömuleiðis gert til þess að svara áhyggjum forræðið í þessari umræðu. Þetta er partur af því hvernig við erum að vinna málið, hlusta á áhyggjur og svara þeim með málefnalegum hætti og koma inn með vandamál sem tekur af allan vafa. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.